Þingfundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur 1. október 2019 klukkan 14:02. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá fundarins fyrri umræða borgarstjórnar samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skipulag og fjármögnun uppbyggingar og samgöngu innviðum á höfuðborgarsvæðinu til 2033. Forseti hefur jafnframt lagt til að við fyrri umræðu málið taki einungis oddvitar til máls og að ræðutími þeirra verði rýmkaður í 20 mínútur. Fyrstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir fundarsköpum, Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, mér finnst að þetta ekki eingöngu að vera oddvitaumræða, mér finnst að allir borgarfulltrúar að koma upp og tala og ég legg til að þessu verði því breytt. Hvernig gera það? Þá hefur Líf Magnúðardóttir lokið við að koma upp undir fundarsköpum. Þá hefur annar borgarfulltrúi Alexandra Brím óskað eftir að koma upp undir fundarsköpum. Já, ekki grá upplagt eins og var rætt held ég á forsætisnefndarfundi að taka umræðu lið 1 og 2 saman? Hvað sagði? 1 og 2 saman, Já. Þá hefur Alexandra Brím lokið við að koma upp undir fundarsköpum. Borgarfulltrúin segir réttilega frá því að á forsætisnefndarfundi var ákveðið að taka lið 3 og 6 samhliða en hér hefur komið fram tillaga að allir borgarfulltrúar fá að taka þátt undir fyrsta lið. Hins vegar vill forseti upplýsa borgarstjórn það að haft var samráð við alla oddvita við þessa ákvörðun og engin oddviti hreyfði andmæli við því. Þannig að ef hins vegar einhverjir óska eftir því að taka til máls eftir að oddvitar eru búnir, þá setja þeir sig á mælendaskrá. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, það með miklu stolti sem að ég tekið til máls og kynni samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu nýja tíma í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu en það kunnar en frá þurfa að segja að samningur náðist eftir býsna langan undirbúning og viðræður og var undirritaður á fimmtudaginn var. Mér langaði með nokkrum orðum að rekja forsögu og feril málsins og ætla að hafa það stutt. Auðvitað má segja að með gerð svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins og aðalskipulags fyrir Reykjavík hafi verið grunnur lagður að þeirri grænu sýn sem að birtist núna í þessum nýja samningi. Þar sem að eftir ítarlega greiningu á valkostum orðin breið samstaða það að til þess að létta á umferðinni í borginni, láta hana ganga betur, ná betur loftslagsmarkmiðum og markmiðum betri borg, að þá lykilatriðið að leggja grunn að breyttum ferðavenjum borgarbúa og það í stuttu máli svona gegnumgangandi markmið samkomulagsins. Formlega viðræður milli ríkis og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu hafa staðið yfir frá því í apríl síðastliðnum. Þær byggðu hins vegar á viljayfirlýsingu sem gerð var fyrir réttum ári eða 21. september 2018 og vinnu sem að leiddi af þeirri viljayfirlýsingu, þar að segja í raun skilgreiningu á því hverja væru forgangsframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu. Það kom út ítarleg skýrsla það sem kynnt hefur verið á vettvangi borgarstjórnar og annarra sveitarfélaga í nóvember í fyrra. Viðræðurnar fóru fram sem sagt frá apríl síðastliðnum og gerði það undir forystu
stýrihóps beggja vegna. Það var forsætisráðherra, samgönguráðherra og fjármálaráðherra af ríkisins hálfu, formenn og varaformenn samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu úr Hafnarfirði og Garðabæ og síðan ég fyrir hönd borgarinnar. Það voru líka samninganefndir sem að koma að þessu og þetta hafa gríðarlega margir komið að umræðu og greiningu á málinu á undanförnum mánuðum og misserum og vil ég þakka þeim öllum fyrir þeirra aðkomu og undirbúningi í þessu, en rifja upp hér á þessum vettvangi að við höfum auðvitað fjallað bæði þessar viljayfirlýsingar, greiningarskýrslurnar, pakkan sjálfan og erindisbréfið fyrir þessum viðræðum sem lagt var fram í borgarráði síðastliðið vor, auk þess að það voru 2 samráðsfundir með öllu sveitarstjórnarfólki á svæðinu í upphafi sumars og núna þegar að samkomulagið lá fyrir í drögum. Mér langaði til þess að stikla á því sem að í því felst, því að þar að býsna mörgu að taka. Í fyrsta lagi þá það í sjálfu sér bara mjög mikil tímamót að það hafi náð samkomulag þessa hluti, skýra framtíðarsýn, framkvæmdaáætlun og fjármögnun á henni til næstu 15 ára. Framtíðarsýnin skiptir ekki minnstu máli, en það að henni fylgi framkvæmdaáætlun og síðan tillögur fjármögnun gríðarlega mikilvægt vegna þess að framtíðarsýnin ein og sér leiðir ekki til þeirra breytinga sem við viljum sjá í samgöngukerfi höfuðborgarsvæðisins. Það verið að leggja áherslu á fjölbreytta ferðamáta og breyttar ferðavenjur og það skiptir lykilmáli í þessu. Miðað við þann takt sem hefur verið í framkvæmdum á höfuðborgarsvæðinu þá stærðargráðan slík að hefði mátt búast við að þetta tæki okkur 50 ár sem núna verður á næstu 15 árum og það auðvitað mikið fagnaðarefni. Ástæðurnar vel þekktar. Við stöndum frammi fyrir stórum áskorunum í loftgæða og loftslagsmálum. Við þekkjum að álag í umferðarkerfinu að aukast. Það vegna þess að þegar að höfuðborgarsvæðið fór að stækka og þróast, þá var byggðinni drift mjög mikið án þess að efla almenningssamgöngur eða valkosti í samgöngum eins og hefði þurft að gera samhliða því. Þannig að allt og margir reyna að komast eftir sömu stofnaðunum einir eða fáir í bíl og þess vegna hefur umferðin verið að þéttast. Við þurfum þess að efla almenningssamgöngur, þurfum að efla vistvæna ferðamáta og þessa valkosti sem að hefur verið kallað eftir. Ávinningurinn margþættur. Við að stefna að minni umferð, minni mengun, minni neikvæðum áhrifum frá umferð. Við erum að treysta val fólks í græna átt og styðja þannig við lífsgæði á svæðinu, auk þess sem að vel skipulagt höfuðborgarsvæði og gott umferðarkerfi auðvitað samkeppnishæfnismál og mikilvægt fyrir bæði atvinnulíf og mannlíf. Heildarfjármögnunin þannig að ríkið leggur til 45 milljarða, þar af verðmæti lands á Keldum, sveitarfélögin 15 milljarða og það sérstök fjármögnun sem á skila 60 milljörðum. Umferðar- og flýtigjöld boðuð í samkomulaginu, en það jafnframt opnað á það að ríkið geti komið inn með önnur bein framlög
eða fjármagnað þetta sem hluta af endurskipulagningu á gjaldtöku af umferð og bílum. Ef við förum yfir stærstu liðin í þessu þá eru það stokkar á nokkrum stöðum sem taka til sín umtalsvert fé og við vitum eftir umræðuna hér í borgarstjórn að það nauðsynlegt að setja Miklubraut í stokk, Sæbraut í stokk til þess að draga úr áhrifum umferðar á lífsgæðin í þessum hverfum sem búa næst þessum stóru umferðræðum en líka til þess að greiða fyrir því að borgarlínan geti farið þar í gegn. Borgarlínan sjálf tekur til sín tæplega 50 milljarða. Frá upphaflegu drögum þá hefur það breyst að annars verið í stofnbrauta hlutanum að Sæbrautastokkur bætist nú við og í borgarlínu hlutanum að borgarlínan nær nú upp að Keldum og upp í Mosfellsbæ í tengslu við fjármögnunar áformin með sölu lands á Keldum. Síðan gert ráð fyrir fjármögnun á fullkomnu stoppstíganeti á öllu höfuðborgarsvæðinu og aðgerðum sem lúta að umferðarstýringu eins og framkom í umræðinu hér á dögunum þegar verið var að ræða umferðarljósastýringu að þá hefur verið gert ráð fyrir því í viðræðu milli ríkis og sveitarfélaga að fara í átak þar auk ýmissa annarra umferðaröryggisaðgerða svo dæmi sé nefnt. Markmið samkomulagsins eru býsna skýr og miða að loftslagsmálum, lífsgæðum, betra umhverfi en líka að marka ramma utan samstarfið þannig að samvinnan að verkefninu verði góð. Þetta eru gríða mörg verkefni, mjög stór. Það að ýmsa hyggja við útfærsluna og þess vegna skiptir mjög miklu máli að það takist vel að halda á þessu í samvinnu. Ég ætla ekki að rekja aftur öll atriði samkomulagsins en kynningin aðgengileg og opinber en það má segja við sem að vinna okkur hér og taka risaskref inn í það að ná loftslagsmarkmiðum Reykjavíkurborgar og ríkisins sem kolefnishlutlaust samfélag. Við höfum sett tímamörkin á 2040 bæði borgin og ríkið en erum auðvitað eins og kunnugt að endurskoða loftslagsáætlun borgarinnar og hugsanlega munum við herða á þeim markmiðum í tengslum við það. Við erum líka að stefna að auknu umferðaröryggi með þessari áætlun og samkomulagi og skilvirkri framkvæmd. Rétt að nefna að í tengslum við framkvæmdina þá gert ráð fyrir því að stofna verðis félag í eigu ríkis og sveitarfélaga sameiginlega sem muni fá tekjur af umferð og þróa Keldnalandið og tryggja að komi verðmæti út úr því og þannig verður að horfa til fyrirmynda erlendis. Það verður samstarf að útbúa frumvörpin þetta, útfærslu gjaldana og svo framvegis og það eru mörg og spennandi verkefni sem af samkomulaginu leiða sem að verða til umfjöllunar hjá Alþingi og eftir atvikum hjá sveitarstjórnum í vetur. Framkvæmdirnar eru margar og mikilvægar og ég ætla ekki að rekja þær allar hér en bendi borgarstjórn alveg sérstaklega á að þarna verið að flýta borgarlínu framkvæmdunum, það verið að flýta lykilframkvæmdum eins og að setja Miklubraut í stokk, það verið að flýta því og bæta í raun inn í að Sæbraut verði stokk og það tengist auðvitað brúargerðinni yfir Elliðavog en eitt af fyrsta raunar sem við munum sjá brúin yfir Fossvog, yfir í Kársnesið sem tengist borgarlínu áformunum þar. Strætó vinnur að því og hefur gert það frá upphafi þessa árs að því að endurhugsa leiðakerfið og hugsa það inn í þessa framtíð þegar borgarlínan verður komin. Ég veit við erum öll spennt fyrir þeirri vinnu og
þeim öflugri almenningssamgöngum og raunar stóreldum almenningssamgöngum sem af þessu mun leiða. Og það viðbótarsamkomulag sem var skrifað undir í tengslu við Stórasamninginn það að nota þennan vetur og næsta ár til þess að gera rekstraráætlun fyrir borgarlínu og það á að liggja fyrir samningur rekstrarþáttinn fyrir lok næsta árs en sveitarfélögunum hefur þegar verið tryggður með þessu viðbótarsamkomulagi að minnstakosti milljarður á ári til næstu 15 ára inn í rekstur almenningssamgangna á svæðinu. Nú göng- og hjólastígakerfið að þar var sameiginlegur starfshópur Vegagerðar og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sem skilaði tillögum að stofnstígakerfi fyrir nokkru síðan. Nú þarf að máta þessar fjárveitingar miðað við það. Við þurfum að ræða það hér í borgarstjórninni og í borginni hvernig við getum stutt við þetta stofnstígakerfi með okkar eigin hjólreiðaáætlun. Við höfum verið að ræða hugmyndir eins og hjólahraðbrautir, hvort að þær séu framtíðin á höfuðborgarsvæðinu og það mjög spennandi að taka þessa umræðu í tengslum við þennan pakka. Nú átakið í umferðarstýringu ræddum við hér í borgarstjórn fyrir ekki svo löngu síðan og kannski ekki mikil ástæða til þess að bæta þar miklu við nema því að hér búið að tryggja fjármögnun fyrir þeim áformum sem að þar voru nefnd. Aðeins gjaldtökuna því að hún hefur verið nokkuð til umræðu, umferðar- og flýtigjöldin. Hún hefur hingað til falist í bensín- og olíugjöldum. Tekjurnar af þessum gjöldum að breytast nokkuð hratt. Í takt við hlutfall vistvænna ökutækja og það fyrirséð að með fjölgun vistvænna ökutækja þá munu tekjurnar á bensín- og olíugjöldum lækka. Það þýðir að það á að fara í heildarendurskoðun á tekjuöflun af umferðinni á vettvangi ríkisins og má segja að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu stígi beint inn í þá umræðu með því að kveða á umferðar- og flýtigjöld í þessu samkomulagi. Ég ítreka að það opnað á það að ríki geti fjármagna samkomulagi með öðrum hætti en það eru skýr og ákveðin markmið með útfærslu gjaldana í samkomulaginu sem undirstrika það að við viljum að útfærsla styðji við önnur markmið í umferðinni. Það að segja draga úr mengun, styðja við breytta ferðamáta og svo framvegis. En síðast en ekki síst að þá tryggir samkomulagið það að þau umferðar- og flýtigjöld sem innheimt verða á höfuðborgarsvæðinu, þau renna til framkvæmda innan höfuðborgarsvæðisins. Og það afskaplega mikilvægt að hafa náð því prinsippi fram. Að öðru leyti að þá vonast ég eftir málefnalegri og góðri umræðu hér í borgarstjórn samkomulagið og verkefnin sem af því leiða tilbúin að gera mitt besti að svara öllum þeim spurningum sem kunna hafa vaknað. Þetta mjög stórt mál, það vekur ýmsar spurningar og það bara eðlilegt að þær séu hluti af umræðunni en þess vegna fagna ég líka þeirri ákvörðun að ákveða að afgreiða þetta hér í 2 umræðum. Þetta svo fyrri, svo síðari verður eftir 2 vikur en hlýt að lýsa þeirri vonminni einnig að það nái sem breiðust samstaða á bak við samkomulagið þegar það kemur til atkvæðagreiðslu eftir 2 vikur. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það ýmislegt sem ánægjulegt í þessu samkomulagi eða sáttmála sem það kallað. Það í fyrsta lagi það að nú ekki lengur deilt vandann. Hann öllum ljós og staðfestur. Það líka ekki lengur deilt það að það þarf að setja framkvæmdafé inn á höfuðborgarsvæðið en lengi vel var deilt það. Og það líka
með þessu samkomulagi verið að taka fyrir eða hætta með þetta framkvæmdastopp sem er búið að vera núna í gangi í bráðum 9 ár og við teljum reyndar að það samrýmist ekki að hafa þann samning óbreyttan með þessu samkomulagi. Þannig að það er ánægjulegt. Það er líka ánægjulegt að ríkið sé tilbúið að koma hérna með meira fjármagn á svæðið heldur en hefur verið. En þessar tölur eru dálítið stórar af því þær eru til 15 ára. Þannig að ég held að sé ágætt að brjóta niður hvað þær þýða. Ef við horfum á þess að 45 milljarða sem að ríkið er að koma með, þá eru það 3 milljarðar á ári. Ef við horfum tilbaka, þá hefur ríkið verið að koma með 2 milljarða á ári. Þannig að aukningin er bara 1 milljarður á ári. Það er hið eiginlega framlag ríkisins sem er tilgreint í samningnum. Það er aukning úr sögulegri lægð, 2 milljörðum, sem er afskaplega lítið, upp í 3. Ef við horfum á hvaðan aðri peningar eru að koma, þá er viðbótarframlagið 1 milljarður líka frá sveitarfélögunum. Það er að segja að þau koma með peninga á móti, 1 milljarður frá ríkinu, 1 frá höfuðborgarsvæðinu, sveitarfélögunum. 500 milljónir frá Reykjavíkurborg, rúmar, og tæpar 500 milljónir frá hinum. Þetta er framlag ríkis og sveitarfélaga. 1 milljarður frá hvorum. Síðan eru það stóru tölurnar. Það eru veggjöldin sem eru upp á heila 4 milljarða á ári. Það er að segja ef við tökum veggjöldin og ríkispenningana saman sem nýja peninga, þá er það nýr peningur upp á 1 milljarð frá ríkinu og 4 milljarðar úr vösunum okkar veggjöldunum. Þannig að það er mikilvægt að staldra við og átta okkur á því að 80% af nýju peningunum eiga að koma úr hinum vasanum. Og þá er svo mikilvægt að það standist það sem er sagt, að það verði jafnræði og sá vasi sem núna greiði fyrir veggjöld út all land, að hann verði ekki tæmdur áfram á sama tíma og við seilumst í hinn. Og sporin hræða, hvort sem er að ræða lofur sem hafi verið svikin, hvort sem það er Sundabraut og fjármagn til hennar eða annað, eða skattar eins og þjóðarbókhlaðan og fleira sem eru lögð á og ekki lögð af fyrir eftir langa tíma. Því að það er svo oft að skattar eru lagðir á eða gjöld og þau síðan halda áfram að vera, bifreiðagjöld og annað. Við erum þegar að borga mjög mikið. Þannig að það er ágætt að átta þessu tölunum því að þegar við margföldum framlög til 15 ára, þá verða þau fjarska há. Ef við tækjum 100 milljarða í rekstri borgarinnar og sem sinni 15, þá eru 1500 milljarðar og allir verða ruglaðir. Þannig að það er ágætt að horfa á hvað er þetta hverju ári og þegar við brjótum þetta niður, þá eru þetta lykiltölunar. Og það er nefnilega það sem er ekki í samningnum sem kannski er þess svona stærstu málin. Og ef við aðeins súmurum upp því sem er ósvarað varðandi veggjöldin, þá hefur ýmsum aðferðum verið fleygt og ýmsum nöfnum verið fleygt. Ef ég tók niður nokkur heiti af veggjöldunum sem hafa verið í núna í umræðinu undanfarna daga, með leyfi forseta, þá hafa verið rædd tafagjöld, flýtigjöld, umferðargjöld, mengunargjöld, vegagjöld og vegatollar. Ég hef nú ekki náð fleiri heitum. Það er von að fólk verði ruglaðir í munu þegar það er svona mörg heiti og síðan eru útfærslurnar margar. Það hefur verið talað tollið, það hefur verið talað kílómetragjald, það hefur verið talað að nota númerinn og það hefur verið talað að gera þetta all land eða ekki. Það hefur verið talað að gera þetta fyrir sértæka flýtiframkvæmd hér á höfuðborgarsvæðinu og líka á sama tíma sagt jafnt skal yfir alla ganga. Og það er öllum ljóst sem að eitthvað kunna í reikningi að þetta tvennt gengur ekki saman. Það verður ekki bæði tekið aukalega og tekið jafnt. Meira að segja refunum veit það, meira að skipta ostinum. Þannig að við verðum að fá botn í þetta mál. Það er ekki botn komin í þetta mál í þessu samkomulagi. Og það er að vissuleiti bara gott, þá er að vissuleiti búið að það er ekki búið að taka þá afdrifaríkar vitlausar ákvarðanir. En þetta þýðir Alþingi, núna í október, fær það verkefni að vinna út hvernig á að taka gjaldið af fólki. Og það er nú líka þar sem sporin hræða. Síðast þegar þetta gerist þá var það náttúrupassin, þar sem útfærsla gjaldana var færð í hendur Alþingis og það endaði með því að það var aldrei klárað. Þannig að það er mikilvægt að áttum okkur á því hvað er í samningnum og hvað er ekki í samningnum. Nú, eitt af því sem að er óklára líka er rekstur borgarlínu. Það fjármagn sem er hugsað hér yfir 50 milljarðar í samgöngu ás, eins og hann heitir í aðalskipulagi, er í raun og veru auka akreinar
sem á nýta undir almenningssamgöngur, líka neyðarþjónustu eins og sjúkrabíla, slökkubíla, það í dag notað undir leigubíla, mættu nota undir samflot og samferðabrautir eins og við förum yfir seinna á þessum fundi. En reksturinn, þar segja að rekakerfið eftir, spurningar eins og hver á reka það, hvort það strætó eða ekki, hvort öll sveitarfélögin verið með og hvernig rekstramódelið þessu ósvarað og ég skil það bara vel. Sundabraut ekki inni. Hún var fyrst ekki inni, svo átti hún að vera inni og endaði úti. Útfærslan á henni líka í lausu lofti. Ef maður getur talað að brú sé í lausu lofti, þá á það við Sundabraut. Því að samgönguráðherra hefur talað fyrir einni lausn sem lágbrú, sem ekki sama útfærsla og borgin tala fyrir. Þannig að borgin tala fyrir göngum, samgönguráðherra tala fyrir brúm og þá maður svolítið hræddur að það verði ekki úr því. Því ef að þeir tveir sem eiga semja málið tala sikkur lausnina þá það ekki komið í höfn, bókstaflega, því að við erum að tala Sundahöfn. Og þar rekum við okkur á það að brúin gæti komið öðru skipafélaginu úr höfninni og þá þarf að flytja þá starfsemi annað, annað til Hafnarfjarðar eða Þorlákshafnar og það líka ófjármagnað. Þannig að það ýmislegt sem ekki í samkomulaginu. Nú ef við aðeins förum yfir fjármagnið og af hverju kannski höfuðborgarbúar uggandi yfir því hvort að þeir þurfa að borga tvöfalt og því sannarlega haldið á lofti að það verði ekki, en af hverju þeir uggandi yfir því? Það vegna þess að síðustu ár og áratugi, en ekki síst síðustu ár, þá hafa þeir borga margfalt. Hversu margfalt? Skoðum aðeins tölurnar, síðustu 4 ár fekk höfuðborgarsvæði 7,3 milljarða af vegafé, en 45 milljarðar fór út á land. Það búa samt 2 sinnum fleiri hér. Þannig að ef við deilum í höfðatöluna, þá sjáum við að það var 12 sinnum meiri peningur sem fór annað heldur en hingað. 12 sinnum meira töluvert hærri mismunun heldur en kjördæma fyrirkomulagið býður upp á og það sá raunveruleiki sem við stöndum fram fyrir. Það geta verið ýmsar ástæður fyrir því en þetta allavega mjög mikill munur. Nú annað sem að hefur ekki verið unnið af því að þessar fjárhæðir miðast allavega við svona hugmyndavinnu, það hefur ekki verið gert arðsemismat á hvað hagkvæmustu kostirnir. Og það kannski skilinlegt þegar þarna bæjarstjórar og ráðherra sem að ná saman, að þá verður þetta alltaf ákveðin hrossakaup þar sem að einhver bæjarstjóri vill fá sitt svæði fram og annar vill fá hitt. En best væri að gera arðsemismat á öllum þeim valkostum, bæði sem eru innan samkomulagsins og ekki síður þeim sem eru utan, til þess að forgangsraða rétt og faglega. Ef við setjum 1 milljarð í þetta, hvað fáum við út úr því? Og ef við setjum 10 milljarð í hitt, hvað fáum við út úr því? Og það eitthvað sem að ég vona að við séum öll sammála að þurfa að gera. Það gera menn í rekstri almennt. Nú það eitt af því sem talað í samkomulaginu, sem ánægjulegt ljósastýring, sem við höfum talað fyrir hér í þessum sal. Það talað að það skuli farið í bætta ljósastýringu, með leyfi forseta, ráðist verður strax í markvissar aðgerðir til að nýta nýja tæknilausnir og bæta umferðarljósakerfi á höfuðborgarsvæðinu í takt við markmið samkomulagsins. Og þá spurningin hvað átt við strax hér. Ef við skoðum Excel-skjalið sem fylgir framkvæmda á fjárstreymisáætlun, þá sjáum við að heildarfjárveiting til umferðarstýringar, aukins umferðarflæðis og öryggisaðgerðir, það sem sagt til fleiri þátta heldur en ljósastýringar, þá það bara 390 milljónur á ári. Ef allt þetta færi bara í ljósastýringar, þá gæti ég trúa því að með þessa áætlun, þá gæti þetta klárast fyrir ársbyrjun 2023. Fyrir ársbyrjun 2023 með þetta skjal sem fylgir. Og þá spurningin það strax sem tilbúið í ársbyrjun 2023. Mér finnst það svolítið langt seilst. Ég hefði allavega vilja sjá fjárveitinguna framar í þessu, 4 ári langur tími og nær því ekki alveg að vera strax. Og þetta mál sem þarf ekki skipulagsvinnu, því að við vitum það að mörg af þeim málum sem hérna á dagskrá þurfa bæði mjög mikla hönnun, skipulagsvinnu og utanaðkomandi aðila til að koma að. Það ekki einfalt, svo ég tekið dæmi, að setja Miklubraut í stokk á sama tíma og umferðin mikil og sama tíma og Landspítalinn í gangi og svo framvegis. Þannig að sumt af því færist aftar.
En þetta bara uppfærsla á hugbúnaði og uppsetning á einföldu vélbúnaði og það ætti ekki að þurfa 4 ár. Nú við höfum séð það öll að tafatími umferð hefur vaxið alveg gríðarlega og ég held að það sé ágætt að horfa til þess að þegar að samkomulag var gert milli ríkis og SSH síðast eða sveitarfélagana árið 2012 þá voru menn með þær bjartsýnu forsendur að umferð færi minnkandi. Alveg eins og borgarstjóri sagði nú að hann byggist við því að umferð færi minnkandi í framtíðinni. Umferðin fór ekkert minnkandi frá 2012. Þvert á móti þau jókst hún alveg gríðarlega. Hlutdeild strætó jókst ekki eins og við vitum. Því miður hún ennþá 4% en átti að fara í 8% samkvæmt samningnum. Hún fór ekki og haggaðist ekki úr því hlutfalli eitt einasta ár. Þannig að sporin hræða svolítið þegar við komum núna að öðrum samkomulagi þar sem að þá að fara úr 4% ekki 8 heldur 12% og þegar við erum að sjá það að því aftur spáð að umferðin fari minnkandi. Við sjáum það að á síðustu árum að það ekki þannig og spárum aukna ferðamannaþjónustu benda til þess að það muni vaxa líka. Nú tafatíminn í umferð, hann hefur verið áhyggjuefni og menn bent á það og eitt af því sem að við höfðum séð frá meirihlutanum var að hlutur einkabílsins, fólksbílsins eða hvað við köllum hann, færi minnkandi. Og þess vegna hlýtur að hafa verið áfall fyrir núverandi meirihluta að sjá það að undir þeirra stjórn að þá hefur hlutdeild einkabílsins í könnunum vegagerðarinnar vaxið úr 75% í 79% á síðustu 4 árum undir stjórn þessa meirihluta, þó Viðreisn hafi ekki verið með. 4% stig jafn mikið og allar almenningssamgöngunar. Það að segja, hlutfall einkabílsins jókst allan strætó á síðustu 4 árum. Þetta líka mikill áfellisdómur og sýnir það að stefna undanfarin ára hefur ekki gengið. Þess vegna þarf að grípa til aðgerða og þess vegna menn að reyna að koma hér að, ríkið að koma hér að með þessu samkomulagi. Nú, við sjáum að þetta kallað sáttmáli samkomulagið sem fallegt orð og ég held að það sé mjög mikilvægt að ná sem breiðasti sátt, alveg eins og borgarstjóri segir. Sáttin næst náttúrulega með því að taka á erfiðu málunum og klára þau. Það nú sagt í enskri tungu að þú átt erfitt verkefni fyrir höndum eins og til dæmis að borða lifandi frosk, þá ekki að gera það fyrir byrjun dags. Klára það. Eat that frog, segir máltækið. Og það ekki gott að horfa froskin allan daginn og bíða. Og erfiðasta verkefni í þessu öllu saman gjaldtakan. Næst erfiðasta verkefni Sundabraut. Hvort verkefnið leyst. Og við viljum öll að þetta gangi vel. Við viljum öll fá jólagjafirnar og viljum öll að umferðin gangi betur. En eins og sagt var í kvæðinu hvenær koma kakamjönu jólin, hver borgar og hver verður framkvæmdin. Það eru stóru spurningarnar. Nú þó að það sé ekki vísindalega könnur þá sáum við það að það var spurt það þarna á bylgjunni hvort að fólk væri ánægt með þetta, með sáttmálan og þá var ekki verið að spyrja veggjöldun heldur almennt og ég átti nú vona á því að fleiri væri nú ánægðir heldur en óánægðir þegar að þetta var nú svona kynnt sem svona gjöf að það ætti að leysa umferðarmálin en það þannig að það voru 2/3 sem voru óánægðir nú þegar. Það verk að vinna að ná sátt sáttmálan svo hann stendur til nafni og ég vona að allir þeir sem komi að þessu starfi, bæði hér og á þingi, ná að leysa þessu óleystu mál. Því það hagur okkar allra að það verði færi framkvæmdir, almenningssamgöngur verði bættar, hjólastígar verði betri, göngustígar sömuleiðis, fari verði brúarsmíð, Sundabraut komi og umferðin hér á höfuðborgarsvæðinu verði betri. Það þarf að breyta. En ég óttast það að þegar við förum að stað með hálfkveðna vísu að þá vanti botnin. Hann má ekki verið í Borgarfirði, en hann hefur stundum verið þar. Og við sem eru hér í Reykjavík, við verum að passa upp á það að Reykvíkingar fái sitt og séu aldrei tvíraukaðir. Og ég bara skora á alla hér sama í hvaða flokki þeir að standa vörð hagsmuni Reykvíkinga og ég vissum að borgarstjóri gerir það líka. Við viljum ekki að þessi dýrar að búi í Reykjavík, við viljum að þessi hagkvæmara, við viljum að borgin bjóði betur og leggja ekki byrðar á fólkið. Þetta nú svona stóra myndin sem blasir við okkur og við vonum að þetta gangi vel, en við erum líka vinur sem til segis og bendum á það augljósa sem vantar í samlíkin.
Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Geirs Finnsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, framsýni felst í því að sjá fyrir hvernig hlutir geti verið öðruvísi en þeir eru nú. Umræðan almenningssamgöngur og umferð hjólandi og gangandi litast of mikið að þeirri hugmynd að Reykjavík sé einhvern veginn öðruvísi borg en aðra borgir og þess vegna getum við ekki lagt eins mikla áherslu á virka ferðamáta sem að sjálfsögðu ekki rétt. Áherslan hefur einfaldlega verið lögð á annað. Við getum til að mynda litið á þá aukningu sem hefur orðið þrátt fyrir allt í notkun strætó á þessu ári sem sýnir að við erum á réttri leið. Sama máli gegnir þá sem nýta sér líka annan ferðamáta en bifreiðina með þeir til dæmis að ganga eða hjóla. Ef þú byggir það, þá koma þau. Það komið því skemmtilega óvart að bæði ríki og sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu hafi náð að landa samkomulagi sem tryggjur okkur höfuðborgarsvæði með fjölbreyttum valkostum í samgöngum. Og það heldur ekki sjálfgefið. Skipulagið sem hefur verið ráðandi í síðustu áratugi tók mið af bílaumferð. Þegar það var unnið, voru varla nokkrar forsendur til að sjá fyrir þá þróun mála sem hefur orðið. Peninga- og tímakostnaður, umferðarteppa, allt of mikið pláss helgað bílum og mengun. Borgarbúum hefur fyrst og fremst verið boðinn einn valkostur í samgöngum, sem mætir ekki kröfum nútíma samfélags og þeirri frjálslyndu og víðsýnu borg sem Reykjavík að öllu jöfnu. Það því ekki ástæðulausu að við höfum lagt svo mikla vinnu í að endurskipuleggja borgina og breyta henni, einmitt svo að borgarbúum standi til boða að velja úr samgöngumátum. En þessar aðgerðir taka tíma. Því rétt eins og við vitum þá klárast ekki samgöngu og skipulagsmál á nokkrum dögum. Það því þeim mun mikilvægara fyrir okkur að spýta í lófana og vinna það verk sem framundan er. Við verðum að taka okkar tíma og vanda til verka, því að þær ákvarðanir sem við tökum samgöngumál hér og nú varð ekki eingöngu Reykvíkinga nútíðar, heldur líka og ekki síst næstu kynslóðir borgarbúa. Þetta vil ég undirstrika og vona borgarfulltrúar séu meðvitaður það fyrir hverja við tökum þessar ákvarðanir. Ég segi það hér og nú að það ekki boðlegt að afhenda næstu kynslóð þá bílaborg sem við búum í núna. Við þurfum að gera umhverfisvænni kosti mun fýsilegri í stað þess að leggja áherslu á að götur Reykjavíkur rúmi fleiri bíla. Það kann að hljóma furðulega ykkur hér inni en ég get fullyrt að það eru ekki fleiri bílastæði sem fá fólk á mínum aldri til að flytjast aftur heim frá útlöndum. Krafan aðgerðir gegn loftslagsbreytingum kemur fyrst og fremst frá ungu fólki og þá varla að koma neinum á óvart. Þessi hópur verður einmitt að þola afleiðingar þeirra. Það minnsta sem við hér inni getum þá gert að fagna samkomulagi sem þessu. Því að nú býðst raunverulegt tækifæri til að efla umhverfisvæna samgöngumáta, ekki síst þar sem helmingur fyrirhugaðra fjárfestinga fer í grænar samgönguúrbætur. Höfum þetta hugfast, kæra borgarstjórn. Ekki aðeins í dag, heldur alla aðra daga. Veitum ungu fólki þann hljómgrunn sem það áskili þegar kemur að framtíðarskipulagi Reykjavíkur. Það nefnilega framsýni að sjá fyrir okkur borg sem býður upp á fleiri en einn raunhæfan valkost í samgöngum. Það framsýni að standa með umhverfinu fyrir komandi kynslóðir. Það framsýni að taka þannig risastórt og djarft skref í átt að betri borg. Og einmitt þess vegna fagna ég þessu samkomulagi og hlakka til að sjá það í framkvæmd. Þá hefur borgarfulltrúi Geir Finnsson lokið máli sínu. Þetta fyrsta ræða borgarfulltrúans og honum óskað til hamingju með það. Þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Við stöndum á tímamótum í dag.
þegar þetta samkomulag hér til umfjöllunar í borgarstjórn. Mig langar aðeins að rifja upp söguna. Það að segja sögu þessara borgar og þeirra samgöngumáta sem hafa verið ríkjandi í borginni. Það er nefnilega þannig að fljótlega eftir seinni heimsstyrjöld að þá fjölgaði gríðarlega íbúum hér á höfuðborgarsvæðinu. Og þeim fjölgaði rauninni það hratt að það var erfitt að finna húsnæði fyrir fólk. Og þess vegna voru gerðar lausnir sem voru svolítið leystar dag frá degi. Það er að segja lausnir þannig að það var ekki allt byggt innan hringbrautarinnar, heldur var byrjað að teygja sig út fyrir hana. Og það var gert svolítið hratt og það var gert ómarkvisst, alveg þangað til að borgarbúa fengu nýtt aðalskipulag 1962. Og það aðalskipulag setti bílinn í fyrsta sæti frá A til Ö. Og það var ákveðin sýn á það hvernig lífið í borginni átti að vera. Og hvernig hægt var að aðskilja hluti, hvernig vinna var aðskilin frá heimili, hvernig græn svæði voru aðskilin frá íbúasvæðum og svo framvegis og svo framvegis. Aðalskipulagið magnað sögulegt plagg og mjög gaman að fara í gegnum það og ég mæli með því. Það kristallast mjög skýrt þar, sú sýn að flokka vegi eftir því hversu mikla umferð veginir eiga að bera. Og stoppveginir voru þeir sem átti að bera langmestu umferðina, en þar átti líka engin hús að standa. Þau átti ekki að standa upp í vegina, heldur mjög langt frá vegunum. Síðan var komið alveg niður í neðsta flokk og það voru íbúagötunar. Þar átti engin gegnum umferð að vera, það átti helst að vera botlangar. Og þeir átti í raun og veru að hafa það litla umferð að það var ákveðin sýn á að börn getur leikið í íbúagötunum. Sem hefur nú að litlu sem engu leyti ræst, einfaldlega vegna þess að það sem að gerðist var nákvæmlega það sem að borgarfulltrúinn Geir Finnsson kom inn á var að það var byggðir innviðir fyrir bílinn og þá komu fullt af bílum. Og það komu miklu fleiri bílar en nokkur óraði fyrir og eignin jókst ár frá ári bílaeign á hvert heimili. Umferðin jókst miklu meira en spár gerðu ráð fyrir. En áfram var samt haldið á þessari braut sem var mörkuð 1960, árið 1970, 80, 90. Það var alltaf haldið áfram með það að teygja á byggðinni, byggja íbúðarhúsnæði lengra í burtu, hafa atvinnuhúsnæði annar staðar, lengja allar vegalengdir og auka þannig umferðarmagnið. Árið 1984 voru 25.000 bílar á sólarhring í Ártúnsbrekkunni. Í dag eru þeir orðnir 120.000 í Ártúnsbrekkunni. Og þetta engin tilviljun, þetta gerist vegna þeirra ákvarðana sem hafa verið teknar í skipulagi síðustu áratugina og ábyrgðin mikil. Við getum ekki leyst þá ábyrgð bara með að smetla fingrum, heldur þurfum við að gera langtímaplön, líkt og til dæmis svæðisskipulagi gerir, sem að fór af stað árið 2012 og þar var lagður grunnurinn að borgarlínu sem við erum að sjá fjármagnaða hér. Þannig að þetta borgarlína kemur ekki úr lausu lofti, hún á sér mjög langa sögu, í raun og veru alveg aftur til 2012. Svæðisskipulagið var samþykkt 2015 og þá var tekin stefnubreiting í fyrsta skipti, loksins var tekin ákvörðun sem að aðrar þjóðir í kringum okkur hefur verið löngu búnar að taka og hún var svo að þétta byggðina, að stytta vegalengdir, að takmarka fótspor okkar í umhverfinu, að maðurinn taki sér ekki endalaust pláss, heldur náttúran fái líka pláss. Að við byggjum inn á við en ekki út á við, að við byggjum þannig að það sé hagkvæmt fyrir sveitafélögin en líka gott fyrir umhverfið. Og það styrki félagsleg tengsl innan borgarinnar, þannig að við hittum nú hvort annað. En séum ekki alla daga ein í einbýlishúsi, langt í burtu og ferðumst síðan ein í bíl til vinnunar. Mér langar aðeins að nefna borgarlínu
vegna þess að hún að mínu mati langstærsti áfanginn í þessu samkomulagi, en borgarlína hún nefnilega ekki bara faramáti, hún ekki bara þessi ótrúlega hagkvæmi faramáti sem að við munum nú sjá raungerast á allra næstu árum og ég ótrúlega spennt að sjá það gerast. Heldur hún líka stærsta lífskjaramál okkar kynslóðar. Það að fólk þurfi ekki að eiga bíl sem getur kostað 1,2 milljón á ári og sumir eru 34 mánuði á ári bara að vinna fyrir því að eiga bílinn. Það ótrúlega munur. En það ekki bara það, heldur líka að byggja húsnæði upp við borgarlínu því það bætir lífsgæði okkar allra og þá skiptir rosalega miklu máli að við byggjum húsnæði fyrir alla nálægt borgarlínu, að við byggjum með verkalýðsfélögunum, að við byggjum með stúdentum, eldri borgurum, öllum sem að þurfa þakki yfir höfuðið nálægt borgarlínu og góðum almenningssamgöngum. Það algjört lykilatriði og okkur tekst að gera það með þessum samningi, með því að framfylgja okkar aðalskipulagi sem við erum aðeins að skerpa á núna í vetur, varðandi húsnæðisuppbygginguna, en með því að fylgja því og þessu fjármagni þá náum við að gera þetta. Þá náum við að gera það sem heillavænlegast fyrir okkur öll og fyrir komandi kynslóðir. Sjálf hefði ég vilja sjá örlítið grænni áherslur í samkomulaginu, en ég tel að tíminn vinni með okkur í þeim málum. Það eru gríðarleg tækifæri sem felast í því að byggja hjólahraðbrautir á höfuðborgarsvæðinu. Það gríðarleg tækifæri sem felast í rafmagnsreiðhjólum sem að hafa tekið ótrúlegt stökk í notkun og svo örflæðisbylting sem hafin í borginni nú með opnun hjólaleigu og svo rafhlaupa hjólaleigu. Þarna eru gríðarleg tækifæri út af því við megum ekki missa augun af því markmiði að minnka bílaumferð sem lykillinn að því að ná Parísarsáttmálanum. Þessi sáttmáli sem samkomulag sem til umræða hér í dag gríðarlega stórt skref í þá átt og gríðarlega mikilvægt skref og við þurfum að halda áfram á þeirri braut. Þróun þessara borgar að breytast til frambúðar og lífsgæði okkar að breytast til frambúðar og í ljósi sögunar það stórkostleg tímamót og því fagna í þessu samkomulagi. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Egill Þór Jónsson. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Bara þakka þeim borgarfulltrúum sem hafa komið fram með sína ræður fyrir þær, margar áhugaverðar og svona mismundi sín á hlutina, en mér langaði að spyrja borgarfulltrúan Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hvað henni og Pírötunum þykir og þótti þetta svokallaða samráðsferli sem var haft við undirbúning þessara áætlunar og samkomulagssamnings eða sáttmála, ekki alveg hvað að kalla þetta, en það hefur stundum verið nefnt í umræðinu að það hefur verið haft samráð og samtal og mig langaði bara svo forvitnast hver svona afstaða Pírata í þeim málum Hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Já, takk fyrir spurninguna. Ég vil, kæri forseti borgarstjórn, ég vil svara henni á þann veg að þetta ferli, þar segja skipulagslega ferlið og framkvæmdinar, það hefur alltaf legið svolítið ljóst, ekkert svolítið, það hefur legið ljóst fyrir frá, bara ef þú skoðar gögnin og söguna frá 2012 og hvernig svæðisskipulagið var unnið, samráðsferli í tengslum við svæðisskipulagið, sú samvinna sem hefur verið á milli sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðinu í tengslum við SSH, það skjal sem var lagt fram á
fundi umhverfis- og samgöngunefndar í Alþingi fyrir ári síðan sem innihélt sömu framkvæmdir, þannig að þetta hefur allt verið legið nokkuð skýrt fyrir og ferillinn verið skýr og það ekkert sem kemur á óvart þar. Hins vegar finnst mér mjög gott að eiga heiðarlegt samtal það hvernig meiri og minni hluti innan ólíkra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu starfa saman og kynna mál fyrir hvort öðru og ég held að þarna sé klárlega möguleiki á að bæta úr og bæta samtalið. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvari og þá óskar eftir að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarstjórn, ég þakka fyrir ágætis svar en ég held að þetta sé eitthvað sem að við höfum talað svolítið hérna í borgarstjórn allan síðan að ég tók sæti að samráði gleymist yfirleitt alltaf, við fáum kynningar, kynning ekki sama samráð. Síðan ætlum við að fara í það að læra hlutunum en ég ansi hræddur að ef við tölum bara að ætla að læra þeim en sýnum það aldrei í verki, þrátt fyrir að þessi mál kom upp aftur og aftur að það verði lítil breytinga og þannig ég svona kannski hvet alltaf að hafa það í huga að í svona stærri verkefnum að þá mikilvægt að eiga gott samtal og samráð varðandi önnur verkefni. Þetta er risastór sáttmáli samningur eða samkomulag, sama hvað við viljum kalla þetta. Og það hefði við nú verið betra svona öllum til heilla að vinna þetta í meiri sameiningu með minnihlutaflokkum. Hér í Reykjavík geti bara tala við fyrir okkar hönd hérna sem sitjum hér. Ég veit nú ekki alveg hvernig fyrirkomulagið var í hinum sveitarfélögunum eða minnihlutaflokkunum á þingi. En ég bara svona vildi koma allan að þessari ábendingu á framfæri og ég myndi hvetja þá sem sitja hér aðeins að hugleiða þetta áður að fara í einhver tímamóta plögg í framtíðinni. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að veita andsvar öðru sinni. Fleiri hafa ekki óskað eftir að koma upp í andsvörum og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég vil byrja á því að fagna samgöngu uppbyggingu. Það gríðarlega mikilvægt að tryggja að hér séu góðar og öflugar almenningssamgöngur sem hægt að treysta á. Og samgöngusamkomulagið það til 2033, þannig að hérna eru það 15 ár. Það svona fyrsta sem ég var að velta fyrir mér þegar ég las þetta. Varðandi gjaldtökuna að þá lítum við sósíalistar svo á að sameiginlegir sjóðir okkar, þar að segja skattarnir, að greiða fyrir almenna innviða uppbyggingu, þar með talið uppbyggingu almenningssamgangna og getum ekki samþykkt vegtolla eða veggjöld, hvort sem að þau nefnast á flýti eða tafagjöld eða eitthvað annað. Og það sem við höfum áhyggjur af að þetta opni á markaðsvæðingu samgöngukerfisins og það þarf væntanlega eitthvað fyrirkomulag til að innheimta veggjöld og ég svona spyr þá hver myndi sjá það og ég hef það áhyggjur af því að þetta opni á þann möguleika að einkaframtakið kæmi þar að borðinu núna eða seinna og það væri þá eitthvað sem við gætum alls ekki sætt okkur við. Og þó að það hafi ekki verið útfært og þá hefur samgöngur á þeirra Sigurður Ingi Jóhannsson nefnt að myndavélahlið gæti séð framkvæmd og útfærslu veggjaldana og við svona óttumst að þetta gæti verið skrefað einkavæðingu samgöngukerfisins að það sé verið að markaðsvæða þetta og til að við getum ekki verið að hleypa því að samgöngukerfum borgarinnar. Þannig ég vildi spyrja með það hvort það sé komin einhver svona nánari útfærsla eða mynd á þetta, hvernig þetta kæmi til með að líta út. Og við náttúrulega leggjum áherslu á það að draga úr gjaldtöku í grunnkerfum samfélagsins og viljum svona tryggja það að þessi grunnuppbygging komi úr sameiginlegum sjóðum okkar. Þannig að þetta hefur eitthvað mikið farið úrskeiðis þegar sameiginlegir sjóður okkar eða skattarnir ekki nóg til að standa undir innviða uppbyggingu. Og
það blasir þannig við mér að samfélagið okkar á röngum stað þegar það ekki með fjármagn til að greiða fyrir þessari innviða uppbyggingu sem skiptir gríðarlega miklu máli. Og hvar höfum við farið úrskeiðis þegar vantar svona stóran bita í sjóðin okkar og við borgum öll skatta fyrir það sem við notum sameiginlega eða við ættum að gera það. En þegar við skoðum hlutina þá það ekkert þannig í raun og þegar við lítum yfir síðustu áratugina, síðustu 25 árin eða svo, þá sjáum við hvernig skattar hafa verið léttir af hátekjufólki og fjármagnseigendum og skattbyrðin færð yfir á lágtekjufólk. Og með því að gefa þeim allra auðustu í rauninni skattaafslátt, þá erum við ekki að standa okkur gagnvart grunnstoðum samfélagsins og höfum brugðið á þá ráð að innheimta gjaldið inn annars staðar frá. Þannig að það þessi heildamynd sem mér þykir skökk í þessu samhengi og þó ég fagnaði þetta samgöngu uppbyggingu að þá það fjármögnunin sem á röngum forsendum. Svona svo ég snúi mér að liðnum sérstök fjármögnun, þá stendur inn á vef samgöngusáttmálans með leyfi forseta: vegakerfi á Íslandi hefur verið fjármagnað með bensín- og olíugjöldum. Hlutfall vistvænna ökutækja eykst hratt og segja spár að strax árið 2025 hafi tekjur á bensín- og olíugjöldum lækkað verulega. Endurskoðun stendur nú yfir á tekjustofni ríkisins vegna ökutækja og eldsneytis vegna orkuskipta. Hluti þeirra vinnu verður að breyta gjaldtöku með þeim hætti að í ríkara mæli verði treyst á gjöld af umferð í stað bensín- og olíugjalda. Tilvitnun lýkur. Og hér hefur náttúrulega verið litið svo á að bílaeigendur greiða eitthvað til ríkissjóðs og þar sem eitthvað því fer í uppbyggingu, en að þar sem að ríkið sjáir fram á lækkandi tekjur frá bensín- og olíugjöldum, að þá ætli þau að skipta kerfi og fara að treysta á veggjöld í staðinn. Og eins og ég kom inn á áðan, þá höfnum við veggjöldum á þeim forsendum að það geti opnað á markaðsvæðingu samgöngukerfisins og það mun líka geta leitt til þess að sumir greiða miklu meira en aðrir, að það bitni harðast á þeim sem hafa lægstu tekjurnar, þar sem veggjöldin eru föst krónutala og því hlutfallslega hærri kostnaður fyrir lágtekjufólk samanborið við aðra. Og þá líka talað að veggjöld verði innheimt á ákveðnum svæðum og það mun líka því ekki hafa jöfn áhrif á alla. Það fer eftir því á hvaða svæði keyrt og þannig að við sjáum fyrir okkur auka álögur á fólk og það eigum við erfitt með að samþykkja og getum ekki samþykkt. Og hér sem og í öllu öðru þá mikilvægt að taka náttúrulega stéttavinkilinn inn í og skoða á hverjum mun þetta bitna harðast, hvað þá sem eru til dæmis að greiða bensíngjald núna og munu þá koma til með að þurfa að greiða veggjöld líka, munu sér til að ekki koma til með að bitna verst á láglaunafólkinu og það náttúrulega gengur ekki og við þurfum að byggja upp gott samgöngukerfi sem þjónar þörfum allra, líka hinna verst settu. Og þetta eru svona spurningar sem að koma fram við lestur þessa samkomulags. Og náttúrulega ef við lítum svo á að bíleigendur að greiða eitthvað í þessa sameiginlegu sjóði okkar, líkt og hefur verið gert með greiðslu bensín- og olíugjalda, og við sjáum fram á að tekjur fari minnkandi vegna þeirra gjalda, væri þá ekki miklu eðlilegra og sanngjarnara að skoða það að taka upp eitthvað eins og kílómetragjald frekar en veggjöld. Ég nefni þetta hér sem hugmynd inn í þessar umræður og hef heyrt fleiri nefna það. Þá væri hægt að lesa til dæmis á mælinum á bílnum og sjá hvað viðkomandi hefur keyrt mikið og hann greiðir þá eftir því í staðinn fyrir að greiða bensín- og olíugjöld og fyrirhöfuð veggjöld og í kílómetragjaldi að þá væri hægt að innlega gjaldskrár þannig að væri til dæmis sérstakt gjald fyrir bensínbíla, sérstakt gjald fyrir vistvæn ökutæki og bara svona svo dæmi sé tekin og þá inn í þá gjaldskrá þá væri líka hægt að tryggja þá að hinni tekjulægstu greiði aldrei meira en eitthvað ákveðið gjald og þannig væri hægt að tryggja að þessi greiðsla og þessi innheimta færi þá fram af hinni opinbera í staðinn fyrir að útvista þessu til einkaaðila eins og maður hefur áhyggjur af að geti gerst með innheimtu veggjaldana. Og svo vildi ég spyrja varðandi borgarlínu, þá talað að fjárfesting innviða upp á 49,6 milljarða. Ég hef heyrt hærri tölur áður fyrr í ferlinu og spyr þá hvort að þetta sé vanfjármagnað, hvort það sé verið að leggja upp með minna en var áætlað. Ég hef séð tölur þar sem það áætlað að kosta 70 milljarða að byggja 57 km langa borgarlínu
eða bara þá verið að fara núna í fyrsta áfanga borgarlínu. Eins og fjallað í fylgiskjalinu frá árinu 2018, uppbygging samgangna á höfuðborgarsvæðinu til 2033, en þar stendur, þar fjallað þar stendur með leyfi forseta, heildarkostnaður við uppbyggingu innviða áfanga borgarlínu ásamt kostnaður við hönnun, umsjón og eftirlit framkvæmda áætlaður 42 milljarðar krónur. Þannig já, ég að skilja þá rétt að þessi samgöngusáttmáli gerir þá einungis ráð fyrir fyrsta áfanga borgarlínu, eða verið að gera ráð fyrir að þetta kosti minna en upphaflega verið gert ráð fyrir, bara ég átta mig ekki alveg á því. Og varðandi sérstaka fjármögnun, að þá finnst mér að heldur ekki alveg skýrt hvað fellur nákvæmlega undir það, að því að á VF stjórnarráð Íslands þá stendur með leyfi forseta, gert ráð fyrir sérstök fjármögnun standi straum af 60 milljónir króna. Hún verður tryggð við endurskoðun gjalda af ökutækjum og umferð í tengslum við orkuskipti eða með beinum framlögum við sölu á eignum ríkisins. Og þarna virðist í sérstök fjármögnun vera veggjöld og maður hefði því líka haldið að þarna væri sala á Keldnalandinu með, en þegar við skoðum hins vegar samningin að þá kemur fram undir þriðja lið sem heitir verkefnið og fjármögnun þess, með leyfi forseta, flýti og umferðargjöld vegna þessa verkefnis að fjárhæð 60 nettó milljarðar króna verða skilgreind og innheimt til að ná framangreindu markmiðum. Þannig mér finnst ekki alveg nógu skýrt hvort það sé búið að áætla að flýti og umferðargjöld standi undir 60 milljörðum eða hvort að þetta sé flýti og umferðargjöld og sala á eignum ríkis. Svo lokum þá ætla ég að nefna með Keldnalandi, þá að tala að þetta að vera nýtt undir byggingu á hagkvæmum íbúðum í lífskjarasamningnum og svo að tala að selja landi og nýta ágóðan af því í fjármögnun á samgöngupakkanum. Og afsakið, það hefur maður auðvitað áhyggjur af því að fara til hæstbjóðanda eins og náttúrulega verkalýðshreyfingin hefur verið að benda á. Og þá náttúrulega verði ekki byggðar hagkvæmar íbúðir. Og svo sagði ég áðan, og ég veit ekki hversu áreiðanlega heimild þetta ég sá þetta á vefnum, tala að sé vilji til að skoða það að byggja nýjan spítala þar. Þannig ég vildi líka spyrja þá út í það hér. Þannig að svona já, mér finnst þetta ekki allt kannski vera á mjög traustum grunni og svona margar spurningar sem að vakna í kringum þetta allt saman. Og svona til að loka þessu þá þetta fagna í uppbyggingu samgangna, almenningssamgangna sérstaklega, og legg áherslu á mikilvægi þess að náttúrulega bara sameiginlegi sjóður okkar geti staðið undir þessari uppbyggingu og að við séum ekki að fjármagna slíkt með leiðum sem að ganga alls ekki upp og tek undir gagnrýni verkalýðshreyfinganna sem hefur verið að koma fram á síðustu dögum og vona bara að fengi skýr svör hér. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið ræðu sinni og þá hefur einn óskað eftir að veita andsvar, það borgarstjóri Dagur Bjargeirsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég tók út úr þessu 3 lykilspurningar. Fyrsta lagi varðandi borgarlínuna, hvort að þarna séum fyrsta áfanga hennar ræða. Já, það má segja það, en þó búið að bæta við þarna tengingu annars vegar upp í Mosfellsbæ og hins vegar upp í Lindir og við erum auðvitað með inn í fyrsta áfanga til dæmis tengingu upp í Spöng og upp í Mjódd, þannig að við erum að tengja þessi stóru hverfi innan borgarinnar, þannig að þess vegna fer þetta í tæpa 50 milljarða en ekki alveg upp í 70 vegna þess að suðurtengingin alveg inn á Velli eftir til dæmis og þannig að það það sem við höfum kallað annan áfanga en þessi fyrsti áfangi er stærri. Varðandi fjármögnunina að þá best að horfa á samkomulagið, þar stendur undir markmiðum með leyfi forseta yfirstendur endurskoðun á tekjustofnum ríkisins vegna ökutækja og eldsneytis vegna orkuskipta. Hluti þeirra vinnu verður að breyta gjaldtöku með þeim hætti að í ríkara mæli verið treyst á gjöld af umferð.
Í þessu samkomulagi gert ráð fyrir að félag aðila, samanber 6. grein, innheimti svokölluð flýti- og umferðargjöld eftir því sem þörf krefur til þess að ná fram markmiðum og fjármögnun samkomulags þessa sem væri liður í breyttri gjaldtöku ríkisins. Önnur fjármögnun félagsins gæti verið í formi sérstakra ríkisframlaga eða hlutdeildar í öðrum tekjustofnum tengdum samgöngum, enda raskist ekki fjármögnun samkomulagsins við þá breytingu. Þannig að hér var spurt, þá gert ráð fyrir að hluta af þessum 60 milljörðum yrði afla með öðrum hætti og svaraði já. Þetta kemur bæði fram í þessum markmiðskafla og í grein 3F, þar sem fjallað flýti- og umferðargjöldin og síðan í sérstökum kafla 4 flýti- og umferðargjöld, þar sem jafnframt eru tilgreind þau markmið sem að sett eru með útfærslunni. Það var síðan spurt Keldnalandið og ákveðin félagslega blöndun í lífskjarasamningnum. Það að við séum að fara að byggja heilt hverfi á Keldum þýðir í mínum huga að við erum að fara að byggja félagslega blandað hverfi. Við erum með samningsmarkmið sem liggja undir í viðræðum í tengslum við alla uppbyggingu og þar gerum við þetta ráð fyrir því að það sé ekki bara einhver ein tegund af íbúðum heldur það sé blandað. Séu líka leiguíbúðir og 5% séu félagslegar íbúðir í eigum félagsbústaða og lífskjarasamningarnir eða yfirlýsing ríkisstjórnarinnar í tengslum við þá talar félagslega blöndun og það fellur mjög vel af þessum markmiðum í samningsmarkmiðum borgarinnar ný uppbyggingarsvæði. Það spurt hvort það hafi verið rætt spítalabyggingar á svæðinu í viðræðunum og svo var ekki. En það ekki útilokað að einhverjar slíkar vangaveltur komið fram á seinni stigum. Það var bara ekki efni viðræðnanna. Þá hefur borgarstjóri Dagur Bjarkesson lokið við að veita andsvar. Aðrir hafa ekki óskað eftir að veita andsvar og þá komið að borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér verið að ræða það skrýtnasta plagg sem ég hef augum litið og hef nú séð nokkuð mörg skrýtin. Hér verið að setja fram óútfylltan tékka fyrir skattgreiðendur, okkur, fyrir útsvarsgreiðendur í Reykjavík. Ég spyr, hvað varðum alla samningana sem að verða að skrifa hér undir nú á fyrri stigum? Hvað eru lífskjara samningarnir? Hvert á að sækja þessa 60 milljarða með veggjöldum? Svo verða að segja þetta lendi ekki í buddu þeirra sem þurfa að borga. Að þetta eigi kannski bara á seinni stigum að finna upp einhverja nýja gjaldtöku. Gjaldtakan lendir alltaf á skattgreiðendum. Ekki ríkið eða sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu að skapa neinar tekjur eins og fyrirtæki á almennu markaði eða einkageirinn. Engar tekjur, allt sótt með álögum á þá sem starfa og vinna í viðkomandi sveitarfélögum. Þessi sami samgöngumálaráðherra og kemur fram hér með þennan samning nýlega búin að kynna það að það eigi að fara í stórtæka framkvæmdir á Austfjörðum og bora þar sundur alla Austfjörði og það ætti að kosta milli 70 til 80 milljarða. Hvað að frétta því? Jú, það var húllum hæ og fjör í fjölmiðlum í 2 til 3 vikur og svo bara það dautt og grafið og hefur ekki að hyrsta því meir. Hérna trimmar hann fram á höfuðborgarsvæðinu með eitthvað samning, eitthvað vilja yfirlýsingu samgöngubætur upp á 100 til 120 milljarða. Verður það eins? Nei, líklega ekki, því þrákelnin hér í þeim sem að stjórna borginni slík að það haldið áfram að pressa og pressa og pressa á forneskjulegar, gamaldags hugmyndir eins og það sem að borgarstjórinn Reykjavík kalla borgarlínu en enginn veit hvað Fjármálaráðherra vafðist tunga á tönn þegar hann spurður hvað borgarlína væri. Samgöngumálaráðherra vafðist tunga tönn þegar borgarlína var nefnd. Jú, núna heitir þetta einhverjir stofnásar
og líklega er þetta eitthvað sem er á hjólum. Hér liggur fyrir frábær tillaga fyrir fundunum á eftir varðandi deilibíla, að þeir fari í forgang. Ég fullyri það. Umferðarmál á höfuðborgarsvæðinu, umferðarhnúta á höfuðborgarsvæðinu er hægt að leysa með 10 til 12 milljörðum. Það er það og þannig gert ef að tekin verður upp tillaga sem var borin hér upp ekki fyrir löngu að snjallvæða ljósin í Reykjavík og taka í burtu hindranir sem er búið að taka fyrir, þá myndi umferðin ganga vel. Jú, svo þyrftum við hérna misla gatnamót hérna upp á Bústaðavegi þar sem að sker Reykjanesbrautina hjá Sprengisandi og að fara að huga fyrir alvöru að Sundabraut. Þá var málið leyst. Það er hægt að auka umferðarflæði innan Reykjavíkurborgar 40 til 50% ef að þessi leið yrði farin. Málið leyst. Nei, þá er þessi tillaga kynnt hér að fara í 100 til 120 milljarða framkvæmdir bara vegna þess að þetta er einhver hugdetta hjá meiri hlutanum í Reykjavík að hafa þetta með þessum hætti. Sjá ekki allir hvað þetta er galið. Sjá ekki allir hvað er að ræða mikla sóun á fjármagni, opinberu fjármagni og fjármagni frá okkur. Fjármagni frá okkur. Þessar tillögur nefnilega ganga svolítið mikið út á það. Það erum við og það eru þið. Það erum við sem erum hér og þurfum að hafa smá frið hérna í 101 innan borgamúruna. Svo er það þið sem að þurfa að greiða fyrir það að komast í okkar konungsríki hér í miðbæ Reykjavíkur sem þó öll stjórnsýsla ríkisins nánast er. Allt stjórnarráðið er hér, öll ráðuneytin eru hér. Ég vorkenni orðið fólki að landsbyggðina þurfa að koma og erindast hér í 101 sem það vissulega þarf, alveg svo við sem búum hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er ekki fært þangað. Það er búið að gera þessa leið ófæra vegna þrengingar stefnu Dagsby Eggertssonar og Samfylkingarinn Reykjavík. Fólk sem að býr til dæmis við Miklubrautina í Hlíðunum er búið að þurfa að þola mikið ónæði. Það var farið í það að gera Miklubrautinu upp með tilheyrandi kostnaði og nú nokkrum dögum seinna þá fara að setja Miklubraut í stokk. Hvaða rugl er þetta? Hvar er framtíðarsýnin? Svo við förum hér í tæknilegu atriðin. Þá er það svo að þeir sem sita við stjórnvölin í ríkisstjórn og hér á höfuðborgarsvæðinu frá sveitarfélögunum virðast ekki átta sig og þeirra einföldu staðreynd sem er stjórnarskrárbundin réttur hvers kjörin fulltrúa að það er ekki hægt að taka fjárhagslega ábyrgð af kjörnum fulltrúum. Þessi samningur, forseti, hann spannar 4 kjörtímabil. 4 kjörtímabil á þingi og 4 kjörtímabil á sveitarstjórnum. Það sjá allir að það er ekki hægt að fara fram með svona samning sem bindur hendur komandi kjörina fulltrúa til framtíðar. Það er ekki hægt. Það er ekki hægt samkvæmt stjórnarskrá. Samt er haldið áfram. Persónuvernd er búin að segja og gefa það út að öllum líkindum þá eru þessar óljósu hugmyndir sem þó eru komna fram með tafagjöldin brot á persónuverndarlögum. Það er ekki hægt og má ekki samkvæmt nýjum persónuverndarlögum elta fólk uppi og elta bílarnir þeirra upp og taka gjaldtökun á því. Ég veit ekki hvernig þetta verður, kannski verða þetta einhverju baukar sem verða við gjaldhliðin. Ég veit ekki hvernig þetta fólk ætlar að fara að þessu. Fyrir utan það að álögunar sem lagðar er á þá sem þurfa að sækja inn á þessi svæði, hlustiði nú. Þær bitna fyrst og fremst á lágtekjufólki. Allavega fyrir kosningar þá vilja Vinstri grænir og Samfylkingin kenna sig við félagshyggju. Vera flokkarnir sem starfa mjög fyrir þá sem minna mega sín í samfélaginu. Þarna birtist þetta, er ekki neitt að marka
hvað þessi flokkar segir kosningabaráttu, en þetta allt svikið sem það sagt Það náttúrulega bara þannig. Aukin útgjöld sem á sér stað lárétt yfir samfélagið bitnar á þeim sem minnst hafa á milli handana. Þetta svo einfalt og þetta svo einföld regla að ég hélt vissulega að forsætisráðherrann okkar sem úr Vinstri grænum, ég held nú kannski myndi nú allavega standa í lappirnar að þessu leyti varðandi þessa gjaldtöku. En sýnir það nú aftur, það ekkert að marka það sem vinstri flokkarnir segja fyrir kosningar varðandi það að standa vörð lítilmagna. Ekkert. Þá sagt, já, en þeir sem að hafa lítið á milli handana, þeir hljóta þá bara að fara í borgarlínu og strætó. Já, einmitt. Á að hrekja þá sem hafa ekki efni á veggjöldum eða tafagjöldum að fara í almenningssamgöngur sem engin veit hvernig koma til með að líta út, einhverja borgarlínu. Hvað kostar í strætó í dag? Hvar eru áætlanir það hvernig rekstur þessara borgarlínu og nokkuð tíma kemur verður? Hvað á fargjaldið að kosta? Akkur höfum við ekkert í höndunum? Akkur höfum við ekki eitthvað plön? Akkur ekki hægt að rekna þetta? Akkur ekki hægt að gera arðsemis útreikning á þessu máli? Það út af því að þetta mál nákvæmlega eins og önnur mál sem settur á stað, stórmál, að það tekin ein og ein sneið í einu. Það verið að búta hér niður spægipilsu. Hugmyndin sett á flot, svo fara allir að vinna í þessu, þetta haft allt saman mjög óljóst og þetta haft með þeim alltaf sagt að það sé ekki hægt að segja til það núna og svo framvegis og svo bara kemur þetta skref fyrir skref, ár fyrir ár með meiri gjaldtöku og meiri álögum fyrir borgarar þessa lands. Svona þetta aðferðin. Kerfið sér sig. Kerfið sér sig. Á meðan verið að slá ryki í augu kjörinna fulltrúa sem að glepjast til þess að trúa þessar aðferð. Og þeir skrifa undir ykkur samkomulög. Allir búin að gleyma því að Framsóknarflokkurinn hafnaði veggjöldum fyrir kosningar, fyrir alþingiskosningar. Allir búin að gleyma því kosningalófarði. Hver það sem fer fram með þetta núna og tala fyrir því? Jú, formaður Framsóknarflokksins. Hvað gerist fyrir fólk sem að tekur sæti í ríkisstjórn? Hvað gerist fyrir það? Bara öllum prinsipum bara rutt úr vegi og bara haldið áfram að ana með ykkur svona vitleysu sem rosaleg óánægja með. Oddviti Sjálfstæðisflokksins fór yfir það hér í framsöguræðu sinni. Það væri nú 2/3 landsmanna á móti þessu samkvæmt nýrri skoðanakönnun, samt ekki farið ennþá almennilega að kynna samkomulagið, en það getur ekki kynnt því það svo óljóst að meira segja þeir sem skrifuð undir það viti ekki hvernig framkvæmdi verður eða hver útfærslan verður. Þetta svo alvarlegt forseti, hvað verið að fara á stað með hér og sem betur fyrir þetta einungis fyrri umræða sem hér til umræðu, því á meðan málið þroskast og fær meiri umfjöllun í samfélaginu og þegar þessum aðilum sem skrifuðu undir samkomulagi verður það ljóst hvað mikið mótstaða, þá ber ég vonir til þess að einhvern hátt verði hægt að snúa ofan af þessu. Meira segja nú þegar samgönguráðherra farin að hrekjast undan þessu og það ekki nóg með það að fjármálaráðherra sé uppfylla kosningalofur Dags B. Eggertssonar fyrir kosningar Miklubraut í Stokk og borgarlínu, heldur lofaði samgöngumálaráðherra því í gær á opnum fundi að efna líka kosningalofur Miðflokksins í Reykjavík fyrir síðustu borgarstjórnarkosninga með því að setja nýja Landspítala í Keldnalandið. Þetta stórkostlegt. Það bara búið að taka allar stefnur, allra flokka í landinu til þess að reyna að koma þessu samning saman til þess að í þeirri vonum að allir verða ánægðir. En Landspítala skrímslið að byggjast samt sem áður hér á umferðareyju í Reykjavík, okkur öllum til mikið tjóns og ama. Þar sita, eða réttar sagt liggja, sjúklingarnir okkar veikasta fólk inn á Landspítalanum í viðbjóðslegum mengunarmekki frá þessari nýframkvæmd. Hugsið ykkur það. Það verið að leggja þetta á okkar veikasta fólk. Að liggja inn á spítalanum og mengunni slík þarna, hávaðinn og lætin.
þetta víst eitthvað sem heitir umönnun. Nei, því miður. Í stað þess að ryðja nýtt land, eins og til og með Keldum og fara með Landspítala þangað. Það leiðir hugan að því. Hefur ríkið góða reynslu af OHF sinnun sinni? Nei. Eigum við eitthvað að ræða hér Ísavía, Íslandspóst, Ríkisútvarpið, nýja Landspítalan OHF? Nei, við skulum ekki ræða það. Þegar svona verkefni úthýst frá fjárlagavaldinu, eins og með OHF ríkisins, þá leiðir það af sér svarthol. Það búið að gerast í nýja Landspítalanum OHF. Áður en fyrsta skóflustunga var tekin á umferðareginu upp á Hringbraut. Áður en það gerðist, þá var búið að eyða af ríkisfé 1,3 milljarði í nefndir, í kjaftafundi, í einhverjar kannanir og í einhverjar skýrslur. 1,3 milljarður, sokkinn kostnaður. Hér lagt til í samkomulagi þessu að stofna nýtt félag. Borgin sæl með sín BS félag? Nei. Ég var að lesa það og ég tók hér stöðu hér upp í ræðustól að nú stjórn Sorpu búin að vísa málefnu Sorpu til innri endurskoðanda Reykjavíkur vegna þess að það allt í ruglu og klúðri. Hér situr nú hvorki meira en minna en tilvonandi formaður Sorpu BS, hér í þessum sal. BS borgarnar öll illa rekin og það mikið að í því þar sama svarthol eins og í OHF ríkisins, sama svarthol. Og ég hef fregnir að því að það ekki bara þessi 1,6 milljarður sem vantar inn í rekstur Sorpu. Það langt að bera og þá eftir að koma í ljós. Og það kemur í ljós þegar innri endurskoðandi búin að fara yfir málið. Hér verið að leggja til splunkunýtt félag sem á sér enga hliðstæð á Íslandi. Félag á vegum ríkisins og sveitafélagin á höfuðborgarsvæðinu, 7 aðilar. Það eru sveitafélögin 6 og ríkið. Og hvað verður það og til hvers það gert? Það gert til þess að færa ábyrgðina frá hinu pólitíska valdi. Færa ábyrgðina frá kjörnu fulltrúum sem eiga að hafa eftirlit með fjárreiðum þessara stofnana, ríkisins og sveitafélagana. Það verið að búa til nýtt svarthol og það nú ekki engar smá heimildir sem þetta nýja félag hefur. Þið hissa? Fullar lántökuheimildir. Það þetta skuldsetja þetta nýja félag strax á fyrsta degi beint til andskota sem var svo berundir. Fullar lántökuheimildir. Með því að stofna þetta félag þetta verkefni sem verið að kynna hér, að þá verið að fara grísku leiðina. Til upprifjunar, þá ætla ég að benda ykkur á hvað gríska leiðin Það var nú þannig þegar bankahrunið var hér og Ísland afskrifaði allar erlenda skuldir, þá var Grikkland á sama tíma mjög illa statt og jafnvel verr statt en Ísland. Og það var vegna þess að bókhald gríska ríkisins var fegrað og falsað. Það var búið að taka út svona verkefni, út fyrir ríkisreikning og þau voru í ykkur svona dótturfélögum með ykkur OHF-um eins og þekkist hér á landi, þannig að það kom aldrei fram í ríkisreikningi Grikklands hvað ríkið skuldaði raunverulega mikið. Hér verið að leggja til grískuleiðina á Íslandi. Taka 120 milljarðar verkefni út fyrir alla reikninga sveitafélagana og ríkisins. Svo bara sagt ég, þetta samstæðan, hún skuldar ekki smikið eins og aðhlutin og alls konar þekkið umræðuna. Af hverju haldið að Orkuveita Reykjavíkur sé ekki inn í ársreikningum borgarinnar? Af hverju aldrei talað, lögum var breytt, þannig að veitu fyrirtækjum var heimilt að vera ekki inn í aðhluta uppgjöri sveitafélagsins og þá kemur þegar spurt hvað skuldar borgin mikið, hún skuldar ekkert mikið en að vísu Orkuveitan svolítið vel skuldsett. Þetta til þess að fegra og blekkja og ekki síst fegra og blekkja lánveitendur, ekki síst þannig. Því þá eru þessi félög sem eru sjálfstæð, dótturfélög eins og til dæmis í Reykjavíkur, þá því haldið fyrir utan, svo bara tekur borgin upp hérna nýja skuldabréfaútgáfu, grænan flokk og allir rosalega glaði með það, en það var bara pjúra ný skuldsetninga því að borgin var komin í vandræði með að fá lána annars staðar.
þá er bara fundin upp ykkur grænn skuldabréfaflokkur. Svona er sífellt verið að blekkja lesendur ársreikninga Reykjavíkurborgar. En heimildirnar sem þetta félag, eins og ég segi, hefur, þær eru ekkert smá rúmar. Ég var eindregin við því að þetta félag ef að verður stofnað. Þetta á sér ekki fordæmi hér á landi, eins og ég sagði, að vera að blanda saman báðum stjórnsýslu stigum landsins í raunverulegt félag sem að auðvelt að stunda gaml, við skulum bara segja það eins og það er. Það er verið að fela hér líka undirstofnun, það er búið að stofna bara áhörundum og borgarfulltrúum til upplýsingar, stofna hér nýja stofnunu borgarlínu, verkefnið er ekki farið á stað, það er ekki búið að fjármagna verkefnið, en það er búið að manna 3 skrifborð á þessari nýju stofnun. Hvað varðum slagorði bákni burt og spörum? Hvað varðum það? Og það sem verra er að í þessum samningi þá er ekki bara búið að taka valdið að kjörnum fulltrúum að hafa beina aðkomu að þessu verkefni, heldur eru sveitarstjórnarmenn við, hér 23 þessum sal, búin að afsala okkur valdinu að félaginu á þann hátt að við förum ekki með umboðið lengur, heldur eða komin á 3. stig því að samtök sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu eiga að vera í forsvari fyrir kjörna fulltrúa í sveitarstjórnum hér á höfuðborgarsvæðinu. Hvað finnst fólki um þetta? Hvað finnst fólki um þetta að sífellt sé að færa vald frá kjörnum fulltrúum? Svo er sagt, þegar allt er komið í steik, þegar allt er komið hvínandi fram úr eins og hefur gerst og er venjan hér í Reykjavík fleiri hundruðir milljóna eins og til dæmis í uppbyggingu og endurbætum á Klettaskóla sem fór 1000 milljónir fram úr. Bragginn fór 350 milljónir fram úr og er ekki búin enn. Að þá bara sagt, já þetta eru kjörnir fulltrúar sem að sjá þetta er þeim að kenna. Það er nefnilega þannig ágætu borgarfulltrúar. Það eru við sem berum ábyrgðina. Embættismennirnir framkvæma, þeir gera samningana, þeir fara ekki í útboð, það eru þeir sem eru eins og kom fram í braggaskýrslunni, afhenda vinum sínum gæðum, en það eru við sem berum ábyrgð. Ég vara mjög við þessu, forseti, sem betur fyrir þetta fyrri umræða og ég eftir að láta til mín taka heldur betur í seinni umræðu. Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur Bjarkisson hefur óskað eftir að veita andsvar. Nei, fyrirgefiði, það er Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi sem er óskað eftir að veita andsvar. Aðeins snögglegast. Já, forseti og borgarstjórn. Mér langaði bara að koma hérna upp til þess að leiðrétta rangfærslu í máli borgarfulltrúans. Miðvikudaginn 18. september þá héldum við fund í umhverfis- og heilbrigðisráði og fengum til okkar við fengum kynningu á framkvæmdu við Landspítalann, reyndar að beiðni Miðflokksins og þetta var frábær kynning og það tók af allan vafa að allt væri þar mengað og fullt af svifryki. Og við sem sagt sameinuðust í bókun sem að mér langar bara að lesa upp með leyfi forseta og Miðflokkurinn var einmitt með á þeirri bókun sem hljóðar svo: Umhverfis- og heilbrigðisráð þakka góða kynningu og stöðu umfangsmikilla framkvæmda við nýja Landspítalann við Hringbraut. Ljóst er að vandaði til verka og kapp kostaði að framkvæmdina valdi sem minnstu raski og mengun. Þvottastöð á framkvæmdasvæðinu hefur komið í veg fyrir að mold berist út á gatnakerfið. Ný tækni við hljóðdeyfa á Bora dregur verulega úr hávaða sem og hljóðdeyfandi veggir næst spítalanum. Styrkusprenginga er innan nokkura strangra viðmiðunumarka. Þessi vinnubrögð verða vonandi höfð sem viðmið í framtíðinni við umfangsmiklar framkvæmdir í þéttbýli. Og tilvitnun lýkur.
Þannig að þetta stenst ekki skoðun sem kom hér fram í máli borgarfulltrúans. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir getur komið hér eins oft upp og hún vill og tautað upp einhverja bókanir sem hafa verið skrifaðar sameiginlega. Í kjölfar þessa fundar þá barst haugur af tilkynningum og ábendingum til mín, meðal annars það að fólk sem hefur verið þarna í krabbameinsmeðferð, það hefur þurft að klæða sig í ákveðin föt út í bíl áður en labbaður hann á spítalann vegna sýkingarhættu. Ég hef hvatt til þess að nýr loftmælir í Reykjavík verði settur á Landspítalalóðina. Það hefur ekki verið gert. Hvers vegna? Hræðsla. Akkur loftmælirinn í Reykjavík sem hann keyptur núna fyrir vetur ekki hafður akkurat þarna kringum Landspítalann? Hvað það til dæmis? Ætlar formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs að halda áfram að vera í þeirri afneitun að það sé allt í fínu himnalagi kringum Landspítalann? Varðandi mengunun þar og bæði loftmengun og hljóðmengun og mengun innan spítalans. Sjúkrahótelið var varla komið upp í jörðinni þegar það mældist þar megla. Nýja fallega sjúkrahótelið sem var byggt. Og hvað? Hvernig á að hindra það að þessi megla berist inn í nýjan spítala þegar þar kemur? Þetta afneitun, forseti. Þetta afneitun. En borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir verður að eiga það við sig. Það má vel vera ég sem fulltrúi í heilbrigðisráði fari og taki þessi mál upp aftur. Kollega mínir í þinginu að skoða þessi mál og með fyrirspurnir til heilbrigðisráðherra. En heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur vissulega eftirlitsaðili á framkvæmdastað en fríar sig nokkurri ábyrgð eins og kom fram á fundunum því að það eru einungis afmarkaðir þættir sem eru þarna í lagi sem að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur komst að. Restin sem í ólagi ekki á þeirra starfsviði. Rétt skal vera rétt, forseti. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir eftir því að koma öðru sinni upp í andsvar. Ef ekki svo þá næst á dagskrá borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, ágætu forseti og borgarstjórn. Ég ekki komin hingað upp til þess að tala spægipylsur, froska eða fíla. Ég ætla að nýta tímann og draga upp stóru myndina. Ég ætla ekki að fabúlera smáatriði sem enn standa eftir óútfærð. Ég óttast heldur ekki neitt, sporin hræða ekki. Ég tilbúin til þess að taka þátt í þeirri vinnu að móta þetta samkomulag til framtíðar svo það falli að stefnu aðalskipulagsins sem við sannarlega höfum samþykkt og að loftslagsstefnu borgarinnar ásamt öðrum stefnum sem við höfum markað hér í salnum. Já, strangt til tekið ég kannski með 2 punkta sem að mig langaði að svona draga meira fram. Annars vegar þá þetta auðvitað uník samkomulag. Það uník að því leytinu til að það fellur frá þessu hefðbundna steypusamkomulagi sem við höfum verið að gera í fortíð og það horfir á þarfir einstaklinga sem vilja vera án einkabílsins. Þetta samkomulag fyrir alla. Þetta gott samkomulag sem borgin hefur gert ásamt hinum sveitarfélögunum og ríkinu og algjörlega einstakt í sinni sögu að það hafi hreinlega tekist að bera þetta og borð hérna fyrir okkur í dag þannig að við getum líka rætt það. Ég sammála þeirri framtíðarsýn sem birtist en ég líka einnig sammála Sigurborg og Ósk Haraldsdóttur borgarfulltrúa að vissulega hefði það mátt vera grænna. En það vinna sem í fanginu á okkur hér og hinum sveitarfélögunum
og meðan það eru flokkar sem hafa þessa góðu framtíðarsýn, þá held ég okkur takist að gera það mun grænna en það birtist okkur kannski svona við fyrstu sýn hér. Og ég full að trúa því, ég óttast ekki. En auðvitað eru úrtölumenn sem óttast og draga í sífellu upp skattagríluna kannski til þess að slá ríki í augu kjósenda og rýra það samkomulag sem við þurfum að gera til þess að ná markmiðum okkar. Vegna þess að það liggur alveg ljóst fyrir að við þurfum að breyta ferðavenjum fólks til framtíðar. Og þetta kemur fram í samkomulaginu. Það sýna alla niðurstöður að lykilþáttur í því að minnka umferðarálag og tafir í gatnakerfinu, það að gera einmitt það, að breyta ferðavenjum. Og þessar hefðbundnu stofnvegaframkvæmdir sem að við höfum reitt okkur svo mikið á í fortíð, þær vonandi heyra sögunni til, vegna þess að þær leysa ekki neitt, þær duga ekki einar og sér til þess að halda aftur af þessu álagi sem að við getum öll pirrast yfir í Ártúnsbrekkunni á annan tíma, sem dæmi skal nefna. Annað sem að mig langar að draga upp í umræðinni, það að í samkomulaginu kemur það fram að við erum öll að stefna í sömu átt. Það er mjög gott. Við erum að stefna að sjálfbæru kolefnishlutlausu borgarsamfélagi og við viljum öll öflugri almenningssamgöngur í takt við loftslagsáætlun stjórnvalda og sveitarfélagana. Og þar getum við stigið fast niður. Þetta er nefnilega samkomulag sem að varðar almannahagsmuni og hagsmuni Reykvíkinga, ef við ætlum bara að tala um hagsmuni Reykvíkinga. En þetta er auðvitað samkomulag fyrir landið allt. Annað sem að mig langar að gera að fókusatriði, það að við erum að setja 52,2 milljarða í þessar hefðbundnu stofnvegaframkvæmdir, en þó ekki. Vegna þess að þetta ekki hefðbundnar stofnvegaframkvæmdir. Vegna þess að stóru framkvæmdirnar í tengslu við þetta, þær eru á forsendu borgarlínu. Þannig að við skulum telja það með inn í þessar hefðbundnu stofnvegaframkvæmdir í þessu samkomulagi. Og svo eru meiri peningar settir einmitt í eitthvað allt annað, sem eru 65 milljarðar sem fara í borgarlínu, hjólastíga, gönguleiðir og stafræna umferðarstýringu. Og þetta eru nýmæli, finnst mér. Vissulega eru þarna atriði eins og Miklabraut í Stokk og fleira sem að strangt til tekið að mínum þetta mætti bíða, en enga síður þá þetta lífsgæðaspursmál fyrir þá íbúa sem að búa í hlíðunum. Og þetta verðum við líka að taka með inn í stóru myndina. Þannig að þetta tvennt langar mig að halda svona á lofti í umræðinni að sinni, að fabulera öll þessi smáatriði, það eyðir bara dýrmætum tíma okkar allra, að draga upp eitthvað sem að gæti gerst í framtíðinni eða hugsanlega gæti farið svona, allt í lagi, það gott að hafa það bak við eyrað, en den tíð, den sorg, segi ég, og við sem erum í stöðu til þess, einmitt, borgarstjórn, kjörnir fulltrúar, við getum haft áhrif á það hvernig þetta samkomulag á eftir að verða fullskapað. Annað, þá langaði mig sem kannski óviðkomandi þessari umræðu, að þá langaði mig að halda því til haga hér í þessum sal, að Sundabraut sem sífellt verið að tönlast á að það séu einhver svikin lofur og þar fram til göttunum, að þá allt breytingum háð. Eitthvað sem að þótti góð hugmynd í fortíð þykir ekkert endilega góð hugmynd í dag. Við erum sífellt að fræðast og verða vitrari. Og það staðreynd að með Sundabraut þá á hún eftir að auka heildarumferð. Hún á eftir að draga úr hvatanum til þess að breyta ferðavenjum. Hún á eftir að draga úr hvatanum til þess að velja sér aðra samgöngumáta heldur en einkabílinn. Hún auðvitað umhverfismál, þetta risaframkvæmd, mjög kostnaðarsöm, og ef að minnihlutaflokkarnir hérna vilja tala að eitthvað lenda á skattgreiðendur, þá það svo sannarlega Sundabraut. Sannarlega. Þannig að þið, minnihlutafólk getið dregið skattagríluna upp í þeirri umræðu sem að
verður líklega eitthvað áframhaldið næstu árin því miður. Og svo er þetta loftmengunin sem afhræðin hlýst. En að svo stöddu þá á eftir að taka ýmsar ákvarðanir, þá á eftir að velta öllum steinum, þá á eftir að ræða hlutina, sundur og saman, margt stendur eftir óútfært. Það er í okkar valdi að hafa áhrif á það með hagsmuni Reykvíkinga og landsins alls að leiðarljósi. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Tíminn er svo skammur hér í þessum sal þó hann hafi verið lengdur upp í 20 mínútur og ég hafði ekki ráðrúm til þess að ræða nákvæmlega hagsmunamál Reykvíkur og Sundabraut. Brotin loforð alstaðar. Fyrir 20 árum þá lofaði Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, samfylkingarkona, því að þegar Kjalarnes sameinaðist Reykjavík þá ætti Sundabraut verið í forgang og hún yrði komin innan 2 ára. Það eru 2 ár síðan. Heyrðu þið málflutningi hér frá Líf Magnúðardóttur? Engin Sundabraut vegna þess að það eykur bíla á götunum. Hvaða rugli eru við stödd í? Góðir Reykvíkingar, þetta er fólki sem stjórnar borgin okkar. Þetta er fólki sem stjórnar borgin okkar. Það sér fjölskyldubílinn sem ógn við borgaríkið í 101. Ógn. Þetta er nefnilega snýst við og þið. Ekki eitt orð í öryggismálinu Reykjavíkur. Sundabraut er fyrst og fremst öryggistæki fyrir þá sem að búa í Reykjavík ef það kemur upp ykkur vá hér á þessu svæði og flóttaleið. Ártúnsbrekkan annar ekki þeirri trafík ef að eitthvað myndi gerast í Reykjavík. Nei, Sundabrautin á ekki að koma út af því að hún er fyrst og fremst að fjölga bílum á götunum. Þetta er svo mikið rugl. Og hér er verið að tala borgarlínu sem er fornaldar samgöngumáti eins og oft hefur komið fram í umræðunni og því ætla ég að spyrja borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttir fornaldartækið borgarlínu. Getur hún útskýrta hér á 2 mínútum hvað það er, hver verður gjaldtakan, hvað kostar hver ferð og hvaða fólki sem er búið að ráða á verkefnastofu borgarlínu að gera fyrst að það er búið að hefja störf þegar ekkert er farið á stað í samningnum. Ekkert. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, kannski ekki beint að koma upp í andsvar en mér langar aðeins að leiða hugan og umræðana að því sem að framkom í máli borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttur í þessu að hún sagði að þarna væri hlutir framundan sem við gætum haft áhrif á hvernig þessi mál þróast. Og auðvitað fagna ég því að það skuli vera opnað fyrir það að því að ég hef fyrir að fyrsta hef ég er ég mjög ánægður með þetta að þessi sáttmáli, að þessi viljayfirlýsing, að þessi áhugi, hvað viljum kalla þetta, skuli vera komið fram, að það sé verið að fara að takast á við þetta vandamál, risastóra vandamál sem samgöngumál á höfuðborgarsvæðin eru. En ég hef kannski viljað sjá aðurvísi staðamálinu og það hefur verið rætt að það þyrfti að fá meiri kynningu hjá öllum aðilum og mér hefur fundið svolítið vant upp á það að við borgarfulltrúar, hvort sem eru í minnihluta hér eða einhvers annars staðar og þingmenn hafi fengið betri og dýpri kynningu á nákvæmlega hvað þarna er á ferðinni. En það breytir því ekki að það er gott að heyra það að þetta sé eitthvað sem við getum haft áhrif á inn í framtíðina því að ég óttast það að þarna inni séu einhverja lausnir sem að verða í rauninni alls ekkert lausnir framtíðina. Það er margt óljóst en gott að heyra það að þarna er opnað fyrir að það sé að við íbúar í Reykjavík og vegfarendur og borgarfulltrúar og þeir sem að ráða ferð á höfuðborgarsvæðinu og Vegagerðin að við getum haft áhrif á hvernig þessi mál þróast. Þó ég veit svo sem ekki nákvæmlega hvað
í hvað átt þetta á að þróast og kannski borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir gæti útskýrt þar nákvæmlega hvaða í þessu 96 blaðsíðna á gögnum sem að gætu farið á annan veg. Og við erum að tala til 15 ára, þannig að ég held þetta væri þó nokkuð komið ljóst hvert stemdi í þessum málum. En ég fagna því að það skulle vera opna fyrir það að þessi mál getur þróast í aðrar áttir. Borgarfulltrúi Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að veita andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta samkomulag sem nú hefur litið dagsins ljós svona frekar lítilfjörlegt með að við hvað að ræða risastórt verkefni og kostnaðar samt til næstu 15 ára. Að þá þessu skellt niður hérna í einhver örfáa blaðsíður. Og það svo sem marg komið fram að það vantar mikla útfærslu á fjölmörgum hlutum og spurningum hefur svo sannarlega ekki verið svarað og þá ég að tala svona grundvallar spurningum. Ég held að kannski engin almennilega viti hvernig þetta mun líta út en ég gerir mér samt alveg grein fyrir því að ég sem að oddviti minnsta flokksins í borgarstjórn get ekki komið hér upp og sagt ég vil þetta ekki. Ég mun hafna þessu, ég neita þessu vegna þess að ég náttúrulega hef bara einfaldlega ekkert þetta að segja. Þetta að gerast, þetta sannarlega komið á koppinn einhvers konar svona, vilja yfirlýsing að reyna að láta Reykjavík líta út svipað og aðrar borgir og þá verið að bera okkur saman við einhverjar stórar borgir en gott og vel, þetta að fara af stað og sennilega mun engin mannlegur máttur komið í veg fyrir það. Við erum að tala 6 sveitafélög, við erum að tala ríkið og þetta bara ákveðin raunveruleiki þannig að ég ætla ekki eins og að reyna að standa hérna og segja eitthvað ég mótmæli. Það virkar einhvern veginn ekki mjög skynsamlegt. En mér finnst svona athugavert kannski og áhugavert að skoða þetta samkomulag því að nánast í öðru hvoru orði talað veggjöld og flýtigjöld eða hvað þetta heitir, umferðar og flýtigjöld. Það svo sem allar útgáfur komnar af þessu tafagjöld og annað og það í rauninni svona áhugavert að það eiginlega undir með sér kafla sem varðar ekki veggjöld. Það samt talað veggjöld og flýtigjöld. Þetta greinilega rosalega mikið atriði og ég veit að frumkvæðið veggjöld komið frá borgarstjórn hér, borgarstjóra, skipulagsyfirvöldum. Þetta var fyrst svona látið líta svolítið út sem að samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson þetta væri hans frumkvæði. Hann hefði átt svo hugmynd, það var pínlítið látið líta út þannig hérna á einhverjum fundunum og borgarstjórn hefði bara svona hoppað á vagnin. En það nú aldeilis ekki alveg þannig því að mér fannst ég heyra það bara sagt fullum fötum að veggjöldin og tafagjöldin og öll þessi flottu nöfn hugmyndafræði þessa meirihluta sem hér situr. Og þá kemur kannski að svona öðrum svolítið skrýtnum hluti í þessu. Það þessi áþreifanlega andúð þessa borgarmeirihluta á einkabílnum og það bara búið að koma fram hérna í dag undir alls konar formerkjum. Að þessi meirihluti sem hér situr allavega svona lunga á hann vill bara einkabílinn burt úr borginni. Og nú komið þetta kjörna tækifæri að einhvern veginn refsa þeim sem að voga sér að koma á bílnum sínu í bæinn með því að skattleggja hann og gera það bara dálítið rækilega og það að byrja á því hið fyrsta, við löngu áður en að borgarlínan verður komin í einhvers konar form og þá verður sennilega byrjað að skattleggja bílaeigendur og það á að gera með því að setja upp eftirlitsmyndavélar hér og þar og allstaðar þannig að leið og mann kemur hérna inn á eitthvað ákveðið svæði þá smellt af mynd og ég sé fyrir mér 40-60 myndavélar kannski en eins og allir vita sem hafa eitthvað spekulerað í svona myndavéla útbúnaði að þá þetta gríðarlega kostnaðarsamt og
og það er ekki bara myndavélarnar, það er líka bara allt utanumhald og annað í kringum þetta, að þá sé ég fyrir mér að tökum bara það sé verið að innheimta 2 milljarða, það sennilega kostar álíka mikið að græja þetta og halda þessu gangandi, þannig að þetta mun svona mestu fara bara allt í sjálft sig. Nú ofan á það kemur þetta með persónuverndarlögin, að þá er það bara mjög umdeilt og þá þetta eftir að láta á það reyna hvort að þetta samræmist yfir höfuð persónuverndarlögum. Þannig er að rekja bílferðir, nákvæmlega hvar viðkomandi staddur, hvenar og hvert hann er að fara, og við þekkjum það öll í snjallheiminum sem við búum í núna að komist nú einhverjir óprúttnir aðilar í svona gögna, þá er það kannski bara ekki mjög skemmtilegt. En auðvitað þetta eftir að fara allt sínar lögbundnu leiðir, en mér finnst samt svona frekar dapurt að frétta síðan af því að Félag íslenskra bifreiðeigenda hefur einhvern veginn hvergi fengið að koma að þessu. Þeim hefur aldrei verið að mér skilst boðið á þessu borði, og það er mjög sérstakt því að þetta er nú engin smá samtök, gríða fjölmenn samtök bílaeigenda, af hverju samráð er ekki haft við samtök eins og FIB þegar að verið er að útfæra eða svo mikið sem bara leyfa sér að ræða hluti eins og þetta, ég meina veggjöld, eftirlitsmyndavélar, hér er fólk sem hefur ekki hundsvita á þessu. Mér er alveg sama hvort það eru formaður skipulagsráðs eða borgarstjóri, þeir eru ekki sérfræðingar á þessu sviði, að þá finnst mér það bara góði bragar að því að tala við þá sem hafa reynslu og þá sem hafa þekkingu áður en að farið er að smella fram einhverjum svona tali. En það er svo ótrúlega sterkt markmið að reyna að ná sér niður á þeim sem eiga bíla og ég sé fyrir mér bara gríðarlega tillökkun hljóta að vera í brjóstu margra að núna með því að skattleggja bílaeigendur og þá sem koma bíl, að þá muni bara snar fækka bílum í miðbænum og sennilega fólkinu náttúrulega með. Þannig að eftir er kannski, eins og við höfum oft talað afskaplega einsleitur hópur ferðamanna, þeirra sem búa í borginni og svona einstaka sem að neyðast til að koma til vinnu sinnar, eins og hér í Ráðhúsinu. Þannig að þetta er svona frekar dapurlegt að það sé allan ekki tala við sérfræðingana. Nú það er annað sem ég vil nefna í þessu, ég er búin að tala svona þessa sálfræði kringum að hata svona bíla, ég er búin að tala eftirlitsmyndavélarnar og veggjöldin. Mér langar aðeins að tala að við erum núna að fara af stað með að setja á laggirnar svona enn eitt samkrullið félag, samkrullsfélag, kallum þetta byggðasamlögstundum, þar sem að sveitafélög og núna ríki ætla að fara í eina sæng, og við höfum nú séð hvernig það hefur gengið með einstaka byggðasamlög eins og Sorpu núna daginn, að þá vitum við hversu rosalegu galli er í kringum svona samkrullsfélög. Skemmst að minnast Sorpu þetta með sinn bakreikning vegna mistaka sem að borgin þarf að mestu að bera hitan og þungan af að greiða, en á móti kemur að vægi, í ákvarðanatökum og öðrum svona stórum málum, þar er borgin bara lítilfjörleg og þarf bara að lúta litlu sveitafélögunum og vilja þeirra sem ráða mestu svona hlutfallslega. Og það verðist bara ganga vel því að borgin var fljóta samþykja að ganga í ábyrgð fyrir láni til þess að greiða mistökin fyrir Sorpu, meðan eitthvað lítið sveitafélag, 2% sem á 2% eitthvað sagði nei takk. Þannig að við erum aftur að fara inn í svona samkrull og nú geta komið fleiri bakreikningar, 2 milljarða bakreikningur kannski vegna borgarlínu sem kannski var hana áætluð, og vitum svo sem ekki alveg hvernig það á eftir að vera, en þá vitum við samt sem áður að borgin mun bera hitan og þungan og litlu sveitafélögin í skjóli, svona bara í pilsun á mömmu, sleppa vel. Þannig að þetta er annað sem að vekur áhyggjur, það er að minnihlutar í sveitar og borgarstjórn mun náttúrulega bara aldrei eiga neina aðkomu að neina af þessu. Og ef við tölum lýðræði, og hefði ég nút kannski til þess flokk sem hér situr inni sem tala mest lýðræði, að þá er það ekki mikið lýðræði að vera að setja á laggirnar enn eitt svona samkrullsfélagi þar sem minnihlutar í stjórnum, sveitastjórnum,
munu ekki hafa neina aðkomu. Þannig að þetta er virkilega áhyggjuefni. Flokkur fólksins lagði til breytingu að allavega borgin myndi svona skoða að hvernig hægt var að breyta þessu þannig að eftir íbúafjölda yrði meira vægi. En því var vísað til stjórnarsamtaka sveitafélaga en þar eru auðvitað öll litlu sveitafélögin þannig að það er ekki alveg rétti staðurinn allan til að Flokks fólksins var felld og ef maður rétt á hétt þetta málsmeðferð til að við þurfum ekki að rifja það upp þannig var það hérna á síðasta borgarstjórnarfundi. Nú þetta er svona mitt helsta áhyggjuefni í sambandi við þetta samkomni. Ég hefði viljað sjá þetta auðvitað betur útfært og hérna ekki svona mikil áhersla á að reyna að berja á einhverjum einum hópi og síðan að hugsa vandlega þetta með myndavélarnar. En mér langar aðeins að halda áfram með vegtollana og ég er búin svona að afla mér upplýsinga því að ég viðurkenni það alveg að ég er ekki sérfræðingur á þessu sviði. Ég vilja sjá aðra hér inni viðurkenna það líka áður en þau fara að gapa eitt og annað í þessu sambandi. En mér langar að nota restina af þessum ræðutíma með leyfi forseta og fá að koma aftur á mælendaskrá í aðra ræðu til þess að klára. Þess að nú langar mér að lesa upp sem að ég er búin að afla mér hérna með hjálp sérfræðinga. Hvað er svona slæmt við vegtolla? Að sjálfsögðu er því fagnað að mörgu leyti að verða úrbætur í helstu þjóðvegum, svo við byrjum bara aðeins á að tala það. En vegtollar eru mjög dýr leið til að hafa tekjur af umferðinni. Tal 5% kostnað með að við tekjur stenst ekki skoðun. Raunsæra er að áætla 15% þar sem umferð er mikil og 60-80% þar sem umferð er lítil. Vegtollar eru mun kostnaðarsamari en aðrar innheimtu aðferðir stjórnvalda af bílum og umferð. Kostnaður við vegtolla felst meðal annars í dýrum tækjabúnaði, hugbúnaði, tengingum, innheimtukostnaði, viðhaldi, endurnýjun og almennum rekstri. Og það er tekið dæmi hérna í Hvalfjarðargöngum nam þessi kostnaður þriðjung af tekjum. Virðisaukaskattur í jafnframt innheimtur af vegtollum. Skyndilega áform vegtolla fela í sér lýðræðishalla. Enginn þeirra sem nú talar fyrir vegtollum kynnti þann ásetning sinn fyrir síðustu kosningar. Kjósendur fengu ekki tækifæri til að taka afstöðu til slíkra hugmynda. Vegtollar þýða aukna skattbyrði. Þeir bætast við þar greiðslur sem umferðin skilar nú þegar. Engin áform hafa verið kynnt að lækka aðra skattheimtu af bílum og umferð. Vegtollar mismuna vegfarendum eftir búsetu og ferðatilgangi og leggjast þyngst á þá sem að hafa minna aflögu. Ávinningur af búsetu á ódýrari svæðum fer fyrir lítið. Það er lýðskrum að lofa þeim sem mest taka 90% afslætti af vegtollum. Greiðsla upp á 100-140 krónur stæði ekki undir innheimtukostnaði. Ef þeir sem mest nota vegina eigi að borga sama og ekkert þá skila vegtollarnir aldrei áformuðum tekjum. Fjarstæðukennt er að verðlauna þá sem mest aka og valda mestum umhverfisáhrifum. Vegtollar á þjóðvegum til og frá höfuðborgarsvæðinu gera lítið til að létta áhyggjum stjórnvalda af minnkandi tekjum af eldsneytisköttum vegna fjölgunar rafbíla eða orkuskiptin. Akstur á þessum leiðum er aðeins hluti af heildarumferð á landinu á hverjum degi. Fáheyrt er að innheimta sérstaka vegtolla vegna öryggisúrbóta og eðlilegra uppbyggingar á grundvallar samgöngum æðum þjóðfélagsins. Umferðin skila nú þegar nægum tekjum til að standa undir þessum útgjöldum. Reynslan erlendis frá sýnir að ríkisvaldið selur einkafyrirtækjum réttin til að eignast og reka fjölförnustu hluta samgöngukerfisins með vegtollum. Almennri umferð er breytt í arðbæra féþúfu. Víða erlendis eru vegtollar réttlætir á þeim forsendum að vegfarendur eiga val aðrar leiðir en seinfarnari. Ekkert slíkt í boði þegar að kemur að þjóðveginum til og frá höfuðborgarsvæðisins. Og aðeins kannski betra vegakerfi borgar sig sjálft. Engin þörf er á sérstakri skattheimtu eða vegtollum til að borga uppbyggingu vegakerfisins.
Úrbæturnar borga sig sjálfar og rúmlega það. Hér eru 10 atriði sem renna stoðum undir þessa niðurstöðu. 1. Í samgönguáætlun Alþingis kemur fram að samfélagslegur kostnaður af umferðarslysum geti verið á bilinu 40–60 milljarðar króna ári. Með betra og öruggara vegkerfi má lækka þennan kostnað 20–25 milljarðar krónur á ári. Úrbæturnar borga sig því sjálfar. Og 2. Flest umferðarslysin eiga sér stað á fjölförnustu leiðunum á suðvesturhorninu. Ávinningurinn af fyrirhugum úrbótum þjóðvega á því svæði ótvíræður. Ávinningurinn af tvöföldum kaflanum á Reykjanesbrautinni sá að engin banaslys hafa orðið þar, en fyrir tvöföldum voru þau 1 eða fleiri á hverju ári. Lækkun útgjalda sjúkrahúsa og endurhæfingarstofnana vegna umferðarslysa getur staðið undir afborgunu lána vegna öruggari þjóðvega til og frá höfuðborgarsvæðinu. Heildarútgjöld ríkissjóðs þurfa ekki að aukast 1 krónu. Samfélagslegt tap einstaklinga sem lenda í umferðarslysum og fjölskyldna þeirra geti minnkað 5–10 milljarðar króna ári, minni kostnaður tryggingafélaga stuðla að lægri iðgjöldum. Og minnkað álag á viðbragðsaðila með fækkun umferðarslysa dregur úr þörf þeirra fyrir framlög úr ríkissjóði. Greiðar samgöngur með góðu vegakerfi stuðla að betri nýtingu innviða samfélagsins og þar að leiðandi hagvexti. Greiðar samgöngur á suðvesturhorninu draga úr þrýstingi á samþjöppum íbúðabyggðar á höfuðborgarsvæðinu. Þær gera einstaklingum og fjölskyldum auðveldara að velja búsetu eftir þörfum og ódýrari svæðum í nágrenni höfuðborgarsvæðisins til hagbóta fyrir alla. Nú heildar ávinningun á stórbættu vegakerfi kemur fram á öllum sviðum. Framleiðni þjóðfélagsins eykst, greiðari umferð styttir ferðatíma og dregur úr mengun. Vöruflutningar verða ódýrari og þar með njóta einstaklingar jafnt og fyrirtæki góðs af. Jarðgöng víða um land sýna best hve ávinningurinn af góðum og öruggum samgöngum mikill. Og loks lántaka vegna samgöngubóta einhver besta fjárfestingi sem ríkisvaldið getur tekist á hendur, auk þess að stuðla að heilbrigðum skuldabréfamarkaði. Þannig að það þarf ekki að skattpína fólk meira en gert Tvísköttun, þetta alveg hárrétt, það verið að tvískatta og núna borgarstjórn í Reykjavík og önnur bæjarfélög að fara að vinna með ríkinu í þessu málum. Þannig að þetta núna verða málefni ekki bara borgarinnar, heldur málefni okkar allra. Og ég held að við þurfum aðeins að standa hérna í lappirnar. Mér fannst svo áhugavert að heyra hérna eina setningu. Hugsa aðeins með mér, erum við ekki aðeins að missa okkur í gleðinni þegar að formaður skipulagsráðs eða borgarfulltrúinn Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sagði húsnæði fyrir alla nálagt borgarlínu. Í alvöru talað, húsnæði fyrir alla nálagt borgarlínu. Samkvæmt því sem maður hefur séð, þá eru stöðvar borgarlínu náttúrulega aldrei að geta komið upp að dyrum hjá fólki, allstaðar. Í öllum hverfum borgarinnar. Það ekki að fara að gerast. Hér náttúrulega bara ekkert raunsæi í gangi hjá borgarfulltrúnum Sigurborgu Ósk Haraldsdóttir. Og sko, ég held að við erum aðeins að fara hægar í að missa okkur hérna í gleðina og ég svona legg líka til að því við erum að tala að aðri síni hérna auðmýkt og lítillæti að berja sér á brjóst eins og hefur búið að gera hérna hálfu meiri hlutans. Hversu stórkostleg tímamót þetta og hversu frábært þetta fólk veit ekki eins og hvað verið að tala. Þau myndi ganga út og ræða við einn almenna Íslending og borgarbúa að þá hérna veit fólk ekki nákvæmlega hvað verið að tala Fólk hefur ekki ímyndina af borgarlínu ennþá í höfðinu. Þannig að við ekki aðeins bara að ganga hægt gleðina dyr hér og áður en við förum að fagna með stórveislu vegna þess að hér liggur fyrir 6-7 síðna pappír einhverja áætlun sem kostar 120 milljarðar og haldið í raunverulega að það sé einhver endatala. Það svona venjan hér að áætlanir standist? Þannig að ekki frekar aðeins að hugsa bakreikningana sem kunna koma og undirbúa okkur undir það að
borgin, Reykjavíkurborg, mun þurfa að standa straum af því að mestu hlutfallslega miðað við litlu sveitarfélögin og hugsa bara aðeins að fara hægar, sýna eitthvað raunsæði hérna, vera róleg, það er verið að skoða þetta, vitum samt ekkert hvernig þetta lítur út og vegtollar er ekki málið. Það er gjörsamlega búið að sýna fram á það af sérfræðingum. Hér inni er ekki nema mestalagi einn sérfræðingur í þessu málum, það er borgarfulltrúi sjálfstæðismanna, hann Ólafur Guðmundsson, aðrir eru amatörar, hafa ekki hundsvita á þessu og það má sjá bara einfallega í öllum gögnum hérna. Þannig að byrjum á að ræða við félag íslenskra bifreiðeigenda sem eru búin að stúdera þessi mál árum saman með 18.000 félaga held ég, ef ekki meira og við getum líka vita að það verður aldrei þannig að það verði ekki ekinn bíl hér á götum, það verða bílar hér áfram. Þeim fer fjölgandi og það mun sennilega halda áfram þannig. En ef einhver vil nýta sér svona lestarkerfi þá þetta sjálfsögðu verður það frábært þegar að það verður eftir 15 ár eða svo. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrstur er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ýmsu að taka sem þyrfti kannski að halda til haga eftir þessa ræðu. Ég ætla að láta mig nægja nokkur svona meinatriði. Í fyrsta lagi að árétta það sem virðist ekki vera á vitorði allra að Seltjarnarnesbær veitti ábyrgð fyrir lántöku Sorpu á bæjarstjórnarfundi í síðustu viku en hafði ekki tekið máli til afgreiðslu í bæjarráði þar áður, þannig að það en annað kom fram í máli borgarfulltrúans. Í öðru lagi að þá fer borgarfulltrúinn villu vegar varðandi upphaf hugmyndanna veggjöld og vegtolla. Staðreyndin er sú að margir samgönguráðherrar hafa látið skoða ýmsar leiðir í því alveg frá því að Hvalfjarðargöngin urðu að veruleika, meðal annars Hanna Birna Kristjánsdóttir, fyrrverandi samgönguráðherra, Kristján Möller, fyrrverandi samgönguráðherra, var með það verkefni að reyna að fjármagna ýmsar samgönguframkvæmdir eftir hrun til þess að koma hlutum af stað og Jón Gunnarsson, fyrrverandi samgönguráðherra, setti mjög mikla skoðun á þessu í gang í sinni ráðherratíð. Það sem við erum að tala um hér má eiginlega segja að leiði beint af umfjöllun Alþingis samgönguáætlun síðastliðið vor. Umhverfis- og samgöngunefnd þingsins lýsti yfir, þar sem meirihluti hennar og miðflokkurinn lýsti yfir eindregnum stuðningi við veggjöld og fól í raun samgönguráðherra að útfæra veggjöld í tengslu við ýmsar framkvæmdir og þeir sem vilja kynna sér þetta geta skoðað og lesið meirihlutaálitið með samgönguáætlun frá því síðastliðið vor. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sögðu fyrir nefndinni að þau vildu full fjármagna pakkan, þau útilokaði ekki veggjöld en vildu þá koma að útfærslu þeirra. Og okkur tryggð núna að koma að útfærslu þeirra og það er mikilvægt. Varðandi einn svokallaða sérfræðitexta sem að borgarfulltrúinn las, að þá var hann orðréttur nettexti Félags íslenska bifreiðaeigenda frá 9. janúar síðastliðinn vegtolla til og frá höfuðborgarsvæðinu en var ekki niðurstaða einhverja sérfræðinga heldur þessara hagsmunasamtaka og eðlilegt kannski að geta heimilda frekar en að láta eins og sérfræðiálit væri að ræða þó að FÍB hafi þetta rétt á að hafa sínar skoðanir. Það hafa eins og að borgarfulltrúar í þessum sal líka, þannig að ég myndi vilja árétta það að gera engum upp hatur á einu eða neinu og fólk er fullfært að tjá sína skoðanir hér sjálft og þarf ekki að gera þeim það upp og sé eitthvað óljóst það hvað borgarlína er eða hvað verkefni stendur og þá vil ég hér enn og aftur auglýsa heimasíðuna borgarlínan.is. Við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, já, það er ágætt að vita það að Seltjarnarnes ætlar að taka þátt í að
að gangast í ábyrgð en þau allavega mega eiga það að þau reyndu þó aðeins að spyrna við fótum og byrja ekki strax að hoppa á vagnin með bros á vör eins og gert var hér í borgarstjórn. En já, þetta sem ég var að lesa áðan var nú rétt að berast mér frá Félag íslenskra bifreiðaeigenda. Hagsmunafélag segir borgarstjóri, þetta náttúrulega félagasamtök með, eins og ég segi, yfir 18.000 félagsmenn og ef ekki sérfræðingar þar borð í þessum málum eins og veggjöldin þá veit ég ekki hvar. Og hann hefur núna fengið það sem leyfi, þetta bæði þetta á netinu og líka til þess að segja hvaðan þetta kemur og þetta bara ráðleggi öllum sem hér inni eru að skoða. Þetta eru mjög svona sannfærandi rök, bæði fyrir betra vegakerfi borga sig sjálft og hvað svona slæmtu vegatolla. Þetta sem sagt í einu blaði og kemur svona og sjálfsagt að senda það á ykkur með bestu kveðjum frá Félag íslenskra bifreiðaeigenda. En enn og aftur þá held ég að við þurfum aðeins að staldra við og ekki bara hugsa að reyna að ná sér niður á fólki sem við aka bílnum sínum. Enn og aftur þessi forræðishyggja þið stjórnið ekki lífi fólksins í borginni. Og alveg sama hvað borgarlína á eftir að verða vel heppnuð sem að vonandi verður fyrir allan þennan pening, að þá vitum við það að fyrir fjölskyldur, barnmargar sem að fara í sitt hvora áttina, labbar út úr húsinu sínu, það ekki borgarlína fyrir framann og auðvitað þarf fólk að halda fram að vera á sínum bílum. Og bílafjöldin, hann mun bara aukast, það ekkert annað sem að gerast. Fólk vill geta verið á bíl, stundum vill að geta gert eitthvað annað, hjólað eða labbað eða tekið lest eða hvað þá gerir það, en þetta eitt útilokar ekki annað í þessum málum. Það getur komið einhver góður valkostur en það muni áfram verða bílar og þeim mun sennilega fjölga. Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari og þá hefur Líf Magnúsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það í mestu vinsænd sem ég kem hingað upp að því mig langar að benda Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa á allar þær skipulagsáætlanir sem eru unnar hér á vettvangi borgarinnar og annars staðar, þær eru unnar af sérfræðingum. Það eru unnar af sérfræðingum í samgöngumálum, sérfræðingum í umhverfismálum og sérfræðingum í skipulagsfræðum. Það allt sérfræðingar sem við byggjum okkar stefnu á. Og mér finnst að borgarfulltrúan ætti að hafa það í huga næst þegar hún kemur hingað upp og velur sér þessa yfirlætislegu afstöðu og þennan umvöndunar tón sem henni mjög tamur næst þegar hún hallmæli félögum mínum og sakar þá að hafa ekki kynnt sér málin, að hafa ekki viðað að sér gögnum, að setja sig ekki nægilega vel inn í það sem skrifað og oft satt og rétt og mynda sér ekki skoðun eftir þessa yfirlegu. Við höfum öll skoðunni hér í þessum sal og hafið það í huga ágætu borgarfulltrúar að við erum í stjórnmálum. Við þurfum ekkert að vera sérfræðingar eitt né neitt, en við þurfum að vanda okkur. Við höfum öll ykkur á sín, við stefnum öll í þá átt væntanlega eftir því úr hvaða flokkum við komum og það það sem við gerum. Við erum stefnumótandi afl. Þannig að strangt teki, ef að ég ætti að fara eftir því sem að Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi segi, þá mætti ég bara tjá mig skólamál að því ég grunnskólakennari og ekkert annað. Þá verður nú illa komið fyrir okkur í þessum sal ef við megum ekki hafa skoðanir. Þannig að góðfúslega vil ég bara benda borgarfulltrúanum á þetta næst þegar hún dregur kollega mína í meirihlutanum niður í svaðið að ósekju. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Hér var enginn að tala það að mætti ekki hafa skoðanir. Sjálfsögðu erum við öll með okkar skoðanir og við leggjum mat og höfum álita á öllu sem okkur langar til. Ég vil bara minna á það að við vorum að ræða hérna samkomulag. Það verið að tala borgarlínu
Það ekki verið að tala persónur hér, umvöndunar tónn eða svona eitthvað og svona hitt varðar einhverja einstaklinga hérna á borgarfulltrúa ekki á dagskrá. Þannig að við skulum bara halda okkur við málefnin. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari en þá hefur Líf Magnúðardóttir óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Já, það gott ágæti forseti og borgarfulltrúi að við séum það á sömu blaðsíðu og séum að tala sömu málin. Vegna þess að fram kemur í því plaggi sem liggur hér fundinum, uppbygging samgangna á höfuðborgarsvæðinu til 2033, þá það upptalið hverjir koma að því að gera þessa skýrslu. Og það eru taldir þeir helstu sérfræðingar landsins í þeim málum sem ætti að vita betur og betur en borgarfulltrúin sjálfur, tel ég svo vera. Það má þá deila það. En ég held að borgarfulltrúin ætti að stíga varlega til jarðar vegna þess að í orðum sínum nú líka að draga úr trúveruleika helstu sérfræðinga landsins, ríkis og borgar í þessari vinnu. Og það finnst mér ámælisvert. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp undir fundarsköpum. Alexandra Brím. Takk forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vildi beina spurningu til forseta hvort að það teldist tilhlýðilegt að standa í pontu borgarstjórnar og gera lítið úr öðrum borgarfulltrúum og jafnvel hlæja að þeim og meintir í vankunnáttu þeirra og tala að þeir hef ekki hundsvit af þeim málaflokkum sem þeir fara með. Hvort að það væri talsmáti sem forseta þætti borgarfulltrúum sæmandi. Og ég kannski bæti við því að þetta heitir stutt athugasemd að ég veit ekkert hver að leggja til lest eða að leggja til að enginn veri framar á bíl, en það önnur saga. Takk. Forseti vill fá að bregðast við þessar athugasemd varðandi fundarsköp. Það alveg ljóst í huga forseta að hér á að gæta allrar almennrar kurteisi og forseti hefur gjarnan áminnt borgarfulltrúa ef þeir fara yfir strikið í þeim efnum. En ég þakka ábendinguna og ég bið alla borgarfulltrúa þar sem eftir lifir að þessum fundi að sýna velsæmi og haga orður sínu þannig að þau séu á kurteisan og háttsaman hátt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég velti því fyrir mér hvernig hægt að tala sáttmála þegar að lítið sem engin sátt ríkir þennan svo kalla samgöngu sáttmála. Nú hafa meðal annars stjórnarandstöðuflokkarnir á þingi, Viðreisn, Samfylking og Píratar lýst yfir þungum áhyggjum. Þessir flokkar eiga allir aðild að þessum meirihluta hér í borginni. Meðal annars sagði Logi Einarsson sem nú formaður Samfylkingarnar í viðtali á mbl.is í gær með leyfi forseta. Ég hef sagt að jafnaðarmenn hefðu viljað sjá þetta fjármagnað með almennari peningaöflum og við munum alveg áskilja okkur fullan rétt til þess á þinginu að velta upp og skoða aðrar leiðir til þess að standa við þetta samkomulag. En borgarstjóri jú í Samfylkingunni og einnig varaformaður Samfylkingarnar hérna með okkur í borgarstjórn. Þá lét Björn Leví Gunnarsson, þingmaður Pírata, hafa eftir sér að honum hugnast veggjöld illa og nefnir að samanburður á veggjöldum annars vegar og núverandi bensín- og olíugjaldi hins vegar sé gríðarlega mikill og haft eftir honum á eyjunni í gær með leyfi forseta. Segjum svo að þú fari bara 10-15 km á dag fram og tilbaka í vinnuna. Þá reiknað með 200 krónum í þetta gjald á háana tíma. 400 krónur báðar leiðir sem sagt. Núverandi bensíngjald 1,6 króna á kílómetr með bíl sem eyðir 6 á 100. Það væru sem sagt 16-24 krónur í núverandi kerfi og að hækka upp í 400 krónur. Augljóslega rukkar þetta suma en ekki aðra.
Af því að tollahliðin eru bara á takmörkuðu svæði, segir hann, þess vegna verður kílómetragjald vegtolla að vera svona miklu hærra. Af því að það borga það ekki allir. Bara þeir sem fara oftast þá leið, miðskiptingin þannig augljós. En samflokkskona hans, Sigurborg Óskarasdóttir, borgarfulltrúi reið á vaðið fyrir hönd meirihlutans með hugmyndina af svokölluðum tafagjöldum, en hún lét hafa eftir sér í fréttum Ríkisútvarpsins í lok maí, með leyfi forseta. Þetta raunin hugsað þannig að mesta umferðin kemur oft frá jaðri byggðarinnar og inn í borgina og þá bitnar hún mest á þeim sem þar búa og þar starfa og til að stýra umferðin sem best hagkvæmast að setja það á stofnbrautir sem tengjast við úthverfin. Hér væri hreina tvísköttun að ræða. Já, kæra borgarstjórn, það margt skrítið í kýrhausnum, svo ekki sé meira sagt. En þá sagði Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, formaður Viðreisnar í Silfrinu á sunnudaginn, ég óttast að það verði tvísköttun að ræða, að það verði auka álagning á fólk hér á höfuðborgarsvæðinu. Það allt mjög óljóst og það að sama fyrirkomulag eigi að gilda allt land. Það því hálf kaldhæðnislegt að meirihlutaflokkarnir hér í Reykjavík tala með þessum hætti, þegar flokkarnir í meirihlutanum gera ekkert annað en að mæra samkomulagið. Eitt víst að við verum að taka umræðum þessi veggjöld sem fyrst, en ljóst að þetta mun koma verst niður á þeim sem að búa í úthverfum Reykjavíkurborgar. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum, Alexandra Brím. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara taka í rauninni undir það að það vissulega rétt sem að borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson segir að þetta vissulega póstur sem að Björn Leví skrifaði og hann vissulega að finna á Facebook og ég í rauninni get tekið undir með honum að mjög miklu leyti og ég held að við séum öll sammála það að þegar það kemur að því að leggja gjöld á vegfarendur þá eru aðferðir sem eru slæmar og aðrar sem eru skárri og það svona mest hætt á því að það missi síns marks við að draga úr umferð og útblæstri þegar að þeim sérstaklega beint að því að hala inn tekjur. Ég myndi segja að það væri mjög jákvætt ef að ríkið kæmi inn með aukið fé en þetta það sem að ráðherrarnir vilja, þannig. Það sem mér finnst mikilvægt að við höfum aðkomu þarna og við getum beitt okkur þá eins og við getum til þess að þeim beitt skynsamlega. Það sé ekki þetta eftirlitssamfélag, það sé ekki ósanngjörnar álögur af því að áttum okkur að því að það þarf lagasetningu til að setja þessi gjöld og það var í langa tíma til umræðu að þetta verður bara gert einhliða hjá ríkinu, það höfum við enga aðkomu og með þessum hætti erum við að fá aðkomu og við erum að fá innspýtingu í almenni samgöngur og samgöngur á höfuðborgarsvæðinu sem hefur verið skortur á lengi. Ég held að þetta segir sér svolítið sjálft. Borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, ég ætla að þakka borgarfulltrúa Alexandru Brím fyrir bregðast við þessum orðum. En það sem að auðvitað kemur kannski svona kannski stóri punkturinn í þessu að þessi veggjöld eða tafagjöld eða hvað sem við ætlum að kalla þetta, ég held að borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds hafi velt upp einhverjum 10 heitum yfir þetta, hafi komið frá Pírötum hérna að við ætlum að fara að skattleggja umferðina hérna innan bæjar, þannig að við þurfum kannski að fara skoða þessi mál að alvöru áður en förum að tala þetta sem sáttmála og en annars ég bara sammála því að ríkið ætti að koma með meiri fjármagn inn í þetta vegna þess að langstærsti hluti þessar fjármagn kemur frá almenningi sjálfum og það væri til dæmis hægt að gera það með sölu bankana eða einhverjum slíkum hugmyndum. Kannski ræðum það ekkert meira á þessum grundvelli.
Egill Þór Jónsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla kannski bæta við fyrsta lagi að það sem kom fram í máli Sigurborgar í umræddu viðtali þá var að útskýra hvað hugtakið flýtigjöld ætti við. Það var það sem þá hvaða merkingu ríkisstjórnin setur í það en sem að flýta fyrir framkvæmdum. Svo vildi ég einmitt segja að í rauninni getum við hér í þessum sal ekki borið ábyrgð á hvernig ríkið finnur til sinn hluta fjármögnunarinnar og það er veldig bara eitthvað sem við ættum að eftirláta okkar þingflokkum að ræða þegar það kemur að því. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Fleiri hafa ekki óskað eftir að veita andsvar og þá tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég byrja á því að segja að var skýrt, ég fagna mjög þessu samkomulagi, þessu tímamóta samkomulagi þar sem að pólitíkin hefur tekist að hefja sig yfir hefðbundna girðingar á milli ríkis og borgar, milli ríkis og sveitafélaga og binda samtökum sameiginlega sín varðandi skipulag og uppbyggingu samgöngumála á höfuðborgarsvæðinu næstu ár og áratugi. Og það risastórt skref, þarna verulegt átak sem búið að setja inn í samkomulagið í almenningssamgöngum með borgarlínu, í uppbyggingu á stofnbrautum, þar með talið Miklubrautar í stokk, göngu- og hjólreiðastíga, snjalllausnum í umferðarstýringu og síðast en ekki síst að framkvæmdir fari strax af stað og þeim verið flýtt með sérstakri fjármögnun og standi yfir næstu 15 árin í stað 50 ef hefðbundna ríkisfjármögnun gegnum samgönguáætlun hefði verið að ræða. Þetta mál snýst umferðarmál en auðvitað snýst þetta líka ekki síst alvöru aðgerðir til þess að mæta loftslagsvandanum. Og í fyrsta sinn sjáum við framan í samkomulag sem gerir mismunandi samgöngu mátum hátt undir höfði. Leggur grunna meira jafnvægi milli umferðar einkabíla, almenningssamgangna, gangandi og hjólandi heldur við séð áður hér á landi. Það alveg málefnalegt eins og við heyrt í þessari umræðu að hafa efasemdir að þetta sé nægilega djarft, nægilega róttækt þegar kemur að því að mæta loftslagsvandanum og þeirri miklu aukning á bílaumferð sem við myndum sjá fram á komandi árum við óbreyttar aðstæður. Og auðvitað það þannig að það þarf að eiga sér stað almenn hugarfarsbreyting til þess að við náum að snúa við þessari óheilla þróun. Og sú hugarfarsbreyting þarf að fela í sér að fleiri velji almenningssamgöngur, hjólreiðar og göngu en nú að meiri hluti nýra bíla verði rafbílar en hlutdeild bílar sem að nota bensín og dísel fari hratt minnkandi á allra næstu árum og að heimilin velji auknum mæli að fækka bílum frá því sem núna En það þýðir að sjálfsögðu ekki að það sé verið að úthýsa einhverju en ef við ætlum í alvöru að horfast í augu við og takast á yfir loftslagsvandann þá verðum við að viðurkenna fyrir sjálfum okkur og öðrum að við þurfum að breyta okkar ferðavenjum og þurfum að breyta okkar lifnaðarháttum upp að ákveðnu marki. Og það mikil umræða það eins og gengur sem ekki í pakkanum. Þarna mjög margt vel útfært það hvaða framkvæmdir á að ráðast í en ákveðnir hlutir eru skilið eftir hjá Alþingi að útfæra það sem að snýra ríkinu og fjármögnun ríkisins til dæmis það sem menn hafa kallað flýti og umferðargjöld og hver kostnaður heimilanna verður. Það ekki rétt túlkun á samkomulaginu að tala tvísköttun því það alveg skýrt að það verið að breyta eðli gjaldtökunar úr því að vera gjald á ökutæki og eldsneyti yfir í það að við erum að horfa meira á gjöld af umferð og af hverju vegna þess að gjöld af ökutækjum og eldsneyti munu taka gjörbreytingum á allra næstu árum og munu fyrirsjáanlega minnka mjög hratt vegna orkuskipta í samgöngum. Þannig að umferðargjöldin ný útfærsla á gjaldtöku ríkisins fyrir gjöld og fyrir eldsneyti og ökutæki en ekki til viðbótar þeim. Annað sem að ekki í pakkanum ef undan skilin einsetning umræðan Sundabraut og ég vildi aðeins koma inn á þau mál út af umræðunni síðustu daga það þá valkosti sem þar standa okkur til boða. Það nýleg skýrsla sem að liggur fyrir frá Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu annars vegar og fulltrúum SSH hins vegar
í starfshópi þar sem var farið yfir mismunandi kosti varðandi Sundabrautin og raun og veru 2 raunhæfir kostir sem liggja á borðinu, annars vegar lágbrú og hins vegar jarðgöng. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra lýsti því yfir að lágbrú væri álitlegu kostur þar sem hún væri ódýrari en ég vildi halda því til haga að það segir auðvitað ekki nema hálfa söguna. Því lágbrúin myndi kalla á róttæka breytingu og reyndar uppstokkun á allri hafnarstarfsemi í Sundahöfn, sem er auðvitað stærsta uppskipunarhöfn á landinu, lífæð atvinnulífsins bæði fyrir innflutning og útflutning, og þessi starfsemi væri í uppnámi ef að lágbrú yrði fyrir valinu með við þær hugmyndir sem kynntar hafa verið. Þess vegna lagði ég til á síðasta fundi stjórnar Faxaflóa hafna að það er lagt mat á það á vegum hafnarstjóra hvaða áhrif þessi 2 valkostir hafa á hafnarstarfsemina við Sundahöfn, annars vegar jarðgöng og hins vegar lágbrú. Og þær upplýsingar ætla að liggja fyrir fljótlega. Nú eru menn sömuleiðis farin að bollaleggja útfærslu á framlagi ríkisins og þar hefur komið fram í máli fjármálaráðherra að því hefur verið velt upp að sem valkost við flýti og umferðargjöld mætti hugsa sér að selja ríkisegnir, til dæmis bankana, selja hlut ríkisins í Íslandsbanka sem sérstaklega var tiltekinn. Og þar vildi ég segja að það er full ástæða til þess að hafa allan fyrirvara á einkavæðingu banka með Sjálfstæðisflokk og Framsóknarflokk í ríkisstjórn. Og ég segi fyrir minn að ég treysti þeim ekki til þess að hafa almannahagsmuni í fyrirrúmi þegar að sala á bönkum er annars vegar og þyrfti að búa það með miklu öflugra regluverki heldur en gert var á sínum tíma. En að lokum þetta er merkilegt samkomulag, stórmerkilegt, og ég óska þeim sem að bera ábyrgð á því til hamingju með velunni verk. Vonandi verður hægt að ráðast í þetta jafnvel enn hraðar og tryggja að gjaldtöku gagnvart almenningi verði stillt í hóf. En þetta samkomulag er gott því það gengur út frá fjölbreyttari samgöngukostum, er grunnur að ákveðinni viðhorfsbreytingu sem við þurfum að fylgja alla leið hvert og eitt. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason lokið máli sínu og þá tekur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson til máls og lýkur umræðinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil svona bara í lok þessara fyrri umræðu þakka fyrir hana og mörg málefnaleg og góð orð. Ég hef reynt að svara nokkrum þeim spurningum sem hafa komið fram eða koma fleiri, að þá er þetta að koma þeim á framfæri fyrir síðar umræðu þar sem við ljúkum afgreiðslu málsins með atkvæðagreiðslu. En í máli mínu hefði mátt koma fram að það var að sjálfsögðu skrifa undir samkomulagið með fyrirvara staðfestingu borgarstjórnar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og þá telst umræðum lokið undir þessum lið, og þar sem enginn er á mælendaskrá þá ljúkum við liðnum eins og ég sagði áðan, og ef enginn hefur mótmælum þá vísum við tillögunni til síðari umræðar á næsta borgarstjórnarfund. Það telst samþykkt þar sem enginn hefur mótmælum. Borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að lesa upp bókanir og þá er fyrst borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Fyrir liggur samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu borgarlínu. Veg- og flýtigjöld eru nefnd nánast í öðru hvoru orði og liggur fyrir að skattpína á bílaeigendur sem aka inn í miðbæinn til að fjármagna borgarlínu að hluta. Hugmyndin veggjöld er að frumkvæði meirihlutans í borgarstjórn. Ákveðið er að gjöldin verði álögð allan gildistíma samkomulagsins. Andúð meirihlutans í borgarstjórn gegn einkabílnum er augljós. Hér er komið tækifæri til að refsa þeim sem aka bíl sínum inn í borgina með áþreifanlegum hætti. Mörg ár eru í borgarlínu en skattlagning á að byrja helst sem fyrst. Nota á eftirlitsmyndavélar, aðferð sem er óhemju kostnaðarsöm og samræmist auk þess ekki persónuverndarlögum. Enn eitt samkrullsfélag Reykjavíkur við önnur sveitarfélög verður stofnað þar sem fjárhagsleg ábyrgð borgarinnar er óljós. Ókostir samkrulls eins og byggðasamlaga komu skýrt í ljós þegar bakareikningur barst vegna mistaka hjá Sorpu. Reykjavík ber hitann og þungan af þeim bakareikningi og öðrum sem kunna að koma í framtíðinni vegna borgarlínu.
Smærri sveitarfélögin borga minnst en ráða hlutfallslega mest. Mikilvægt að breyta þessu fyrirkomulagi áður en lengra haldið með svokallað sameiginlegt félag í tengslum við borgarlínu. Tryggja þarf ákvarðana og stjórnunarvægi borgarinnar í samræmi við íbúatölu og tryggja að minnihlutar í sveitarstjórnum sé boðið að borðinu. Öðruvísi virkar ekki lýðræði. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að lesa bókun og þá les borgarfulltrúi Alexandra Brím bókun. Þetta stærsta og grænasta uppbyggingaráætlun í samgöngumálum í sögu borgarinnar. Samkomulagið markar algjör tímamót í samgöngum í samstarfi sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu en ekki síður í samstarfi sveitarfélagana við ríkið. Þarna eru þessi stóru aðilar í sameiningu við að boða nýja tíma í öllum tegundum samgangna. Þetta þýðir að borgarína verður að veruleika, hágæða almenningssamgöngur sem fara í framkvæmd eftir 2 ár, Miklabraut fyrir Stokk og Sæbraut sömuleiðis. Hjólastígum verður stórfjölgað og risaskref verður tekið í þá átt að standa við loftslagsskuldbindingar Íslands. Allt þetta á 15 árum í stað 50. Eru fleiri bókanir? Þá les Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi bókun. Virðulegi forseti, borgarstjórn og ágætu tilheyrendur, ég les hér bókun í þessu máli. Með leyfi forseta, borgarfulltrúi Miðflokksins gerir alvarlegar athugasemdir við samkomulagið. Fyrir það fyrst ekki hægt að binda hendur kjörinna fulltrúa næstu 4 kjörtímabil með þeim fjárhagsskuldbindingu sem hafa komið frá ríki og sveitarfélögum. Það gagnrýnt hart að áætlað að 60 milljarðar komi úr vösum skattgreiðenda. Það tvísköttun. Áður en samkomulagið farið á stað þá búið að búa til nýja stofnun, verkefnastofu borgarlínu og nú þegar hafi ráðnir 3 einstaklingar til starfa. Í drögum fjallaði að stofna nýtt fyrirtæki á báðum stjórnsýslustigum, það ríkis og sveitarfélagana. Það algjörlega fordómalaust en alveg sama uppskrift og OHF-un ríkisins og BS-félög sveitarfélagana, algjört svarthol sem tekur til sín mikið fjármagn sem engin veit hvert fer. Aðkoma og eftirlitshlutverk kjörinna fulltrúa verður ekkert þar sem verið að fara grísku leiðina. Það fordæmt. Einnig það brot á stjórnarskrárvörðum rétti kjörinna fulltrúa, bæði á Alþingi og í sveitarstjórnum að binda fjárstjórnarvald þeirra næstu 4 kjörtímabil eins og lagt til. Þetta samkomulag mjög vanhugsað og vantar allar útfærslur. Hugsa sér að slíkt skuli eiga sér stað hjá ríki og sveitarfélögunum. Svona vinnubrögð myndu aldrei þekkjast í einkageiranum og fyrirtækjum sem skráðir í Kauphöll aldrei. Þá les borgarfulltrúi Eyþór Jónsson bókun. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja mikilvægt að gert verði arðsemismat á fyrirhugum framkvæmdum en til þess þarf að gera umferðarmódel af höfuðborgarsvæðinu. Ekki einu sinni í Hollywood framleiða menn gamanmynd án þess að gera arðsemismódel. Þá þarft að nýta snjallar ljósastýringar og aðrar skynsamlegar lausnir. Staðreyndin sú að vinna við samgöngur undanfarin ár hefur einkennst af því að ráðamenn henda upp hugmyndum á hlaupum. Það gert án þess að gera arðsemismat og forgangsraða. Þessi vinnubrögð þurfum við að bæta. Það hljóta allir skynsamir stjórnmálamenn að sjá. Enn fremur mikilvægt að vita hvernig á að innheimta 60 milljarða af íbúum höfuðborgarsvæðisins. Fjárhæð sem nemur næstum 9 Landspítala. Gjaldtakan á að hefjast eftir 2 ár. Ekki tímabært að ræða þetta mál einmitt núna? Eða á bara að ræða það eftir að gjaldtakan hefur átt sér stað. Eitt víst að borgarfulltrúum ber að verja hagsmuni Reykvíkinga. Við eigum að koma í veg fyrir tvísköttun og sjá til þess að jafnræðis sé gætt í gjaldtöku meðal landsmanna. Þá ekki fleiri bókanir undir þessum lið og þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem
Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samflot og samferðabrautir í Reykjavík. Fyrst á mælendaskrá borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, virðulega borgarstjórn. Tillagan sem lögð fram undir þessum lið fjallar lausn við mjög aðkallandi vanda sem umferðarhnúturinn í Reykjavík en hann hefur verið að herðast mjög á síðustu árum. Hér inn í þessum sal hluti af því fólki sem heldur reimarnar sem mynda þennan hnút og það verður stundum skiptast í tvo hópa. Þau sem vilja gera dýrlegar slaufur og svo hin sem myndi ekki kippa sér mikið upp við það þó þetta myndir allt saman enda í einum rækilegum masókískum rembihnút. En ekkert þarna á milli. Í dag leggja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram skjótræna og hagkvæma lausn á vandanum sem felst í því að verðlauna þá sem kjósa að ferðast í samfloti, það 3 eða fleiri saman í ökutækjum, með því að veita þeim heimild til þess að aka á forgangsakreinum í Reykjavík. Tillagan felur einnig í sér að umhverfis- og skipulagssviði verði falin nánari útfærsla í samráði við Vegagerðina. Markmiðið með tillögunni að leysa umferðarhnúta. Með samferðabrautum áhersla lögð á að flytja sem flest fólk á milli staða á hverjum tíma en ekki sem flesta bíla. Og mér langar að sýna ykkur hérna mynd sem skýrir þetta frekar vel. Þó að svona samferðabrautir lítið frekar tómar út oft, þá getur nýtnin verið svo margfalt meiri heldur en þegar fólk ferðast allt saman eitt í bílum. Þessar samferðabrautir skapa nefnilega jákvæðan hvata til þess að fólk kjósi sér umhverfisvænan ferðamáta. Við leggjum til heitið samferðabrautir sem sótt í íslensk talmál til þess að hugtakið sé þjált í notkun. Vinir tala að vera samferða og samferðabrautir lýsandi fyrir tilgang þessara akreina. Eins og umræðuefni fyrir á þessum fundi gefið til kynna þarf kannski ekki að hafa mörg orðum vandan sem virðist öllum ljós, en á síðustu árum hefur bílaumferð aukist í borginni, þvert á kostnaðarsamar aðgerðir borgaryfirvalda. Samkvæmt ferðavenjukönnun Gallup frá 2018 höfðu yfir 60% svaranda þannig farið síðustu ferð sína áður en könnun var gerð sem bílstjóri í bíl, en hlutfallið hefur farið eilítið hækkandi frá því að Gallup gerði fyrst könnun á þessu tagi árið 2002. Aftur á móti leiddi könnunin í ljós að aðeins 15% svaranda höfðu farið sem farþegar í bíl og það hlutfall hefur aftur á móti lækkað. Ferðir þar sem fólk ferðast eitt í bíl eða af sér umferðarþunga sem kostnaðarsamur bæði fyrir borgarkerfið og umhverfið. Þessi tillaga okkar felur í sér að fólk tilengir sér breyttar ferðavenjur eins og hefur verið fjallað hér á þessum fundi og fellur hún því vel að þeim markmiðum að bæta umferðina og flæði allrar umferðar á höfuðborgarsvæðinu. Þessar samferðabrautir eiga sér fjölmargar fyrirmyndir erlendis, til dæmis í Noregi, Svíþjóð, Austurríki og í mörgum fylkjum í Bandaríkjunum. Næsta mynd til dæmis tekin nýlega í Seattle og eins og þið sjáið þar miðað við að séu 2 farþegar eða fleiri sem geti keyrt á þessum HOV lanes eða samferðabrautum og það stundum kallað Diamond lanes, það þekkist af demantinum þarna á skiltinu. En eins og ég segja, útfærslunar margar og svo ég held áfram að tala Seattle, þá brautinar þar til dæmis á einum stað þannig að þær ná alla leið inn í ferju sem flytur bæði farþega og bíla svipað og Herjólfur. Það ekki hægt að bóka miða í ferjuna fyrirfram og þar gildir reglan fyrstur kemur, fyrstur fær. Þeir sem samferða fá þar með einnig forgang í far með ferjunni vegna þess að hinar bílaræðarnar inn í ferjunar lengri og þar sjáum við hvatan svona í fleiri útfærslum.
Í Louisiana fylki hefur það aftur á móti verið þannig að allar konur sem eru óléttar eru eðli málsins samkvæmt taldar að vera í samfloti að staðaldri og þar með gjaldgengar inn á samferðabrautir. Þetta auðvitað frábær pæling. Í líflegri borg kemst fólk frjálslegra á milli staða. Ferðalög eru ennfremur góð fyrir heilan og góðir borgarfulltrúar hljóta að leggja upp með að borgin okkar sé svo fjölbreytt og áhugaverð að nauðsynlegt sé að greiða ferðalög innan hennar. Ég veit ekki til þess að þessi hugmynd hafi verið rædd af alvöru á þessum vettvangi áður, en ég vona að svo verði núna. Hugmyndin og mögulegur ávinningur er þess virði. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og næst hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir óskað eftir að taka til máls. Virðulegi forseti, kæra borgarstjórn. Að samþykkja þessa tillögu er ótímabært. Mig langar að nefna að orðið samferðabrautir er vandað og skemmtilegt nýyrði. En ástæða fyrir því ég segja að það sé ótímabært að samþykkjana eru 3 sem mig langar að fara í gegnum. Fyrsta sú að þann 15. ágúst síðastliðinn að þá undirritaði títtnefnd verkefnastofa Borgarlínu samning við Mannvit og dönsku ráðgjafarstofuna Cowi gerð nýs samgöngulíkans fyrir höfuðborgarsvæði og það var líka tími til komin. Þar opnast möguleiki á því að keyra hermilíkan sem sýnir þá hversu þétt vagnar Borgarlínu og strætó munu keyra, því þeir munu keyra ansi þétt, og hvort raunhæft sé að hleypa á umferð einkabíla þar sem 3 eða fleiri eru saman í bíl. Það því ekki hægt eins og sakir standa, líkanið er ekki klárt. Og því einfaldlega ekki hægt að ganga úr skuggum það á sú aðgerð að hleypa einkabílum á forgangsreyna strætó mun ekki hafa neikvæð áhrif á almenningssamgöngur og það viljum við alls ekki. Önnur ástæða sú að það þarf að hafa í huga að hafa eftirlit með því hvort 3 eða fleiri sé að ferðast í bíl getur verið mjög snúið. Ein aðferð að setja upp á höfuðborgarsvæðinu svokallaða ANPR myndavélakerfi sem nefnist á ensku með leyfi forseta Automatic Number Plate Recognition sem tekur mynd af bílnúmeraplötu en kerfið getur ekki staðfest fjölda farþega í bíl. Það því líklegt að það kæmi hlut lögreglu að hafa eftirlit með því sem bæði tímafrekt og krefst mannafla. Við þurfum líka að stíga varlega til jarðar þegar kemur að því að fjölga myndavélum í almenningsrýminu. Þessar myndavélar hafa verið gagnrýndar fyrir að ganga friðhelgi einkalífsins, að opinberir aðilar séu farnir að fylgjast með öllum ferðum borgaranna, að tölvan leysi rangt í upplýsingar og að þær kalla á aukin útgjöld yfirvalda. Þetta eftirlit með fjöldunum og við getum ekki endilega samþykkt að einungis til þess að koma á samferðabrautum. Í þriðja lagi þá langar mig að nefna það að aðrar aðgerðir geta haft sömu áhrif, líkt á hærri bílastæðagjöld. Hærri gjöld á bílastæði hvetja til samnýtingar á bílum sem rær þá að sama markmiði og tillögunni ætlað að ná. Ég tel mikilvægt að við vöndum okkur, að við fylgjum markvisst eftir skipulagi öflugar almenningssamgöngur og samþykjum ekki að fara af stað í vegferð sem getur haft neikvæð áhrif á stofnlegir almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Að við samþykjum ekki tillögu sem við vitum ekki hvernig á að fylgja eftir. Tillaga þessi óútfærð af of mikilli óvissu háð til að hana sé hægt að samþykja og leggja því til að hún sé felld. Þá styttur andsvarstíma niður í mínútu. Þrír borgarfulltrúar og kynni ég það öll í einu eða? Nei, þú segir bara 3. Já, og byrjið á fyrst er Marta Hugarsdóttir. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst á dagskrá er Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég hélt að mér hefði missýrt þegar ég heyrði borgarfulltrúan Sigurborg Ósk Haraldsdóttur tala það að þessi tillaga væri ótímabær. Ótímabært að leysa umferðarvandann í Reykjavík? Þetta ekki bráðavandi sem við þurfum að leysa? Hér erum við að leggja til einfaldar lausnir sem hægt að fara í strax og tala það að samferðabraut eða þær forgangsakreinar sem hægt að nýta undir samferðabrautir að það geti haft neikvæð áhrif á því að framkvæma þessa tillögu og gera fólki kleift á að nýta þær til samflots. Mér finnst þetta tal með ólíkindum. Það virkilega skoðun meirihlutans hér í Reykjavík og vilji meirihlutans hér í Reykjavík að vilja ekki leysa umferðarvandann? Það markmið í sjálfu sér hjá meirihlutanum? Ég spyr. Næst veitir andsvar borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Já, ég þakka borgarfulltrúa Sigurborgu Ósk Haraldsdóttir fyrir viðbröðin. Varðandi rökin sem hún nefnir, þá byrjaði hún að tala umferðarmódelið. Það flott að heyra úr þessari átt. Við höfum talað fyrir því í síðastliðin 5 ár og það var reyndar samþykkt árið 2017 að ráðast í það, en það ekki komið, þannig að við bara bíðum spennt eftir umferðarmódelinu. Eftirlitið, ég held að það væri hægt að útfæra og gera í samráði við bara löggæsluyfirvöld eða þar til bæra aðila. Það þurfi ekki að hræðast það. Það sé bara spennandi vinna sem myndum bara skoða í á einhvers konar vettvangi sem að passar við það. Svo nefndi hún að aðrar aðgerðir væri í pípunum, en það bara svo rosalega langt í að þær hafi einhverja þýðingu fyrir borgarbúa. Og þegar það mun gerast, þá verður það fyrir einhverja ákveðna. Og sérstaklega hvað var að samgöngur. Þetta eru svo þröngir punktarinn Reykjavíkur sem að þetta hefur einhverjulega þýðingu fyrir. Og þess vegna erum við að benda á lausn sem að virkar heildrænt yfir borgina og skjótræn. Og svo að lokum langar með að varpa því fram ef að það sé ekki tímabært að samþykkja tillöguna sem ég endur ósammála, hvort að megi ekki vísa henni í einhverja frekari vinnu og skoða hana nánar þar. Og þriðji til að veita andsvar Örn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Þórðarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Skal við kenna, ég var frekar hissa þegar ég heyrði borgarfulltrúa Sigurborgu Ósk Haraldsdóttir, formann skipulagsráðs, stinga upp á því að við myndum hafna þessari tillögu og koma með og hlusta á þau rök sem að hún færði fyrir því. Sko, erum við virkilega enn og aftur stödd á þessum stað að það alveg sama hvað við segjum, hvaða upphafstungur við komum með í að laga með skjótvirkum hætti þetta stóra vandamál sem allir viðurkenna sér til staðar. Sko, tillagan sem við vorum að flytja og borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir talaði hún segir raun ekkert annað heldur en að það eigi að skoða þetta mál, hvort það sé raunhæft eða vitrænt. Hún festir sig ekkert í neinum lausnum sem ekki hægt að snúa tilbaka með, þannig að við erum ekkert að mála okkur út í hott þó við förum að skoða þetta mál. Ég held að þetta sé bara tilraunarvirði, ég held að þetta sé bara afturkræft hugmynd sem að skilur ekkert eftir sig og ég held að þetta sé alveg tímabært að við einu sinni stígum það skref að koma með einhverja lausn þegar það er stungið upp á henni í varðandi umferðarmáli Reykjavík. Og þá svarar þá kemur í hvað segir mér? Þá svar við andsveitir borgarfulltrúi Sigurborg Ósk svar við andsvari. Jú, kæri forseti, mér langar bara að koma hérna upp til að árétta það að það skiptir engu máli
hvaðan til að kemur. Og fáir hafa sýnt það betur en í verki en sú sem hér stendur. Og ég mun ávallt standa við það. En ég tel að ég hafi svarað þessari tillögu málefnalega og skýrt, ekki ómálefnalega, þannig að ég frábið mér allar svona athugasemdir það að það sé einhver lið eða að við séum komin í einhverja skotgrafir hver segir hvað. Það er bara alls ekki þannig í mínum huga. Þá telst andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Aron Leví Beck, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, umferðarteppur á háannatímanum koma ekki til vegna skorts á akreinum fyrir bíla. Það koma til vegna vanþróaðra ferðavenja og úrelts aðalskipulags sem var samþykkt hér 1962, en í því skipulagi var allt púður sett í hraðbrautir fyrir einkabílinn og sjáið áskorarnirnar sem við stöndum frammi fyrir í dag. Í nýrri verklýsingu fyrir aðalskipulagsbreytingu er skýringamynd sem sýnir forgangsröðun okkar í samgöngumálum. Það mynd af svokölluðum samgöngupíramída þar sem gangandi vegfarendur eru efstir, því næst hjólandi, þar og eftir almenningssamgöngur, þar og eftir koma þeir bílar sem eru notaðir í samfloti eða carpooling og einkabílinn rekur svo lestina. Ef ég ætti að kjósa með þessari tillögu væri það kannski helst ef væri að ræða akrein sem nú þegar er notuð fyrir einkabílinn væri tekin frá fyrir þetta verkefni þar sem hann hefur langflestar akreinar í nær öllum, ef ekki öllum tilfellum, þar sem er að ræða forgangsakrein fyrir strætó. Það er gott mál ef fólk vill sameinast í bíla. Það léttir á umferð og hefur skárri umhverfisáhrif en þegar fólk ferðast eitt í bíl sem því miður allt og algengt hér í borg. Rauði dreifillinn er ætlaður fyrir almenningssamgöngur og forgangsakstur og sé ég ekki ástæðu til þess að flækja það mál eitthvað frekar. Hér er unnið að því að greiða leið fyrir strætisvagna en ekki fylla forgangsakreinar þeirra af einkabílum með 2 aukamanneskjum í. Ég efast stórkostlega ávinning þess og finnst mér sér til að vera atlægi að almenningssamgöngum. Ég trúi því að allir séu að gera sitt besta hér og fylgja sinni sannfæringu. Þess vegna ætla ég ekki að gefa einkabílum afslátt á kostnað almenningssamgangna hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúi Aron Leví Beck lokið máli sínu og í andsvör kemur Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Já, mér langar bara að segja mikil vonbrigði að heyra hvað það er lítil spenningu fyrir því að prófa þessa leið sem við leggjum til. Tölurnar sýna að þarna eru sóknarfæri og eins og ég nefndi áðan þá hljóta það að vera breyttar ferðavenjur ef fólk fer að ferða saman fleiri í bíl, það er skref í rétta átt. Svo auki þá, eins og er líka búið fjallum, þá er samkomulagið í mótun og ég mun beita mig fyrir því að þessi hugmynd fari áfram inn í þá vinnu þá á þeim vettvangi. Næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég vil byrja því að hrósa þess. Ég lagt fram eitthvað til að leitast við að leysa umferðina hér og ég held við þurfum að vera duglegri almennt verða að samferða. Maður sér það einmitt ofta það eru margir sem að ferðast bara oft einir í bíl og það væri sennilega oft hægt að nota bílana betur þó að auðvitað maður voni að fleiri treysti sér til að nota almenningssamgöngur og við getum bætt þær og þannig létt enn frekar á umferð og vonandi útblæstri líka. Ég velti fyrir mér hvort við getum ekki líka bara almennt verið duglegri að hvetja til þess almennt að verða samferða. Slíkt geti kannski með tímanum dregið úr umferð og útblæstri. Það að segja sem dæmi bara einmitt að kannski
vinnustæðir skipuleggi sér vel, stóri vinnustæðir þegar það hægt og sameinist niður á bíla og svo framvegis. Maður hefur séð þetta einmitt víða að fólki einmitt svona að taka sig saman og skipuleggja ferðir og svoleiðis. Mér finnst margt geta virka jákvætt með þessari tillögu en svona velti fyrir mér einmitt útfærslunni eins og hver myndi fylgjast með þessu, þar að segja ákveðni bílar með x mörgum fá að komast inn á þessar brautir og mér finnst það mikilvægt að tryggja að það opni ekki á það að einkaaðilar geti þá komið að því að fylgjast með þessu og sérstaklega að þetta þrengi ekki að strætó. Og svona segjum sem svo að þetta gangi vel og myndi það þá nokkuð leiða til þess að strætó kæmist ekki eins hratt áfram á forgangsakreinum því að þær eru náttúrulega til þess að tryggja að almenningssamgöngunar komist hraðar áfram. Þannig mér finnst það svona eitthvað sem ég velti fyrir mér í þessu samhengi. Þannig að já, mér finnst þetta svona skemmtileg pæling en ég myndi vilja sjá mögulega útfærslu og mögulega sviðsmyndir og vil einmitt tryggja að ekkert leiði til þess að hefta gott flæði almenningssamgangna. Þannig að mér langar að forvitnast líka með þetta umferðarmódel sem að var nefnt hér áðan, hvort að sé vita hvenær það verið tilbúið. Mér finnst það mjög áhugavert að heyra nánar það. Þannig að einmitt, já, takk. Já. Og hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Það hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir óskar að veita andsvar. Já, ágæti forseti, varðandi þetta umferðarmódel þá það mjög áhugavert og spennandi. Þetta í fyrsta skipti sem að við fáum svona yfirgripsmikið umferðarmódel yfir höfuðborgarsvæði sem að tekur ekki bara til bílsins heldur líka almenningssamgangna en mun líka taka inn í módelið gangandi og hjólandi og það alveg frábært og alveg magnað. Núverandi plön gera ráð fyrir að módelið verði tilbúið í upphafi næsta árs og þá verði í raun hægt að keyra allar þær hermannir og öll þeir líkon sem við viljum í því módeli. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, mælendaskráin svona eins og við tókum hana niður. Það í rauninni... Vigdís á undan, sko? Já. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og áheyrendur. Það búið að vera ótrúlegt að sitja hér og hlusta á umræðunar síðan frummælandi kom hér upp og mælti fyrir tillögunni. Frábær ræða og þakka ég Jórunni Pálu Jónasdóttur kærlega fyrir ræðuna. Stórkostleg hugmynd, hlustu nú, leysir vandann strax. Ef við myndum bara gera þetta í fyrramálið og stilla umferðarljósin líka fyrir hádegi, þá varum við komin langleiðina með það að leysa umferðarvandann í Reykjavík. Minnka mengun og gera allt greiðara. Jafnvel myndi það leiða til þess að kannski færi einn og einn háskólanemi í strætó og það kannski myndi fara að fjölga úr 4%. Hver veit? Ég verð að minnast hér á samgöngusamningin afleik aldarinnar frá 2012 þegar Reykjavíkurborg afsalið sér öllu fé frá vegagerðinni, frá ríkinu fyrir 10 ára samningu í strætó, 1 milljarð á ári inn í strætó í 10 ár til þess að reyna að koma fleirum inn í strætó. Nú árið 2019, ekkert búið að gerast. Samt heldur meirihlutinn áfram með þessa stefnu, þiggur fé frá ríkinu, það brennur upp í strætó BS, ég fór yfir BS félög, sveitafélagana hér í dagskrálið 1, svarthol. Hvað verður þá peninga? Hvað verður milljarðin frá ríkinu? Það ekki að fjölga í strætó. Það stendur fast í 4% og ekki nóg með það, samkvæmt mælingu frá vegagerðinni, þá heldur fjölskyldubílunum áfram að fjölga á götunum.
En hvað gerir Reykjavík? Þrengir og þrengir að. Rekur áfram þrengingarstefnuna. Setur fleiri hraðahindranir, setur fleiri gönguljós. Gerir okkur gramt í geði að komast leiður okkar. Svo kemur þessi tillaga hér fram. Mundi leysa umferðarvandann strax á morgun? Nei, það á fellana. Það á ekki einu svona vísinni inn í skipulags- og samgönguráð til umfjöllunar. Það á fellana. Loksins tók meirihlutin ákvörðun það að greiða atkvæði hér tillögur. Með já eða nei. Loksins. Þar kom að því. En það er akkúrat tillaga sem snýr akkúrat að þeirra stefnumálum í borginni að hafa hér forgangsakri. Hugsið ykkur hræsnina. Og það sem að formaður skipulags- og samgönguráðs lét sér út úr sér í sinni ræðu borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir var dæmalaust. Algjörlega dæmalaust. Það þann nú hreinlega að klippa þá ræðu út úr þessum fundi og setja á netið til að sína hræsnina sem að felst í svo. Nei, það er ekki hægt að samþykja þessa tillögu og því þá eftir að byggja samgöngumódel. Og hverju kom á því? Auðvitað gömlu kunningjarnir sem fá öll verkefni frá borginni. Mannvitt heyrði ég, það var eitthvað annað fyrirtæki en náði ekki. Auðvitað fá vinninir þetta eins og annað. Stofnun borgarlínu er búin að útvista sínu fyrsta verkefni. Þá er ég allavega búin að fá fyrsta verkefni sem að þessi nýja stofnun hefur tekið að sér. Sjá ekki allir hvað þetta er skrítið. Það er hér rauðar götur í Reykjavík. Rauði renningurinn er til fyrir þessa tillögu. Rauði renningurinn er til fyrir þessa tillögu. Og ekki nóg með það, ágætu borgarfulltrúar, heldur er ég hérna með samningin sem vorum að ræða hér áðan fyrir fram að mig. Vitið eitthvað stendur undir honum og borgarstjóri er búin að undirrita. Það er hér nú bara fyrst á fyrstu blaðsíðu. Undir öðrum lið sem er markmiðsliðurinn að taka upp deilihagkerfi í samgöngum. Út á það gengur þessi tillaga að fólk fjölmenni bíl. Nei, þá kom formaður skipulags- og samgönguráðs sér upp og fór að tala um það yfir svo erfitt og dýrt að telja fólk í bílunum. Býtu, hvað er verið að leggja hér til með tafagjöldunum, vegatollunum? Er það ekki dýrt? Þar sem þetta hefur reynt, þá hefur kerfið hafa þær tekjur sem hafa komið inn í vegatolla erlendis oft á tíðum farið í kerfið sjálft því það er svo dýr búnaður sem þarf að taka þau upp. En af hverju getum við ekki tekið upp þá meginreglu að treysta fólki? Að þeir sem eru að fjölmenni bíl keyra á þessum götum. Af hverju er aldrei hægt að treysta hérna almenna borgara? Af hverju þarf að setja upp eftirlitsiðnað þó að það komi hér ný tillaga fram sem að myndi leysa umferðarvandann? Ágætu borgarfulltrúar, þetta nefnilega snýst ekki um það. Þetta snýst um það að halda áfram hatrisinu á fjölskyldubílnum til að reyna að koma öllum hinum upp í strætó, ekki okkur, eins og þið veitir í borgaríkinu, allir hinir eiga að taka strætó. Þegar ég var á leiðinni hérna niður eftir á þennan borgarstjórnarfund, ég bý í Hlíðunum, rauða akreinum var tóm, það keyrðu þar 2 tómir strætisvagnar, samkvæmt túlkun formanns skipulags- og samgönguráðs var líklega mætti strætó og ekki keyra á rauðulínunni af því að bara 1 strætóbílstjóri frammi, hann þyrfti líklega að fara út í almenna trafikdjamið sem er hérna í Reykjavík. Leigubílstjórar sem eru ekki með farþega, þeir mættu ekki nota þessa línu með við þessa túlkun því það vantar nefnilega eftirlitssiðnaðinn á þá til að gá hvort þessu einir eða fleiri bíl. Vitið, þetta nær ekki norðanátt, eins og maðurinn sagði. Þetta nær ekki norðanátt, þessi málflutningur. Komin tillaga, fullbúin, hægt að gera þetta fyrir hádegi á morgun. Nei, meirihlutin ætlar að fella hana því hún er of hagstæð þeim fjölskyldum sem búi í Reykjavík. Hún er of hagstæð útsvarsgreiðundum í Reykjavík. Hún er of hagstæð þeim sem að hafa flúið miðborgin og Reykjavík og búa annar staðar og þurfa að sækja vinnu hér í Reykjavík út af því að hún leiðir það af sér að létta á umferðinni,
hraða fólki að fara á milli A og B og besti kaupætari við þessa tillögu sá, hún minnkar mengun í borginni. Því þá þarf ekki að dælast út í andrúmslofti menganir frá bílum sem að bíða á rauðum ljósum. Þá vitum við stefnu meirihlutans. Þarna opinberuðu þau sig heldur betur. Ég styð þess tillögu. Ég held að höfðadraugurinn sem komir á þessu. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið málu sínu og borgarfulltrúi Alexander Brím hefur óskað eftir að koma í andsvör eða fundarsköp? Fyrst ætla ég að ræða fundarsköp sem að beina þeirri spurningu til forseta hvort að forseta þykir tilhlýðilegt að borgarfulltrúar hermi eftir og geri gys að talanda eða orðum annar borgarfulltrúa og hvort að það sé borgarstjórn tilhlýðilegt að borgarfulltrúar hefði sér með þeim hætti. Ég bara bið forseta að veita borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur tiltal fyrir hegðun sína hér upp í pontu. Ég tek undir orð borgarfulltrúa Alexander Brím og tek undir það sem að fyrri forseti sagði hér áðan og bið fólk að sýna á sig kurteisi í ræðustól og sýna þessum fundi þá virðingu sem að honum ber. Ég ekki með ansvar líka? Og hún vill bera á sig sakir. Og Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, vill bera á sig sakir. Virðulegi forseta ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Gamla stefið dregið upp úr pókarhorninu þegar rökþroti og þá hjólaði manneskjuna. Nú borgarfulltrúin Alexandra Brím farin að klaga í forseta. Það forseti sem stýrir fundi en ekki borgarfulltrúin Alexander Brím. Það bara allt í einu bara komið svona. Treystum forseta til þess að stýra fundi. Á þetta verið einn allsherjar kvörtunarfundur eða? Eigum við að fara að kvarta hérna og væla í forseti hver skipti sem ykkur hefur betur í málefnilegri umræðu? Ég bara fordæmi þessi vinnubrögð. Tökum málin hér í borgarstjórn á málefnunum en ekki sífellt að vera hjólað í mína persónu þegar ég kannski hef betur í rökræðunni. Og þá kemur borgarfulltrúi Alexander Brím upp í andsvör. Forseti, þetta aldeilis. Hefur betur í rökræðum. Ég held ég hafi aldrei á ævi minni heyrt eins frámunalega skringilega framsetningu máls eins og hér. Ég leyfi mér að segja það fullum fetum. Það ekkert jafnfjær í raunveruleikanum, ekki neitt. Og það svo margt rangt við það sem kemur fram í málflutningi Vigdísar Hauksdóttur, en ég ætla að byrja á því, borgarfulltrúi Vigdísar Hauksdóttur afsakið, að ég ætla að byrja á því að spyrja hvað hún hafi átt við með auðvitað að fá vinirnir þessi verkefni. Hvaða vinir? Hún að bera spillingu upp á borgarfulltrúa og hvaða borgarfulltrúa þá og hvaða spillingu, og ég bið hann að standa fyrir máli sínu hér og vera ekki með óskýrar ásakanir í flimtingum. Ef hún þykist hafa sönnunargögn einhverja spillingu og vegum einhvers borgarfulltrúa hér inni eða annar staðar, þá stíga fram og leggja þær upplýsingar fyrir borgarstjórn svo við getum tekið á því máli eins og við munum að sjálfsögðu gera ef þær upplýsingar eru til. Það gjörsamlega fyrir neðan virðingu borgarstjórnar að vera með svona flimtingar án sönnunargagna og án sönnunarbyrði þegar í rök þrýtur, og að saka mig svo að fara í mannin þegar þetta gert fyrir neðan allar hellur. Ég leyfi mig bara að gefa borgarfulltrúa Vigdísi Hauks hér eitt stig í kladdan. Ef það markmið hennar að reita milli reiði og fá milli að koma upp á svarinni, þá ég hér með búin að gera það. Gjörðu svo vel, þakka þér fyrir. Ég ætla þá að segja efnislega að þessa tillögu hef ég það að segja að þó að það sé í rauninni góðra gjalda vert að finna leiðir til þess að leysa umferðarvandann, þá hefur þessi lausn ekki gefist mjög vel í heiminum.
og helst hefur hún gefist þar sem að fólk tilbúið að vera með miklar ívilnanir, mikið eftirlit og í rauninni ganga ansi langt í því að fylgja því eftir á hátt sem ég veit ekki hvort að við myndum vera. Ekkert dregur jafn hratt úr gæðum almenningssamgangna eins og að hleypa öðrum inn á forgangsreinar og ég ætla bara að segja að það ágætið sýrupróf á hugmyndir. Ef að Vigdís Hauks verður mjög reiði við þeim þá það sennilega góð hugmynd og ef hún verður mjög sátt við þær þá það sennilega vond hugmynd. Ég ítreka orð mín áðan að borgarfulltrúar sýni þessum fundi þá virðingu sem að honum ber í orði sínu, öllum orðum sínum, en nú hefur borgarfulltrúi Alexandra Briem lokið andsvörum og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kemur upp til að svara andsvari. Virðulegi forseti, ég ætla nú að reyna að svara því sem ég skildi í ræðunni. Og ég tel það vera góðan brag á því að þegar borgarfulltrúar fara upp í andsvör við ræðu að þeir allavega í það minnsta hlusti á það sem að sá borgarfulltrúi sem í pontu stendur hefur að segja. Svo spurningin sé ekki byggð á misskilningi eins og í þessu máli. Það sem ég sagði hér, og svo ég endurtaki það, svo borgarfulltrúin Alexandra Briem heyri það núna alveg sem ég sagði. Nú ný verkefnastofa, 3 manna verkefnastofa borgarlínu, nýbúin að fara í sitt fyrsta verkefni. Og það verkefni það að fela 2 verkfræðistofum hér í bæ verkefni að búa hér til umferðarmódel. Hér tölum við á hverjum einasta fundi eftir braggaskýrsluna og í kosningabaráttunni að öll verkefni borgarinnar eigi að fara í útboð og helst að afleggja verðsfyrirspurnir en í guðana bænum aldrei feta aftur þá leið sem var farin í bragganum að útdeila vinum og vandamönnum verkefnum. Það kom skýrt fram í skýrslu innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar. Það kom skýrt fram og það var það sem ég var að tala og mér finnst það mjög óeðlilegt að það sem fram kom hér í ræðu formanns skipulags- og samgönguráðs Sigurbjörgar Óskar Haraldsdóttir að það væri búið að fela, handvelja, handpikka út 2 aðila til þess að gera þessa hluti. Það var ekki hægt að skilja þau öðruvís en það. Mjög óeðlilegt og ég sagði, auðvitað sama gamla verklagið notað. Ég náði ekki seinna nafninu en ég heyrði mannvitt. Fariði í verkefni Reykjavíkurborgar og sjáuði hvað alltaf sömu aðilanir sem koma að verkefnum á vegum borgarinnar. Og það var það sem ég átti við. Það borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá vill veita andsvar öðru sinni og þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Briem óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Takk. Forseti, fyrsta lagi, hver á það að hafa verið, svo ég spyr í borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur, hver á það að hafa verið sem úthlutaði verkefnum til vina sinna? Var það einhver hér inni svo til þess að við getum haft alveg á hreinu sem á að hafa gert það? Ég hef lesið skýrslu innri endurskoðunar braggamálið ansi gaumgæfilega og ég sá ekki að það veri borið upp á neitt borgarfulltrúa eða háttsettan embættismann innan borgarinnar hafa gert það, að minnstakosti ekki neitt sem enn starfandi að mér vitandi. Og svo vil ég benda á það að varðandi borgarlínuna þá var óskað eftir tilboðum í nýtt samgöngulíkan á höfuðborgarsvæðinu þann 4. júní síðastliðinn að bárust 5 tilboð sem öll voru frá hæfum sérfræðingum og gerðu öll ráð fyrir samvinnu innlendra og erlendra sérfræðinga. Það voru Efla, sænskt fyrirtæki sem heitir 12SP, Mannvit í samráði við danska ráðgjafastofnun CO12i, Intraplan Consult sem þýskt ráðgjafafyrirtæki og Verkís í samráði við Multiconsult í Noregi og T-Mode í Serbíu og Vaffes ráðgjöf í samvinnu við PTVaf Group í Þýskalandi. Þetta voru þessi sendu inn tilboð í útboðið. Þannig að það er enginn að handvelja vini sína, svo það sé alveg skýrt. Og ég bið það að sé verið að saka fólk, bera þau brigsl að einhver hafi verið að úthlutdeila verkefni til vina sína.
þá sé tilgreint hver það á að hafa verið, hvaða verk það eigi að hafa verið og hvað borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir biður að gert verði í því. Ekki einhverjar hálfkveðnar vísur og dylgjur gagnvart borgarfulltrúum þegar vitað ekki hægt að standa við þau orð. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Borgarfulltrúin Anita Brím gerði það í annað sinn að hlusta ekki á ræðu mína því ég ekki að saka hér nokkurn einasta borgarfulltrúa að hafa rétt nokkrum einasta aðila verkefni. Borgarfulltrúin var þegar ég var að veita mitt ansvar að tala við kollega sinn, formann skipulags- og samgönguráðs til að geta veitt mér ansvar. Þannig hún heyrði ekki hvað ég sagði. Ég sagði að ný verkefnastofa borgarlínu sem telur 3 starfsmenn hafi farið á stað með þetta að útdeila þessu verkefnum. Það var það sem ég sagði. Hins vegar, úr því að þetta voru beinar upplýsingar frá formanni samgöngu og skipulags- og samgönguráðs til borgarfulltrúans, þá var seinna ansvar borgarfulltrúans mjög skýrt og mjög upplýsandi og fyrir það ber að þakka. Það kom ekki fram í ræðu formanns skipulags- og samgönguráðs hér áðan að það hafi verið farið í útboð. Enda mér vitandi var ekki búið að stofna þessa nýju stofnun þá. Og þá spyr maður hver fór í það. Þannig að þá það, eins og ég var að tala þegar ég verið að stofna svona undir félög, eins og ég Reykjavíkurborg, með þessari nýju samgöngustofnun, borgarlínu eða hvað svo ágæta stofnun heitir, að þetta farið í svo mikla fjarlægð frá kjörnum fulltrúum að það svo erfitt að fá upplýsingar. En nú hefur það verið upplýst að það var farið í útboð og fagna ég því mjög. Það kom fram í seinna ansvari borgarfulltrúans sem frábært. Þá það upplýst hér fyrir fundunum. Þá vonandi getum við haldið áfram hér með þennan fund. Það gott að heyra það. En ég á eftir að spurja bæði fyrir jól og eftir jól út í þessa nýju stofnun hins vegar og hvað fer fram þar innanhús. Því að samkvæmt náttúrulega þessari samgönguáætlun sem við vorum þessu plaggi sem vorum að ræða hér í fyrsta dagskrárlið, þá náttúrulega engin verkefni fyrir þessa nýju stofnun sem búið að stofna. En þarna allavega búið að benda á eitt, það allavega búið að velja úr útboði einhverja 2 aðila til þess að fara í þessa vinnu. Og það vel. Og þakka ég fyrir það ansvar sem var mjög upplýsandi. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið andsvörum öðru sinni en forseti bendir Vigdísi Hauksdóttir borgarfulltrúa vekur athygli á því að hún nefndi hérna nafn borgarfulltrúi Alexandru Brím, nefndi hana með röngu nafni en sem sagt borgarfulltrúi heitir Alexandra Brím, sem hefur óskað eftir að gera stuttathugasemd. Já, bara svo það hafi komið fram þá voru þessu upplýsingar ekki enga upplýsingar formanns skipulagsráðs heldur voru þetta upplýsingar af borgarlínan.is og ætti að vera öllum aðgengilegar. Og ég bara vænti þess að sameignarfélög í eigu ríkis og sveita muni að minnstakosti fylgja lögum opinber innkaup og útboð og allt slíkt þó að það þurfum við að sjá nákvæmlega hvernig við gera þetta. Telst á andsvörum lokið og hefur þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi aðeins blanda mér inn í þessa umræðu einmitt vegna þess að hér kastað fram að verið sé að velja hinn og þennan án þess að það séu neinar upplýsingar eða rök sem benda til þess. Og vildi að því tilefni láta það koma fram að verkefnastofa borgarlínu sem tók til starfa í sumar hefur frá upphafi nýtt sér útboðs- og innkaupa þekkingu vegagerðarinnar til þess að bjóða út meðal annars samgöngulíkan fyrir höfuðborgarsvæðið sem eins og ágætlega var rakið hér var boðið út í sumar, tilboð voru síðan opnuð 25. júlí og samið við einn aðila, þar að segja Mannvit í samstarfi við Kófi. Það er rétt að þetta kemur fram á ýmsu öðru á borgarlínan.is sem var vefurinn sem ég var að vísa í hérna áðan, en það hafa oft verið tilefni hér í umræðum í borgarstjórn til þess að minna á það að það er ábyrgðarhlutur að slá einhverju fram.
eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir gerði hér áðan. En þessi háttur verður hafður á hjá verkefnisstofu borgarlínu hér eftir sem hinga til að nýta sér innkaupa ferla og þekkingu vegagerðarinnar í þessum málum. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta voru afar mikilvægar upplýsingar. Það er nefnilega einn frá vegagerðinni sem var ráðinn inn á þessa nýju verkefnastofu. Og nú ber ég þá von í brjósti að ríkið hafi og verði faglegra og er faglegra heldur þau vinnubrögð sem hafa verið notuð hjá Reykjavíkurborg hingað til. Það er eitt verkefni sem er að springa hér framan í þennan meirihluta. Það er 1.000 milljóna framúrkeyrsla í endurbætum og uppgerð Klettaskóla sem er verið að skoða og ég kalla eftir öllum reikningum. Það hefur verið lenskan hér á borginni eins og oft talað að fara í útboð og standa við þau. Við þurfum ekki annað en að lesa braggaskýrsluna. Þetta kveikir mér von í brjósti að það verði faglegri vinnubrögð í þessari nýju stofnun, akkurat af þeim grunni að ríkið er að koma þarna inn með aðila vegagerðarinnar inn í þessari nýju stofnun sem örugglega tekur ekki annað í mál en að það verði farið í útboð. Enda náttúrulega verkefnið á þeim skala, 120 milljarðar. Þetta er meiri segja þannig að þessum verkefna þurfa að fara og líklega megin hlutin af þeim í útboð á Evrópska efnahagssvæðinu. Nú borgarstjóri var að fara yfir það. Þannig að þetta er mikið fagnaðarefni og vekur smá traust á þessari nýjum stofnun sem er búið á stofnun borgarlínuna að aðili ríkisins sitji þarna inni með einn mann. Það er vel. Þá telst andsvörum lokið og næst á málengdaskrá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum hér til umfjöllunar tillögu Sjálfstæðisflokks samferðabrautir í Reykjavík. Og þá er kannski ágætt að nefna að mjög víða í hinum vestræna heimi þá er fólk að finna leiðir til þess að nýta gæði betur. Við erum að leita leiðar til að nýta matinn betur, til að nýta fatnað betur, húsnæði, skrifstofur og hér er tillaga til umræðu sem er að því að nýta samgöngur betur, nýta vegina betur, nýta borgarlandið betur. Mér finnst mjög sérkennilegt að ekki sé hægt að vísa þessari tillögu inn í þá vinnu sem nú er fyrir höndum við gerð samgöngu umferðamódels, þar sem einmitt á að kanna áhrif þess að samnýta bíla og leyfa þá á forgangsakrinum. Ég skil ekki hvers vegna má ekki leyfa þetta verkefni eða prófa í tilraunaskyni eitthvað tíma, 6 mánuði, 12 mánuði og sjá hver áhrifin eru. Eru þau jákvæð eða neikvæð? Hvers vegna ekki? Fram kemur einnig í tillögunni að hún miðar að því að hverfa frá 20. aldar hugsunarhætti það hvernig flytjum við sem flesta bíla á milli staða og fer yfir í 21. aldar hugsununa hvernig flytjum við sem mest fólk á milli staða á sem stystum tíma. Og það er verulega jákvætt. Mér finnst sérkennilegt að forgangsakreinar í dag leyfa leigubílum að aka á akrinunum og ég sé ekki hvernig það er einhvern veginn betri eða hagkvæmari lausn heldur en að leyfa samflot á brautunum. Þar geti verið við sögu einn farþegi með ökumann að ferðast á áfangastað. Leigubílstjórinn þarf svo að aka leiðina tilbaka, einsamall í bílnum og fara svo jafnvel aftur og sækja farþegan og aftur tilbaka. Og þannig erum við komið með 100% fleiri bílferðir en við þyrftum að hafa. Og það er varla jákvætt. Þannig að ég myndi kannski vilja kalla eftir afstöðu til þess hvers vegna er betra að leyfa leigubíla á forgangsakrinum heldur en samflot. Hér hefur verið lýst yfir áhyggjum af framfylgni. Hvernig eigum að framfylgja því að fólk sé ekki að svindla? Þurfum ekki að setja upp eitthvað eftirlitskerfi til að tryggja það að hér sé ekki allir að svíkja og pretta. Hér er alltaf gert ráð fyrir að fólk sé svikult og óheiðalegt. En ég held að sé full ástæða til að byggja samfélagið upp á frelsi, umburðarlyndi og trausti. Því flestir eru auðvitað traustsins verðir. Og það er vel hægt að útfæra svona lausn
án þess að hafa eitthvað ríkt eftirlit. En þá er líka hægt að sekta fólk ef það gerist uppvíst að svindla, sem fæstir auðvitað að gera, því flestir eru traustsins Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp til þess að fara yfir það sem borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir var að spyrja út í varðandi leigubíla og af hverju þeir eru heimilegar á þessum forgangsreinum í dag. Það góð samnýting á leigubílum eins og fyrirkomulega í dag, en það líka því miður þannig að það bara ákveðin fjöldi leigubíla sem í umferð. Við vitum hver sá fjöldi og hann ekkert að breytast. Allavega enn sem komið það geti kannski breyst í framtíðinni og borgarstjórinn hefur nú samþykkt áskorun það, ef ég man rétt. En það sem sagt ástæðan. En varðandi fjölda bíla sem að munu vera á akrinni ef að leyft þetta samflot, að þá vitum við ekki hversu margir verða, við vitum ekki hvaða áhrif það mun hafa á almenningssamgöngur. Og þá í rauninni ekki þessi besta nýting á forgangsreinunum ef að þær í rauninni að blokka almenningssamgöngunar og það þetta sjónarhorn sem verðum að tryggja. Það ekki fleiri, Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég myndi fyrst vilja spyrja borgarfulltrúa Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur hvort hún hafi ykkur tölfræðileg gögn sem sýna það og sanna að það sé raunverulega góð nýting á bílaleigum. Virkilega góð nýting, nægilegu fjöldi farþega í hverri bílferð? Eða kannski fjöldi bílferða og mikill ef við teljum allt saman? Svo skil ég ekki hvers vegna við getum ekki kannað áhrifin af því að leyfa samflot á samferðabrautum, kannski í hálft ár. Og sé þá hvort það raunverulega tefji fyrir strætisvagnaumferð. Ég algjörlega sammála því að það myndi tefja fyrir strætisvagnaumferð, þá þurftum við að hverfa tilbaka. En má ekki reyna þetta í tilraunaskyni? Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn, ég hef því miður ekki tölur fjölda farþega í leigubílum. Ég held að vera mjög áhugavert að fá þær og hafa einhvern gagnagrunn það. En ég til hins vegar að þetta sé ekki tilraunarinnar virði að prófa það til þess að sjá síðan að það myndi bitna á almenningssamgöngum. Það myndi hafa virkilega neikvæð áhrif á flæði umferðar í borginni. Ég held sé miklu betri leið að klára þennan feril sem við erum með í dag í verkefnastofu borgarlínu, útboð líkansins og undirbúning þess. Og síðan í kjölfari geti vel verið að það vera hægt að skoða þetta á næsta ári, en það ekki hægt enn sem komið og ég tel ekki vera áhættuna virði, nei. Þá telst andsvara lokið og næsta á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég ætla líka að nota tækifærið og svona anda aðeins að því ég held að stundum veitir ekki af þegar maður situr í svona, stressandi vinnu umhverfi sem þetta að anda hans í gegnum það. Ég var að læra það nýlega. Að þetta stressandi og bara við skulum öll bara taka mark á því því að við þurfum að hugsa okkar eigin geðheilsu líka. Ok, núna fyrir maður aftur í stellingar. Sko, mér finnst það að vera frábær til og mér finnst eða það besta við hana að hún hefur rými fyrir frekari útfærslu og aðlögun. Það var sagt hérna að við ættum ekki að samþykkja tillögu sem við vitum ekki hvernig á að fylgja eftir. Það var nú ein rosalega stór tillaga sem var samþykkt undir nákvæmlega sem forsendum og það var borgarlínan. Við erum ekki ennþá nákvæmlega búin að ákveða hvernig við ætlum að fylgja henni eftir. En við samþykktum hana. Varðandi eftirlitið, þá ég bara meina hugmynd
sem svo að við myndum bara henda upp svona appi þar sem að fólk sem að fara að verða saman í samfloti getur tjekka sig inn, bara þökk sig nútíma tækni að sjá hversu margir eru þá á sama svæði áttur í einhverjum mælikvarða. Þessi einstaklingar gætu svo eftir að samflotinu er lokið þá bara gæti appi þá reikna þannig að bílstjórinn sem hafi hvatt til þessa samflots geti bara fengið eitthvað eins og afslátt á gjaldstæði bílastæði eða eitthvað svoleiðis og þar lendi væri við þá að hvetja til þess að fólk væri frekar eða að fara frá A til B að fara í samfloti til þess að fá þennan afslátt. Mér finnst þetta vera svolítið sniðpæling, bara datt þetta bara í hug allt í einu. Já, ég setja líka fyrir mér bara á einmitt almennum akrinum bara og almennt í umferðinni, þá getur það verið svolítið skemmtileg pæling að hafa þetta app og þannig hvetja til einmitt samferðabrauta bara hvort sem að sé á hraðakrinni eða annars þar, bara hugmyndin er frábær og bara Jórunn er snillingur. Allavega, það var líka sagt að gefa einkabílum afslátt á kostnað almenningssamgangna. Þessi tillaga færir einmitt einkabílinn nær þessar sömu grundvalla hugsun og almenningssamgöngur ganga út á. Þannig að mér fannst það ekki alveg vera góð rök. En það er kostur við þessa tillögu er að hún gerir ráð fyrir frekar útfærslum sem er hægt að samla og þarlendi er hægt að samla hana að svo kallaðri bestu lausn. Þetta kemur líka allt inn í eitt annað sem að hún hinn ágæta Sigurborg nefndi sem var talað það að gjaldhækkun sé það eina sem að virkar til þess að á bílastæðum og þess áttar til þess að fá fólk til þess að færa sig af einkabílum eða fá nýtan betur eða svoleiðis. Málið við erum búin að vera hérlendis, þá erum við búin að vera að stækka gjaldsvæðin og hækka gjald á bílastæðum eftir því sem ég best veit alveg fjölmörg ár. En ég gat ekki séð að notkun almenningssamganga hafi verið að aukast í fylgni við þessa breytingu og ég held að sé ekki til rannsóknir það, ef eitthvað veit betur þá má endilega skjóta því fram. Hins vegar en það sem hefur verið að telja rosalega mikið í viðhorf fólks til almenningssamgangna og bara annara ferðamáta en einkabílsins hefur verið bara tækniþróun og betri upplýsingar umhverfisáhrif og enn fremur ekki síst viðhorfsbreytingar hreyfingu. Þetta eru hluti sem hafa sýnt sig aftur og aftur að hafa rosalega mikið að segja það hvernig við ákveðum að haga líf okkar og lífstilum okkar. Og ég held að það sé hér líka að segja frekar en bara gjaldstæðin og svona. En því mig endilega leiðrétt mig ef ég er að fara með einhverjar fleipur. En allavega, eins og ég segi, það er hægt að vera með eftirlit. Það er hægt að vera með eftirlit sem að verðlaunar samflott. Það er hægt að vera með eftirlit sem að inniheldur það að fólk sé þá að bara samþykja það sem fylgst með því frá A til B. Það er ekkert mál. Það er ekkert stressabútil app. Það er hellingur til að þeim. Þannig ég held að sé bara kjörið ef viljum er fyrir hendi að prófa þetta samflott, samferða. Fíla. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu en ég vil árétta við borgarfulltrúan að nota fullnöfn og starfsheiti þegar vísað er til annarra borgarfulltrúa. Og tekið til greina. Og borgarfulltrúi Aron Leví Beck hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er gott að þessi umræða sé aftur komin í réttan farveg og við sem byrjaði að tala þessa tillögu en ekki eitthvað allt annað. Afslátturinn á bílastæðunum, er það ekki eitthvað sem að myndi koma bara strax ef það eru 3 saman í bíla þá deila þeir kostnaði? Og svo er talað að það veri bara smelt fingri og þetta sé bara eitthvað sem við getum gert bara á morgun og þá er bara búið að leysa þetta. Nú er ég ekki umferðarsérfræðingur eins og Ólafur en þarf ekki eitthvað myndavélakerfi og eitthvað slíkt og er það ekki eitthvað sem að kosta peninga? Þá er borgarfulltrúi Aron Leví Beck lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari
borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég ætla ágæta borgarstjórn og borgarfulltrúar. Ég ætla að byrja á að segja sorry að við Aron Leó Bekka ég sagði nei hana óvart. Ég bara var svo spennt fyrir ekki. En nei það þarf ekki eftirlit. Og af því við ætlum að vera, þú veist, ef hugmyndin appið sexy og fólk til í að skoða það, þá myndi ekki þurfa eftirlit og því að appið væri þessi hvati til þess og jafnframt eftirlit, en þetta myndi þá virka þannig að viðkomandi sem í samfloti ákveða vegalengdir, ákveða mikið magna tím, þú veist, vegalengd sem vegalengd, hann myndi þá bara safna kannski upp ákveðnum krónum þessi bílstjóri sem að þá kvittar hina inn í bílinn með sér í samflotinu. Og þannig geta þá mögulega fengið sjálfur, það þurfi ekki allir að borga, splitta þessu gjaldi, heldur þannig sjálfur geta safna sér inn afslætti sem hann getur notað þá eins og hann sýnist í þessi gjaldstæði. Meikar það sens? Ok, ekki meiri bili? Það var ekki fleiri ansvörðu. Þá telst andsvörunum lokið og næst hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að viðurkenna það að það dapurlegt að heyra að það að slá þessu hugmynd út á borðinu án þess að skoða hana eitthvað nánar. Af hverju hann ekki vísað í þá vinnu sem fyrir finnst mér furðulegt og ég harma það. Með leyfi forseta þá langar mig til þess að vitna í ræðu borgarstjóra Dags Bjargeirssonar sem hann flutti hérna fyrr í dag þegar hann var að fjalla samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. En þar sagði hann nefnilega réttilega, allt og margir að ferðast einir bíl. Og þegar ég heyrði þetta, þá var ég alveg viss það að þessi tillaga fengi hljómgrunn. Af því hér við að koma með lausn, eina lausn á því af hverju allt og margir að ferðast einir bíl. Og það nefnilega mergur málsins að það allt og margir að gera það. Og við að gera allt sem okkar valdi stendur til þess að koma í veg fyrir það og þessi tillaga akkurat fallin til þess. Við líka að treysta. Við gerum það í dag. Ég veit ekki til þess að það séu myndavélar í dag til þess að fylgjast með rauðu teppunum og hverjir að keyra þar hvort það séu leigubílar, einkabílar eða strætisvagnar. Þannig að þetta snýst traust og við getum fyllilega treyst ökumönnum sem keyra hér borgin okkar. Og mér finnst við svolítið fallin á tíma og þessi lausn einn þáttur í því að pröfa og gá hvort að við getum leyst vandann á mjög ódýran máta og ekki á kostnað okkar skattgreiðenda. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka tillöguflytjanda fyrir skýra og greinar góða tillögu. Hins vegar það vonbrigði að formaður samgönguráðs leggi til að tillagan sé felld. En óvissuþættirnir og ástæður fyrir því að fella á tillöguna voru þeir að umferðarlíkanið ekki tilbúið, númer 2, möguleg neikvæð áhrif á almenningssamgöngur, númer 3, myndaeftirlit sem ekki einu sinni hluti af tillögunni, óútfærð og því lagt til að hún sé felld. Þetta áhugaverð vinnubrögð. En hér fyrir í dag vorum við að ræða svokallaðan samgöngusáttmála. Það vissulega talsverðir óvissuþættir, töluvert stærri og meiri óvissuþættir heldur en liggja á baki þessarar tillögu. Svo eitthvað sem nefndir óvissuþættirnir, hvernig á að fjármagna 60 milljarða veggjalda, hvað gerist ef ein framkvæmd fer í framúrkeyrslu,
Bitnar það á annarri framkvæmd og hver bætir framúrkeyrsluna? Er það almenningur, er það sveitarfélagið eða sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu, sveitarfélagið sem möguleg framkvæmd í, eða er það ríkið? Hver útfærslan á öllum þessum framkvæmdum sem verið að fara í? Óvissa það hvort að borgarlína auki hlutdeild almenningssamgangna. Samt kostar fyrsti áfangi borgarlínu 50 milljarða. Hver verður ekstra kostnaður borgarlínu og hver ætlar að reka borgarlínu? Þið hljótið að greiða atkvæði gegn þessum sáttmála, þið í meirihlutanum, með alla þessa gríðarlega óvissuþætti, ef hinir 3 óvissuþættirnir mögulegt myndaeftirlit, möguleg neikvæð áhrif á almenningssamgöngur og það umferðarlíkanið að koma eftir rúman mánuð. Tillagan mjög einföld og skýr, hún skjótvirk og hagkvæm, hún fækkar bílum, bætir nýtni og stuðlar að breyttum ferðavenjum og hún getur komið til framkvæmda tiltölulega fljótt. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson loki máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara enn og aftur að segja á hreyfina þessari fínu tillögu og hissa á hversu illa henni hefur verið tekið úr röðum meirihlutans. Mér finnst hún ríma ágætlega við þessi markmið sem liggja til grundvallar þessu samkomulagi sem við vorum að ræða til fyrsta lið dagskrár. Og jú, það er rétt að það var ýmislegt óljóst og mörg ósvarað þar en einhvern veginn þá fannst okkur hugmyndi vera þannig að við vildum skoðan áfram. Það kann að vera að það breytist einhvað í meðförum ára nú kemur til dagskrár næst og atkvæðagreiðslu. Mér finnst þetta að vera mjög einföld og skýr tillaga og hugmynd. Það að ætla að vísa henni frá að því það vantar umferðarmódel. Það finnst mér að vissuleyti nokkuð léttvægt og fleiri rök sem hafa komið fram eða gagnrýni á þessa hugmynd. Vandamál sem við erum bent á eftirlit og annað, ég held við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því, það er ekkert eftirlit í dag og með þessari umferð á þessum akreinum. En aðeins í sambandi við umferðarmódelið og ég er algjörlega sammála því að það vantar þetta umferðarmódel og enn og aftur er ég komin hingað upp í ræðustól borgarstjórnar að kvarta undan vinnubrögðum. Það er í borgarstjórn þriðjudaginn 21. mars árið 2017 að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja fram tillögu, með leyfi forseta, þá voru hún svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að hefja innleiðingu á fullkomnu umferðarmódeli sem mæli alla samgöngumáta, hvort sem það eru einkabílar, almenningssamgöngur, hjólreiðar, gangandi umferð, fyrirhuguð borgarlína eða aðrir mögulegir samgöngumátar. Leita verði samstarfs við önnur sveitarfélög og vegagerðina við kaup og innleiðingu á umferðarmódeli. Og það fylgir greinargerð þessari tillögu og hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum að vísa henni til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Stutt leit að afdrifum þessara ágætu tillögu sem að öll borgarstjórn sameinaðist að samþykkja 21. mars 2017 leiði það í ljós að það er einu sinni nefnt á fundi stuttu seinna fundi umhverfis- og skipulagsráðs að það þurfa að fara að drífa því að hefja þessar umferðarmódels. Þetta er náttúrulega ekki boðlegt að vinnubrögðin séu með þessum hætti. Og ég ætla að vona það að þegar við förum að stað að leita einhverju leiðum til þess að leysa umferðarvandamálið í höfuðborginni, að þær leiðir og þær tilur, þau samkomulag, þeir sáttmálar, sá áhugið að hvað það er, að hann dægi ekki uppi og verði ekki að neinu í meðförum okkar inn í borgarkerfinu. Vonandi ekki. En hér er komin ágætistillaga sem að borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lagði fram og mælti fyrir
og ég ekki sammála borgarfulltrúa Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur að hún sé ekki tilraunina virði. Ég hins vegar allt annari skoðun og þarna komin tillaga sem að mörgu leyti mjög skemmtileg að hún því þess eðlis að það nánast hægt að framkvæma hana með því að smella fingri. Þetta bara ákvörðun sem við tekjum og það farið að vinna þetta. Ég ætla samt ekki að mæla með því að við látum það duga að smella fingri eða samþykjum hana hér og þá verði núna setna í kvöld heimilt að nota þessar forgangsreinir með þessum hætti. Heldur vil ég að þessi tilraun, þessi hugmynd, þessi tillaga verði samþykkt og hún verði færð til umhverfis- og skipulagssviðs sérfræðinga okkar hér í borgarkerfinu sem að kunna með þessi mál að fara og sömuleiðis til vegagerðarinnar að þeir sérfræðingar sem að kunna með þessi mál að fara þar að þeir finni einhverja útfærslu á þessu máli. Við hér í þessum sal, og ég ætla að fullera það, flest ef ekki öll, við getum ekki svarað því hvernig nákvæmlega á að standa að þessu máli. Mér finnst miklu eðlilegra að það sé sett í hendurnar á sérfræðingum í þessu svið. Og þess vegna ætla ég að mæla með því að við gerum þessa tilraun og við samþykjum það að fela umhverfis- og skipulagssviði og vegagerðinni nánari útfærsla á þessari ágætu hugmynd sem akkurat gerir það sem að verið að kalla eftir í þessu samkomulagi sem við vorum að ræða núna áðan og mörgum þóttu þó nokkuð varið í að þarna verið að finna leið til að dreifa umferðarálagi með markvissum hætti og bæta þannig nýtingu innviða. Og þetta ekki framkvæmd sem kostar peninga, þetta framkvæmd sem kostar ákvörðun og við séum með þessu að breyta ferðavænum. Við erum svolítið að gangi í takti við þessi markmið sem að voru kynnt í þessu samkomulagi sem að mörgu leyti óljóst og ég get alveg tekið undir það að það margt sem að kallar á frekari skýringar. Ég hins vegar tilbúin að horfa það með opnum huga og hér hafa borgarfulltrúar komið fram og sagt að það sé okkar svolítið og íbúa borgarinnar og vegfarenda að móta það sem að út úr þeirri vinnu kemur. En ég fagna því náttúrulega mest að eftir fellið þessa tillögu að borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónsdóttir, hún ætlar ekki að gefast upp heldur, hún ætlar að færa þessa tillögu inn í þennan nýja vettvang sem að þessi samgöngu sáttmáli fyrir höfuðborgarsvæðið Þannig að við erum ekki hætt og Jórunn Pála heldur ekki hætt. Þetta fín hugmynd, samþykjum bara hér, látum sérfræðingan okkar skoða málið. Nú ef kemur í ljós að það einfaldlega ekki hægt að gera þetta eða ekki tímabært og þá það bara svo að vera. En þetta allavega hugmynd sem ekki ástæða til að henda út hér og nú í þessum sal. Takk. Þá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, þetta hafa verið áhugaverðar umræður. Tillagan sjálf svona, bæði og við þekkjum þetta víða í útlöndum, hvernig málum fyrir komið þar varðandi þessar forgangsreinar. En þetta engu að síður mjög einkabílalega miðuð tillaga. Og nú ætla ég bara að vera með þann fyrirvara að ég á örugglega eftir að mismæla mig og segja samfarabrautir, en þið verið þá bara að sætta ykkur við það, þið vitið hvað ég að meina og ég vona ekki komið upp í andsvör við mig og tönglist á því, svona eins og minnihlutanum oft tamt. En ég velti mörgu fyrir mér með þetta. Það eru allt of margir bílar, já, við erum öll sammála um það. Má ekki samnýta þá betur? Jú. Má ekki bara hætta að flytja inn bíla? Það stefnir í að við gerum það. Við að veru bara bann við innflutningi á dísel- og bensínbílum. Það fínt, ég hlakka til, allt í lagi. Hins vegar þá skilst mér að forgangsakreinar í Reykjavík eru bara 4 kílómetrar. Þannig að leysir þetta vandann tafarlaust? Þessi barbabrella Sjálfstæðisflokksins? Nei, ég myndi ætla að svo það ekki. Við stöndum ennþá frammi fyrir því að við þurfum að breyta ferðavenjum. Getur þetta verið hvati? Nú ég í fjölskyldu, þar sem við erum 6 og við erum 7 seta bíl og við nánast notum aldrei bílinn nema að fjölskyldan sé að fara einhverju lengri vegalengdir. Myndi það létta á umferð að við í fjölskyldunni
færum saman í okkar einkabíl, okkar leiða á forgangsraun? Væri það til hagsbóta fyrir borgarlandið? Væri það til hagsbóta fyrir umferðarflæðið? Ég veit það ekki. Ég held ekki og ég ætla að leyfa mér að efast það að þetta sé sú barbabrella sem að leysi hérna umferðarflæðisvandann í borginni tafarlaust eins og heyra má í máli sjálfstæðismanna. Sérstaklega. En allt í lagi, einhver sagði að lengdin skipti ekki öllu máli, heldur gæðin. Þannig að streamforgangskerfið fyrir strætisvagna, það ígildi margra forgangsreina. Ok, allt í lagi, það það sem sérfræðingar segja. En hættan sú, og þess vegna ætla ég að vera með því að fella þessa tillögu og mig langar að halda því til haga hér að formaður skipulags- og samgönguráðs sagði að tillagan væri ekki tímabær. Og ég held að Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sé einn sanngjarnasti formaður sem að meirihlutin getur státt að segja af hér, af því að hún tilbúin til að skoða alla tillögur og vera sanngjarn. Þannig að við þurfum að una henni það. Þannig að tillagan kannski ekki tímabær í því kerfi sem að við einhvern veginn, í þeim vanda sem við stöndum frammi fyrir að leysa akkurat núna. En jú, það eru margþættar aðgerðir sem við getum ráðist í. En ef við ætlum að meta og vega þessa tillögu samanborið við annað sem við ætlum að ráðast í, þá segja að við fellum hana núna, við getum tekið hana upp aftur síður og skoða hana þá í því samhengi, allt í lagi. Hættan nefnilega sú að einkabíllinn eigi eftir að tefja för almenningssamgangna. Og að því að það var verið að velta vöngum hérna yfir okkur að leigubílar hefðu aðgang að þessum forgangsreinum, þá það bara þannig skilgreining að flugvélar og leigubílar og hópferðabílar ásamt strætó, það teljast til almenningssamgangna. Þeir eru bara hluti af þessu mengi. Það eitthvað sem að almenningur getur nýtt sér, en ekki á færi einkaaðila að gera, eins og einkabíllinn Þannig að einkabíllinn, hann myndi tefja ferðir almenningssamgangna á þessum forgangsreinum sem að vel að merkja eru bara 4 kílómetrar í Reykjavík í dag. Allt í lagi, það framtíðarmúsík að við séum að fjölga forgangsreinum. En það nú bara umhverfið sem við búum við í dag, þetta eru bara 4 kílómetrar og leysir það eitthvað, ég veit það ekki, skal ekki segja. En síðan annað og það þetta, já, við viljum trúa því að allir séu heiðarlegir heiðarlegir og traustsins verðir og fari eftir því og þeim lögum sem sett eru og þeim reglum. En þetta yrði bara martur og lögreglunar. Það yrði dýrt eftirlitskerfi og það einmitt frasinn sem að Sjálfstæðisflokkurinn notar í þessari umræðu veggjöld. Og það má bara þá alveg nota það á þessari tillögu og tala þá löggæsluna á samflotsreinum. Þannig að við þurfum að leysa ýmislegt hér í borginni með ýmsum hætti. Það engar barbabrillur, ég hef sagt það áður. Ég væri til dæmis persónulega sjálf til að skoða hvernig borgin getur liðkað fyrir almennilegu deilibílakerfi. Og ekki það að pólitík snúist mig, en þá bara nærtækt dæmi að taka alltaf sjálfan sig, svona eins og oddviti Sjálfstæðismann talar alltaf að hann sjálfan sig og sinn rafmagnsbíl, að þá eigum við þennan 7 sæta bíl sem stendur óhreyfður nánast allar helgar og örugglega svona 34 daga í viku. Og væri þá ekki ráð að vera með einhvern veginn almennilegt kerfi utan það, þannig að fólk geti þá notað að minnstu kosti þennan stáljór sem stendur og tekur pláss í götunni af fleirum. Væri það ekki líka eitthvað sem við getum þá skoðað á vettvangi borgarinnar? Ég veit að München gerir það virkar mjög vel, þannig að margar fjölskyldur eiga saman bíl, vegna þess að við eigum ekki að þurfa að reiða okkur á einkabílinn. En vissulega þurfa að komast einhverjar langar ferðir, einstaka sinnum, sumir vilja fara í Costco, aðrir í IKEA, setja billihillur í skottið, sumir eiga kannski sumarbústað sem þeir hafa aðgang að. Þannig að við séum þá bara með færri bíl á götunum sem menga minna og gagnast þá öllum til þess að koma að leiða sína hratt og örugglega, en ekki á þessum 4 kílómetra forgangsreinum sem að Sjálfstæðisflokkurinn heldur að ætla að leysa öll mál.
Hófi borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrstur borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Leysir þetta vandann, þessi tillaga, spyr borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Svar mitt nei. Það leysir ekki vandann. Auðvitað leysir það ekki vandann að gera svona tilraun. Það leysir ekki vandann. Það gerir svo sem heldur ekki Miklabraut í stokk. Það verður engin ein allsherjarlausn fundin til að leysa umferðarmálin í Reykjavík. Ég held hins vegar að það sé miklu vænlegra að við förum og tökum þessi skref sem verið að stinga upp á. Ég ætla að leyfa mér að kalla þetta lítil sæt skref. Af hverju? Jú, af því þau eru hugsanlega skilvirk að einhverju leyti. Þau geta þó allavega flýtt för þeirra sem að deila bílum á þessum 4 kílómetra kafla. Gæti hjálpað eitthvað. Þetta akkurat kaflarnir sem við erum að setja niður fyrstu áfangana í borgarlínu eða hraðlausnum í almenningssamgöngum. Hvað við kalla þetta? Þannig að einhverju leyti hlýtur þetta að vera skilvirkt. Kannski gæti fólk komið inn í bílinn á Krossmýrartorgi til reynslu. Það verið háð því skilyrði. En við verðum allavega að gera þessa tilraun. En auðvitað þetta ekki nein allsherjarlausn sem að útrýmir samgönguvandamálinu í Reykjavík eitt og sér. Að þetta ágætislausn, hún lítil og sæt, hún einhverju leyti skilvirk, hún skjótvirk. Nánast þetta að smetla fingri og þá var hún farin að virka. Nánast. En það sem að mér finnst vera áhugaverðast við þetta, það það að með nánast engum tilkostnaði þá getum við dregið þessa tilraun tilbaka. Við sitjum ekki uppi með rándýra fjárfestingu í innviðum. Við getum dregið þessa tilraun tilbaka og hún virkar ekki með því að smetla fingri. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur fallið frá andsvari sínu. Þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, langaði bara að byrja að benda á 2 þversagnir í málflutningi borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur. Hún talar að banna bílainnflutning en samt ætlar hún að leysa umferðarvandann með deilibílum. Og hvað síðan með 7-mannabílinn sem hún á sjálf, þarf hún ekki byrjaði að selja hana og hún getur farið að halda fram svona hugmyndum. Eða þetta gerðum sem ég segi, ekki eins og ég geri. Svo talar hún hvað þetta séu stuttir stubbar, þessar forgangsakreinar, rauði dreigillinn. Og hún segir 4 kílómetrar og það mjög lítið og ég sammála því. Og ættu þeir ekki vera orðnar fleiri og lengri ef þær eru svona dýrmætar og mikilvægar og má ekkert raska við þeim. En nei, þær hafa nefnilega ekki leyst vandann hingað til og hlutfallið ennþá í 4% af þeim sem að taka almenningssamgöngur sem fyrsta val í samgöngukosti. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og þá kemur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir upp í andsvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég talaði olíu- og díselbíla sem mengunarvalda í umferðinni. Að það væri að vera að fara að banna innflutning á þeim eftir 2030. Það hluti af loftslagsstefnu ríkisstjórnarinnar og það bara frábært. Ég fagna því. Við þurfum að hafa orkuskipti í samgöngum vegna loftslagsvandans og líka vegna bara heilbrigðis borgarbúa. Þetta snýst auðvitað ekki mig og að því að borgarfulltrúin hefur svona mikið áhuga á mínum bílskrjóð þá þarfum við að reyna að selja andskotans drusluna sem við keyrum aldrei. Svo það sé sagt.
Þannig að mig langar bara að halda því til haga líka, you're not stuck in traffic, you are traffic. Við erum umferðin og þetta er erfiðasta viðfangsefni stjórnmálamanna, það hvernig við getum breytt viðhorfum. Og ég held að við ættum öll að leggjast á eitt það, tala ekki niður strætó, en auðvitað leysist umferðarvandinn sjálfur ekki með krútlegum lausnum. Eins og Örn Þórðarsson, hérna borgarfulltrúi, fór yfir, þetta verður bara lítil sæt til það og akkur erum við ekki að samþykkja hana. Allt í lagi, ég held samt að kostnaðurinn við þessa tillögu sé algjörlega vanreiknaður. Ég held að ábatinn að þessari tillögu, hann er ekki reiknaður, en það er talað það í greinagerðinni að þetta sé hlutfallslega lítill kostnaður. Ég held að þetta sé mikill kostnaður og ég held að kostnaðurinn sé fólginn í þessu eftirlitskerfi sem að Sjálfstæðisflokkurinn vill einmitt ekki að sé hér við lýði. Þannig að krúttleg tillaga, já, kannski áhættunar virði, nei, ekki mínum huga. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar. Ég minni borgarfulltrúa á að gæta kurteis í máli sínu og blóta ekki. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi, óskað eftir því að svara andsvari. Já, við erum vera sammála að þurfa að leysa vandann, en við erum að tala fyrir því að gera það með því að skapa gulrót með hvatningu en ekki með písk sem að er lausn sem hefur kannski ekki verið skoðuð nægilega vel hingað til. Og ef við erum umferðin þá höfum við bara annarkvort það tvennt í boði, ef við bara koðnum niður og bara vera heima hjá okkur og fara ekkert, eða ætlum við að reyna að hjálpa stað að leysa þetta og prófa hugmyndir sem hafa ekki komið fram hingað til. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið við að svara andsvari. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágætu borgarfulltrúar og borgarstjórn. Mér langar að þakka borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur, ég held að þessi geta rétt núna, fyrir mjög gott grín. Það er mjög gaman og gott að gantast aðeins líkar milli. Þetta er partur af þreytulosuninni og ég bara styð það. Ég viss auðvitað afþakka alltaf útúrsnúninga en hitt var mjög skemmtilegt. En talandi þá þótt að til að hann hendi ekki Líf Magnúsdóttur, þá er vissulega verulega möguleiki á því að hún hendi einhverjum af hinum 300.000 sem búa í þessari borg. Það er alltaf verið að setja dæmi upp þannig að Sjálfstæðisflokkurinn sé bara að berjast fyrir tilvist einkabílsins. En nei, bestarlega er þetta hér, við erum ekki að berjast fyrir tilvistans, en við erum að viðurkenna að hann er til og hann er hér og við eigum hellinga á honum, jafnvel Líf, þótt hún sé hann losna við hann. Þannig að hvað getum við gert með þá stóru staðarind að hér er einkabíll og hér er hellingar fólki sem vill nota einkabíll? Jú, við getum reynt að finna einhverjar lausnir á því hvernig þetta fólk getur nýtt hann betur í anda umhverfisvænni sjónarmiða. Og þá kemur alltaf þessi fína tillaga frá Jórunnu sem er jafnvel opin fyrir umbótum og er hægt að skjóta til að útfæra á ennþá sniðugri máta. En þá bara er það algjörlega vítóað og þá má spyrja sig, ef ég ætti nú að fara að tala með sama anda og sumir, nei auðvitað ekki allir í meirihlutanum gera, þá myndi ég segja, hvað, eru Vinstri grænir bara þá á móti því að deila einkabílnum betur? Eru Vinstri grænir kannski á móti deilihagkerfi í umferðinni? Nei, örugglega ekki. Það myndi ég halda seint. Þannig að ég ætla bara að fara að segja það það að reyna að tala upp alltaf þannig að Sjálfstæðisflokkurinn sé eða einhverjum minnihlutunum sé að móti umhverfisvænum eða samgöngumátum er bara algjört bull og það vita það allir. Nákvæmlega eins og Vinstri grænir eru örugglega ekkert að móti því að deila betur einkabílum
og það að halda því fram einhver megin algjör bara skemmtilegt og hressandi bull. En hér erum við góð tillögu sem að snýst það hvernig við að nýta þá bíla sem hér eru fyrir hendi. Sú tillaga opin fyrir úrbótum og betrumbótum og frekari útfærslum. Sú tillaga jafnvel gefur það í skinn að það eigi helst að reyna að aðlaga þetta betur því sem fyrir hendi. Af hverju ekki hægt að kjósa með því að viðurkenna vandann og reyna þá að gera eitthvað í honum ef við getum það strax, en með við bíðum eftir hinu. Bara pæling. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu. Fleiri eru ekki á mælendaskrá, þannig að við tökum... Þú varst ekki búin að beða Við leyfum málshefjanda að taka til máls, Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, borgarstjórn, forseti, ég kemst bara ekki hjá því að því að borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir benti á að það væru aðra lausnir á leiðinni og þar á meðal borgarlínan og það vísaði borgarstjóri áðan til heimasíðunar borgarlínan.is sem mér hefur sjálfur fundist mjög erfitt að átta mig á og finna upplýsingar sem eru réttar og vissum að séu fleiri. Það er svona langar mig að koma hérna upp og bara verðilega vekja máls á þessu og bara fara yfir nýjustu 3 fréttirnar. En í frétt frá 2. september þá verið að tala kynningafund nýtt leiðarenda strætó og þar fengu hagsmunasamtök að sjá nýtt leiðakerfi strætó og ég veit að ég sem hluta borgarkerfinu geti kannski fengið þetta einhvers staðar, en gæti ég sem borgarbúi fengið að sjá þessar upplýsingar einhvers staðar á netinu. Mér finnst það allavega ekki auðfinnanlegar og finnst eins og væri svo auðvelt að hafa bara link inn á síðan hérna get ég séð leiðanetið og hvað blasir við í þessum málum. Ok, svo höldum við áfram. 7. september, leitað hönnunaráðgjafa fyrir borgarlínu hafin. 2019 árið, borgarlínu hugtakið kom fyrst fram árið 2015. Eru ekki komið lengra? Segja má að leita hönnunaráðgjafa vegna borgarlínu hafi byrjað þann 7. september síðastlinn. Og við erum að tala að skoða það orkugjafa og stoppistöðar og fleiri atriði. Þetta orðin einn góður groundhog dagur hérna, sko. Svo skoðum við nýjustu fréttina. Það eitt að finna ekki upplýsingar og að aðgengi upplýsingar sé erfitt. En rangar upplýsingar á heimasíðu borgarlínu, það bara ekki boðlegt. Mér finnst það vanvirðing við borgarbúa. Hér segir fjármögnun borgarlínu tryggð. Þetta bara af og frá, svo liggur fyrir þessum fundi skjal sem segir þetta undirritað með fyrirvarum samþykki sveitarstjórnar, ekki einnar, heldur allra sveitarstjórnar á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég held að það þurfi eitthvað að skoða ef þetta aðal vettvangurinn sem við vísum í ef við viljum vita eitthvað borgarlínu, þá einhvers staðar pottur brotinn. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og fleiri ekki á mælendaskrá. Við tökum tillöguna til afgreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar komnir inn í salinn? Þá tökum við til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samflot og samferðabrautir í Reykjavík. Þeir borgarfulltrúar sem kunna að vera sammála tillögunni gefi merki. Þeir borgarfulltrúar sem eru á móti tillögunni gefi merki. Það sýnst ekki. 11. Það eru 11. Ekki gleyma degi. Nei, ég gleymi þér ekki á. Það eru 11 og 9 með. Þeir setja það.
Atkvæðagreiðslan fer þá þannig að tillagan er felld með 11 atkvæðum og 2 borgarfulltrúar sitja hjá. Við munum með 12 atkvæðum. Tillagan er felld með 12 atkvæðum og 2 borgarfulltrúar sitja hjá. Borgarfulltrúar hafa boðað bókanir og ég býð þá Sönnu Magdalenu Mörtudóttur velkomna í pontu að lesa bókun sína. Forseti, fulltrúi Sósíalistaflokksins fagnar tillögum sem snúa því að létta umferð og þar með útblæstri, en það er hins vegar mikilvægt að huga vel að slíkri útfærslu. Hér er lagt til að forgangsakreinar fyrir almenningssamgöngur verði jafnframt notaðar sem samferðabrautir fyrir þá sem fjölmenna í bíla í samfloti 3 eða fleiri til að draga þar með úr bílaumferð með bættri nýtingu. Þó að það sé mikilvægt að draga úr umferð og útblæstri er mikilvægt að þrengja ekki að strætó og akstri hans á forgangsakreinum. Þá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að lesa bókun og þá les borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir næst bókun. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég les hér bókun Miðflokksins og hún hljóðar svo með leyfi forseta. Það er dæmalaust að meiri hlutinn skuli fella þessa skynsamlegu lausn sem myndi létta mjög á umferðarþungunum á höfuðborgarsvæðinu þótt svo að í samgöngu sáttmálanum er sérstakt ákvæði deilihagkerfi í samgöngum. Yrði þessi tillaga veruleika myndu borgarbúa finna muninn strax. Þessi leið á snjallljósastýringu myndi ganga langleiðina við að leysa umferðarvandann sem við stöndum frammi fyrir. En til þess er ekki vilji því stefnan er að neyða fólk í almenningssamgöngur og leggja fjölskyldubílum. Öll þessi umræða hverfist í við og þið. Staðreyndin er sú að fjölskyldubílum fjölgar mjög og notkun strætó stendur í stað allt frá árinu 2012. Notkunin er föst í 4% en samt er strætó BS að fá 1 milljarð á ári í 10 ár. Hvert fara allir þessi peningar? Þetta er gríðarleg sóun á almannafé. Málflutningur meirihlutans er dapurlegur og byggir á hræsni eins og svo oft áður. Þá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að lesa bókun og þá les næst bókun borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Borgarfulltrúin hefur óskað eftir því að lesa bókun í lok fundar og við munum þá gera stutt matarhlé í hálftíma. Í lokum. Jú, voru þið búin að boða bókun? Þá setjum við bara að funda aftur. Allt í lagi. Ég held að það var allir orðnir svo vangir. Samfarabraut. Það sem að þið geta hræðið. Það er samfarabraut.
borgarstjórn Reykjavíkur og við göngum til þriðja liðar á dagskránni. Laugavegur sem göngugata, deiliskipulag og tillaga göngugötu 2019 til 2020 samanber 5. og 6. lið fundargerðar borgarráðs 27. september 2019. Forseti hefur ákveðið að samhliða fari fram umræða sem 6. liður á dagskrá áhrif lokun Laugavegar á rekstraraðila og íbúa og kostnaðar útsvarsgreiðenda við framkvæmdir til að gera götuna að göngugötu að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Þá tekur fyrst til máls borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Á vordögum síðasta árs kynntu þeir flokkar sem hér sitja í meirihluta borgarstjórnar sinn sáttmála, meirihluta sáttmálan. Örfáum mánuðum fyrr hafði verið gengið til kosninga og þeir flokkar sem mynduðu meirihluta að kosningu loknum hefðu allir það á sinni stefnuskrá að gera Laugaveginn að göngugötu. Í meirihluta sáttmálanum segir: við ætlum að gera Laugaveginn að göngugötu allt árið og fjölga göngusvæðum í Kvosinni. Í dag erum við að samþykkja að festa hluta af þeim göngugötum í sessi í deiliskipulagi. En af hverju erum við að gera það? Við erum að bæta rekstrarumhverfi, verslana og veitingastaða. Við erum að bæta loftgæðin á þessu svæði. Við erum að auka öryggi óvarðra vegfarenda. Við erum að skapa meira aðdráttarafl fyrir miðbæinn og við erum að gera hann samkeppnishæfari, líka í alþjóðlegu samhengi. En umfram allt erum við að bæta aðgengi allra að miðbænum. Staða aðgengismála á þessu svæði, Laugavegs, Skólaverðarstígs og Vegamótastíg, í dag verulega ábótavant. Þar fær stærsti hópurinn sem eru gangandi vegfarendur minnsta plássið. En bíllinn sem flytur langfæsta fær mesta plássið. Bílaumferð á svæðinu líka langmestu leyti gegnumumferð og á ekki erindi á þetta svæði. Þeir sem eru að keyra í gegnum svæðið eru ekki að versla varninga eða veitingar. Á því takmarkaða rými sem gangandi vegfarendur fá eru líka bekkir, blóm, skilti og ýmislegt sem minnkar það pláss enn frekar. Skiltin sem eru á gangstéttunum hafa sýnt að þau eru til trafala fyrir hreyfihamlaða, blinda og sjóndabra. Langfæstar verslanir á svæðinu hafa aðgengi fyrir hreyfihamlaða. Það því stór hópur í okkar samfélagi sem hefur ekki komist inn í þær verslanir eða veitingastaði sem við þetta svæði, Laugaveg, Skólaverðarstíg og Vegamótastíg eru. Á síðustu 5 árum eru 42 slys skráð á svæðinu. Þar eru 36 án meiðsla, 5 með lítil meiðsl og 1 með alvarleg meiðsl. Kantar á milli götu og gangstéttar geta verið hindrun fyrir hreyfihamlaða. Engar leiðilínur eru í yfirborði á svæðinu og takmarkaður fjöldi bílastæða fyrir hreyfihamlaða. En með þessu skipulagi verið að breyta þessu til batnaðar og ekki vanþörf á. Með göngugötum verður aðgengi bætt verulega. Gangandi vegfarendur fá auki pláss og geta gengið öruggir svæðið. Þeir sem versla á svæðinu fá mesta plássið. Götugögn og skilti fá pláss sitt hvoru megin göturýmisins og ekki til trafala fyrir gangandi vegfarendur og sjóndabra eða fólk með barnavagna. Allir inngangar inn í húsnæði við Laugaveginn hafa verið kortlægðir og verður aðgengi inn í langflesta þeirra tryggt með því að hækka yfirborð götunar en aðra með að útbúa rampa að inngöngum. Þetta ekki hægt nema götunni sé breytt í göngugötu, rampanni taka það mikið pláss að ekki pláss fyrir það ef að bílaumferð einnig í götunni. Slysum mun fækka verulega og vonandi nánast alveg þegar umferð einkabíla fjarlægð af svæðinu. Kantar milli götu og gangstétta verða fjarlægðir, leiðilínur verða settar í allar götur. Bílastæðum fyrir hreyfihamlaða verði fjölga verulega við göngugötusvæði. Það nefnilega ábyrgðarhlutverk að gera miðbæinn aðgengilegan sem flestum og göngugatan stærsta skrefið í átt að því. Aldrei áður hefur verið unnið jafn stíft að því að bæta aðgengi allra að miðborginni. Ég fagna fjölbreyttum miðbæ með lifandi veitingastöðum og öflugum fyrirtækjum þar sem nú
munu langtum fleiri gestir og íbúar eiga möguleika á að heimsækja. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það var samþykkt hér á forsætisnefndarfundi að ræða tillögu 3 og 6 saman. Ég á tillögu 6 sem hljóðar svo: umræðum áhrif lokun Laugavegar og rekstraraðila og íbúa og kostnaður útsvarsgreiðenda við framkvæmdir til að gera götuna að göngugötu að beiðni minni. Ég vil bara satt best að segja það hér að ég nú alveg hissa að framsögumaður fyrir tillögunar sem hljómar svo, með leyfi forseta: Laugavegur sem göngugata, deiliskipulag og tillaga göngugötur 2019-20 var til umræðu skyldi ekki að vera lengri. Því þetta er slíkt stórmál. Þetta er slíkt stórmál. Þessi tillaga meirihlutans fjallar aftur það sem ég farið yfir í ræðu mínu hér í dag. Þetta eru við og þið. Við og þið. Það er mikil andstæða við þetta mál. Algjörlega frá upphafi vegar þess hér eftir að ég tók sæti í borgarstjórn. Þeim liggur svo á að gera þetta svæði að göngugötum að máli var tekið með flýtimeðferð inn í borgarráði í síðustu viku og svo það komið hér á dagskrá. Framsöguræðan hér á undan mér fjallaði aðallega það hvernig Laugavegurinn ætti að líta út eftir þessar breytingar. En það fór minna fyrir því hvað það ætti að kosta að fara í þessar framkvæmdir. Því Laugavegurinn er, eins og allir vita, býsna aðgengilegur fyrir alla, þrátt fyrir að það séu bílar þar enn. Það er nefnilega svo, ágætu forseti, að þessi plön varðandi Laugaveginn, þau að kosta 600 milljónir. 600 milljónir. Og miðað við alla framkvæmdir í Reykjavík þá getum við nú hækkað þá upphæð strax hér leið og meirihlutinn samþykkir þessa tillögu hér á eftir, því ekkert hefur staðist í fjárhagsrekstri borgarinnar eins og allir vita. Framúrkeyrslan er alltaf slík. Ég hef bara slegið þessu svona saman undanfarna daga til að sýna fram á eyðslu meirihlutans í gæluverkefni að Óðinstorg sem stendur beint fyrir framan heimili borgarstjóra er áætlað 300 milljónir, því er ekki lokið og við reiknum líka með því að það fari fram úr áætlunum. Þannig að við erum að horfa hér á tæpar 1000 milljónir fara í einhverjar fegranir á þessu svæði innan borgarmarkana, þar sem að við erum, muniði, þar sem við erum. Á meðan sveltur lögbundin þjónusta og grunnþjónusta. Við erum að ræða hér skólamál á eftir, svo við tökum það nú einu sinni enn aftur. Viðhald grunnskólahúsnæðis er algjörlega í mólum, en samt getur meirihlutin farið með svona gæluverkefni á stað. Það er ekkert langt síðan að kaupmenn og rekstraraðar á Laugaveginum voru í stökustu vandræðum því þá var verið að endurnýja alla Laugaveginn og þá héldu þeir að eftir það myndu þeir fá frið. Nei, þá hófst ný aðförin að því að koma fjölskyldubílum þar í burt. Þessar tillögur hafa mætt andstöðu þeirra sem eiga erfitt með að fara ferðar sinnar öðru sinna á bíl, en það er ekki hlustað á neinn. Það er ekki hlustað á þá. Það er ekki hlustað á rekstraraðila sem að skiluðu hér tæpum 300 undirskriftum í Ráðhúsið, ekki alls fyrir löngu. Afhentu borgarstjóra með ákallum það að láta af þessari háttsemi. Það er ekki hlustað á íbúasvæðisins sem þurfa að eiga bíl, því að þegar svona þrengingarstefna er keyrð áfram eins og nú er, þá hverfur að sjálfsögðu þjónusta. Og það sem gerist er það að þeir sem kannski hafa ætlað að búa í miðbænum án þess að eiga bíl, þeir þurfa núna að kaupa sér bíl til að sækja sér aðföng. Á
Á sama tíma þjónusta strætó skert inn á þetta svæði til muna, stoppar á mjög fáum stöðum ef að fólk vil fara að heimsækja sína fjölskyldu eða eldri borgarar eða aðrir þeir sem vilja fara svæðið. Þannig að þessi þrengingarstefna eiginlega búin að leiða það af sér að fólk á þessum sem býr á þessu svæði þarf eiginlega eiga bíl til þess að komast út fyrir borgarmúrana. En það besta við það í þessari framtíðarsýn formanns skipulags- og samgönguráðs það að hún telur þetta myndi auka aðgengi. Því í hjartalega ósammála. Því eins og við vitum, þá búið að þrengja svo að íbúðum Reykjavíkur á ákveðnu svæði með þrengingarstefnunni og þá var farin og fundin upp gjaldtaka við þrengingarstefnunni sem eru tollamúrarnir, sem eru þrengingargjöldin, sem eru tafagjöldin. Þannig að nú þurfum við bráðlega að borga okkur inn á þetta svæði, bíllaus og ekki nóg með það að þeir sem að kannski hafa þolinmæði til þess að keyra inn á svæðið, það ekki nóg með það að var hækkað í síðustu gjaldskrá bílastæðagjöldin hjá bílastæðasjóði mikið, 20% með minnir í til dæmis bílastæðahúsum. Nei, nú verið það lengja líka jafnframt gjaldskylduna. Hægt að vera meira tortímandi í stjórnborg? Ég bara spyr. Hægt að vera meira tortímandi? Það verið að þrengja svo aðgengi allra að borgarvirkinu að það að verða fyrir fáa útvalda sem komast leiðar sinnar á hjólum eða hinum nýju rafskutlum eða hvað það nú heitir, en ég minna á það að Reykjavíkurborg víðfeðm og ég minna á það að hér eru hverfi, útkverfi eins og þau eru kölluð og Kjalarnes líka Reykjavík. Þetta rekið eins og einhvert konungsríki sé að ræða. Það sem fáir útvaldir með að komast inn á svæðið. En þá skulum við fara hinum þættinum sem tillaga mín. Hvaða áhrif þetta hefur? Ég hvet ykkur til þess að ganga á Laugaveginn. Ég nýlega búin að gera það. Það standa tóm verslunarhúsnæði. Sífelldar fréttir af því að fyrirtæki eru að loka, gefast upp, verða gjaldþrota með tilheyrandi sorg og óþægjendum fyrir allar þær fjölskyldur sem að rekstrinum standa. Meiri hlutanum bara skít sama. Það ekkert verið að hugsa rekstraraðila sem eiga að byggja afkomu sína á þessu svæði. Ekki neitt. Svo bárust að því fréttir í gær að braggakvikindið að það var búið að loka honum og þá voru sendar pillur hér á borgarfulltrúa neikvæð umræðum braggan hafa valdið því að reksturinn þarf fara á hausinn. Og með við erum að standa, horfum hér upp á 2 og 3 fyrirtæki líka á dag á þessu Laugavegsvæði sem að loka. Endalausar fréttir. Og svo það besta náttúrulega í þessu öllu saman að þrengingarstefnan hefur leitt það af sér þessa nýju stefnu að á þrengingarreitunum þar sem ekki sólarljós nær til og búið að útrýma öllum grænum svæðum þó á þessu svæði sem voru til staðar því það búið að byggja á þeim öllum, rándýrar íbúður og fermetraverði í hæstu hæðum, að þar alls staðar gert ráð fyrir rekstri á fyrstu hæðinni. Labbiði líka og skoðiði nýbyggingarnir á þessu svæði. Ekki nokkur einasti rekstur í neina við þessu húsi. Hvað á að koma í þau plás? Lundabúðir? Já, ég veit ekki hvað miðborgin mettar margar lundabúðir. Nú það veitingastæðakvóti hérna. Þannig að hvað ætlar meiri hlutin að gera í þessu slysi þegar líka búið að loka fyrir bílaumferð í þessari dimmu borg þarna? Þetta bara eins og ég segi, þetta bara eins og þessi hálfgerð útrýmingastefnu, þetta bara líka samt eins og trúarbrögð. Þetta hreint með ólíkindum. En það eins og hefur komið fram áður að meiri hlutanum virðist vera nákvæmlega sama afdrif þeirra sem búa þarna og þeirra sem reka þarna fyrirtæki, þau halda bara áfram sinni keyrslu. Samþykkja þetta, vita þau eru rosalega óvinsæl,
Með við póstana sem ég fæ, þá get ég ekki ímyndað mér hvernig eru orðaði póstani sem hluta borgarfulltrúarnir fá. Því fólk orðið mjög sárt og reitt. Mjög sárt og reitt. Og svo á tyllidögum talað samráð. Samráð. Taliði við rekstraraðila sem eru þarna. Það hefur ekki verið neitt samráð. Og hvaða samráð það? Þeirra ákveðið að fara með þessa lokum fram með flýtimeðferð. Á bara að taka skellin svona hratt og vel, svona eins og að rífa plástur, gera það hratt í staðin fyrir smá að taka hann af. Þetta þannig. Fá rosa reiði í stuttan tíma og svo bara vonastu til að þetta sé gleymt. Þetta enn ein birtingarmyndin á valdbeitingu stjórnvalds. Almenni borgarar og þeir sem að standa hér í rekstri og eru að borga hér fasteignagjöld eiga að njóta vafans. Reykjavíkurborg stjórnvald og ber að starfa samkvæmt stjórnsýslu lögum. En þess ekki að finna stað í verkum meirihlutans. Opinbert vald má aldrei ganga svo hart fram gegn einstaklingum í þessu samfélagi að það sitji tjóns fyrir viðkomandi aðila. Einstaklingarnir eiga alltaf að njóta vafans. En svo ekki hér. Og ég hef verið spurð að því hvort að fólk geti sótt sér skaðabætur til borgarinnar vegna þessara stefnu, sérstaklega þarna á Laugavegi. Það alveg skaðabóta grunnur fyrir þessum aðgerðum meirihlutans. Því að sá sem að fer í skaðabótamál þarf að sýna fram á tjón. Og tjónið svo sannarlega til staðar fyrir fleiri hundruð fjölskyldur sem hafa þurft að yfirgefa Laugaveginn og yfirgefa rekstur sinn og fara með sín fyrirtæki gjaldþrot vegna þessara stefnu. Það sorglegt. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næst að mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að byrja á því að lesa hérna upp málsmeðferðartillögu í þessu máli. Og hún svona: Flokkur fólksins leggur til að frestað verði að senda deiliskipulagstillögu og tillögu göngugötur í auglýsingu nokkra mánuði. Á þeim tíma verði haft alvöru samráð við hagsmuni og rekstraraðila sem leiðir til sameiginlegrar niðurstöðu. Út á það gengur samráð. Öllum kunnugt hina miklu óánægju varðar lokanir og þá ákvörðun opna þær ekki að nýju núna í október eins og ráð var fyrir gert samanber tillögu meirihlutans frá 1. apríl 2019. Verslun hefur hrunið eftir að þessum götubútum var lokað fyrir bílaumferð og verslunareigendur flúið í stórum stíl með verslanir sínar af svæðinu. Mér langar að segja kannski nokkur orð út á hvað allt þetta mál gengur hjá mér. Það sem hefur slegið mig langmest allt þetta tal samráð. Í sjálfu sér, eins og ég sagði strax hér í upphafi, hefur flokkur fólksins eða ég sem oddviti ekkert á móti göngugötum og þær auðvitað vissulega einhverjar göngugötur víða í borgum. En nú löngu ljóst að mjög stór hópur verslunareigenda og rekstraraðila og einnig þeirra sem í hagsmunasamtökum hreyfihamlaðra finnast þeir aldrei hafa verið spurðir eitt eða neitt hvað varðar þessar miklu breytingar. Það fullyrt ítrekað að verslun hefur minnkað á þeim götum og á þeim bútum af götum að orða þannig sem lokuð fyrir bílaumferð. Ég veit í rauninni ekki af hverju það hverju það sætir að verslun hafi dregið saman þegar að bílar ekki að aka eftir götunni. Það sennilega flóknara heldur en allavega ég geti komið með einhver svör við.
En það hefur gerst og þetta það stór hópur rekstraraðila sem hefur sagt og sýnt fram á þetta og einnig kannanir að þetta bara ákveðin raunveruleiki og þess vegna held ég að borgin geti aldrei vaðið í svona framkvæmd án þess að setjast niður með fólkinu sem að reka sín fyrirtæki á þessu svæði. Það hefur verið talað mikið samráð og ég bara minnist þessi kosningabaráttunni og þá voru hér flokkar sem núna sitja í meirihlutanum sem lögðu mikla áherslu á að þeir myndu alltaf hafa gott og mikið samráð við borgarbúa. Og mér finnst þetta mál svona kjarnast í að það hafi einmitt ekki verið gert og við erum sennilega að leggja einhvern veginn mjög ólíkan skilning í samráð. Hvað samráð? Samráð ekki að kalla saman fólk og segja hvað maður ætlar að gera og sýna hvað maður ætlar að gera og segja kannski hvað segið þið hvað finnst ykkur hvað ég ætla að gera. Samráð að maður sest niður og segir við höfum í huga kannski að gera einhverja breytingar hérna, hverjar ykkar tillögur, hverjar ykkar forsendur, hvað leggið þið til og síðan leggur fólk eitthvað til og þá verður að taka þær tillögur alvarlega. Og taka þær með inn í pakkan og auðvitað verður síðan fólk að mætast einhvers staðar á miðri leið og lenda með einhverja niðurstöðu sem svona einhvers konar sameiginleg niðurstaða þó að sé ekki kannski alveg þannig að allir aðilar séu 100% sáttir. Þetta finnst mér algjörlega vanta inn í þetta ferli og ég ítrekkað búin að tala við fólk og það ítrekkað búin að tala við mig og segja mér hluti og ég heyri ekki betur en þetta hafi neitt eins og ég að lýsa núna hafi ekki átt sér stað. Svo ég vil núna bara endilega hvetja borgarmeirihlutann til þess að staldra við og hugsa sinn gang, það liggur ekkert á og borgarmeirihlutin lagði sjálfur til núna í tillögu 1. apríl að eftir sumarlokun myndi verða opnað aftur fyrir ákveðna búta, Laugavegur, Vegamótastíg og ég ætla ekki að fara að telja það upp hérna á Skólavörðustíg. Og síðan yrði séð til að það ætti að bíða þarna eftir ákveðin hönnun og fleira sem átti að skoða betur en það stóð ekki til að þessi varanlega lokun myndi vera bara hér og nú. Þessar götur átti að opna aftur eftir sumarlokun núna í október. Svo mér finnst það tilvalið að það verði gert og næstu mánuðir verði notaður til þess að eiga svona alvöru samráð við þessa aðila. Ekkert annað sem gerist ef þessu heldur sem horfir annað en að fólk verður reiðara og svektara, finnst að vera traðkað á sér og ég skil ekki okkur að meirihlutin í borginni vilji ekki bara gera þetta vel og gera þetta í sátt. Og jafnvel þó að það verði ekki allir 100% sáttir, þá allavega hægt að segja, ok, við tókum hérna hluta af ykkar hugmyndum og tillögum og gerðum þá breytingar á því sem við ætluðum til þess að mætast á miðri leið. Ég finnst svo mikið til að vinna að gera þetta og legg þessna til hér að þessu verði frestað, að þetta fari ekki í auglýsingu núna og gefum svona okkar mánuði að vera aftur opnað fyrir þess að búta, götubúta og því leyft að vera þannig að minnst kosti í vetur þá fram að næstu sumarlokun ef að það verður þá ákvörðun þá að halda áfram með einhverja lokanir. Nú ég hef verið að heyra það að fleiri verslanir eru að leggja upp laupana og hörfa úr bænum. Mér skilst að á þessum búta á Laugavegi síðan núna sem lokað hefur verið eru 11 rými auð og síðan eru fleiri bara á stuttum kabla í bænum er mjög mikið að lausum rýmum. Það eru 2 verslanir núna búin að tilkynna brottför og eru búin að auglýsa útsölu og þannig að bara í hverju viku að þá heyrum maður þessa fréttir og við getum ekkert stungið hausnum bara í sandinn og látið sem við heyrum þetta ekki. Við þurfum að horfast í augu við þennan raunveruleika og ég vil endilega að það verði virkilega gert hérna og líka bara staðið við loforðum samráð að samráð sé svona eins og ég var að lýsa bara eins og hægt að sjá hvernig það þegar þið flettuð upp í íslenskri orðabók. Nú það nýlega búin að gera könnun, Center könnun var með mjög afgerandi niðurstöðu
Og það var svo merkilegt að því að þessi niðurstaða hendaði ekki borgarmeirihlutanum, þá var svona pínlítið lengt bara að þakka niðurstöður hennar. Man heyrði aldrei nokkurn eiga frumkvæði að því að segja frá henni hér. En það nú heldur verið öðru nær hefði niðurstöðunar verið í aðra átt. Þannig að þetta nýleg könnun og nú erum við ekki að tala einhverja gamlar kannanir, einhverjar almennar spurningar og annað slíkt. Við erum að tala könnun sem nýleg og spurði nákvæmlega þetta. Nú, ég líka benda á að ég verið í sambandi við hagsmunafélög eins og Öryrkjabandalagið og Sjálfsbjörg og þau segja það sama. Við erum í rauninni aldrei neitt spurð. Við erum verið boðið á fundi og einhver arkitekt sendur til þess að segja okkur eitthvað. En það ekkert verið að spurja hvað finnst okkur og hvað viljið þið, hvað hendar ykkur. Og okkur ekki að gera það. Okkur ekki tala við þetta fólk af virðingu og því boðið að borðinu. Þegar verið að gera breytingar sem hefur svona mikil áhrif á lífsviðurværi starfsemi þessa fólks og líka bara aðgengi fyrir þá sem ekki geta hjólað eða nota rafhjól eða komið hlaupandi eða hvernig sem Þannig að við reynum að setja okkur í spor þeirra sem að eiga virkilega erfitt gang og núna til dæmis líka flækjustig miðbæjarins bara sérstaklega erfitt og það gerir þessi mál viðkvæmari. Það akstursstefnunar ruglingslegar, mjög margir treysta sér ekki inn í bílastæðahúsin, alveg sama hvað hver segir hérna, að þá eru hópur af fólki og hreyfihömluðum sem bara hreinlega treysta sér ekki inn í bílastæðahúsin. Ég nánast get skilið það, mér líður stundum þannig þegar ég fyrir í bílastæðahús að mér finnst, ég hrædd að reka bílinn í og ég líka orðin eldri borgari þannig að ég skil vel þennan hóp og líka að maður kunni ekki á græjun að koma sér út og það alls konar flækjur í kringum það að vera í bílastæðahúsum fyrir fólk sem ekki vant því á hverjum degi að renna inn í bílastæðahús. Nú þannig að þetta aðgengja bænum bara í uppnámi, það náttúrulega mikla framkvæmdir eins og við vitum og ég held í vaxandi mæli útkverfa fólkið að hætta að koma niður bænum að bara eigi eitthvað erindi. Kannski á tyllidögum, það eru menninganótt og 17. júní og þorláksmessa. Ég hef heyrt frá fólki sem kemur aðeins í bæinn á þessum 3 dögum og sækir að öðru leyti alla sína þjónustu eitthvað annað og forðast að koma inn á þetta svæði. Það náttúrulega gríðarlega erfitt að komast inn í bæ á annar tíma og út úr bænum aftur. Og ég hef upplifað sjálf bara að fá svona eins konar innilokunarkennd því að maður allan að hvorki flýti sér í bæinn né úr bænum á vissum tíma og það ekki þægilegt. Þannig að ég biðla til ykkar hérna í meirihlutanum að sýna þessu fólki sem kallar eftir samráði, alvöru samráði, virðingu. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvör, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ég ekki alveg með á hreinu svo sem hvað íslenska orðabók segir samráð, en það hins vegar ágætt að hafa í huga að skipulagslög koma skýrt inn á hvað samráð í skipulagsgerð og nú við að samþykkja hér deiliskipulag sem liggur fyrir borgarstjórn. Það segir í 40. grein skipulagslaga þegar vinna við gerð deiliskipulags með heimild með leyfi forseta. Þegar vinna við gerð deiliskipulagstillögu hefst skal sveitarstjórn taka saman lýsing á skipulagsverkefni þar sem fram kemur hvaða áherslu sveitarstjórn hafi við deiliskipulagsgerðina og upplýsingar forsendur og fyrirliggjandi stefnu og fyrirhuguð skipulagsferli, svo sem kynningu og samráð. Þetta var sjálfsögðu gert og verklýsing var kynnt og samþykkt í skipulags- og samgönguráði 4. september og hafa athugasemdir við hana borist. Síðan segir áfram í lögunum með leyfi forseta. Áður en tillaga deiliskipulagi tekin til endanlega afgreiðslu í sveitarstjórn skal tillagan forsendur hennar og umhverfismat kynnt íbúum sveitarfélagsins og öðrum hagsmunaaðilum og almennum fundi eða á annan fullnægjandi hátt. Skal kynningin auglýst með áberandi hætti. Að lokinni kynningu skal deiliskipulagstillagan lögð fyrir sveitarstjórn til endanlega afgreiðslu. Og þetta að sjálfsögðu allt lögum samkvæmt. Þetta ferli sem við erum í núna að samþykkja deiliskipulag í auglýsingu hluti af samráðsferlinu. Þar sem að allir geta komið að ferlinu og komið með sína athugasemdir. Það einmitt þannig sem við viljum hafa það. Þá hefur
Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að veita andsvar. Fyrir fundinum liggur málsmeðferðartillaga sem við verðum að taka til afgreiðslu núna sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir boðaði hér áðan og við ætlum að taka hana til afgreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Það vantar einn borgarfulltrúa. Vilja borgarfulltrúar að ég lesi upp málsmeðferðartillöguna eða viljum við ganga beint til atkvæða hana? Lesa hann upp. Flokkur fólksins leggur til að fresta verði að senda deiliskipulagstillögu og tillögu göngugötur í auglýsingu nokkra mánuði. Á þeim tíma verði haft alvöru samráð við hagsmuna- og rekstraraðila sem leiði til sameiginlegrar niðurstöðu sem sátt ríki Öllum kunnugt hina miklu óánægju varðar lokanir og þá ákvörðun að opna þær ekki að nýju núna í október eins og ráð var fyrir gert. Verslun hefur hrunið eftir að þessum götubútum var lokað fyrir bílaumferð og verslunareigendur flúið í stórum stíl með verslanir sínar af svæðinu. Þá ber ég þessa tillögu undir atkvæði. Þeir sem að samþykkja tillöguna gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 9 atkvæðum og 2 hjásetur. En þá höldum við dagskrána áfram og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Aron Leví. Beck. 12 gegn 9. 12 gegn 9. 2 hjásetur. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég fagnaði að þetta deiliskipulag verið sett í auglýsingu. Það er gaman að sjá þetta verða veruleika. Ég held ég geti fullyrt að aldrei hefur verið meira líf á Laugavegi og í miðbænum eins og við sjáum hann í dag. Það er gaman að sjá að það er verið að vinna í miðborginni okkar allra sem hún á svo sannarlega skilið. Strætisvagnaleiðir hafa verið stórbættar á svæðinu með tilkomu akstri á Hverfisgötunni þó svo að það sé í tímabundinni pásu núna meðan framkvæmdum stendur. Við höfum náð ótrúlega langt undanfarin ár. Miðborgin loksins fyrir fólk og ég hlakka til að sjá þetta deiliskipulag verða veruleika. Ótrúlega fjölbreytni á svæðinu, verslanir, veitingastæðir og allt þetta fólk. Torgin hafa tekið við sér með fjölbreyttu mannlífi. Miðborgin afslappaður og góðu staður til að vera á. Hvað bílastæðin varðar, þá má finna bílastæðahús víða miðbæinn og stæði fyrir hreyfi hamlaða staðsett á góðum stöðum. Svo vil ég hvetja alla sem telja sig ekki geta lagt í miðbænum að kynna sér bílastæðahúsin. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, talaði að það sé til fólk sem búi í úthverfum sem að kjósi ekki að fara í miðbæinn. Var það fólk að sækja sína þjónustu í miðbæinn áður? Því samkvæmt könnun sem var gerð eru borgarbúar almennt ánægðir með göngugötur og miðbæinn, en þeir sem eru ekki ánægðir eru einstaklingar sem hafa nánast aldrei farið í miðbæinn eða verið neitt að versla þar eða sínum stundum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Aron Leví Beck lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mördudóttir. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, já, mér finnst jákvætt að sé verið að vinna því að hafa þetta sem göngugötu með áherslu á algilda hönnun og rýmið opnist þar með fleirum og þannig munu fleiri kannski gera sér ferð þangað. Ef ég skil rétt þá þetta fyrsta ferlið í þessum skipulagsfasa
og þetta er við mikið skipulagsferli og mér er mikilvægt að ferli sé kynnt vel út af við svo það sé alveg ljóst á hvaða stigum í ferlinu við erum. Því ef ég skil rétt þá er þetta auglýsingaferli þar sem að það er einmitt hægt að koma með ábendingar og athugasemdir. Þannig að mér er bara mjög mikilvægt að þetta sé kynnt vel út af við einmitt hvar við erum stödd í ferlinu og hvenar og hvernig er hægt að koma athugasemdum til skila. Í gögnunum þá er fjallað hvað verður gert til að tryggja algilda hönnun. Það er að segja gatan henti fólki með ólíkar þarfir og mér finnst það sérstaklega jákvætt þá auðvitað að tryggja að rými borgarinnar henti öllum. Varðandi faratæki á hjólum þá stendur meðal annars með leyfi forseta ekki er gert ráð fyrir faratækjum á hjólum á göngugötunni nema þau sem hreyfihamlaðir þurfa að nýta sér svo sem hjólastólar. Þetta er bara upphafsskrefið og hönnun liggur ekki fyrir en út frá því þá langaði mig að spyrja með heimild fyrir handhafa stæðiskorta og hvernig það verði útfært og með hliðsjón af 10. grein umferðarlaga þar sem að kemur fram með leyfi forseta að umferð velknúna ökutækja göngugötu er óheimil þó er umferð velknúna ökutækja akstursþjónusta fatlaðra handhafa stæðiskorta fyrir hreyfihamla, lögreglu, slökkviliðs og sjúkraflutninga heimil. Og það hefur verið talað að pollar muni hefta aðgengi á götunum og þá spyr ég hvernig það verður útfært fyrir hreyfihamla og ef það er opnað fyrir mun þá aðrir kannski geta vilst inn á götugönguna á bílum, til dæmis kannski ferðamenn sem eru á bílum sem þekkir kannski ekki til, ég bara svona forvitin með útfærsluna í ljósi lagana stæðiskort fyrir hreyfihamla á götugöngum, hvernig þetta verður útfært eða hvort við séum komin á þann stað. Og svo fannst mér líka mjög áhugavert að sjá punktana sem komu úr samráðsferlinu svæðið. Til dæmis þá varðandi innviði að þá var nefnt með leyfi forseta óska var eftir fjölgun vatnspósta við Laugaveg, sólarhrings hjólageymslur, almenningssalerni, betri lýsingu, flokkunatunnur og hleðslumiðstöð fyrir rafmagnshjólastóla. Varðandi aðgengi með leyfi forseta barust 8 hugmyndir en þar voru 2 sem leiðu til ókeypis skutlur eða rafhjólastóla fyrir hreyfihamla sem hægt var að nálgast í bílahúsum. Þannig að mér langaði að spyrja hvernig unnið verður úr þeim ábendingum sem að framkomu þar. Já, takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalenu Mörtudóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins koma hérna upp og reyna að svara spurningum borgarfulltrúans Sönnu Magdalenu Mörtudóttir útfærsluna á aðgengi fyrir hreyfihamla eða þá sem eru með þannig merkt eða heimild í ökutækjum sínum í deiliskipulaginu er þetta opið. Þannig að þá er í rauninni bara opið fyrir það að þessi faratæki geti keyrt þarna inn. Eins og liggur ekki fyrir endanleg útfærsla nákvæmlega á hvort að þetta verði rafstýrði pollar eða hver nákvæmlega útfærslan er. En það er svona gefin ákveðin rammi í deiliskipulaginu og endanlega útfærsla er hönnun sem er þá líka kynnt öllum aðilum, þar sé bæði rekstraraðilum en líka viðkomandi hagsmunasamtökum. Svo varðandi skutlunar, það er tillaga í rýningu á umhverfis- og skipulagssviði sem tengist tillögu frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem kom í gegnum skipulags- og samgönguráð þessa hugmynd og hvort að hún geti virkað og þá einmitt í tengslum við bílastæðahúsin. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá er andsvörum lokið og næst ykkur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, mér langaði bara til þess að nota tækifæri hérna og spyrjast fyrir hvort undirbúningur er hafinn fyrir ný umferðarlög
sem taka gildi næstu áramót og þá ég sérstaklega að horfa til þess ákvæðis að hreyfihamlaðir eða P-merktir bílar hafa nú fengið, nú það í lögum að þeir geti ekið niður eftir göngugötum og lagt og það styttist í áramótin og þannig að það hlýtur að vera hafinn einhver undirbúningur á þessu, bæði hvar þessi bílastæði að vera og síðan að bílarnir geti ekið eftir göngugötum, það þarf að merkja þetta og það fleira í þessu sambandi. Ég hef lagt inn fyrirspurn þetta, ekki fengið svar og mér finnst lítið talað þetta og ég sé engin merki þess að verið sé að undirbúa þessi nýju umferðarlög hvað þetta ákvæði varðar. Þeir sem aka P-merktum bílum eru margir áhyggjufullir og hafa sendt mér spurningar eins og mun borgin virða þessi lög. Ég hef nú haldið að borginni yrði auðvitað virða lög, það geti ekki gerst lögbrjótur, þannig að ég nú leyft mér að svara svo að það hljóta að vera, en það væri mjög gott ef að borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir myndi nú koma hér og segja okkur hvernig undirbúning háttað nákvæmlega, því að eins og ég segi, það er 1. október í dag, styttist í áramótin. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, svar mitt til borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttir er að sjálfsögðu sama og svari til Sönnu Magdalenu Mörtudóttir. Það er opið á það í deiliskipulaginu einmitt vegna þess sem fram kemur í fyrrnefndum umferðarlögum, þannig að, og það stendur skýrt í skilmálum deiliskipulagsins sem er hluta af fundargögnum fyrir þennan fund, borgarfulltrúar geta lesið það í gögnunum. Endanleg útfærsla á því hvernig aðgengi verður, hvort það verður rafdreifnipólar, hvar þeir verða staðsettir, hvort það verður eitthvað annað sem stýrir aðgenginu eða ekki. Það er háð endanlegri hönnun sem er í vinnslu og ég reikna með að hún verði kynnt annarkvort þegar að deiliskipulagið er svona líklegast í kringum þann tíma sem að deiliskipulag kemur úr auglýsingu. Já, ég held að það sé svona líklegast í tímaraminn og verður þá að sjálfsögðu kynnt hagsmunaaðilum, samtökum í miðborginni og viðkomandi hagsmunasamtökum. Takk. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla nú ekkert að vera lengja þessa umræðu, það sjá allir sem hér fylgjast með og þeir sem eru að fylgjast með heima og það eru margir sem er annt Laugaveginn og rekstrar aðilar á Laugaveginum að þessi baráttu er töpuð. Ábyrgð er lýst á hendur meirihlutanum. Því miður virðist þetta ekki vera það síðasta skemmdarverk sem að þessi meirihluti vinnur á borgin okkar. Það er alveg hreint með ólíkindum að hvernig þessir aðilar fara fram á móti þeim aðilum sem þarna eru með rekstur og þarna búa. Ég ætla ekkert svo sem að hafa fleiri orð það en ég til rétt að upplýsa borgarbúum það hvernig atkvæði eru greidd hér í þessum sal. Þannig að forseti óska eftir nafnakalli hér í atkvæðagreiðslunum eftir. Þannig að það fari ekkert á milli mála hvernig borgarfulltrúa greiða atkvæði. Þetta er algengt í Alþingi þegar mjög umdeild mál og miklir hagsmunir undir, þannig ég óska eftir því. En úr því ég komin inn upp þá ætla ég að lesa hér bókun með leyfi forseta. Það eru forkastanleg vinnubrögð og ekki rekstrar aðilum eða íbúðum á þessu svæði bjóðandi að taka svo afdrifaríka ákvörðun sem framlenging lokunar Laugavegs er. Þetta er valdbeiting opinbers aðila af verstu gerð. Í svo afdrifaríku máli eiga þeir sem hagsmuni að gæta njóta vafans, ekki stjórnvaldið. Nýlega hafa rekstraraðilar og íbúar mátt búa við mikla raskanir og högum sínum þegar borgin tók Laugaveginn í endurbætur. Nú er boðað að samhliða þessum lokunum verða á ný farið í mikið rask til að endurbæta svæði svo sem endurni í allt yfirborð götunar, gróður, götulögn og lýsingu. Heyrst hefur að þær endurbætur komið til með að kosta alltaf 600 milljónir.
Nú þegar liggur inn í kerfinu fyrirspurn frá borgarfulltrúa Miðflokksins til að fá þessa fjárhagsupplýsingar fram en henni hefur enn ekki verið svarað. Þetta forgangsröðun meirihlutans meðan lögbundin þjónusta og grunnstoðunar eru sveltar. Til að allir átti sig á þeim fjármunum sem liggja undir af hendi útsvarsgreiðandi í Reykjavík þá kosta endurbætur á Laugaveginum og Óðinstorgi sem fyrir framan heimili borgarstjóra tæpan milljarð, 1.000 milljónir. Þá tjón rekstraraðila ótalið og það mikið eins og oft hefur komið fram. Tilvitnun lýkur, bókun lýkur, en ég tel að það sé rétt að upplýsa það hér jafnframt að hér hvorugur borgarfulltrúi Viðreisnar og hér fyrsti varamaðurinn á fundinum. Hér vantar kjörna borgarfulltrúa inn sem að sita í borgarstjórn venjulega og hér mikið af varamönnum frá meiri hluta flokkunum inni. Þeir sita upp með þennan kaleg og þeim sár vorkunn að þetta mál sé tekið hér í flýtimeðferð vegna þess að það erfitt að koma inn og þurfa að greiða atkvæði og vera fyrst eða annað varaborgarfulltrúi eins og það í þinginu að vera varaþingmaður og þurfa að greiða atkvæði í afdrifaríku máli. Ég tel að það sé rétt að þeir sem eru heima að horfa á þessi mál viti nákvæmlega þetta. Ég held að ykkurum sé ekki skemmt. En svona staðan á þessum fundi. Svona staðan á þessum fundi. Forseti, ég óska eftir nafnakalli. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Forseti vill taka það fram að samkvæmt 28. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar kemur fram að heimilt að ákveða að mál verði afgreitt með nafnakalli ef 4 borgarfulltrúar hið fæsta óska eftir því. Forseti verður við ósk borgarfulltrúans. Jú. Já, það búið að vera fyrst. Já.
komið. Þetta komið. Nei, já, þú ert með rauðina þarna. Já, Já, ég ger það. finn þessi númer hérna. Fundi fram haldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka liðlegheitin sem að forseti sýndi hér þessari tillögu minni. Mér datt ekki í hug að reglur Reykjavíkurborgar fundarsköp væru þrengri en reglunar þingskopin og Alþingi. Það þarf einungis einn þingmann til óska eftir nafnakalli þar, en hér í þessu sal þarf 4 borgarfulltrúa. Það gekk nú ansi vel að safna þessu saman. Það er mikill vilji hér til þess að atkvæðagreiðslan fari fram með nafnakalli. Þannig undir þessa tillögu mína nafnakall skrifa auk mín Kolbrún Baldursdóttir, Jórunn Pála Jónasdóttir, Örn Þórðarson, Egill Þór Jónsson, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, Geir Finnsson, Alessandra Brím og Diljá Ásmundardóttir Sóeka. Og óska ég eftir að þetta verði fært til fundargerðar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Hér fyrir hlé hafði einn borgarfulltrúi óska eftir að koma upp í andsvörum. Vill borgarfulltrúin ennþá nýta sér þann rétt? Borgarfulltrúi Alessandra Brím? Þú hefðir óskað eftir að koma fram í andsvörum við ræðu borgarfulltrúans Vigdísar. Þú fellur frá því. Stundum gott að gera smá hlé. Þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Þá þetta svona, afsakaðu hvað þið lítið. Já, ok. Og þú tekur með hvernig að kjósa. Ég ger það og reyta það. Þú ert að gera grein fyrir atkvæðinu. Forseti, borgarfulltrúar, svolítið skemmtilegt fyrirkomulag að gera grein fyrir atkvæðum okkar hérna í pontu, en auðvitað forsagan þessu máli að Sjálfstæðisflokkurinn lagði til á síðasta ári að farið yrði í samráðsferli til að kanna hug hagsmunaaðila og þeirra sem viðkoma á Laugaveginn og vinna einhverja svona sameiginlega útfærslu að því að loka Laugaveginum. Það var ekki gert. Á bara einhvers konar sýndarsamráð. Við höfum heyrt margar óánægjuraddir, auðvitað einhverjir ánægðir með þetta, en ég velti fyrir mér hvort að það hefði ekki verið skynsamlegra að fara í einhverjar útfærslur eins og svona lífrænar lokanir fyrst til að byrja með í vetrartíman, áður en yrði farið og lokað öllu og þær framkvæmdir yrðu óafturkræfar, til dæmis á góðviðrisdögum, einhverja daga helgar og stórum frídögum í þjóðfélagsins, svo eitthvað sem nefnt. Ég hugsa að það hefði nú aldrei komið til tals þar sem að það var aldrei neinn samráðsvilji til staðar. En svo verður málið enn einkennilegra þegar borgarstjóri mætir á samfélagsmiðlinn Twitter og segir með leyfi forseta: yngri kynslóður áfram með en einhverjir eldri hafa skipt skoðun frá því í haust og eru nú á móti. Ég er 29 ára og mögulega telst ég til yngri kynslóðara. Allavega einn af þeim yngri hérna í salnum, en
Ég get samt sem áður ekki tekið þátt í þessum vinnubrögðum og meirihlutans og styð því ekki tillöguna. Þór Jónsson lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Jú, þau eru bara á mælendaskrá. Háttvirta borgarstjórn og borgarfulltrúar, ég er bara sammála Agli, ég hef ekki náð 30 og er bara ekkert spennt fyrir því að loka Laugaveginum, enda ég er bara ólst upp í miðbænum, ég lék mér á Laugaveginum alls staðar, í sátt og samlyndi við hinn hræðilega einkabíl og hef oft gengið ansi hífið á Laugaveginum í sátt og samlyndi við hinn hræðilega einkabíl og hef ég gengið hana mikið með syni mínum á þess að vera neitt að pönkast í mínu frelsi gagnvart hinn hræðilega einkabíl sko. En hins vegar þá er ég greiða móti vegna þess að ég og nokkrar vinkonur sem eru með rekstur í miðbænum og þær hafa bara eins og hinnir 200, tæplega 300 manns sem að reka hana fyrirtæki kvarta bara sáran yfir þessari lokun og annarri þrengingum og það sem ég er í embætti fyrir þær af því að það mitt hlutverk er að þjónusta þetta fólk sem aðra að þá bara get ég einhvern veginn ekki kosið með þessu án þess að vera að reyna að gefa þeim fingurinn sko. Og ég er alltaf ekkert fyrir það. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti í borgarstjórn, ég er persónulega hrifin af göngugötum og það er ekki alltaf þannig að þegar verslunargata loki fyrir bílaumferð leggist versluna af. Einhverjir kaupmenn í Kaupmannahöfn vildu til dæmis meina að það er raunin fyrir strikið þegar það lokaði 62 en það er spárættust hins vegar ekki. Það er hins vegar ekki hægt að líta fram hjá undirskriftum á 300 kaupmanna við Laugaveg sem mótmæla lokun og ég held að það hefði þurft að stíga enn varlegar til jarðar en var gert hér. Og að lokum tek ég sem 30 manneskja undir það sem að borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson sagði hérna áðan. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu. Forseti vil taka það fram að þeir borgarfulltrúar sem hafa komið hérna upp, þeir 3 borgarfulltrúar, hafa nýtt sér ræðutíma sinn til að gera grein fyrir afstöðu sinni og atkvæði sínu, en það er öllum frjálst að gera þar, kjósið er svo, en hins vegar verður hér nafnakall á eftir, en næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, kæra borgarstjórn, ég ætlaði bara í rauninni að segja að okkur er það ljúft og skylt að segja já við þessari fínu tillögu deiliskipulag. Ég held að það sé engin tregða okkar megin og þvert á móti finnst mér ofsalega spennandi einfallega að geta komið inn upp og sagt já með þessari góðu tillögu og geta vísa til hennar seinna og haldið til haga og þegar að tíminn hefur dæmt okkar verk hér sem að verður örugglega einhvern tímann þá hlakka ég til að geta bænt á þetta og ef ég hef rangt fyrir mér þá hlakka ég líka til þess að taka það á mig en ég er stolt af þessu og ég held að okkar fólk sem er fjarverandi vegna nauðsynlegra ferðalaga á vegum borgarstjórnar eða annarra orsakna myndi endilega vilja vera hér og kjósa með þessu máli á sama hátt og ég er að gera hér. Þetta er bara frábært og vonandi bara gengur vel að efla við verslun á Laugaveginum eins og við ætlum að gera með þessari tillögu. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið máli sínu og þá er næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að þessi tillaga verði til þess að draga úr fjölbreytileika miðborgarinnar. Ég vil sjá lifandi og fjölbreytta verslunar og þjónustu þarna á svæðinu og ég hef þá tilfinningu að við séum að fara í ranga átt
með að gera þessa breytingu og þess vegna ætla ég tel það vera slæmt og þess vegna ætla ég að greiða atkvæði gegn henni þegar hún kemur til atkvæðagreiðslu. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, við erum sagt hér í dag að greiða atkvæði með því að senda deiliskipulag í auglýsingu og venjan sú að við samþykkjum það vegna lögum samkvæmt þá það sá samráðsvettvangur sem við höfum. Þetta hérna sem við erum að verða vitni að í dag einfaldlega skrípaleikur. Við erum að fara að samþykkja að senda eitthvað í auglýsingu svo við fáum fram sjónarmið borgarbúa á því deiliskipulagi sem liggur fyrir. Og við skulum ekki halda að þetta mál snúist neitt annað. Þannig að höldum okkur við efnið og hættum þessum skrípaleik. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson. Já, kæri forseti, borgarstjórn. Það var að tala hér að fara varlega. Í mínum huga hefur nú verið stemt að því að Laugavegurinn í göngugata frá því að það bil ég fæddist, en það mér alveg sérstök ánægja að fá koma inn upp og greiða atkvæði með þessu. Ég held að þetta muni tryggja það til lengri tíma að verslun muni vera blómlegri sem aldrei fyrir á Laugaveginn. Þannig að ég mun segja já. Þá hefur borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson lokið máli sínu. Þetta fyrsta ræða borgarfulltrúans og honum óskað til hamingju með það. Fleiri eru ekki á mælendaskrá, þannig að við þurfum að ganga til atkvæða og forseti biður ritara að koma hér upp á púltinu. Þar sem að atkvæðagreiðsla mun fara fram með nafnakalli. Skrifara. Sanna Magdalena Mörtudóttir skrifari, varaskrifari fyrir Hjálmar Sveinsson veistu það? Manstu hvað það var? Ég bara, Tökum ekki bara Diljá? Forseti útnefnir Diljá Ámundadóttur sem skrifara fundarins. Þá hristi ég þetta ekki. Því að draga saman kúluna. Bara að taka sömu kúluna? Já, sömu kúluna. Bara eina. Hvað þetta? Já, ég með hana. Þetta með hana. Saman kúluna. Það Númer 19. Þá byrjum við á Vigdísi, ekki það. Og þá klára ég minn og fer svo. Þú að segja bara uppkom talan 19. Já, þá með þetta. Uppkom talan 19, þannig að við byrjum á borgarfulltrúan númer 19 og nú verður spennandi að sjá hver það Fyrst ætla ég að bera upp tillöguna formlega sem hljóðar svo: Laugavegur sem göngugata deiliskipulag á tillögum göngugötur 2019-20, samanber 5. og 6. lið fundargerðar borgarráðs 27. september 2019. Og þá mun ég lesa upp nöfnin og þið svarið
borgarfulltrúar svari úr sætum hvernig þeir vilja greiða atkvæði. Vigdís Hauksdóttir. Nei. Þorkell Heiðarsson. Já, borgarfulltrúin segir nei. Fyrir ég ætla aðeins að endurtaka þetta. Það var svona generalpröfa. Vigdís Hauksdóttir. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Þorkell Heiðarsson. Já. Borgarfulltrúin segir já. Örn Þórðarsson. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Alexandra Brím. Já. Borgarfulltrúin segir já. Aron Leví Beck. Já. Borgarfulltrúin segir já. Berglind Eyjólfsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Dagur B. Eggertsson. Já. Borgarstjóri segir já. Diljá Ámundadóttir Sóeka. Já. Borgarfulltrúin segir já. Dóra Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Egill Þór Jónsson. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Geir Finnsson. Já. Borgarfulltrúin segir já. Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Kolbrún Baldursdóttir. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Líf Magniðudóttir. Borgarfulltrúin segir já. Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúin segir. Fyrir síðast. Ég síðast. Nei, á eftir þetta. Já, Ragnhildur Alda. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Borgarfulltrúin segir nei. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Sigríður Ardís Jóhannsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Skúli Helgason. Já. Borgarfulltrúin segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Marta Guðjónsdóttir segir nei. Þá atkvæðagreiðslu þetta mál lokið og við göngum til næsta liðar á dagskránni. Já, fyrir ekki við atkvæðagreiðslu. Það var var enginn sem satt já, sko. Sanna sagði já. Fimmtán sem segja já og sjö sem segja átta. Hvað sagði? Nei. Já, 15 pluss 8. Já, ok. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum gegn 8. Þá telst þessum lið dagskrárinnar lokið og við göngum til næsta máls á dagskrá. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks. Viltu að við göngum frá bókunum? Já. Við ætlum að ganga frá bókunum í lokfundar. Óskar borgarfulltrúans. Já, forseti verður við ósk borgarfulltrúa að lesa bókanir. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að lesa bókunum. Hefðbundin verslun á undir högg að sækja hérlendis sem erlendis. Á fyrstu 6 mánuðum ársins lögðu 2868 verslanir upp laupana í Bretlandi. Þróunina má greina víða heim. Mestan vöxt má finna í netverslun. Reynslan erlendis hefur sýnt að með göngugötum megi skapa betra verslunarumhverfi og mæta nýjum áskorunum í verslun. Samráðsleysi vegna umfangsmikilla framkvæmda, síhækkandi fasteignaskattar, launahækkanir og aukin netverslun eru meðal þáttar sem valda rekstrarerfiðleikum í miðborginni. Mikilvægt að hlúa betur að rekstri og styrkja samtal við rekstraraðila samhliða útfærslu göngugatna. Tryggja þarf hófleg fjárútlát og vandað skipulag áður en ráðast í framkvæmdir.
Nýleg íbúakönnun sýnir að gestum miðborgar gæti fjölgað ef þar væri aðgengilegur einhvers konar miðborgarvagn. Undirrituð hefur þegar lagt til að borgin bjóði út rekstur smárra rafknúinna farartækja sem gætu ferja viðskiptavini frá bílhúsum að verslunum miðborg. Eins að hlutast verði til gott aðgengi að hjólum, rafskútum og fleiru. Samhliða vönduðu samtali við rekstraraðila mikilvægt að hlusta á vilja íbúa, en í síbreytilegu markaðsumhverfi hefur viðskiptavinurinn loka orðið. Mælingar sýna mikla jákvæðni íbúa gagnvart göngugötum. Þar gildir einu hvaða borgarhluti eða aldurshópur skoðaður. Allstaðar eru jákvæðir í meirihluta. Tölurnar sýna glöggt hvaða hugmyndir íbúar hafa þróun verslunar í miðborg. Mitt atkvæði fer til borgarbúa. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að lesa bókun. Þá les borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir bókun. Það er ávarp að þið að lesa bókun. Háttvirta borgarstjórn og forseti borgarstjórnar. Það eru vonbrigði að mála sig afgreitt með flýtimeðferð þegar samráðsferlið hefur verið eins umdeilt og raun ber vitni. Samkvæmt framlagðri áætlun átti að ljúka deiliskipulagi fyrir göngugötur í október til nóvember, en hér í reynd verið að afgreiða málið í september bæði úr skipulags- og borgarráði. Þá liggur ekki fyrir endanleg útfærsla á aðgengi fyrir þá sem að þurfa að komast inn á svæðið á ökutækjum svo sem íbúar og hreyfihamlaðir og neyðarþjónusta slökkviliðs, lögreglu og sjúkrabíla. Rekstur verslana og veitingastæða í miðborg Reykjavíkur hefur verið afar þungur undanfarið og tugir rekstraraðala hafa hætt rekstri. Hærri gjöld, launakostnaður, slæmt aðgengi vegna framkvæmda og aðri þættir hafa dregið þróttinn úr mörgum rekstraraðalum. Vilji meirihluta rekstraraðala er skýr. Þeir leggjast gegn heilsárslokun. Hér hefur ekki verið hlustað á þessi sjónarmið sem skyldi og því greiðum við atkvæði gegn þessari afgreiðslu. Þá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun og þá les næst bókun borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Ákveðið hefur verið að gera hluta Laugavegar, Skólavörðustígs og vegamótastígs að varanlegum göngugötum. Til stóð samkvæmt tillögu meirihlutans frá 1. apríl að opna aftur þessar götur eftir sumarlokun. Nú hefur verið ákveðið að gera það ekki og hefur málið verið keyrt áfram af miklum hraða þvert á vilja fjölmargra. Verslanir hörfa úr miðbænum enda hafa viðskipti þeirra hrunið vegna sífelldra breytinga og takmarkana á bílaumferð á svæðinu. Flokkur fólksins hefur lagt til að fresta verði að setja skipulagið í auglýsingu og að göturnar sem ræðir verði opnaðar aftur að minnstu kosti í vetur. Sú tillaga var felld. Það er ekki umdeilt lengur að almenna verslanir, til dæmis fataverslanir, hafa þrifist illa við göngugötur bæjarins. Það hefur reynsla og kannanir sýnt svo ekki verði umvilst. Langflestir sem ganga þetta svæði eru erlendir ferðamenn og fólk mætir vissulega á svæði til að stunda skemmtanalíf og fara á veitingastæðina. Aðrir sem búa lengra frá, eldri borgar og öryrkjar segja upp til hópa bæinn ekki lengur vera fyrir sig. Þetta sýnir einnig ný könnun Center. Aðgengi þar slæmt, bílastæði fá á annatíma, bílahús óaðgengileg og sum óaðlaðandi og vegakerfið og akstursstefnur ruglingslegar. Það er leiðinleg þróun að miðbærinn skuli ekki lengur vera okkar allra og að hefðbundin verslun sem verið hefur áratugum saman þrífist ekki lengur þar. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að lesa bókun. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa bókun. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir les bókun. Í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna kemur fram eftirfarandi: við ætlum að gera Laugavegina göngugötu allt árið og fjölga göngusvæðum í Kvosinni. Í septembermánuði árið 2018 samþykkti borgarstjórn með 21 atkvæði að fela umhverfis- og skipulagssviði að útfæra Laugaveg og Bankastræti sem göngugötur allt árið.
ásamt þeim götum í Kvosinni sem koma til greina sem göngugötur. Því ætti ekki að koma óvart að nú liggur fyrir samþykktum að auglýsa deiliskipulag Laugaveg göngugötu. Við útfærslu algild hönnun með aðgengi fyrir alla höfðaleiðarljósi í samræðu við notendur og fjölmörg hagsmunasamtök fatlaðs fólks. Tillaga deiliskipulagi hluti af lögformlegu samráðsferli sem hófst með verklýsingu deiliskipulagi sem var samþykkt í skipulags- og samgönguráði 4. september síðastliðinn. Öllum gefst færi á að koma með athugasemd þegar deiliskipulag fer í formlegt auglýsingaferli. Það var því haldið til haga að almannarýmið fyrir okkur öll og nýtist landsmönnum öllum þegar þeir heimsækja miðborgina. Það ábyrgðarhlutverk að gera hann aðgengilegan sem flestum og göngugatan stærsta skrefið í átt að því. Aldrei áður hefur verið unnið jafn stíft að því að bæta aðgengi allra að miðborginni. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið við að lesa bókun. Þá telst þessum dagskrárlið lokið og við göngum til fjórða liðar á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokksins og Flokks fólksins rekstur grunnskóla í Staðahverfi í Grafarvogi. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka öllum þeim flokkum sem eru með okkur Sjálfstæðismönnum í minnihluta fyrir það að standa að þessari mikilvægu tillögum okkur. Hér mun ég mæla fyrir tillögu Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokks og Flokk fólksins. Tillagan hljómar svona. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokks og Flokks fólksins rekstur grunnskóla í Staðahverfi í Grafarvogi. Borgarstjórn samþykkir að grunnskóli verði rekinn í Staðahverfi til frambúðar í samræmi við gildandi skipulag hverfisins fyrir 1. til 10. bekk. Grunnskólinn verði ætlaður öllum börnum á grunnskólaaldri í hverfinu. Skóla- og frístundaráði verði falið að finna heppilega útfærslu, svo sem með samkennslu milli bekkja eins og áður var í skólanum. Haft verði til hliðsjónar krikaskólamódelið sem byggir á samfellu milli leik- og grunnskóla eða aðrar leiðir sem koma til móts við ofangreind markmið. Greinargerð. Engin ákvörðun hefur verið tekin framtíð skólastarfs í Kelduskóla Korpu. Með því að samþykkja þessa tillögu þá verið að festa vilja íbúa í sessi og fara eftir gildandi skipulagi hverfisins. Greinargerð lýkur. Góðar tillögur og greinargerðir þurfa ekki alltaf að vera langar eða flóknar líkt og sannast á þessari tillögu. Þessi tillaga heldur ekki eitthvað sem við fulltrúar í minnihlutanum höfum kokkað upp af því okkur leiddist. Þessi tillaga gerð til þess að bregðast við því sterka ákalli sem hefur verið að koma úr öllum Grafarvogi. Það óskað eftir því að skólastarf fái að haldast óbreytt og vera í samræmi við gildandi skipulag. Enda lögbundin grunnþjónusta sem sveitarfélaginu ber að reka. Þessi tillaga því það sem íbúarnir vilja. Þeir vita að það var settur á stað vinnuhópur. Þeir vita að þeim tillögum sem komi frá honum. Þeir vita að þeirra eina leið til þess að börnin þeirra fá að ganga í sinn hverfiskóla að láta í sér heyra og það hafa þeir svo sannarlega gert. Pósthólf okkar borgarfulltrúa eru full af bréfum frá foreldrum sem eru virkilega áhyggjufullir. Foreldrar sem réttilega benda á staðreyndir. Ég held að það sé heppilegt að rifja upp sögu af skólanum í Staðahverfi. Skóla sem Ingibjörg Sólrúnnet byggja. Það var þannig strax að skólinn í Staðahverfi var lítill þegar hverfið var að byggjast upp en í honum voru þá yfir 240 nemendur. Skólinn var eftirsóttur vinnustaður enda gríðarlega gott og faglegt starf sem þar var og er unnið. Enda gaman að segja frá því að skólinn hefur verið verðlaunaður fyrir sitt starf. Börnin voru flutt yfir í Kelduskólavík vegna myglu sem kom upp í færanlegum kennslustofum. Það átti að vera tímabundið úrræði en því hefur ekki verið breytt enn þann dag í dag. Þegar skólinn var byggður þá var reiknað með því að þegar hann kemst í jafnvægi þá er hann mjög lítill eða skóli fyrir 120 börn. Í hverfinu í dag búa nú 130 börn á grunnskólaaldri og það er gríðarlega mikilvægt að við höldum þeirri tölu til haga. Það hefur svo gerst að stöku bekkir hafa verið færðir yfir og undan áætlun. Þá hefur til dæmis verið lofað betri sérgreinakennslu sem síðan varð ekkert úr. Lofurðum bættar samgöngur á milli hverfa, það hefur ekki verið staðið við það heldur. Og skýrsla sem kom út árið 2015 sem fjallaði sameiningar sem urðu meðal annars í Grafarvogi árið 2012 segir að lítill eða engin fjárhagslegur ávinningur hafi verið á þeim.
Þær sameiningar voru gríðarlega umdeldar og Grafó spor hafi ekki gleymt því hvernig gengið var fram í þeim. Skýrslan segir enn frekar að mjög mikilvægt að vanda alla vinnu áður en farið í sameiningar og þær má ekki keyra í gegn í flýti. Þær sameiningar sem farið í árið 2012 eru enn að bíta okkur Grafósbúa. Það sem gríðarlega gott starf var unnið í félagsmiðstöðum þeirra skóla sem sameinuðust eða Húsaskóla og Hamraskóla. Þessi skólar státuðu á því að hafa hlutfallslega bestu mætingu í Reykjavík. Við sameiningu við Foldaskóla þá hrundi þetta og ekki hefur tekist í dag að ná aftur upp þeirri góðu mætingu sem var fyrir sameiningar. Það er óumdeilt að það mikla og góða starf sem unnið í félagsmiðstöðum og því sorglegt þegar svona fer. Í Kelduskóla er hins vegar núna einn best sótta félagsmiðstöðin í Reykjavík og því veldur allt tal sameiningar fólku miklum áhyggjum, meðal annars út frá þessari staðreynd. Foreldrar í Grafarvogi þekkja bæði það góða og slæma sem kemur út úr sameiningum. Þess vegna er mikilvægt að það sé hlustað þegar þeir lýsa yfir áhyggjum af þeirri vinnu sem nú í gangi á vegum borgarinnar. Ég held að það sem foreldrar hafa skrifað okkur í þeim fjölda pósta sem okkur hafa verið sendir segir allt sem segja þarf, með leyfi forseta. Þið byggið þessar fyrirhugðu aðgerðir meðal annars út frá því að það séu einungis 60 nemendur í skólanum, Kelduskóla Korpu, en það bil 150 börn og grunnskólaaldri búa í hverfinu samkvæmt tölum Hagstofunnar 2019. En skólayfirvöld hafa verið að flytja stóran hluta hópsins síðustu ár í Kelduskólavík sem skýrir töluna 60. Skólinn tekur það bil 170 börn. Af hverju hefur þetta ekki komið fram? Mér finnst þessi staðreyndavilla algjörlega óviðeigandi þar sem þið nefnið aldrei þessi 150 börn í hverfinu. Mögulega þurfa mín börn að fara í sitt hvert skólan. Er það boðlegt að vegalengd frá heimilinu eru 3 kílómetrar? Ef það verður skólabíll sem hefur ekki alltaf verið á hreinu, hvernig eiga þeir þá að hitta bekkjarfélagana í skólanum? Þegar vinirnir koma úr 4 hverfum í Grafarvogi, það er stór radíus af kílómetrum. Ég verð eiginlega hætt að skrifa þetta því ég kemst bara í svo mikið uppnám að hugsa börnin mín í þessu fyrirkomulagi. Hættið að rugla í skólum í Grafarvogi. Þið myndu aldrei loka Austurbæjarskóla og senda börnin ykkar í Vesturbæjarskóla, en það eru 2,3 kílómetrar á milli þessara skóla sem sambærileg fjarlægð og milli skóla í norðanverðum Grafarvogi. Það eru ábyrgð Reykjavíkurborgar að bregðast við fjárhagslegum halla án þess að bitna á lögbundinni þjónustu og hagsmunum barna á grunnskólaaldri í Grafarvogi. Forgangsatriði hjá Reykjavíkurborg ætti að vera að veita auki fjármagn til þess að reka þessa skóla. Grunnskólarnir eru hjartað í hverfunum og algjör forsenda fyrir hverfisbyggð í Reykjavík að börn geti sótt skóla með systkinum sínum og vinum í nærumhverfinu og auk sótt frístundastarf í sínum hverfum. Það hljóta að vera til einhvers konar áætlanir þegar upp kæmi tímabil sem þessi að barnafjölda fækkaði. En þar sem slíkt er alltaf tímabundið. Augljóst er að aðgerð sem þessar eru á kostnað hagsmuna barna í þeim hverfum í Grafarvogi sem aðgerðna munu beinast að og ekki í samræmi við lögbundna þjónustu og hagsmuni barna í hverfunum, sérstaklega þegar horft er til félagslegra sjónarmiða og öryggis. Ég skora á Reykjavíkurborg að hætta alfarið við þær hugmyndir sem framkomnar eru og reyna að leysa þann vanda sem tengdur er Kelduskóla Korpu með öðrum leiðum án þess að umbylta rótgrónu skólakerfi í Grafarvogi. Tilvitnun lýkur. Það væri lengi hægt að halda áfram að lesa upp úr póstum frá áhyggjufullum foreldrum. Vonandi hafi þið sem hér sitji í þessum sal gefið ykkur til að tíma til að lesa allan þann fjölda póstum sem ykkur hefur verið að berast. Þessar réttmætu athugasemdir sem ég las upp og svo fjölda margar aðrar þarf að hafa til hliðsjónar þegar taka á jafnstóra ákvörðun á þessa. Grafarvogur er byggður upp með hverfisskólum sem eru mismunandi stærð. Og það skapar frábært val fyrir börn í Grafarvogi. Í Grafarvoginum vill ungt fólk búa. Það sést best á þeim mikla fjölda iðkenda er íþróttafélagið okkar Fjölnir hefur. Það íþróttafélag sem hefur flesta iðkendur allra íþróttafélaga á landinu. Við eigum að nýta fámenna skóla sem mælikvarða á það að þétta byggð. Skólar eru dýrir innviðir og auðveldlega mætti þétta byggð á mörgum stöðum án þess að þurfa að fara í dýra innviða uppbyggingu. Það eru þið í meiri hlutanum sem hafið alla ákvörðunartöku hjá ykkur. Það er ekkert sem við í minni hlutanum getum gert annað en það að standa með íbúum og foreldrum í Grafarvogi. Við höfum hlustað á þeirra rök og sjónarmið. Við vitum að Reykjavíkurborg á peninga.
Við vitum að það auðveldlega hægt að forgangsráða í þágu barna í Grafarvogi. Við eigum alltaf að standa vörð allt skólastarf, efla það og bæta. Skýrsla innri endurskoðunar sýnir það óumvillandi að við höfum ærið verk að vinna. Við eigum að nýta hana til góða, við eigum að nýta hana til þess að bæta í, gera betur. Eflum faglegt starf, hlúum að frá grunni, byrjum fyrr á snemmtækri íhlutun. Það mun spara okkur gríðarlega peninga til framtíðar. Okkar grunnur af velsæld og samkeppnishæfni lagður með góðri menntun. Við eigum að nýta okkur þessa skýrslu til þess að skara fram úr, nýta hana til þess að gera betur, standum vörð skólan okkar, þeir eru hjartað í hverju hverfi, það mun ég alltaf gera. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn, nú bara svo að það komi fram, ég myndi ekki væna borgarfulltrúa vanhæfi í málum, ekki nema það væri einhvern veginn algjörlega augljóst, en ég finn mig knúna til þess að spyrja borgarfulltrúa Valgerði Sigurðardóttur í ljósi þess að á fundum skóla- og frístundaráðs hefur hún iðulega vikið fundi þegar málefni þessa skóla eru til umræðu sökum vanhæfis að eigin mati. Á hvaða forsendum hún telji sig minna vanhæfa við þessa umræðu hér heldur en þegar svo sama umræða til meðferðar í skóla- og frístundaráði? Er þetta ekki, ég ekki að segja að þú sért vanhæf, borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir, það eru ekki mín orð, ég vildi bara biðja þig aðeins að útlista í hverju munurinn fólkin. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita ansvar og þá svarar ansvari borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Ég þakka borgarfulltrúi Alexandra Brím fyrir þessa spurningu. Ég hef líka spurt mig sjálf af hverju ég vanhæf á þeim fundum og hef óskað eftir því að það verið kosið það á fundunum sem að vonandi verður þá bara gert fljótlega. Af því að ég tel mig ekki verða, en svo sem eru umræður aðrar á lokuðum fundum heldur en opnum fundum hér. Og hér fannst mér ég fjalla málið algjörlega opið og á allt annan hátt en kannski við gerum oft á lokuðum fundum. En ég tel mig ekki vera vanhæfa hér í þessum sal og reyndar ekki heldur inn í skólafrístasvið. Og á næsta fundi mun ég klárlega óska eftir því að það verði einfaldlega bara kosið hæfi mitt þar eins og ég óska eftir. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið við að svara ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Þakka ég borgarfulltrúa Valgerði Sigurðardóttur fyrir þessi svör. Í rauninni verði ég að viðurkenna að ég átta mig ekki alveg á samhenginu því að það erfitt fyrir okkur eða fyrir hvert og eitt okkar að reyna að meta hvað býr í huga eða hjarta annars borgarfulltrúa og þess vegna þetta yfirleitt samvisku spurning. Ég myndi ekki vilja sitja og kjósa það að þú værir vanhæfa því að ég þekki ekki þínar aðstæður, ég veit ekki hvort að börnin þín gangi í þessum skóla eða einhverjum öðrum skóla í hverfinu, ég veit ekki hvort þú varst sjálf í þessum skóla eða hvort þú þekkir eitthvað, ég bara veit ekki neitt þetta. Mér finnst þetta skrítið að ég ákveða hvort þú ert vanhæf, þú ættir að vita það best sjálf og miðað við sem sagt hvernig þú hefur ákveðið í fortíðinni þá finnst mér þetta pínu spes. Ég held að við séum síst minna móttækileg fyrir áhrifum og væntingum úr umhverfi okkar og fólksins í kringum okkur þegar við erum á opnum fundum heldur en þegar við erum á lokuðum fundum og getum rætt í trúnaði. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og þá svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Takk Alexandra, borgarfulltrúi. Það einu sinni þannig að skólamál eru gríðarlega flókin og þau eru einn stærsti málaflokkur sem við á sveitarstjórnarstiginu tölum og það flókið að vera ekki vanhæfur í skólamálum því að við tengjumst öll skólum á einhvern hátt, vissulega býð þessu hverfi og tengist því. En hvernig eiga fulltrúar, kjörnir fulltrúar á sveitarstjórnarstiginu að geta fjallað skólamál heiðarlega? Öðru sinni að gera það bara svona eins og ég er að gera núna. Hvernig fara það út á landi?
Og ég held að væri bara ef einhver vafi þetta, þá ætti bara að fá álit frá lögmanni sambandsins það. Og ég held að það veri bara heiðalegt líka fyrir okkur öll. Þá telst andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég verð að játa það, þessi tillaga hér vekur talsverða furðu, því sannleikurinn sá að sambærileg tillaga eins og þessi þegar komin fram. Og ekki bara komin fram, hún til meðferðar í borgarkerfinu. Hún var lögð fram af sérstökum starfshópi sem fór mjög vandlega yfir þetta mál, yfir stöðuna í skólamálum í norðanverðum Grafarvogi og hafði fyrir framan sig þessar tölur nemendafjölgunina og hvernig nemendum hefur fækkað jafnt og þétt síðastliðin 8 ár á hverju einasta ári úr 140 nemendum niður í 59. Rífum aðeins upp þetta ferli. Þessi starfshópur var settur á fót með samþykkt í skóla- og frístundaráði 12. mars síðastliðin og starfaði af miklum krafti fram í júní með aðkomu foreldra, kennara og skólastjórnenda í skólunum í norðanverðum Grafarvogi, Kelduskóla og Vættaskóla. Og starfshópurinn kom fram með 2 tillögur, þær eru mjög ólíkar og komast í raun og veru að ólíkri niðurstöðu og byggja ólíkum forsendum. Önnur sú að í ljósi þessara nemendafækkunar þá sé innboðið að loka þessari starfsstöð, bjóða nemendunum að koma yfir í næsta skóla og nýta þar af leiðandi það húsnæði og mannafla betur sem að þar er. Hin tillagan í raun og veru efnislega samhljóða þessari sem við erum að fjalla hér. Það að segja að halda áfram starfrækslu skólahalds í Korpu og sömuleiðis í Engjaskóla og Borgarskóla en að það verði sameinaður unglingaskóli í Vík sem standi samjöfnuð við aðra safnskóla og unglingastigi. En vissulega byggir sú tillaga á mikilvægri forsendu, það að segja að það sé bæði raunhæft og fýsilegt að fara í talsverða uppbyggingu á húsnæði í staðarhverfinu og það nákvæmlega þar sem við erum stödd. Við ákveðum það þegar við fengum þessa tillögu í hendurnar og starfshópurinn svo sem mælti með því líka að umhverfis- og skipulagssvið sem að fer auðvitað með skipulags- og samgöngumál og uppbyggingamál í borginni yrði fengið til þess að leggja mat á það hversu raunhæft að fara í þessa uppbyggingu og hversu líklegt að það gerist á allra næstu árum. Það var nákvæmlega það sem að skóla- og frístundaráð ákvað að gera. Mjög eðlilegt og raun og veru hæstamáta mikilvægt að fá hina faglegu sýn fagráðsins í skipulagsmálum á mögulega uppbyggingu á þróunarsvæði í staðarhverfinu og við óskuðum eftir formlegri umsögn frá umhverfis- og skipulagssviði báðar tillögurnar. Og sú vinna í gangi, hún langt komin eftir því sem að ég best veit og við hefum von á því að fá niðurstöðurnar á allra næstu vikum til meðferðar inn í ráðið. Sú tillaga sem að gengur út á lokastarfstöðinu, hún byggir á ákveðnum grunni. Jú, að það sé mikilvægt að bjóða nemendum meiri fjölbreytni í námi, meira val, aukna teymiskennslu sem þykir skila miklum árangri og síðast en ekki síst getur það skipt sköpum félagslega fyrir nemendur að hafa úr fleiri kostum að velja þegar kemur að því að velja sér vini og félaga. Loks það viðbótarauki í málinu að þessi tillaga felur í sig að nýta fjármagni betur og spara fjármuni sem nú fer í húsnæðiskostnað og fleira. Forseti, borgarfulltrúar, ég nefndi það áðan að tillagan sem að hér til umræðu væri mótsagnakent og þar á ég við að annars vegar gert ráð fyrir því að halda úti heildstæðum grunnskóla fyrir 1. til 10. bekk, fyrir 10 árganga. En hins vegar í sömu tillögu, nokkrum línum neðar talað að við útfærsluna eigi að hafa til hliðsjónar krikaskólamódelið svokallaða samreikin leik- og grunnskóla. Skoðum aðeins það módel, það athyglisvert því að í Mosfellsbæ rekinn krikaskóli, merkileg skólagerð þar sem að blanda saman leikskóla og grunnskóla. Þetta skóli fyrir börn frá 1 til 2 ára og upp í 9 ára og þar eru svona í kringu 200 börn í dag. Með öðrum orðum krikaskóli nær bara upp í 4. bekk og ef við skoðum fjölda barna á þessum aldri í hverfinu kemur í ljós að það eru 86 börn með lögheimili í hverfinu á þessum aldri. Þannig að þetta krikaskólamódel myndi ekki hjálpa okkur mikið. Það myndi ekki leysa þann vanda sem að fylgir
þessu fámenni að við erum hér með langfámennasta skólan í borginni sem hefur minnkað ár frá ári í 8 ár og er orðin innan við 60 börn, 7 sinnum fámennari en meðal grunnskólinn í landinu. Og ef við skoðum bara hvað er að gerast í sveitafélögunum á höfuðborgarsvæðinu þá erum við allstaða með meðalfjölda í grunnskólum yfir 500 nemendur. Nema í Garðabæ þar sem fjöldin er 400. Og þetta er auðvitað sá veruleiki sem er eðlilegt og við hljótum að horfa á. Við höfum ekkert hlaupið til og tekið einhverjar afdrifaríkar ákvarðanir en við höfum fylgst með þessari þróun og það er einsdæmi í borginni að það eigi sér stað þessi mikla fækkun ár frá ári án þess að nokkuð sveifla sig í hina áttina. Forseti ágæta borgarstjórn, það hefur verið hörð umræða þetta mál að undanförnu og það er alveg skiljanlegt. Það eru heitar tilfinningar í málinu. En það er ýmislegt sem ekki er rétt með farið og margar rangfærslur og sakbendingar gagnvart einstaklingum og mér finnst alvarlegast sú aðferð sem hefur verið gerð af skólastjóra Keldurskóla í þessum máli sem ítrekað hefur verið borin röngum sökum. Þar hefur meðal annars verið haldið fram að borgin og skólastjóri hafi ítrekað fært árganga á skólanum sem hafi leitt til verulegra fækkunar nemenda. Sannleikurinn er hins vegar sá að veigamesta aðgerðin við að flytja árganga úr þessum skóla var tekin árið 2008. Þá var Sjálfstæðisflokkurinn í meirihluta og átti formann menntaráðs sem tók ákvörðun að færa unglingastigið úr Korpuskóla yfir í Víkurskóla til að bregðast við myglu sem að koma upp í húsnæði unglingadeilda við Korpu. Þessi ákvörðun var kynnt sem tímabundin aðgerð en hún varð varanleg meðal annars vegna þess að hrunið skall á og breytti á svipstundu öllum forsendum í þessu máli. Þar á meðal forsendum mögulegar viðbyggingu við skólan sem að fyrirnefndu formaður menntaráðs mun hafa lofað íbúum á fundi í hverfinu. Eins faglegt og ábyrgt og það nú var. Sú fækkun sem orðið hefur í skólanum og kallar á aðgerðir hefur einkum orðið á undanförnum 8 árum, þar að segja löngu eftir að þessi ákvörðun að flytja unglingastigið var tekin og svo fækkun sem síðan hefur orðið er að langstærstum hluta skýrð af því að foreldrar hafa sjálfir ákveðið að færa börn sín úr skólanum. En ekki vegna einhverja ákvarðana skólastjóra eða skóla á frístundasviðs og sannarlega ekki vegna ákvarðana kjörinna fulltrúa sem hafa hvergi komið að því að flytja árganga á milli skólana að minnsta kosti síðan að ég tók við formennsku ráðinu fyrir 4 til 5 árum. Forseti ágæta borgarstjórn, í hnotskurn er staðamálsins svona. Þetta mál framtíðarskipan skólahalds í þessu hverfi er í eðlilegum farvegi. Það er unnið að umsögnum báðar tillögur starfshópsins á umhverfis- og skipulagssviði og við fáum þá umsögn væntanlega í hendurnar í þessum mánuði. Þá kemur málið inn í skóla- og frístundaráð og við tökum ákvörðun í kjölfarið. Munum að sjálfsögðu leita álits skólaráða, foreldra og íbúa á þeirri tillögu sem ráðið mun gera það sinni. Sambærileg tillaga hér er lögð fram var kynnt síðastliðið sumar í skóla- og frístundaráði. Hún er í hárréttum farvegi og ný tillaga sem segir í meginatriðum það sama en bætir við mótsagnakenndum skilaboðum er því algjör óþarfi. Ég legg því til þá málsmeðferð að tillögunni verið vísað frá á þeim forsendum sem ég hef hér rakið. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er skiljanlega erfitt mál og mikið sem hefur verið sagt það. Það sem foreldrar hafa verið að biðja okkur að halda til haga er það að nemendafjöldin 59 nemendur í skólanum er réttur en hins vegar búa 130 börn á grunnskólaaldri í hverfinu og við eigum að fjalla málið út af því og á þeim forsendum. Þannig ég ætla bara aftur að ítreka þessa tölu, 130 börn á grunnskólaaldri búa í hverfinu. Það er mikilvægt að við hlustum á foreldrana og þau hafa til dæmis verið að benda á það og spyrja réttilega hvar liggur sparnaðurinn og það veri svolítið gaman að fá það niður njörvað hvar þessi sparnaður liggur. Myndi hjálpa mikið í umræðunni. Það við séum að koma með mótsagnakennda tillögu, það er sem sagt Krigarskóla eða aðra leiðir sem koma til móts við ofangreind markmið. Það er einfaldlega bara verið að fela skóla- og frístundasviði að finna bestu útfærslu fyrir börnin og íbúa það kannski hverfis. Rangfærslur sem hafa verið þegar maður les
pósta sem hafa verið að koma frá foreldrum, þá svo margt sagt og margt í þeim sem má túlka á margan hátt, ólíkt því jafnvel sem að hvernig skóli túlkar hlutina, borgarfulltrúi skóli túlkar hlutina. Að foreldrar hefur sjálfi ákveðið að taka börnin úr skólanum. Sko ég hef heyrt af fasteignasala sem að segja við fólk ekki vera að kaupa eign í þessu hverfi út af því að það verið að fara að loka skólanum. Þannig að það búið að vera titringur lengi út af þessari ákvörðun sem hefur einhvern veginn svona leið eins og mara í loftinu og þessi tillaga einhvern veginn tilkomin til þess að fara svona klippa á þetta, hætta, ákveða og fara að taka ákvörðun fyrir foreldrana og fyrir börnin og starfsfólk þessa skóla. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Formaður ágæta borgarstjórn. Já, ég nefndi það ekki í minni ræðu hér hvort það gæti verið að borgarfulltrúar, sérstaklega þeir sem sitja í skólafrístundaráði, hefður hreinlega ekkert gefið sér tíma til þess að lesa skýrslu starfshópsins, en ég verða að nefna það núna því að hér spurt að borgarfulltrúa Valgerður Sigurðardóttur sparnaðinn og gott væri að fá útlistun á því í hverju hann felst. Það er nákvæmlega það sem gert í skýrslu starfshópsins, það er bara útlistað í smáatriðum, bæði við tillöguna sem ég nefndi hér að loka starfsstöðinu og eins hver fjárhagslegur ávinningur af því að fara hina leiðina. Og ég vona því það umræðan eins og ég segi á þessum nótum að það margt missagt þarna og ýmis konar misskilningur sem hefur verið uppi. Það mikilvægt að við sem kjörni fulltrúar gerum okkar til þess að reyna að eyða þeim misskilningi og hafa umræðan á réttum stað. Og við ákvæðum það í ráðinu, þar sem við sitjum bæði, ég og háttvirtur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir, að fara með málið til umhverfis- og skipulagssviðs sem innboðið. Að því að ákvörðun raunhæfni þess að fara í mikla uppbyggingu, við þurfum að fá faglegt mat umhverfis- og skipulagssviðs á því ef við ætlum að vinna þetta almennilega, ef við ætlum ekki bara að vera með eitthvað fúsk og taka ákvörðun í raun og veru með bundi fyrir augun eða bara að vinna út frá tilfinningum og því sem að fólk langar að gera. Við viljum byggja okkar ákvarðanir á bestu gögnum og taka ákvörðun sem að líka getur staðið. Alveg sammála því að of lengi hefur verið umræða og svona diskussjón það hvert ætti að stefna með þetta hverfi og það öllum fyrir bestu að við tökum ákvörðunum og stöndum við hana og það sé ekki vera að hringla endalaust með ákvarðanir yfir tímabil. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Ég þakka borgarfulltrúa Skúla Þór Helgasyni fyrir þessi góð svör. Hérna var ég einfaldlega að koma og lýsa því hvað ég hef verið að fá frá foreldrum og þið öll í póstum. Og það væri bara ákveðlega gott ef foreldrum væri svarað mjög skýrt, með skýrum hætti, hvar þessi sparnaður liggur. Því það það sem foreldrarnir að kalla eftir. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og það svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, tek undir það. Það bara sanngjarnt og eðlilegt að svara póstum sem að okkur berast og ég fyrir minn hatt og fleiri hafa tekið þátt í því að gera það og reynt að útskýra einmitt nákvæmlega í hvar málið statt. Því það hefur sannarlega verið ákveðin misskilningur það að búið var að taka ákvörðun í málinu þegar að málið þvert á móti í umsagnarferli og við erum að bíða eftir mikilvægum gögnum til þess að byggja okkar ákvörðun á sem réttustum grunni. En ég vísa aftur í skýrsluna. Þar vel sundurlega í smáatriðum í hverju sparnaðurinn felst og kostnaðaraukningin við hina tillöguna og menn geta kynnt sér það í smáatriðum og lesið úr þeim töflum sem þar koma fram. Þá telst andsvörum lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn.
talandi mótsögn, þá finnst mér vera mikil mótsögn í svörum borgarfulltrúa Skúla Helgasonar. Ég skil í rauninni ekki alveg hvert vandamálið og af hverju þetta mál yfir höfuð komið í þessa stöðu. Að það þurfti að flytja það til stýrihóps, til umsagnar og skoðunar. Það vantar ekki börn í þetta hverfi. Það bara algjörlega alveg á hreinu að í hverfinu eru nógu mörg börn til þess að halda uppi hagkvæmum skólarekstri. Ég ætla ekki að fara inn í fortíðina, hvernig það var með að okkur ákveðin unglingadeildin fór annað, það var Mygla og eitthvað fleira og það engin að saka neitt neitt, en staðan svo að í þessu hverfi búa einhver 130 til 140 börn sem eru þar með lögheimili. Þannig að strax hefði mátt þegar það var ljóst hversu fámennt var nú orðið þarna, 60 börn að því unglingarnir voru annars staðar og þetta var óhagkvæmt, að það hefði strax mátt fara í að kalla hinn börnin heim í hverfið, bjóða foreldrum þeirra barna að sækja börnin sín heim í hverfið og stunda skóla í sínu hverfi. Skólinn tekur 170 börn. Þannig að hann rúmar vel þennan fjölda af börnum sem eiga þarna lögheimili. Þannig að hvert vandamálið? Ég bara á svo erfitt með að skilja hvernig þetta mál komið. Akkur þurfti að fara allar þessar krókaleiðir? Einhver stýrihóp, það önnur tillagan sem þar og liggur fyrir, svipuð þessari tillögu, en svo hinn bara allt annars konar og kemur ekki til greina. Og þarna búa foreldrar sem eru búin að hafa þetta yfir höfði sér núna í langan tíma, þessi ógn að loka eigi skólanum. Og alls konar krókaleiðir til þess að komast í aðra skóla og það furða að þetta búið að vinda upp á sig. Þetta einhver svona komið bara út í rugl. Þannig að þetta svo kýrskýrt. Það má þess vegna frá áramótum núna bjóða öllum þeim sem eiga lögheimili að stunda nám í sínum heimaskóla. Við höfum hér á Íslandi vilja gjarnan sjá börnin okkar fara í skólan í hverfinu, nema í einhverjum undantekningatilfellum og þarna eru bara fínustu aðstæður til þess að bjóða börnunum í hverfinu upp á það. Þannig af hverju erum við að flækja þetta mál eitthvað meira? Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir fór vel yfir þessi mál, rakti söguna, ég ætla ekki að endurtaka það. Við erum dálítið að vanda okkur í að endurtaka ekki eftir hvert öðru, þannig að til þess að stytta fundina. Þannig að hún búin að rekja þetta ítarlega, en ég segi bara, leysum málið strax og frá áramótum bjóðum við öllum þeim börnum sem eiga lögheimili í hverfinu að stunda nám í sínum heimaskóla sem rúmar þau öll og gott betur. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexandra Briem óskaði eftir að veita andsvar. Forseti og góður borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, ég bara skil það mjög vel að þú skulle spyrja og þú skulle vera hissa á þessu, því að þetta í rauninni undarlegasta mál. Í fyrsta lagi þá erum við, við vorum með þessar tillögur í umræðu hjá okkur og þá kom upp svo umræða að þetta við hafa betra samráð og við brugðumst skjótlega við því og ákvaðum að mynda þennan starfshóp til þess að fara yfir þessar tillögur og fara yfir þróunina og sjá hvernig væri hægt að bregðast við með skynsamum hætti í hverfinu. Og þær tillögur fóru síðan til umhverfis- og skipulagssviðs og eru í vinnslu núna og vona á að taka ákvörðun út frá samráðinu og út frá upplýsingum frá umhverfissviði bara ansi fljótlega. Þannig að mér finnst mjög skrítið að þeir sem vildu hvað helst að það farið í þetta samráð og fengnar þessar tillögur frá fólkinu í hverfinu og þeim sem að þekkja til séu núna einhvern veginn liggi núna á að taka ákvörðun málið út óháð og framhjá því ferli. Það mér finnst það ég skil bara mjög vel að fólk sé hissa. Svo mætti líka nefna það þar sem að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir stingur upp á því að kalla börnin heim í sinn skóla. Það
og ég ætla bara að segja að ég skil þá pælingu mjög vel, það það von að fólk skildi kannski hugsa það svona fyrst, en við raunar stjórnum því ekki hvar foreldrar senda börnin sín í skóla. Það skólafrelsi, þessi fræðilegi þú, ég ekki að þúa borgarfulltrúan, getur búið í Fellahverfi og verið með börnin sín í Austurbæjarskóla ef viðkomandi vill. Og ég held að allir foreldrar í hverfinu viti að þetta sendur til boða, eða vissu það allavega þar til fyrir skemmstu. Það sem búið að vekja upp vafa máli meðan það ennþá í ákvarðanatökuferli. En þannig að við ætlum að taka ákvörðun í skóla- og frístundaráði í kjölfar þessara vinnu sem var sett í gang. Það væri mjög ófaglegt á okkur að ákveða eitthvað núna að sleppa því að bíða eftir niðurstöðunni. Og við getum ekki stjórnaði hvert fólk fer með börnin sín, og ég ætti mjög erfitt með að sjá fyrir mér að börn sem eru komin í unglingadeild í öðrum stærri skóla með stærri árgöngum og virkara félagslífi myndu hafa áhuga á því að koma aftur yfir í litla skólan þar sem eru kannski allt niður í 4 börn í árgangi. Ég efast að flestum unglingum þetta það spennandi eftir að vera búin að prófa hitt, og ég efast að margir krakkar sem eru á leiðinni í unglingadeild myndu vera miklu spenntari fyrir því að fara í unglingadeild með kannski 3-4 öðrum ef það hittir í boði. En ég skil að fólk skuli spyrja. En vandamálið bekkjar eru einingastærðirnar, ekki endilega heildarfjöldin. Mælendaskrá, það ekki verið andsvar. Byrju, Alexander í andsvar? Jú, þá getur hún ekki komið í andsvar. Hver? Marta var að venda. Já, það var hérna, já. Það var andsvar lokið, engin annar. Þá telst andsvörum lokið og næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mortudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Borgarfulltrúin Skúli Þór Helgason nefndi hérna áðan að þetta væri þversagnarkennt, að það væri verið að tala annars vegar skóla fyrir 1. til 10. bekk og svo hins vegar væri vísað í krikamódel, en mér finnst þetta bara skýrt hér að það einmitt tekið fram að þetta skuli vera tryggja það að skóli verði í hverfinu fyrir 1. til 10. bekk eins og foreldrar hafa verið að kalla eftir, og það hérna útskýrt að það væri hægt að skoða það til dæmis með skoðun á krikamódelinu, og stendur það samfellu milli leikskóla og grunnskóla eða með öðrum leiðum, þannig að ég hefði haldið að það væri skýrt að það væri að leggja til að sé þetta skoða þarna samfellu milli leikskóla og grunnskóla. En já, þó að sé ekki búið að taka neinar ákvarðanir að loka skólanum, að þá hafa foreldrar áhyggjur af því að slíkt geti átt sér stað, eða einhverjar breytingar á skólahaldi geti átt sér stað sem að foreldrar ekki sáttir við, sem að þeir hafa áhyggjur að geti komið börnum sínum illa eða börnum á grunnskóla aldrei illa. Og þessi tillaga er lögð fram til að tryggja það að Reykjavíkurborg reki áfram skóla í hverfinu, og ég lít svo á að borgin beri hér ákveðna ábyrgð, og við sósíalistar leggjum mikla áherslu á það að færa valdið til fólksins, til íbúanna, og þetta það sem fólki í hverfinu að biðja og þetta snýr mikilvæga grunnþjónustu, og ég tel að það er eðlilega krafa að börn geti sótt skóla í sínu nær umhverfi. Og það mikilvægt að tryggja að skólinn verði áfram til staðar í hverfinu, að börn þurfi ekki að ferðast talsverða vegalengdir í skólan. En það sem okkur finnst kannski vera stutt vegalengd getur verið mjög löng fyrir börn, til dæmis ef þau þurfa að ferðast ein í strætó eða þurfa að labba einhverjar langar vegalengdir. Það er mikilvægt að tryggja að Reykjavíkurborg tryggi það að skólinn verði áfram rekinn í nær umhverfinu og að hlusta verði á raddir foreldra. Og það hægt að skoða alls konar útfærslur sem að henta vel, til dæmis að leikskólinn og grunnskólinn séu á sama staðnum eða samkennsla fari fram á milli bekkja. Og það er mikilvægt að hlusta á raddir íbúanna og tryggja að þessi þættir séu í lagi, að þeir séu ekki í uppnámi. Og þessi tillaga lögð fram til að festa vilja íbúanna í sessi, en eins og við höfum tekið eftir að þá einmitt eru háværar raddir uppi þar sem að íbúar bara óttast að það séu breytingar fyrirhugaðar sem að einmitt munu vera stórar og miklar og svona sem ekki samræmi við það sem að íbúar að kalla eftir, en eins og ég taki það fram, það ekki búið að taka neinar ákvarðanir, en þessi tillaga lögð fram til að einmitt bara festa það í sessi að skólinn verði í
nær umhverfi barnanna. Festa vilja íbúana í sessi. Takk. Þá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti og borgarstjórn, það er mikið rætt hérna Krikaskólamódelið, það eru börn frá 2 ára til 9 ára. Mig langar að vita, það hefur auðvitað komið fram hérna í ræðum borgarfulltrúa spurningar hvað þá að gera við börni frá 10 til 16 ára. Mér finnst það mjög góð spurning, ég held að minnihlutin sem að leggur fram þessa tillögu ætti að svara því. Hún er væntanlega útpæld þessi tillaga. Svo í annar stað þá langar mig að benda á það að það er enginn að fara að láta börn ganga langar vegalengdir þar sem ekki eru gangstéttir eða þvíumlíkt í ófærð og fleira. Það er alltaf verið að tala hérna skólaakstur og það má líka halda því til haga að við erum auðvitað ekki að hreyfa okkur í óbreyttu ástandi, heldur eru mótvægis aðgerðir sem að kæma alltaf í kjölfarið. Og ég held við ættum líka að huga því í þá umræðum þessu mál. Hins vegar þá frétti ég bara þessu Krikaskólamódeli svo kallaða daginn og það er allt í lagi að skoða kennslufræðilega hvað virkar á hverjum stað. En þá velti ég líka fyrir mér að minnihlutin hljóta að hafa svör við því hvað ég að gera við börn þá frá 10 til 16 ára. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Það er gott að heyra mitt að börn mun ekki þurfa að fara einhverja vegalengdir einn. Eins og kemur fram í tillögunni með leyfi forseta, það stendur flokkarnir sem koma þessu tillögu segja að samþykkir að grunnskóli verði rekin í staðahverfi til frambúðar í samræmi við gildandi skipulag hverfisins fyrir 1. til 10. bekk ætlaðar öllum börnum á grunnskólaaldri í hverfinu. Skóla- og frístundaráði verði falið að finna heppilega útfærslu á því til dæmis með samkennslu milli bekkja og svo nefnum við líka að það væri hægt að skoða samfellu milli leikskóla og grunnskóla eða með öðrum leiðum. Bara skoða það hvort það sé hægt að vera með leikskólan og grunnskólan þarna á sama svæði, hvort það sé eitthvað sem að geti virkað. Við erum að leggja þarna til að skóla- og frístundasvið verði falið að finna heppilega útfærslu á því. Skoða hvaða leiðir getur virkað í þessu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið að veita andsvar og þá veitir Líf Magnúðardóttir andsvar öðru sinni. Já, forseti borgarstjórn, það er skemmtilegt að ræða kennslufræði og þá þykir mér líka að við þurfum að ræða að alltaf skal leikskólinn vera á forsendu grunnskólans og ég er bara hreinlega ósammála því. Akkur erum við alltaf að tala að færa lítil börn upp en aldrei að færa yngri börn niður í þannig fyrirkomulag. En það er kannski allt önnur umræða sem má bíða betri tíma, það er kannski ekki heppileg hér. Þessi tillaga liggur hérna fyrir. Ég ætla að koma því á framfæri að mér þykir vandræðalegt að minnihlutanum. Það er eins og hann veit ekki hvað sé í umfjöllun, hvað hefur verið sett í gang, hvað sé verið að skoða. Að mér þykir vandræðalegt fyrir hann að koma með þessa tillögu sem er í fullum gangi inn á umhverfis- og skipulagssvið og hefur verið komið í farveg frá skóla- og frístundaráði. Og hér sitja samt fulltrúar í skóla- og frístundaráði og þeir viti ekki betur. Telst þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þessi tillaga snýst vantraust. Tillaga sem snýst vantraust foreldra sem búi í þessu hverfi. Vantraust á meirihlutanum. Hér hefur við komið fram að það sé verið að vinna að einhverju tillögugerð inn í umhverfis- og skipulagssviði. En þetta snýst ekkert það. Þetta fólk sem býr þarna upp frá,
það veit ekki hvernig skólaþróunin verður í þessu hverfi. Ég minna á það að þegar Reykjavíkurborg og sveitarfélög almennt fara á stað með að skipuleggja ný hverfi, þá er skylda sem fellur á sveitarfélagið í leiðinni. Skólaskylda frá 6 til 16 ára. Þetta hélt ég að meiri hlutin ætti að vita. Og hér er komið fram tillaga það að vísa þessari tillögu frá út af því að meiri hlutin er að vinna í málinu. Hver treystir þessu meiri hluta? Eitt sem víst er að það gerir fólki sem í þessu hverfi býr ekki. Það er alveg á hreinu. Það er verið að gera hér lítið úr þessari tillögu minnihlutans á þeim grunni hún sé ótrúverðu og standist ekki skoðun að því að meiri hlutin er að vinna í málinu. Við erum að flytja þessa tillögu vegna vantraust borgarbúa á meiri hlutan sem vinnur hér að þessu máli. Hér hefur komið fram gagnrýni á það að við séum að vísa hér í krikamódelið. Hinn 11. september síðastliðinn klukkan 20:56 setti Skúli Helgason sem er formaður skóla- og frístundaráðs þetta inn á Facebook. Það er ekki náttúrulögmál, með leyfi fundarstjóra, það er ekki náttúrulögmál að skil leikskóla og grunnskóla þurfa að vera við 6 ára aldurinn. Við eigum góðar fyrirmyndir, til dæmis í Krikaskóla í Mosfellsbæ, að skólum þar sem kostir leikskóla og grunnskóla fléttast saman í skóla fyrir börn á aldurinn 2 til 9 ára. Nú stendur til að byggja nýja skóli í Vogabyggð og Skerjafirði, þar sem að borgarfulltrúinn býr, og þá erum við að ræða nýjar skólagerðir, annars vegar fyrir 1 til 9 ára börn og hins vegar 10 til 15 ára, sem styrkleikar leikskóla, grunnskóla og frístundar flétta saman í skóla sem geta dregið fram það besta í hverju barni. Bingo, við erum að tala um þetta. Svona á skólamódelið í Reykjavík sem höfuðborg að vera. Þessin er það alveg svakalegt þekkingarleysi hér hjá borgarfulltrúum meirihluta sem hafa komið hér inn og upp og hjólað í þessa tillögu okkar. Vitandi þetta ekki. Og nú horfi ég í augu, eða reyni ég að horfa í augu borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur. Það er svona sem er verið að leika borgara þessarar borgar út um allt. Slá ryki í augun, segja þessi verið að vinna málunu, þegar við komum tillögur þá er þeim vísað frá, þau þora ekki að fella tillögunur okkar og það er sagt málin eru öll í vinnslu. Ég segi það enn og aftur, það er orðið fullkomið vantraust á þessum meirihluta, svo mikið vantraust að borgarbúar treysta meirihlutunum ekki lengur til þess að standa skólastarfi í borginni. Enda ekki nema von, þegar hver skandallinn á fætur öðrum rekur sig. Upptökusvæði skólans er alveg í samræmi við það skipulag sem lagt var upp með þarna í þessu hverfi þegar var farið í að rýma land og byggja það upp. En hæglega má segja að hér séum fullkomin forsetubrest að ræða fyrir þá sem búi þessu hverfi. Íbúðaverð getur farið að lækka, grunnurinn og hjartað í hverju einasta hverfi borgarinnar, þó að þessi útkverfi er skólinn, er grunnskólinn. Hjartað í hverju hverfi eru börnin sem í því búa. Foreldrar verða að vera tryggir að börnin þeirra komist heil í skóla og úr skóla og hverfin, nýrri hverfi Reykjavík hafa verið byggð þannig upp og skipulögð að það þurfi ekki að fara við margar þungar umferðar eyjar, þó að það sé ekki svo í eldri hverfunum. Það er, búið að kippa fótunum undan skólastarfi. Það er búið og það er það sem áhyggjurnar lúta af. Áhyggjur og vantraust á meirihlutanum. Það þýðir ekki að vera með þetta sjónarspil hér úr pontunni í Ráðhúsinu í kvöld og segja málið sé vinnslu og farsæl lausn náist. Því að meirihlutin getur ekki sagt okkur það hvora leiðin á að fara. Þau vilja ekki upplýsa það
fela sig á bak við það að þetta sé í vinnslu út af því að það var skipaður starfshópur og það eru skrifaðar skýrslur og það kjaftað áfram á fundum og málin eru dregin og nú komið nýtt skólaár nýhafið og foreldrarnir eru í sama nagandi óvissunni eins og þau voru í haust. Það nefnilega líka vandamál, virðulegi forseti, það nefnilega líka vandamál sem jafnvel verra en hitt, það það að vera ákvarðanafælin. Það eiginlega verra vandamál heldur en að taka ákvarðanir og taka afleiðingunum. Það mjög slitsamt að bíða eftir niðurstöðu í ákveðnum málum, svo við tölum ekki akkurat skólamálum fyrir börnin. Missir eftir missir og engin veit neitt. Ég skil ekki hvernig meirihluti nennir að vinna og hafa svona vinnubrögð uppi. Það hreint með ólíkindum. Svo verið að skreita sig á því, bjóða út skólabyggingar í nýjum hverfum eins og ég sagði hér og vísaði hér í status borgarfulltrúa skóla Helgasonar sem fer fyrir þessu málaflokki að það á að taka krigamódelið upp á einhverjum öðrum stöðum, bara ekki þetta í þessum útkverfum, gerum það bara í Pálmatrjáakverfi inn í Vogabyggð og gerum það í Skerjafirði sem á að byggja á landfyllingu sem þarf að byrja á því að fara í umhverfismat. Gerum það þar, nálagt mér. Aftur snýst þetta það eru við og það eru þið. Það eru við innan borgarmarkan, borgaríkisins og það eru hinir. Enda náttúrulega grafar voru nokkuð langt í burtu fyrir þá sem að tala mest hér fyrir borgaríkinu hér í 101. Gerum mig grein fyrir því. Þessi tillaga snýst óvissu og vantraust. Við vorum að reyna að ná því fram hér í kvöld með þessum tillöguflutningi að foreldrar myndu fá skýr svör hvaða leið ætti að fara. En auðvitað var það vitavonlaust. Eins og allar aðra tillögur og umræður sem við reynum að eiga við meirihlutann. Algjörlega hreint, öllu svarað út í bláinn, þess vísa frá út af því að það tilgangslaust. Við gerðum þó allavega tilraun að koma fyrir þeim vitinu. Við reyndum, en auðvitað árangurinn og svörin engin. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúi hafa óskað því að veita andsvar við ræðu hennar og það borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir og borgarfulltrúi Skúli Helgason. Fyrst til að veita ansvar borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Kæri forseti og borgarstjórn, já þetta var athyglisverð ræða. Hér kemur það bara í ljós að þetta bara alls ekki tillaga frá minnihlutanum. Þetta bara tillaga frá einhverjum allt öðrum. Og allt í einu þá þetta ekki tillaga, heldur þetta einhvers konar vantraust. Vantraust foreldra sem að búa í staðakverfi. Það gott að blessa. Það auðvitað vont þegar fólk treystir ekki stjórnvöldum. En það náttúrulega líka orðræðan sem hefur sitt að segja í því og hvernig haldið á spöðunum gagnvart upplýsingum til borgarbúa sem minnihlutinn líka ábyrgur fyrir. En ég skal bara með glöðu geði leiðrétta Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa. Þetta tillaga minnihlutans, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins, Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins. Þannig ef þetta tillaga þessara flokka, þá má snúa þessu við og segja þetta hlýtur þá bara að vera vantrauststillaga á eigin ákvarðanir sem teknar í skóla frístundaraði. Vegna þess að það var samþykkt samhljóða að senda þessar 2 tillögur til umsagnar og þar eru þær í umsögn af Sjálfstæðisflokknum og meirihlutaflokkunum í skóla frístundaraði. Og þetta á Sjálfstæðisflokkurinn að vita. En engu síður, þá hann alltaf til í að fara í blekkingarleikinn. Þannig að ef það rétt sem að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi segir, að þetta sé vantrauststillaga, nú þá þetta bara vantraust á ykkur sjálf. Það liggur í augum uppi. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir.
Virðulegi forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Hrokin maður, hrokin. Núna birtist þetta aftur. Nú bara málefna þurrð og þá hjólað í mannin, það dustaríkið af einhverjum gömlum bókunum. Rifjað upp einhverjar afgreiðslur. Það skal upplýst hér að Miðflokkurinn á ekki einu sinni áheyrnarfulltrúa en í íþrótt- og frístundasviði. En það sem ólíkt á milli okkar í minnihlutanum og þeirra sem sitja í meirihlutanum, ég ber þessa tillögu hér stolt upp fyrir hönd íbúa í Grafarvogi því að mismunurinn á þessum tveimur hópum sá að við vinnum fyrir borgarbúa, ekki borgarfulltrúar meirihlutans. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og veitir borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir andsvar öðru sinni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef bara eitt þetta að segja og það orðið lýðskrum. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hef aðeins þrennt þetta að segja, 3 orð. Málefna, þrot og amen. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, reyndar alltaf erfitt að koma upp á eftir amen, en ég ætla samt að gera það. Bara tjá mig eitt atriði varðandi Krikaskólamódelið. Alveg rétt sem að vitna var í mína færslu, það spennandi hugmynd að vera með skólagerð þar sem að þú stillir upp í ákveðnu jafnvægi börnum á leikskólaaldri og börnum á grunnskólaaldri og Krikaskóli gerir það vel. Með nokkurn veginn sama fjölda árganga á leikskólaaldri og grunnskólaaldri og það þykir að vera reynst vel því að kostir beggja skólastiga ná að flæða upp og niður. Það sem að ég var að vekja athygli á að í tillögunni að þá breytist viðmiðið eftir því sem að maður les hana lengra. Í byrjun tillögunar talað að þarna ég að vera skóli fyrir 10 árganga en í seinni hluta tillögunar vísa í Krikaskólamódeli og það bara með 4 árgöngum í grunnskóla. Það mótsögnin eða kannski svona, já, þetta einhvers konar hrun sem á sér stað að detta hana 6 árgangar úr tillögunni þegar maður lesa hana yfir í heild sinni sem áhugavert. Og síðan eitt að lokum að því það eitthvað svona tal hér í salnum um það að hér sé meiri hlutin alltaf að þjónka undir raskatið á 101. Við erum með risastórt fjárfestingaverkefni og það langstærsta í borginni. Það upp í Úlfarsárdal. Það sirka eins langt frá 101 eins og getur komist innan þessara borgarmarka. Bara svo því sé haldið til haga. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, við skulum bara endilega ræða setningafræði hérna í þessari tillögu og hrun í setningum hjá okkur og hvernig bara botninn dettur úr tillögunni og við skulum bara alls ekki ræða skólamál. Alls ekki ræða skólamál í Staðarhverfi. Við skulum endilega bara hjóla áfram þegar rökþrot, hjólum þá bara í eitthvað annað sem ekki til umræðu. Þetta svo mikið að takast á við þetta fólk málefnilega, það alltaf alveg hreint, maður þarf nú bara að vera ræðu snillingur til þess að taka þátt í því og benda á hið augljósa. Það aldrei hægt að taka hér almennilega, efnislega umræðu, það farið að tala eitthvað bara fyrirgeðu orðbragðið forseti, tittlingaskít.
Núna var það. Núna hrynur botnin úr tillögunni hjá okkur. Ég vísa aftur í það. Með leyfi forseta. Skúli Helgason sá hinn sam og var hér í andsvari við með borgarfulltrúi settinn status 11. september síðastliðinn. Það ekki náttúrulögmál að skila leikskóla og grunnskóla þurfa að vera við 6 ára aldurinn. Við höfum góða fyrirmyndir til dæmis í Krikaskóla í Mosfellsbæ að skólum þar verði kostir leikskóla og grunnskóla flétta saman í skóla fyrir börn á aldurinn 2 til 9 ára. Nú stendur til að byggja nýja skóla í Vogabyggð og Skerjafirði og þá erum við að ræða nýjar skólagerðir, annars vegar fyrir 1 til 9 ára börn og hins vegar 10 til 15 ára þessi styrkleikar leikskóla, grunnskóla og frístunda flétta saman í skóla sem geta dregið fram það besta í hverju barni. Tilvitnun lýkur. Þetta erum við að leggja til, háttvirtur borgarfulltrúi Skúli Helgason. Við erum að leggja til þínar skoðanir, þínar hugmyndir, hvernig Krikaskólamódelið getur náð upp í lok grunnskóla. Þetta segi ég núna með teskeið, svo allir skilji mig. Svo allir skilji mig. Hættum að tala eitthvað sem að engum málir skiptir og ræðum málin efnislega hér sem á dagskrá. Þá telst andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson. Forseti borgarstjórn. Já, ég finnst nú alltaf sárt að vera kenndur við borgaríkið 101, þar sem ég hef sannarlega aldrei búið, eða nokkuð staðar þar nálægt. En maður verður að taka ýmsu í pólitík. Mér finnst þess að þessar umræður hafa rifið aðeins upp fyrir mér þegar ég bjó mitt í borgaríkinu Grafavogi í allmörg ár og mitt í norðanverðu Grafavogi og þar átti ég börn í skóla og var einmitt með börn í litlum fámennum skóla og sömu slóðum og rættur hér. Og sá skóli var, að mönnum fannst þá, orðið mjög lítill. 260 nemendur í þeim skóla og náði að vísu fyrir alla bekki frá 1. upp í 10. bekk en engu síður þá var náttúrulega hver árgangur orðinn mjög fámennur. Og þetta var á árunum eftir hrun þegar sjálfstæðismenn leiddu endar á Reykjavíkur og skólinn sem við erum að ræða núna með 60 nemendur sem þá fjórðungur stærða þessa skóla sem ég að vitna hér í frá árum áður. Og samkvæmt spá skóla- og frístundasviðs sem kemur fram í téðri skýrslu sem við rættum hér undan, þá mun ekki fjölga í þessum skóla á næstu árum að ráði. Þetta gæti þetta breyst ef stórfelld uppbygging í staðahverfi eða annað slíkt, en að minnsta kosti eins og sakir standa lítur þetta út. Nú aftur til fortíðar, á þessum tíma voru uppi hugmyndir sameiningarskóla á þessu svæði, rétt eins og nú, og hugmyndir sem sumar hverjir urðu að veruleika síðar. Og ein af ástafanum á þessum tíma var einmitt alltaf þótti og fáir nemendur í skólum. Og ég skal bara viðurkenna það sem foreldri í hverfinu, þá var ég afskaplega tortrygginn gagnvart slíkum breytingum og þegar að menntaráð kom og hélt fundi í hverfinu undir forystu sjálfstæðismanna, þá var ég náttúrulega mjög tortrygginn, eðlilega, og maður horfði þetta fyrst svona til praktískra þátta, eðlilega, sem stóðu manni næst í tíma og rúmi, hversu langt í skólan fyrir börnin, hversu öruggur leiðin og svo framvegis, þannig að við erum að tala að breyta skólanum fram og tilbaka og mér finnst þetta sjálfur sér allt mjög eðlilega áhyggjur foreldrar með börn í skóla. Og eftir á að hyggja það sem að ég svolítið horfði til síðar, að maður horfði kannski minna til annarra þátta, eins og til dæmis hvernig skólastarfið sjálft var í svona litlum skóla. Og það vantaði ýmislegt í þennan skóla. Það var allir með engin tónlistarkennsla, það var handmenntagreinarnar voru á mjög skornum skammti á grunnstigi þar sem ég var með börnin mín og þetta voru mjög litlir árgangar og ég man sérstaklega eftir að það voru mjög fáir strákar í bekknum hjá
syni mínum og það reyndist oft erfitt að finna leikfélaga og ef einhver var skilin út undan í hópnum þá var það oft bara mjög erfitt að vera ekki á vísan að róa að finna einhvern til þess að leika sér við. Maður heyrði eins og ofta á þessum árum talaði að það væri frábært og æðislegt og gott og krúttlegt að vera í litlum skóla og börnum að vera í litlum skóla og það væri rosalega heppin að vera í litlum skóla og það væri allt miklu betra að vera í litlum skóla. En á þessum fundum sem voru haldnir á þessum tíma þá komu fram sérfræðingar sem lýstu ýmsum vandkvæðum sem getur fylgt í að reka fámennan skóla og ekki hvað síst að vera nemandi í slíkum skóla. Og ég skal viðurkenna að þetta náði örugglega ekki eyrum flestra foreldra og það voru aðrir þættir sem okkur þótti mikilvægir eins og áður sagði, til dæmis að hvernig að koma börnunum í skólan og svo framvegis. Síðan flutti ég nú í annað úthverfi, annað borgríki og þá fóru börnin mín í stærri skóla. Og þá fór maður að átta sig á því að börnin höfðu nú mista ýmsu með veru sín í þetta litlum og fámennum skóla, þrátt fyrir allt. Og til dæmis í stærri skólanum var kennsla í greinum eins og tónlist og handmennt, mun betri og meiri og í rauninni í boði. Og þá ég ekkert að halla á litla skólan, fámennaskólan, það var fyrirmyndar starfsfólk þar, en það var minna á moða þar, skulum við segja. Og sérstaklega þegar það kom í unglingadeildina, þá fór maður svona átt að segja á að það var ákveðin aðstöðumunur á milli skólana, hvað þetta varðaði. Það var meira val í stórum skólum og teymisvinnan var miklu öflugri og eins og rannsóknir hafa nú sýnt að þar skiptir stærð skóla verulegu máli. Nú aftur að skýrslunni í viðmiðunum sem skóla frístund að svið kynnti þessari skýrslu skólahald í norðanverðum Grafarvogi. Ég gengi út frá því að heildstæði grunnskóla sé að lágmarki 200 barnaskólar eða 140 barna ef skólinn eingöngu fyrir 1. til 7. bekk. Og þetta mat eins og lýst í skýrslunni byggt á faglegum forsendum. Og fyrir þessu liggja rök sem eru ágætlega útlistuð í skýrslunni. Þegar skóli komin niður í 60 nemendur, þá má færa fyrir því sterk rök að það sé erfitt að tryggja nemendum viðunandi þjónustu og hugsanlega félagsauð eða annað slíkt. Í skýrslunni hins vegar tíundaða nauðsynlegar úrbætur sem væri hægt að fara í til þess að tryggja aðgengi verði sem best á milli skólana í norðanverðu Grafarvogi, hver sem niðurstaðan kann að vera í þessu tiltekna máli. Og þar meðal annars verið að tala skólaastur fyrir 1. til 4. bekk og eins fyrir þá sem þurfa að ganga lengra en 1,5 kílómetra til skóla, undirgöng, gönguljós, bætt stígakerfi og svo framvegis. Nú, mér finnst ekki skynsamlegt að samþykkja framkomna tillögu minnihlutans sem gengur í raun svo langt að gefa út einhvers konar loforð til framtíðar að skóli verði rekinn á þessum sama stað hvernig sem þróun nemendafjölda verður. Hvað ætla menn að gera ef nemendur orðnir 20? Bara spyr. Og eins og hefur komið fram hérna, þá fer fram greining á kostum í stöðunni hjá skóla- og frístundasviði sem og hjá umhverfis- og skipulagssviði. Og ég held að það sé alls ekki gott að taka ákvarðanir í svona máli hratt eins og hér einhver ræddi hér áðan, heldur mjög mikilvægt að vanda til verka í jafnflóknu máli og kanna möguleikann í stöðunni. Og ég held að það sé einmitt það sem við verðum að gera hérna. Ef að niðurstöðan verður sú að það þurfa að loka skóla vegna fámennis, þá held ég að sé mjög mikilvægt að horfast í augu við það sem fyrst og ganga þá til aðgerða, mótvægisaðgerða og úrbótum á til dæmis samgöngu, mannvirkjum og öðru slíku þar í kring til þess að tryggja að niðurstaðan verði sem ásættilegust fyrir íbúa og nemendur. Þá hefur borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Ólafur Káir Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég búinn að búa í Grafarvogi býsna mörg ár, skil vera 30 ára eitthvað svoleiðis, fylgst með öllu skólastarfi þar og meðan þetta hverfi var að byggjast upp og
og þar með talið Staðarhverfi, og ég held að og við skulum átta okkur á því að þetta ekki fyrsta skiptið í Reykjavík sem fækkar í skóla. Það hefur oft fækkað í skólum, svo eykst það aftur. Ég held að flesti skólar í Reykjavík hafi gengið í gegnum fækkunar tímabil og þá bregðast nú með því, það koma endurnýjanir í hverfin og annað slíkt, þannig að það fjölgar gjarnan aftur og það hefur gerst í eldri hverfum Grafarvogs líka. En sporin hræða í Grafarvogi, það er nefnilega málið. Það var rætt áðan Hamraskóla og Húsaskóla. Það var sama þar, það átti að sameinast þar skólana, þvert gegn vilja íbúana. Og það voru fundir eftir fundir og það var ekkert hlustað. Og það voru lagðar fram skýrslur og þá spyrir maður sig hvort skiptir meira alveg svo núna að lagða fram skýrslur alltaf sem segja þetta og segja hitt. Og þá kemur spurningin, hvað skiptir meira máli? Skýrslur eða óskir íbúa eða hagsmuni borgarinnar og borgarsjóðs? Og ég segi sporin hræða vegna þess að það var nákvæmlega það var ekkert hlustað þegar Hamra og Húsaskóli voru sameinaðir. Ekkert samráð og það er nú bara svolítið þannig líka núna. Það var lítið samráð, það var ekkert hlustað á íbúana. Það var haldinn fundur með foreldrum upp í Staðarhverfi og ég heyrði nú ekki mikið klapp. Ég var á þeim fundi og margir hér inni voru á þeim fundi. Og það var engin ánægja. Þannig að hvort ég var að hlusta og taka mark á skýrslum eða óskum íbúa eða hagsmunum borgarinnar. Eina lausnunum sem við komum með einmitt í sambandi við samgöngur og við þurfum að horfa á þetta svolítið heilstætt. Eitt er að spara í lokun skóla eða sameiningu skóla. En svo segjum við líka að við bara verðum með skólaakstur eða eflum strætó. Það var gert líka í Húsa og Hamraskóla. Og þá var sett á laggirnar ný strætóleið, leið 31 í Grafarvogi. Það eru 7 ár síðan. Og enn þá keyrir vagnin þarna, alla daga vikunar, alla virkadaga, keyrir vagnin, hring eftir hring í þessu hverfi, gal tómur. Ég horfa á hana 4-5 sinnum á dag og það eru kannski mestarlega, ég hef aldrei séð fleiri en 3 í þessu vagni. En hann keyrir. Og hver er mengunin af því? Við vorum að tala um samgöngumálin og mengun og hagkvæmni í samgöngum. Að keyra tóman 70 manna strætisvagn, hring eftir hring í 7 ár í sama hverfinu. Nei, ég held að við eigum að hlusta á íbúana. Jafnvel þó að kosta okkur eitthvað smávegis. Hverfi byggðist upp á því að þarna væri skóli. Og ég kom með í þennan skóla og bróðir minn sá að setja upp innréttingarnar í þennan skóla og ég dáðist á því hvað þetta var flottur skólabygging og hvað hann virkaði vel og ég hef aldrei heyrt neitt annað heldur en ánægju með starfi í þessum skóla og það eru bæði kostur og gallir við stóra skóla og litla skóla og það er nú til miklu fámennari skóli sem sveitarfélög reka út á landi og var Finnbogastaðaskóli hjá Trékyllisvík eða eitthvað staðar þar komið niður í einhverja 10-15 nemendur og honum var samt haldið í gangi. Þannig að það eru kostur og gallar við allt, en hlustum á íbúana. Þetta eru þeirra börn, okkur ber að þjóna þeim samkvæmt lögum og þessi tillaga gengur út á það og við höfum bara fara að hlusta á íbúana í þessu máli eins og öðrum. Það er alltaf mikið skort á það, ekki bara skólamálum, heldur mörgum öðrum málum. Þá hefur borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti, ágæti borgarstjórn. Mér finnst rétt að halda því til haga hér að þetta snýst auðvitað ekki bara foreldra og börn foreldra. Heima hjá mér þá eiga börnin mig, ég á ekki börnin, það er heldur ekki hægt að eiga fólk. En mér finnst rétt að minna borgarfulltrúa hér á að börn hafa líka skoðanir og við þurfum að kalla eftir skoðanu þeirra í þessu máli. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar og þá svarar ansvari borgarfulltrúi Ólafur K. Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já. Börnin eru líka íbúarnir. Þegar ég talaði um það, þá hefum við líka hlusta á börnin. Og ef börnin og foreldrarnir eru ánað í viðkomandi skólum, þá er það okkar skylda að þjóna því. Og það er það sem þetta gengur út á. Jafnvel þó þurfum að leggja einhver pínlítið á okkur. Ég sé bara ekkert eftir því að þó að þetta myndi kosta per barn einhver örlítið fleiri krónur heldur en í stórum skóla. En ég hef líka heyrt kvartanir frá stóru skólanum að þeir eru að berast í bokkum út af fjárveitingum og öðru slíku. Það er engin voðaleg hamingja í kringum skólan í Reykjavík í augnablikinu. Það brýst fram á mismunandi hátt. Þarna brýst það fram á þennan hátt, í öðrum skóla brýst það fram
í myglu og eins og þarna kom fram að krakkarnir voru fluttir úr þessum skóla á sínum tíma vegna myglu tímabundið og það er sami Fossvogsskóla núna, ef við þá að loka honum í kjölfarið þegar krakkarnir kom ekki tilbaka, þegar við klárum aldrei að laga skólan. Þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Ólafur Kári Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, enn eina ferðina er verið að vega að skólastarfi í Grafarvoginum. Eru menn búnir að gleyma sameiningunum 2010 til 14? Eru menn búnir að gleyma því uppnámi sem varði í hverfinu þá? Og hvaða áhyggjum það olli börnum og foreldrum sem eiga börn sem þurfa að sækja leik- og grunnskóla í þessu hverfi? Er það virkilega svo að ekki fleiri árum síðan að þá dúkkar upp þessi hugmynd hér að loka skóla í einu af hverfum Grafarvogs? Vera má að skólinn sé lítill, en litli skólar þurfa ekkert að vera slæmir. Þetta er skóli hverfisins. Eru menn virkilega líka búnir að gleyma þeim markmiðin sem þeir settu sér í aðalskipulaginu, þar sem er mikið rætt sjálfbærni hverfa? En einn stærsti þátturinn í sjálfbærni hverfa er að þar sé öll nauðsynlegasta þjónusta til staðar. Skólar og leikskólar og önnur nauðsynleg þjónusta sem þarf að vera til staðar fyrir íbúana. Skólar og leikskólar spila eitt stærsta hlutverkið í hverju hverfi og er sálin í hverfunum. Núna eru hugmyndir að loka þessum skóla. Ég veit full vel að það liggja fyrir 2 tillögur og þær voru lagðar fram í skóla- og frístundaráði og þær voru samþykktar samhljóða að þeim yrði vísa til frekari skoðunar. Mér hugnast betur önnur tillaga en ekki svo fyrri. Mér hugnast svo tillaga að við reynum að halda þessum skóla opnum áfram. Opnum fyrir börnin sem að búa þarna, opnum fyrir foreldra sem að keyptu húsin sín og íbúðirnar þarna í góðri trú það að þarna yrði skólahald fyrir börnin þeirra. Ég hef oft heimsótt Korpuskóla, bæði skólan sjálfan og frístundaheimili. Þarna er rekið mjög faglegt og gott starf. Verði skólanum lokað, fer þetta starf fyrir bí. Mannauður og faglegt starf er mikils virði og við eigum að halda í það. Við eigum ekki bara að tala sjálfbærni fyrir sum hverfi, kannski bara hverfin vestan Elliðaáa. Við eigum líka að hugsa sjálfbærni hverfa austan Elliðaáa og allra hverfa. Hér er nefnilega ekki, góðir borgarfulltrúar, til umræðu að loka sjoppu. Hér er til umræðu að loka grunnskóla. Af hverju í ósköpunum er ekki búið að leggja á borði fyrir löngu síðan einhverja tillögur það hvernig er hægt að bjarga þessum skóla þannig að við getum haldið honum opnum? Af hverju að fara í þessa vegferð og valda fólki áhyggjum og hugar angri? Litlum börnum sem vita ekki hvort að þau verði í þessum skóla eða hinu skólanum á næsta skólamisseri. Börnum þykir vænt skólan sinn. Áður en ég fór í stjórnmálin, þá kenndi ég í grunnskóla til margra ára. Þannig ég veit hvaða þýðingu skólinn hefur fyrir börnin og fyrir starfsmennina. Mér fannst sumir borgarfulltrúar hér gera lítið úr sjálfum sér með því að þykjast ekki kannast við hvað krikaskólamódelið er. Eru borgarfulltrúar búnir að gleyma að við erum með samskonar rekstrarform í að minnsta kosti einum grunnskóla hér í borginni sem er ekki ýkja langt frá Korpuskóla, þar sé í Úlfarsárdal, í Dalskóla. Þannig að það ætti ekki að koma nokkru manni hér á óvart hvað verið að tala þegar verið að tala krikaskólamódelið. En mér finnst að það sé komið tími til að við forgangsröðum í þágu barnanna í borginni, í allri borginni og í þágu barnanna í Staðarhverfi.
Þá hefur borgarfulltrúi María Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Háttvirta borgarstjórn og forseti borgarstjórnar. Því núna erum við að tala um Grafarvog sem er náttúrulega eitt af þessum úthverfum sem að mér finnst oft vera svona eftir á. Það við myndum skoða hvar fermetraverðið er hæst í Reykjavík, sem er semst miðbærinn og vesturbærinn og þar umkring, þá myndum við taka eftir því að þessi eftirsóttu hverfi eiga það sameiginlegt og fleiri önnur sem eru líka eftirsótt, að það eru yfirleitt 2 skólar í hverfinu á frekar litlu svæði jafnvel. Í rauninni, ef maður spáir í miðað við annars staðar. Það sem að hinn ágæti borgarfulltrúi Þorkell, ég man bara ekki eftir nafnið. Heiðarsson, takk. Var að tala hans svona bágari reynslu af smáum skóla. Þá verði ég eiginlega bara að taka fram að mín reynsla af bæði minni eigin skólagöngu í litlum skóla sem er ekkert allt og langt síðan og svona míns einnig er bara alveg á skjön við hans upplifun sem er bara eðlilegt allt í lagi, en það er bara þannig að það finna sig ekkert allir alltaf í eins skólum. Sumum hendar miklu betur að vera í smáum skóla og það er eiginlega svolítið okkar skylda að geta útvegað þessa þjónustu í úthverfunum líkt og hér í miðbænum og í gamla vesturbænum og vesturbænum. Þú veist, annað er bara svolítið, hvað segir maður, svolítið að vera að gera upp á milli, eins og maður segir, barnanum sína. Ég var líka í rosalega stórum gagnfræðaskóla þegar ég fluttist til Bandaríkjanna þegar ég var 12-13 ára og þar var alveg þveröfugt aftur með við bekkjarsystkini mín í litla Okkapong litla skólanum, þá lítið nokkuð meina þau eins og frændsystkini mín. Við vorum það náin þrátt fyrir að maður gekk margt á þessum árum. Kennararnir mínir og kennarar sona míns, þetta fólk þekkir mann ótrúlega vel og maður finnur alveg bæði á honum og mér og ég fann hjá mér að stuðningurinn er ótrúlega mikill þegar svona náin með starfsliðinu sem og öðrum í skólanum og bara til marks ágæti menntunar minnar. Þá má geta þess að það sem ég er nú hér, má geta þess að Marta var kennari minn og það sérst að það skilaði góðum árangri. Bara verður ekki tekið frá henni, sko. En mér finnst bara að við ættum kannski að hafa það með í umræðuna að það er rétt að það hendar ekki öll tegund skóla öllum og hvað var á tónlistanám og reyndi ég bara að taka fram að tónlistanám og alls konar svona aukanám er alveg mjög ríkt og mjög vel að verki staðið í þessum Okkapong litla skóla sem að sonur minn er í og var í. En já, það máli það hendar ekki alltaf öllum. Borgarbúar eiga skilið val og frelsi í þeim málum og mér finnst það ekki vera kannski eitt vola sanngjarnt að segja að bara sum hverfi eiga skilið smærri og stærri skóla sama og óháð rekstrarformi meðan önnur ekki, sko. En ok, takk. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næstur á málendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn og sérstaklega þið ykkar sem að sitið í skólafrístundaráði. Ég ætla að beina orðum mínum til ykkar fyrst og fremst. Ég ætla að byrja því að þakka fyrir alveg ágætlega faglega meðferð þessa máls. Ég fylgdist með þessu máli í þó nokkuð tíma og veit að það var skoðað út frá mörgum sjónarhornum. Það var hort til faglegs skólastarfs og það er vel og það var hort til reksturs og annað. Það skiptir auðvitað máli að skoða hlutina út frá þessum sjónarhornum. En þið megið ekki gleyma því að það eru fleiri sjónarhorn sem þarf að skoða máli frá. Og jú, ég þekki það alveg að þetta er núna í meðferð og umsögn
hjá skipulagssviði sem að einmitt verið að skoða þessi sem ég vil kalla hverfislægu sjónarhorn. Af því að skóli náttúrulega ekki bara bygging eða menntastofnun, það ekki bara verið að fræða krakka, það líka verið að skólar eru líka partur af grunngerð hverfisins eða landssvæðana. Ég þekki ágætlega til þessara mála úr annar átt utan á landi þar sem að þessi vandamáli eru rauninni miklu stærri og oft á tíðum flóknari og erfiðar að eiga við. Lítið sveitafélög hafa minni fjárhæð og þurfa að horfa kannski á fleiri leiðir til að spara heldur en stærri. Þetta allavega liggur þyngra á smærri sveitafélögum að finna lausnir á þessu. Auðvitað hafa þau sjónarmið komið fram hér í þessum umræðum eins og út á landi að litli skólar eru eiga við ákveðum vandamál að stríða eða veikleika, en að sama skapi eiga þeir líka við gríðarlega mikla styrkleika að stríða, eða búið yfir ákveðnum styrkleikum. Þannig að þetta auðvitað svolítið flókin ákvörðun að taka hvernig á að gera þetta, í hvað á að horfa. En það sem mér finnst vera mikilvægast og það sem ég ætla að biðja ykkur að hugsa og horfa til, það þessi gríðarlega sterka andstaða íbúa hverfisins sem að maður finnur ekki eins mikið þegar við erum að taka ákvarðanir annars staðar. Ég vil að við notum þessi skilaboð, þessar óskir frá öllum þessum fjölda foreldra eða íbúa í hverfinu það að fá að halda í sinn skóla. Ef það fylgja því einhver kennslufræðileg vandamál, þá það bara ykkar í skólafrístundaráði að finna lausn á því og sömuleiðis ef það eru einhverjar rekstrarlegar ástæður, auðvitað ekki allir skólar jafn dýrir í borginni, við vitum það alveg og það heldur ekki út á landi að það sé allir skólar jafn dýrir. Þannig að það þarf bara að leysa það, en það sem mér finnst vera og ég bið ykkur að hlusta á, það allar þessar raddir sem hafa komið fram frá foreldrum, allar þessar óskir það að fá að vera áfram í friði með sitt skólastarf. Þannig í þessu hverfi, að halda í þessa hverfis ásýnd eða hverfis innviði, af því það skiptir alla þá sem búa þarna í hverfinu máli, að hverfið sé sjálfbært, það sé sem flesta tegundur af þjónustu, sérstaklega grunnþjónustu og sérstaklega grunnþjónustu sem að sveitafélagið veitir, Reykjavíkurborg. Þessi óvissa og þessi, ég ætla ekki að kalla þetta hringlandaháttur, auðvitað þarf að skoða svona mál oft ofan í kjölinn og það bara hollt og gott að gera það og það þarf að vanda sig og ég ætla að halda því fram að það svo sem verið ágætlega gert. En hitt annað að í Guðanabænum hlustuð á þessar raddir, þessi varnaðarorð, þessar óskir og áttuðu ykkur á því að þessi óvissa sem þarna í hverfinu hjá fólki, hjá börnum, hjá foreldrum, hjá kennurum, starfsfólki og íbúum í hverfinu, þetta fer illa með þetta samfélag. Þetta samfélag eins og út á landi, litla sveitir, viðkvæmar sveitir og það ekki hægt að fara fram með sama hætti gegn þeim. Ég ætla bara að biðja ykkur að hlusta á þessar raddir, taka það til greina og virða það að fólkinu þykir vænt skólann sinn og finnist það þurfa á því á honum að halda sem part af sínu hverfi. Og nú hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka hér fyrir líflegar og beinskiptar umræður. Það mjög mikilvægt að við tökum þessar umræður akkurat hérna á þessum vettvangi. Því hér fá íbúar að hlusta á okkur og það eitthvað sem ákaflega mikilvægt fyrir þau að heyra í okkur ræða málefni hverfisins og skólans. Það vonbrigði að tillögunum verði ekki afmarkað vísað inn í þá vinnu sem nú í gangi, þar sem lagt upp með að fara nýjar leiðir eins og hefur verið að koma hérna fram á. Ég fagna því hins vegar þegar eftir að kalla eftir niðurstöðu barna. Það þykir mér mjög áhugaverð nálgun og ég ætla að vona það að þegar þið haldið áfram með þessa vinnu að þið taki með álit umboðsmanns Alþingis sem hefur skilað áliti málið
og hans álit það að það sé ekki hægt og þetta sé þegar verið að brjóta á skipulagi þarna. Svo líka hér mjög gott, með leyfi forseta, minnisblað frá borgarlögmanni sem langar til að vitna í með leyfi forseta. Gildistaka deiluskipulags hefur víðtæk réttaráhrif. Fyrirmæli undirbúning fyrir gerð deiluskipulags ítarleg, andmælaréttur gætt og reglur auglýsingar. Staðfestingu og birtingu eru strangar. Ákvörðun skipulagsyfirvalda og gildandi deiluskipulag í raun fyrirmæli sem beint til óákveðins fjölda manna eða ótiltekins hóps sem felur í sér réttarreglu. Slík fyrirmæli eru skilgreind sem stjórnvaldsfyrirmæli og hafa sömu réttaráhrif og lög hafa almennt. Deiluskipulag þannig ígildi lagasetningar. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið málu sínu og telst á umræðum þennan lið lokið. Og það verða bókanir. Já, þú bara að fá klára atkvæða fyrst. Já, og þá munum við ganga til atkvæða málsmeðferðartillögu sem fram hefur komið. Já, lagt hefur verið til að tillögunni verði vísað frá og þeir sem eru fylgjandi rétt upp hönd. Hvað? Fylgjandi frávísun. Þú voru að passa þess við allir í salnum. Já, ok, jú. Það var þessi hérna. Það byrja borgarfulltrúa að ganga í salinn. Hvað vantar? Vantar einhvern? Allir konur? Já, þú verður bara að sitja í sætunum þannig að ná að telja. Já. Þá göngum við til atkvæða málsmeðferðartillögu sem byggir á því að tillögunni verði vísað frá. Og þeir sem eru fylgjandi þeirri málsmeðferðartillögu rétt upp hönd. Og þeir sem eru á móti. Já. Þeir sem eru fylgjandi eru 12 og 11 eru á móti og telst hún þá vísað frá. Og þá það bara bókan eða ekki. Og þá kalla ég bara eftir því. Já, hún staðið. Já, þá það Kolbrún Baldursdóttir fyrir hönd Flokks fólksins sem kynnir sína bókun. Forseti borgarstjórn, borgarfulltrúi Flokks fólksins sér ekki hvert vandamálið hjá meirihlutanum í þessu máli. Þess vegna hefur minnihlutinn sameinast þá tillögu sem hér var til umræðu. Það vantar ekki börn í þetta hverfi til að halda uppi hagkvæmum skólarekstri. Það þarf engan að undra áhyggju foreldra því að yfir þeim lafir svo ógn að loka í skólanum vegna fámennis og sé hann því fjárhagslega óhagkvæmur í rekstri. En þegar talin eru börnin sem eiga lögheimili í hverfinu þá ekki litla einingu að ræða. Börn sem eiga lögheimili í hverfinu eru 140 og skólinn rúmar 170. Svo málið einfalt, öllum börnum í hverfinu á að vera boðið að stunda nám í hverfisskóla sínum. Ávallt hefur verið lögð áhersla á í okkar samfélagi að börn geti sótt skóla í nær umhverfi sínu. Það mikið lagt á börn, sérstaklega ung börn og foreldra þeirra sem þurfa að fara langt í skóla og þurfa jafnvel að fara yfir óörugg svæði. Ef niðurstaðan verður sú að loka skólanum í trássi við foreldra og íbúa á þeim rökum að skólinn sé lítill, þá verið að brjóta á réttundum barna sem eiga lögheimili í staðahverfi. Næstlis bókun Sanna Magdalena Mörtudóttir fyrir hönd Sósíalistaflokksins. Já, forseti, hér bókun. Það mikilvægt að tryggja að Reykjavíkurborg sjá áfram rekstur grunnskóla í nærumhverfinu eins og borgarbúar hafa verið að kalla eftir.
Næstur í pontu borgarfulltrúi Skúli Helgason fyrir hönd Samfylkingarinnar með bókun. Já, fyrir hönd meirihlutans. Hún svona svo tillaga sem hér lögð fram í meginatriðum samhljóða tillögu sem þegar hefur verið lögð fram í skóla- og frístundaráði og enn til meðferðar í borgarkerfinu. Nema hvað hér ýmist talað grunnskóla upp í 10. bekk eða krikaskólamódel sem gerir ráð fyrir grunnskóla starfi upp í 4. bekk. Starfshópur á vegum SFS framtíðarskipan skólamála í norðanverðum Grafarvogi lagði til 2 ólíkar tillögur í skýrslu sinni í júní. Önnur þeirra að halda áfram skólahaldi í Keldurskóla Korpu, ráðast í umfangsmikla uppbyggingu húsnæðis í hverfinu, en mæta mikilli fækkun nemenda til skemmri tíma með því að bæta við rekstri leikskóla í húsnæði skólans eða annarri skóla- og frístundastarfsemi. Báðar tillögur starfshópsins eru nú í umsagnarferli á umhverfis- og skipulagssviði og koma síðan til afgreiðslu í skóla- og frístundaráði í kjölfarið. Það því bæði óþarft og ómarkvisst að leggja fram samskonar tillögu í borgarstjórn í dag og innboðið að vísa henni frá. Já, það samþykkt í góðu lagi. Þá eru allar bókanir framkomnar nema frá Sjálfstæðisflokknum sem verður lesin í lok fundar og þá göngum við til næsta liðar sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að hluti áfengisgjalds renni til sveitarfélaga. Og fyrst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Hér lagt til að borgarstjórn samþykki að leita til hinna sveitarfélagana varðandi það að hefja viðræður við ríkið að veita 10% af áfengisgjaldi til sveitarfélagana fyrir nauðsynlega þjónustu við þá sem glíma við áfengis- og vímuefnavanda. Sveitarfélagin sjá að veita ýmsa þjónustu á því sviði og þurfa að tryggja nægt fjármagn til að geta boðið upp á sem besta félagslega þjónustu fyrir þá aðila. Þar má meðal annars nefna umsjón gistiskýla, skaðaminnkandi úrræði, heimili sem henta einstaklingum í mikilli áfengis- eða vímuefnaneyslu og heimili sem henta einstaklingum með tvígreiningu, þar að segja geð- og vímuefnavanda. Ég legg til að velferðarsviði verði falið að útfæra efni tillögunnar með því að leita til hinna sveitarfélagana og ríkisins en að skipting gjaldsins niður á ólík sveitarfélög verði nánar útfærð síðar. Eins og staðan nú þá hafa önnur sveitarfélög gert samninga við Reykjavíkurborg aðgang að gistiskýlum og borgin hefur leitað til annarra sveitarfélaga varðandi kostnaðarskiptingu. Hér lagt til að það verði leitað til ríkisins að hluti áfengisgjaldsins renni til sveitarfélagana í nauðsynlega þjónustu. Það er nauðsynlegt að tryggja að borgin sem á önnur sveitarfélög getur boðið upp á þjónustu sem hentar ólíkum þörfum borgarbúa þar sem velferð höfð að leiðarljósi. Þetta tillaga sem byggir á eldri tillögu en árið 2012 þá hvatti SÁÁ samtök áhugafólks áfengis- og vímuefnavandann til þess að tillagan Betra líf, mannúð og réttlæti yrði lögð fram en hún sneri að því að sérstakt 10% áfengisgjald rynni til þolenda áfengis- og vímuefnavandans. Þar var lagt til að fjármunum yrði varið í að byggja upp félagslega þjónustu á forræði sveitarfélagana þar sem þau hafi ekki haft bolmagn til þess að sinna þessu sem skyldi. Markmið tillögunnar sneri að því að gjörbylta lífsgæðum þeirra sem þjást vegna áfengis- og vímuefnavandans og bæta með því samfélagi allt. Margir tóku jákvætt í efni tillögunnar og fundi stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga 27. október 2012 þá var fjallað með hvaða hætti ríkisvaldið gæti stutt sveitarfélögin til að byggja upp nauðsynlega þjónustu fyrir áfengis- og vímuefnasjúklinga, fjölskyldur þeirra og börn. Og þar á ekki var vísa til bréf sem SÁÁ hefði sendt sveitarfélögunum sama efni og tillagna SÁÁ Betra líf, mannúð og réttlæti. Á þeim fundi þá samþykkti stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga eftirfarandi bókun samhljóða sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga samþykkir að fela formanni og framkvæmdastjóra að taka upp viðræður við velferðarráðuneytið, fjármála- og efnahagsráðuneytið og innanríkisráðuneytið með hvaða hætti ríkisvaldið geti stutt sveitarfélögin til að byggja upp nauðsynlega þjónustu fyrir áfengis- og vímuefnasjúklinga, fjölskyldur þeirra og börn. Í framhaldi af því var skipaður starfshópur samráð sveitarfélaga við ríkisvaldið þjónustu fyrir áfengis- og vímuefnasjúklinga
en ekki að sjá svo vinna hafi skilað sér í staðfestingu umræddrar tillögu. Efni tillögunnar fékk mikinn meðbyr á meðal almennings og árið 2013 höfðu rúmlega 31.000 einstaklingar skrifað undir kröfu SÁÁ. En eins og við vitum þá getur áfengi haft gríðarlega skaðleg áhrif á líkamlega og andlega heilsu fólks. Og hér lagt til að Reykjavíkurborg geri þá kröfu að hluti af þeim fjárhagslegum gróða sem hlýst af sölu þess verði varið í félagslega uppbyggingu til að mæta þörfum þeirra sem hljóta sem mestan skaða að áfengi og vímuefnum. Þar má meðal annars nefna mikilvæg þess að gistiskýli standi öllum sem áþurfa á því að halda til boða þar sem það er tryggt að aldrei þurfa að vísa neinum frá vegna plássleysis. Það er einnig mikilvægt að allir hafi heimili sem henti sér og sínum þörfum og þurfi ekki að bíða til lengdar eftir þeim. Þar má til dæmis nefna smáhýsi. En eins og við vitum þá fyrirhuguð frekara uppbygging á úrræðum innan borgarinnar þar sem nánari útlistun má finna í stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir fyrir árin 2019 til 2025 en það er fjallað markmið borgarinnar og aðgerðaráætlun en margir þættir sem þar eru nefndir eiga snertifleti við málefni sem tengjast þeim sem eru með áfengis- og vímuefnavanda. Það er ljóst að vera að tryggja sveitarfélagi hafi nægt fjármagn í að veita þeim aðilum sem hér ræðir öruggt húsnæði og þjónustu og þar að auki er mikilvægt að geta ávallt boðið aðstandendum þeirra sem eru með áfengis- og vímuefnavanda ráðgjöf og stuðning og því er þessi tillaga lögð fram og ég vona að hún fái hér stuðning. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Magdalena Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það þarf ekki að hafa mörg orð það að mér finnst þetta prýðilegt mál og góð tillaga. 2012 þegar Gunnar Smári Egilsson var formaður SÁÁ þá vorum við í ágætu samstarfi að koma þessu á dagskrá í samfélaginu og ég beitti mig fyrir því í lok október það ár að stjórn sambandsins sem ég átti þá sæti í gerði sérstaklega samþykkt þetta og fól formann og framkvæmdastjóra að reka þetta erindi við ráðuneyti 3 held ég. Ég veit hins vegar ekki alveg afdrif þeirra vinnu og ég hefði áhuga á því að við myndum ná að safna saman hvað var gert þá áður við myndum botna nákvæmlega orðalagið eða hvað við viljum samþykkja, viljum við sækja bara á þetta sjálf eða ætlum við aftur að fara í gegnum sambandið því að það sem hefur kristallast svolítið síðan er að það hefur verið mjög lítill metnaður eða vilji á öðrum sveitarfélögum til þess að bera byrðirnar hvað varðar umönnun, meðferð, stuðning við húsnæðislausa og áfengis þá sem hefur áfengisvanda að glíma hjá öðrum sveitarfélögum því miður. Það eru undantekningar eins og fyrir norðan og ég ætla ekki alveg að alhafa í þessu en svona hefur þetta blasað nokkuð við okkur sem hefum fylgst lengi með málefnum sérstaklega heimilislausa og langveikra alkóhólista, þeirra sem eru á vestum stað. Þannig að ég held við getum náð breiðum stuðningi við þetta og ég vona að flutningsmaður virði það við mig þó ég leggi til að við vísum eins til borgarráðs, fáum þessar upplýsingar og reynum síðan að hefja málið að nýju því að það er nokkur langt liðið, það verður ekkert gerst lengi en annað en það að við erum búin að fá því framgengt síðan í fyrra að nokkur sveitarfélög greiða fyrir sína íbúa í gistiskýlinu. Þannig að ég styð málið, ég vil endilega við vinnið í framgang eins vel og við getum en legg til að ég veri vísið til borgarráðs til að undirbúa það. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra Degi B. Eggertssyni, allt í einu kann ég ekki að fallbega svona seint. Fyrir þetta. Mér finnst þetta bara mjög gott að taka þetta upp
og svona daldi sjá hvað í rauninni varð úr þessu, af því að mér fannst einmitt hérna slóðin hafa daldi bara svona dottið niður þegar ég var að reyna að rekja bara hvað einmitt varð þetta mál, þannig að mér fannst einmitt daldi erfitt að sjá svona hvað hafi gerst. Mér sýndist að það hafi kannski verið eitthvað nýtt í heilbrigðisstefnumótun eða eitthvað svoleiðis, en einmitt það var daldi erfitt að lesa úr því hvað í rauninni hefði orðið þessa tillögu, þannig að mér finnst bara frábært að þetta verði skoðað. Þannig að já, takk. Já, þá komið fram, þá hafa ekki fleiri kveðið sér hljóðs undir þessum lið og fram komin svo málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til borgarráðs til frekari vinnslu og þá göngum við til atkvæða það. Bókun núna eða Nei, atkvæðagreiðsla fyrst. Atkvæðagreiðsla fyrst. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Hverjir eru samanleiðis vísa til borgarráðs til frekari vinnslu? Það eru allir nema Já, það er þess að 22, 1 situr hjá. Já, 22 sem eru sammála og 1 situr hjá. Og þá göngum við til... Ekki leyfa að lesa bókanir? Jú, það eru bókanir fyrir gefið. Bókanir, hverjir ætla að lesa bókanir? Já, Dilja Ámundardóttir Sóega borgarfulltrúi les bókun fyrir meirihlutann. Meðal þeirra röksemda sem hafa verið notaðar fyrir álagningu áfengisgjalds svo að þannig megi að hluta fjármagna heilbrigðisþjónustu og annan stuðning við þá sem fara halloka viðskiptum sínum með áfengi. Í ljósi þess að félagsþjónusta á hendi sveitarfélaga og þess hve mikil þjónusta ætlu þeim sem eiga við áfengisvanda að stríða rekin hjá þeim, húsnæðisúrræði, gistiskýli og fleira, það vel skoðandi hvort ekki sé eðlilegt að hluti áfengisgjalds renni til félagsþjónustu sveitarfélagana, ekki síður en til heilbrigðisþjónustu sem á hendi ríkisins. Málinu vísað til borgarráðs til vinnslu. Ekki fleiri bókanir undir þessum lið. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að notkun frístundakorts verði í samræmi við markmið þess og afnám skilyrða vegna fjárhagsaðstoðar. Og fyrst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Já, en svolítið langur titillinn, þannig að rúmaðist kannski ekki almennilega, það að segja allur skilningurinn á tillögunni, en nú hefst lesturinn. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að frístundakortið verði einungis notað í samræmi við skilgreint markmið þess og tilgang. Þar með verði afnumið skilyrði að til þess að geta sótt aðra fjárhagsaðstoð, þar með talið 3 mánaða skuldaskjól eða afskrift vanskila, verði foreldri eða skuldari fyrst að nýta rétt til frístundakorts samkvæmt greinum 16a og 16b í reglum fjárhagsaðstoð frá Reykjavíkurborg og reglum verklag vegna vanskila foreldra varðar þjónustu við börn. Hugmyndafræðin að baki frístundakorti tengist ekki á neinn hátt erfiðleikum foreldra að greiða fyrir frístundaheimili, hvað þá greiðslu skulda eða afskriftir vanskila foreldra við borgina. Þvert á móti markmið og tilgangur frístundakortsins að öll börn og unglingar í Reykjavík 6 til 18 ára geti tekið þátt í uppbyggilegu frístundastarfi óháð efnahag eða félagslegum aðstæðum foreldrana. Árið 2009 var samþykkt á fundi borgarráðs að unnt verði að greiða fyrir frístundaheimili með frístundakortum. Sú ákvörðun gengur einnig í berhögg við markmið og tilgang frístundakortsins. Frístundakortin ætlað auka jöfnuð og fjölbreytni í iðkun íþrótta, lista og tómstundastarfsemi. Að spyrða rétt barns til frístundakorts við fjárhagserfiðleika og umsókn foreldra fjárhagsaðstoð og skuldaskjól
eða nota það sem gjaldmiðil upp í greiðslu vegna nauðsynlegra dvalar barns á frístundaheimili er brot á rétti barnsins. Markmiðið og tilgangur með frístundakortinu var ætíð að auka tækifæri barna til að stunda íþróttir og tómstundir óháð efnahag foreldra. Það markmið hefur nú verið afbakað. Það sætir furðu að síðasti meirihluti í borgarstjórn og sá sem situr nú við völd skuli hafa leyft sér að breyta markmiðið frístundakortsins og tilgangi þannig að réttur til nýtingu kortsins gangi ýmist upp í greiðslu á frístundaheimili eða sé skilyrði fyrir fjárhagsaðstoð, umsókn skuldaskjól eða afskriftir skulda. Frístundaheimili er fyrst og fremst hugsað til að veita börnum öruggt og þroskavænlegt skjól á meðan foreldrar eru í vinnu. Hér er nauðsyn að ræða í langflestum tilfellum. Það gefur auga leið að ef foreldrar vegna fjárhagserfiðleika sinna verða að nota frístundakorti til að greiða með frístundaheimili, er réttur barnsins til nýtingu þess í íþrótt- og tómstundaiðkun ekki nýttur. Enn frekari afbökun á rétti til frístundakorts er að gera notkun þessa skilyrði fyrir að sækja fjárhagsaðstoð. Hvernig má það vera að eitthvað sem er hugsað til að rjúfa einangru barns og stuðla jafnræði sé nú nota sem gjaldmiðil upp í greiðslu skulda foreldra eða skilyrði fyrir fjárhagsaðstoð eða skuldaskjóli? Annað vandamál er upphæð frístundakortsins sem er 50.000 krónur. Þessi upphæð nær skammt upp í fjölmörg lengri námskeið á sviði íþrótt og tómstunda. Skilyrði fyrir að nota frístundakortið er að námskeið sé alltaf 10 vikur og kostar slík námskeið án efa mun meira en 50.000 krónur. Aðeins þeir foreldrar sem geta greitt mismuninn geta leyft börnum sínum að taka þátt í lengri námskeiðum og námi, til dæmis tónlistaskóla, dansskóla, myndlistaskóla, ljósmyndanám eða annað sambarlegt. Engar undantekningar eða sveigjanleikir fyrir hendi að nota kortið í styttri og þar að leiðandi kostnaðarminni námskeið. Með þessu er börnum efnalítilla og fátækara foreldra útilokuð þar sem foreldra hafa oft engin ráð á að greiða mismuninn sem gæti allt eins verið tvöföld upphæð frístundakortsins og jafnvel meira. Eru þið til í aðeins að stoppa að tala? Nei, ég er að lesa. Með svo ósveigjanlegum og ósanngjarnum reglum er fátækum foreldrum þrýst til að nýta kortið til að greiða upp í gjald frístundaheimilis. Svo langt er gengið í ósveigjanleika að það er ekki einu sinni hægt að nýta kortið á sumarnámskeið, þar sem þau námskeið ná ekki 10 vikna lengd. Fyrir þessu eru engin rök. Styttri námskeið geta vel verið jafn árangusrík í að styrkja félagsfærni barna en löng. Fyrir mörg börn henta styttri námskeið betur en lengri. Fyrir barn fátækra foreldra sem ekki hafa efni á að veita barni sínu mikið getur ein vika, jafnvel 1 dagur í félagslegum samskiptum skipt miklu máli. Ef foreldrar hafa ekki ráð á að greiða heildarkostnaðinn fyrir 10 vikna námskeið, hvernig samræmist það yfirlýstu markmiðum frístundakortið? Í hverju felst jöfnuðurinn? Flokkur fólksins gerir þá kröfu að borgarmeirihlutin virði tilgang og markmið frístundakortsins og í stað þess að taka réttina barni til að nota kortið í tómstundur séu fundnar aðrar leiðir til að aðstoða foreldra við að greiða fyrir frístundaheimili. Heldur ætti aldrei að setja skilyrði að foreldri nýti sér rétt korts barnsins svo það geti sótt fjárhagsaðstoð eða skuldaskjól eða afskriftir skulda. Hér er verið að blanda saman tvennum ólíkum hlutum á kostnað hagsmuna barnsins. Fyrir liggur að nýting frístundakortsins er langminnst í hverfi 111. Hverfi 111 er eitt mesta fjölmenninga samfélag í borginni. Þar býr mikið af efnalitlum fjölskyldum og það er sérkennilegt að ekki séu til upplýsingar hjá íþrótt- og tómstundasviði hlutfall þátttöku barna af erlendu bergi í brotin. Sterkar vísbendingar eru að ástæðan fyrir því að nýting frístundakortsins er mun lægri í þessu hverfi en í öðrum hverfum er vegna þess að þar hafa foreldrar neyðst til að nota frístundakortið í öðrum tilgangi. Flokkur fólksins hefur lagt til að fari verði í sérstakt átak hjá borginni til að auka nýtingu frístundakorts í hverfi 111 í þágu barnanna. Liður í því er að afnema skilyrði nýtingu þess fyrir umsókn, fjárhagsaðstoð og skuldaskjól og bjóða þeim sem ella hefðu notað frístundakorti til að greiða frístundaheimili þess í stað
sérstakann styrk svo barni geti notað frístundakortið samkvæmt markmiðum þess. Langar bæta eins við að ég fór að skoða upphafið af þessu öllu, hvernig stóð á því að þessi gengisfelling frístundakortsins komst á og rak þá augun í að það var Vinstri græn sem að lögðu þetta til á sínum tíma. Held núverandi heilbrigðisráðherra hafi þá verið í Vinstri grænum og þá var lagt allt kapp á að kortið yrði nýtt til þess að greiða frístundaheimilið. Kannski var þetta á þessum tíma sniðugt, ég veit það ekki, en þetta er ekkit lengur í neinu samræmi við þá hugsun sem liggur þarna baki. Og mér finnst rétt að það sé skoðað að annarkvort að ákveða það bara að frístundakortið að vera gjaldmiðill upp í alls konar eða ætlum við að halda okkur við þetta upphaflega markmið að þetta sé réttu barnsins fyrst og fremst til þess að auka fjölbreytni sína í tómstundum og síðan er það þetta annað mál að það er þessi upphæð næri náttúrulega yngri átt og sérstaklega því að skilyrðin í reglunum eru svo stífar og ég hef áður lagt það til fyrir hönd Flokks fólksins að þær verði rýmkaðar. Það er algjörlega óþolandi að það þurfa að vera alltaf 10 vikna námskeið til þess að nýta kortið og síðan eru önnur skilyrði. Húsnæðið þarf að vera með samþykki og þetta og hitt þarf að vera klárt. En það er nánast einhvern veginn allt gert til þess að koma í veg fyrir að börn geta almennilega nýtt þetta kort. Ég veit að í sumum hverfum er kortið ágætlega nýtt. En við erum að tala að það er einhver 68-69% í einu hverfinu versus allt upp í 91% í öðru hverfi. Og þetta er ekki eðlilegu mismunur. Þarna þarf að skoða hvað veldur. Og það eru sterkar vísbendingar að í hverfi þar sem er meiri fátækt en í öðrum hverfum sé verið að nota kortið til annarra hluta en tilgangurinn og markmiðið er hugsað. Og ég vonast til að fá að fara eitthvert. Ég veit að hún verður náttúrulega ekki samþykkt hér fyrir nokkur önnur til að okkar minnihlutans. En mér langar bara til þess að verði skoðað og við hugsanlega þá tökum ákvörðun hvernig viljum við hafa þetta. Eigum við að nota þetta sem peninga upp í allt mögulegt eða eigum við að halda okkur við upphafið? Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þekki sögu frístundakortsins nokkuð vel. Það var fyrst innleitt í Hafnarfirði og tekið upp í aðdraganda kosningarna 2006 og af fleirum en einum flokki í raunar. Og sett á laggirnar þá og innleitt markvisst ár eftir ár og þess vegna vitum við svona mikið hvernig börn stunda frístundir og það voru réttar tölur nefndar hér en með heldur öfugum formerkjum. Það er nefnilega á alþjóðlega mælikvarða alveg ótrúlega mikil þáttaka í skipulögðu frístundastarfi í Reykjavík, alveg ótrúlega mikil í öllum hverfum. 69% er mjög mikil þáttaka vegna þess að þetta eru öll börn frá 6 til 18 ára sem við erum að tala í viðkomandi hverfi, en það er líka alveg rétt að við höfum tekið eftir muninum milli hverfa og viljum leita skýringa og jafnan þar sem við getum gert betur. Og þess vegna þetta eitt af því sem er nefnt í samstarfsyfirlýsingu núverandi meirihluta. Hér er spurt, hvers vegna má nota frístundakort á frístundaheimilum? Það er rétt að það var tekið upp eftir hrun. Það var vegna þess að frístundaheimili eru frábært, vel skipulagt, öndvegis frístundastarf fyrir börn og eftir hrun var tekið eftir því að tilteknar fjölskyldur voru að veigra sig við því að greiða þátttökugjald þó lágt væri í Reykjavík fyrir börnin sín í frístundaheimilum. Þannig að það var farin svo leið að mætti nota frístundakortið í það. Og það er skynsamleg, eðlileg og góð stefna vegna þess að það er innihaldsríkt og gott frístundastarf á frístundaheimilum fyrir fjölskyldur og það er ótrúlega mikilvægt raunar tæki að geta nota frístundakortið til dæmis í fyrsta bekk fyrir frístundaheimilin, líka fyrir alls konar fjölskyldur að læra og komast upp á bragðið með frístundakortið.
til dæmis fjölskyldur með erlendabakgrunn sem þekki ekki frístundakortið eða þetta niðurgreiðslukerfi og ég held að við höfum öll reynsla af því að fólk bara trúir ekki að þetta sé til þegar heyra þið fyrst. Þannig að ég held að þetta sé rétt. Hins vegar getur vel verið að það geti verið skynsamlegt að skoða varðandi tímamörkin á lengd námskeiða og ýmis útfærsluatriði önnur og svo skoðun stendur yfir núna inn á íþrótta- og tómstundasviði. Þannig að við ætlum bara að taka þessu vel þó við séum ekki sammála öllum forsendunum í textanum sem fylgir þessari tillögu og vísa þessu þangað inn í þá skoðun sem þar fer fram og að það endi loks fyrir menningar, íþrótt- og tómstundaráði sem að fer með þennan málaflokk fyrir okkur. Þannig að, já, það málsmeðferðar tillaga að tillögunni hefur verið vísað til yfirstandandar yfirferðar yfir reglur frístundakort og til meðferðar hjá menningar, íþrótta- og tómstundaráði. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, þakka borgarstjóra viðbrögðin. Ég finnst nú ekki svona alveg passa að fara að tala einhverja alþjóðlega mælikvarða í þessu sambandi og ég vil alveg taka undir að metnaðarfulla starf sem unnið á frístundaheimilum borgarinnar, sannarlega faglegt og metnaðarfullt og það enginn að gagnrýna það. En ég vil enn og aftur minna borgarstjóra á að hrunið var fyrir 10 árum síðan, það var ekki í gær, þannig að allt sem gerðist í kjölfar hrunsins af þeim ástæðum sem þá voru í samfélaginu barnsins tíma orðið og ekki lengur hægt að nota sem rök fyrir okkur hlutinir eru ennþá eins og þeir eru. Auðvitað hefði þið átt að breyta þeim tilbaka þegar að betur fóru að ára. En ég spyr bara, hvar jöfnuðurinn í hugsuninni í frístundakortinu ef að beru nú saman 2 fjölskyldur þar sem önnur vel efnuð og getur að sjálfsögðu borgað frístundaheimili barn sitt meðan að foreldrar stunda vinnu en auk þess nýtt frístundakortið í tónlist, ljósmyndir, hvað eina, dýr námskeið og auðvitað borga mismuninn sem þarf versus fátæk fjölskylda sem að hefur jú frístundakortið og útivinnandi og verður að reyna að finna leiði til þess að greiða frístundaheimilið vegna þess að öðru sér kemst foreldrið ekki út að vinna. Og hvar þá viðbótin? Hvar jöfnuðurinn? Hvar kemur inn þessi og eitthvað annað en frístundaheimilið? Eins og hitt barnið að fá. Það þessi hugsun sem ég að kalla eftir að verði skoðuð. Ég veit að fólk hér í salnum skilur þetta, en þetta var hugsað til að auka jöfnuð milli þeirra sem eru velsettir og ekki eins velsettir. Þannig að reynum að ímyndum okkur að börn sitji stundum í það minnsta við sama borð. Ekki láta fátæku fjölskylduna þurfa að nýta það sem við viljum einmitt hafa aukalega fyrir barn sitt. Komum inn með aðra styrki, það í boði, en gerum ekki kort eða einhverju skilyrði. Ég vona að þetta skiljist, ég allan reyndi að koma þessu frá mér svo það skildist. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, við vitum að þegar kemur að dýrari frístundum þá ekki fullur jöfnuður, það efnahagslegu þröskuldur og þess vegna þetta viðfangsefni í samstarfsyfirlýsingu núverandi meirihluta. Þegar kemur að tónlistarnámi höfum við til dæmis verið að stækka skólahljónustunnar og önnur viðráðanleg í raun þjónustuframboð sem við erum ánægð með til þess að koma til móts við þá sem að vilja fá tónlistarnám en treystir sig ekki til að borga fyrir mörg börn í sömu skólana. Það engin meirihluti sem hefur lagt jafn ríka áherslu á barnmargar fjölskyldur og verið að innleiða ekki bara þá ríflegu systkinaafslætti sem gildir í Reykjavík, heldur líka láta á ganga þvert á skólastig. Þegar spurt hvers vegna það í fjárhagsaðstoðarreglunum að fullnýta frístundakortið áður en þú fær sérstakan styrk út af frístundum,
að þá það í rauninni svo gátlisti fyrir félagsráðgjafan að tryggja að það sé verið að nýta þær bjargir sem allir hafa áður en að veitt aukinn styrkur. Í því felst ekkert neikvætt heldur bara það að nýta frístundakortið og síðan hægt að fá aukinn stuðning. Jöfnuður bæði lífsskoðun og stefna og hún praktiseruð. Við erum að reyna að auka og jafna tækifæri barna til frístunda, til þess að nota frístundaheimilin með því að hafa gjöldin lág, með því að hafa ríflega systkinaafslætti, með því að frístundakorti gildi og að fólk geti líka fengið sérstaka aðstoð í gegnum félagsþjónustu. Og það vegna þess að þó að skólastarfið sé ótrúlega mikilvægt, þá líka gríðarlega mikilvægt að öllum börnum í Reykjavík standi til boða innihaldsríkt og fjölbreytt frístundastarf. Við getum alltaf gert betur, þess vegna erum við að bæta í á þessu kjörtímabili. Þess vegna erum við með þetta í samstarfsyfirlýsingunni að auka jöfnuð í aðgengi að listnámi og frístundastarfi. Þess vegna förum við ekkert í vörn út af þessari umræðu. Þetta eru hlutir sem við viljum vinna og erum að vinna og þess vegna erum við að vísa þess inn í þennan farveg. Borgarstjóri Dagur Bjargvinsson hefur lokið við að svara andsvari og fleiri hafa ekki óskað eftir að koma upp í andsvörum. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Já, vanskil og innheimta á gjaldtaka fyrir þjónustu við börn. Þetta eitthvað sem maður hefur rætt mikið hér og þetta finnst manni að þú ert í slæmri skuldastöðu að þá ættir einmitt að geta sótt fjárhagsaðstoð og einmitt að svona frístundakorti eða það nýtist á pottið í það sem að börnin hafa áhuga á en að það fari kannski ekki upp í einhverja svona kannski aðra skuld, en ég skil þetta sé kannski snúið vegna regluna og styð það að þetta verði bara skoðað frekar hvernig sé best að útfæra þetta, en eins og við höfum talað við sósíalistar og þá kannski þarf að endurskoða bara hvernig þetta sett upp bara varðandi einmitt frístundastarf og hvernig það verið að haga þessu með uppsetninguna í heild. Við höfum einmitt verið að tala gjaldfrjálsa þjónustu, tala mikið fyrir því. En já, ég bara styð allt sem að vinnur að því að fólk sé ekki sett í erfiða stöðu þegar það að leita hjálpar vegna slæmrar fjárhagslegrar stöðu og að þetta sé allt bara mjög einfalt og að börn geti stundað það sem þau hafa áhuga á án efnahagslegra hindrana. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Fundarstjóri, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta mjög góð tillaga eins og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir hefur reifað hér. Og þetta skapar hérna ákveðið ójafnræði og í raunverulega skerðir tækifæri efnaminni foreldra og einstæðra mæðra sem að búa við bágan hag versus það að frístundakortið sé notað á efnameiri heimilum í akkurat nákvæmlega þessa frístund. Þetta mál var ekki á svona stórum skala. Hefði tillaga mín sem ég lagði hér snemma fram í ferlun eftir við kjörum borgarfulltrúi að hækka frístundakortið úr tæpan helming. Kostnaður við það var 700 milljónir og það orðið tímabært að frístundakortið sé hækkað akkurat til þess að krakkar geti stundað frístundir eða nota það í tónlistanám eða hvað eina. Því að þetta virka mjög vel. Sú tillaga var felld af meirihlutanum, núverandi meirihluta, á þeim grunni
að það ætti að fara í stórkostlegt átak í þá veru að ná öllum börnum í Reykjavík inn í frístundakortið, en ég hef nú séð lítið af efndum í þá veru. Það eitt og sér fræðslumál til foreldra sem eiga börn á þessum aldri að nýta frístundakortið. Það á ekki að bitna á öllum hinum börnunum í Reykjavík. Ég lagði líka áherslu á það í tillöguflutningi mínum að það gerð samkomulag bæði við íþróttahreyfingarnar hér í Reykjavík og tómstundaaðila að þeir myndu ekki velta hækkun borgarinnar og frístundakorti út í hækkanir gjaldskráa sinna, og það alveg hægt að girða fyrir það léttilega, auðveldlega, til þess einmitt að létta róðurinn. Frístundakortið líklega eins og mesta snill sem hefur fallið í skaut barnmargra fjölskyldna í þá veru að þetta sé jöfnunartæki og allir geti tekið þátt. Og líka í þá veru að það séu ekki bara börn efna meiri foreldra sem eiga kost á því að hafa börnin í frístundum eða í tónlistanámi. En það var náttúrulega eins og við var að búast. Þessi tillaga var veld á þessum grunni. Mjög sorglegt. Eigum að taka við með 700 milljónir á ári ekki mikill peningur þegar það snýr að börnunum okkar. Þetta svona tæpur braggi, þetta tæp 1 braggakróna. Þetta á pari við það sem á að fara að leggja núna í Laugaveginn. Það alveg ótrúleg þessi forgangsröðun hér hjá meirihlutanum. Alveg ótrúleg þegar snýr að þessum hópu okkar sem að börnin okkar eru. Frekar verið að eyða peningum í gæluverkefni út borg og bí sem engu skila nema einhverju persónlegum metnaði þeirra sem að vilja gera borgarríkið 101 að einhverju líkani eða eftirlíkingu af erlendri evrópskri stórborg. Ég held að fólk sé aðeins farið að átta sig á þessu hvar áhersluna liggja. Ég hef verið að tala mjög fyrir því að náttúrulega eins og þið vitið að rekstur grunnskólana hálfi mólum og við vorum að taka þá umræðu áðan. En grunnskólinn lögbundin þjónusta og ef það lagt á sveitarfélaga að stunda lögbundna þjónustu þá verður að forgangsraða fjármagnun þar inn. Forgangsraða fjármagnun þangað inn. Þetta gæti, hækkun á frístundakorti gæti fallið undir sama hatt eins og leikskólanir, fallið undir grunnþjónustu sem borgin veitir. En það bara því miður ekki áhuga fyrir því. Ég var hingað komin í kvöld til að greiða atkvæði með þessari tillögu, en þá náttúrulega gripið til þess ráðs að fara í þessa frávísuna vitleysu og vísa þessu eitthvað annað og til þess að borgarbúar komist alls ekki að því hvernig við greiðum atkvæði með hinn og þessu tillögunni. Þannig ég ætla bara að gera svo áður, setja hjá við þessa frávísuna tillögu, þó það kannski kosti mig það, en svo gerðist hér á síðasta borgarstjórnarfund sem ég satt, þegar það var tillaga frá borgarfulltrúanum hinnum sama og flyttur þessa tillögu, Kolbrún Baldursdóttir að táknmáls túlka borgarstjórnarfundi. Þá var þeirri tillögu vísað eitthvað og svo kom það út í fjölmiðlum að ég hefði verið mótfallin tillöguna því ég greiddi ekki atkvæði með því að vísa þeirri tillögu inn í eitthvað undirstofnana ráð borgarinnar. Því það nefnilega þannig. Borgarstjórn fer með æðsta vald borgarstjórnar. Hér eru við 23 fulltrúar og hér vettvangur til þess að borgarbúar sjáu hvaða hug við berum í hvaða mál og hvernig við greiðum atkvæði, fellum þau eða styðjum þau. En hér hefðin orðin svo að þetta vald tekið af borgarstjórn og vísað niður í undir apparat borgarinnar inn á fundi þar sem ríkir trúnaður og enginn veit hvað verður tillögun okkar. Og þetta var gagnrýnt í skýrslu sem að Reykjavíkurborg lét sjálf gera árið 2013 og þetta var einn stærsti lapsusinn sem stóð upp úr þeirri skýrslu hvernig vald borgarstjórnar útþynnt. Valdið fært niður í ekki bara borgarráð sem undirstofnun borgarstjórnar, heldur alla leið niður í nefndir og ráð borgarinnar á 3. stigið. Það ekki nokkur leið til að fá meirihluta til þess að breyta þessu.
Ég til þetta sé nokkur skona brot á stjórnsýslulögum. Ég verð að segja það. Og það hljóta allir að sjá sem heyra til mín hér og nú. Hvaða leikur er hér í gangi? Þetta er gert til þess að borgarstjórnarmeirihlutin þurfi ekki að fella góð mál fyrir opnum tjöldum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Já, ég nú eiginlega bara búin að sætta mig við að hvernig staðan hér í borgarstjórn og er löngu búin að átta mig á því að tillögur okkar verða aldrei samþykktar hér, svona bara í beinni. Á meðan tillögur meirihlutans eru náttúrulega samþykkja sjálfsögðu sínar eigin tillögur með eins manns meirihluta. Þannig að ég veit ekki, það þýðir náttúrulega ekki að grenja yfir þessu, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir því miður. Við verðum bara að bíta í það súra hvernig komið hér og þess vegna, eins og ég segi, auðmýkt og lítillæti, ég er svo þakklátt að þessari tillögu verður ekki vísa frá, áttu náttúrulega allt eins von á því, hefði jafnvel þótt það líklegra. Já, eða fellana, það var næsti bær. En já, ég bara þykk allt sem að er rétt vegna þess að ég er líka bara að hugsa að kannski er hægt að laga þetta. Einhvern veginn smokara þetta sér inn þarna á sínum tíma eins og ég sagði og síðan ekki nóg með það þá hefur þetta einhvern veginn teygt sig lengra. Það byrjar að vera gjaldmiðl fyrir frístundaheimilið en svo er þetta orðið skilyrði fyrir hinn og þessu og það er auðvitað mjög sérkennilegt hver hugsunin hefur verið á bak við það því einhvers staðar eru þessar ákvarðanir. Það er að segja fyrir afskriftir, fyrir skuldaskjól, allt sé farið í korti, það er alltaf farið í vasan einhvern veginn. Og mér finnst það bara, ég vil ekki segja þetta er pínu svona einhvern veginn smá ljótur leikur en kannski hefur þetta einhvern veginn bara þróa svo hægt að jável þeir sem tóka ákvörðanir tóku ekki eftir því. Ég veit það ekki, ég er að reyna að skilja þetta. En ég ætla að láta staða numir með einhverja svona sálfræði greiningu á þessu og langar bara með leyfi forseta að ljúka þessu hér með því að lesa bókun. Og hún er svona, í gegnum tíðina hefur borgarmeirihlutinn gengisvelt frístundakortið. Opnað hefur verið fyrir að nota það til að greiða nauðsynjar eða sem gjaldmiðil upp í skuld foreldra. Til dæmis er notkun þess skilyrði til að fá skuldaskjól hjá borgin í 3 mánuði afskrifti vanskila. Hugmyndafræðin að baki frístundakorti tengist ekki á neinn hátt erfiðleikum foreldra að greiða fyrir frístundaheimili hvað þá greiðslu skulda eða afskriftir vanskila foreldra við borgina. Hvað varð hugsjónina að baki frístundakortsins og þann göfuga tilgang sem lýst svo fagurlega í reglum kortið. Sú tillaga sem Vinstri græn lagði fram árið 2009 að unnt verði að greiða fyrir frístundaheimili með frístundakortum gengur í berhögg við markmið og tilgang frístundakortsins. Hvar er hugsunin jöfnuð eða freista þess að auka möguleika á að börn sitji við sama borð? Að spyrða rétt barns til frístundakorts við fjárhagserfiðleika og umsókn foreldra eða nota fjárhagsaðstoð, skuldaskjól eða sem gjaldmiðil upp í frístundaheimili er brot á rétti barnsins. Markmið kortsins hefur verið afbakað. Það sæti furðu að síðasti og núverandi meirihluti borgarstjórn hafi leyft sér að breyta markmiði frístundakortsins þannig að það er nú notað ekki síður sem bjargir frekar en tækifæri. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að leggja fram bókun undir þessum lið? Já, þá les borgarfulltrúin bókunum upp í lok fundar. Þeir borgarfulltrúar sem eiga eftir að ganga frá bókunum hafa tækifæri til þess að lesa upp bókun í lok fundar. Fleiri eru ekki á mælendaskrá undir þessum lið. Já, áskilum okkur bara rétti bókunar. Þið áskilum ykkur rétti bókunar, já. Já, fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og þá tökum við til afgreiðslu málsmeðferðartillögu borgarstjóra að tillögunni verði vísað til meðferðar menningar, íþrótta og tómstundasviðs. Ráðs.
Forseti biður borgarfulltrúa að koma í salinn. Þá tökum við málsmeðferðartillöguna til afgreiðslu. Þeir sem að samþykkja tillöguna gefi merki. Það er 20. Það er ekki að lesa, bara vísum. Óskar borgarfulltrúinn eftir að tillagan verði lesin. Málsmeðferðartillögan hljóðaði upp á það að tillögunni yrði vísað til meðferðar menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Já. 22 hafa samþykkt málsmeðferðartillöguna og 1 situr hjá. Þá göngum við til næsta liðar á dagskránni sem kosning í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð. Lagt til að Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði í stað Katrínar Atladóttur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Jafnframt lagt til að Katrín Atladóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttir. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna gefi merki. Tillagan samþykkt samhljóða með 23 atkvæðum. Þá göngum við til 9. liðar á dagskrá, kosningu stjórn Faxaflóahafna. Lagt til að Dóra Björk Guðjónsdóttir taki sæti sem varamaður í stjórn Faxaflóahafna í stað Guðrúnar Ögmundsdóttur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna gefi merki. Tillagan samþykkt samhljóða með 23 atkvæðum. Þá göngum við til 10. liðar á dagskránni, fundargerð borgarráðs frá 19. september, fundargerð borgarráðs frá 27. september, en 2 liðir eru þar undir, 13. liður tjaldstæði Laugardag gjaldskrá og 18. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019. Þessa liði þurfum við að greiða atkvæði og við að sjálfsögðu. Þá tökum við fyrst 13. lið tjaldstæði Laugardag gjaldskrá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið gefi merki. Tillagan samþykkt með 21 atkvæði og 2 borgarfulltrúar sitja hjá. 18. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið gefi merki. Þeir borgarfulltrúar sem kunna að vera á móti þeim lið gefi merki. Atkvæðagreiðslan fellur þá þannig að 13 fulltrúar samþykkja liðin og Viltu endurtaka atkvæðagreiðsluna já, fyrir Sölvi? ég ætla að endurtaka þetta að beiðni sjálfsagt mál. 18. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019. Þeir sem samþykkja þann lið gefi merki. 12 borgarfulltrúar samþykkja liðin og 11 sitja hjá. 11. liður á dagskránni fundargerð forsætisnefndar frá 27. september, fundargerð mannréttinda. Þá göngum við til 11. liðar á dagskránni fundargerð forsætisnefndar frá 27. september, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 27. september, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 23. september, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 25. september, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 13. og 20. september, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 18. og 25. september, fundargerð velferðarráðs frá 20. september. Varðandi fundargerð forsætisnefndar frá 27. september þurfum við að ganga til atkvæðagreiðslu 5. lið sem samþykkt fyrir skóla- og frístundaráð. Þeir borgarfulltrúar sem eru
samþykkir því að breyta samþykkt fyrir skóla- og frístundaráð samkvæmt 5. lið fundargerðarinnar. Gefur merki. Samþykkt samhljóða með 23 atkvæðum. Þá dagskráin tæmd og fundi slitið í borgarstjórn Reykjavíkur. Já. Já. Forseti gefur borgarfulltrúum tækifæri á að koma upp og lesa bókanir í lok fundar áður en við slítum fundi. Kolbrún Baldursdóttir, gjörs vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kemur og les þær bókanir sem eftir sitja við einhverja liði og gerir grein fyrir þeim. Jæja, bara byrja að lesa bókun undir 10. lið. Það fyrst undir bókunum við 27. september fundagerð, 5. liður og við erum ennþá í Laugaveginum, ég verð þar aðeins áfram. Sú staðreynd að verslanir Hörfa og miðbænum hunsuð af meiri hlutanum. Mörg rými eru ekki í notkun á þessu svæði og fleiri verslanir hafa tilkynnt lokun. Á hinu lokaða svæði á Laugavegi 11 ekki starfrækt. Fleiri hafa tilkynnt brottför. Flokkur fólksins vill að haft sé alvöru samráð við rekstraraðila og leita verði sameiginlegra niðurstöðu í því skyni. Í því skyni var lögð fram málsmeðferðartillaga frestun nokkra mánuði að senda deiluskipulagið í auglýsingu. Á þeim tíma gæti meirihlutin haft samráð við hagsmunaaðila til að ná sameiginlegri niðurstöðu. Tillagan var felld í borgarstjórn í dag 1.10. Öllum kunnugt hina miklu óánægju sem þessar lokanir hafa valdið og ekki að ástæðulausu þar sem mjög hefur dregið úr verslun og sjá verslunareigendur sér ekki fært að halda áfram rekstri á þessu svæði eftir að lokað hefur verið fyrir bílaumferð. Og síðan hérna örstutt bókun við 13. lið, það langtímaleigan á tjaldsvæðinu. Borgarfulltrúa Flokks fólksins finnst þessi leiga sem lögð til að gildi fyrir langtímaleigu á tjaldsvæðinu of há. Rúmlega 40.000 krónur of mikið fyrir þá sem eiga ekki mikið milli handana. Síðan liður 11, það þá fyrst 9. grein. Borgarfulltrúi til að mikið skorti á að skóla- og frístundaráð hafi gott samráð og samtal við foreldra, íbúa, félagasamtök og ekki hafi verið haft viðeigandi samráð í ýmsum málum þegar tilefni var til og mikil á undir. Nýjasta dæmi uppnámi sem ríkir í Staðarhverfi þar sem íbúar eru uggandi framtíð skóla síns. Meirihlutin býr til vanda úr engu. Í hverfinu eiga 140 börn lögheimili og skólinn rúmar 170. Engu að síður vofur svo ógn yfir að skellt verði þarna í lás. Og við skipulagsráð 25.9. liður 9 ákveðið hefur verið að gera hluta Laugavegs og fleiri götur að varalegum göngugötum. Þetta í trássi og án samráðs við hagsmunaaðila. Samráð þýðir á íslensku að að ræða sameiginlega ráðagerð og sameiginlega niðurstöðu. Meirihlutin í borgarstjórn hefur tekið ákvörðun sem stríðir gegn vilja fjöldans. Í þessu máli hefur verið sýndur ómældur yfirgangur. Meirihluti minnihlutans hefur mótmælt harðlega og krafist þess að haft sé alvöru samráð en á það hefur verið slegið. Og velferðaráð, grein 3, flokkur fólksins andvígur öllum hækkunum á gjaldskrá velferðaráð sem notendur þurfa að greiða. Finna þarf aðrar leiðir en að lækka gjöldin til að mæta auknum kostnaði til að veita fullnægjandi þjónustu. Og ég á sennilega eftir að lesa fleiri bókanir, forseti myndi vilja athuga það áður en hann slítur fundi. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa upp bókanir í bili en ég minni borgarfulltrúa á að eingöngu hægt að vera með eina bókun undir hverjum lið. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason boðað gagnkbókun. Eru einhverjir borgarfulltrúar sem eru tilbúnir með bókanir?
sem þeir vilja lesa upp. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjör svo vel. Forseti, þetta við fundargerð borgarráðs frá 27. september, 13. liður tjaldstæði Laugardal gjaldskrá. Fólki sem hefur búið á tjaldsvæðinu í Laugardal almennt efnalítið fólk og í samkomulaginu leigu á stæði á húsbílasvæðinu kemur fram að samkomulag þetta standi til boða fólki sem í brýnni húsnæðisþörf fyrir veturinn og hefur ekki önnur úrræði. Tilgangur þessu úrræðis að brúa bil fyrir fólk þar til því bjóðast önnur úrræði. Lagt til að gjaldskrá verði svo sama og var síðastliðinn vetur 43.000 krónur á mánuði með aðgengi að rafmagni, snyrtingum, þvottahúsi, sturtum og eldhúsi, ITR mun annars þrif og öryggisgæslu. Gert ráð fyrir að tekjur vegna útilegu muni standa undir þessum kostnaði miða við, stendur áætlaði nýtingu, þetta laði þess að einslátt að vilja þarna. Í rauninni þetta frekar hálega fyrir einstaklinga í svo viðkvæmri stöðu. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að lesa bókanir. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókanir? Já. Borgarfulltrúi Inga María Thorsteinsson les upp bókanir fyrir Sjálfstæðisflokk. Gjör svo vel. Já, ég ætla að lesa upp bókun við lið 4 á dagskrá. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks og Miðflokks harma það að tillögunni hafi verið vísað frá. Fulltrúarnir minna á að deiliskipulag staðahverfis gerir ráð fyrir því að þar sé grunnskóli. Í þessu samhengi vísað til minnisblaðs borgarlögmanns þar sem segir að deiliskipulag sé ígildis lagasetningar. Það var jafnframt vísað til máls umboðsmanns Alþingis nr. 6853/2012. Sjónarmið þjónustu í nærsamfélaginu, þéttingu byggðar og umhverfisvæna ferðamáta mæla enn fremur með því að áform verði grunnskóli í hverfinu. Það einlægur vilji íbúa, enda hafa þeir verið duglegir að láta sína skoðun á þessum málum í ljós með fordæmalausum fjölda póstsendinga til borgarfulltrúa með greinaskrefum í blöðum og í útvarpi. Markmiðið með tillögunni var að koma í veg fyrir að miðstýrt vald keyri í gegn breytingar sem eru þvert á vilja íbúa líkt og hér virðist því miður vera að raungerast. Inga María Hlíðar Thorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun og þá les borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir upp bókun. Þetta bókun við mál nr. 2 á dagskrá. Bókun Sjálfstæðisflokksins, það eru mikil vonbrigði og að tillagan sé felld sem skjótur gleði til að tappa af umferðarvandanum samstundis eins og tillöguflytjandi benti á. Sjálfstæðisflokkurinn í borginni mun beita sig fyrir því að tillagan verði tekin í nánari mótun og samgöngusáttmálanum, enda hefur Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins og fjármálaráðherra, sagt á Alþingi að hinn svokallaði samgönguás, borgarlína, sé meðal annars ætlaður samfloti. Það er óumdeilt að ferðatími og tafir og umferð innan borgarinnar hafa verið að aukast sem leiðir af sér mengun og aukin útblástur af CO2 og öðrum mengandi efnum. Þetta finna borgarbúar á hverjum morgni og eftir miðdegi. Í því skyni leggjum við til að borgarstjórn Reykjavíkur samþykki að nýta forgangsakreinar fyrir almenningssamgöngur í Reykjavík jafnframt sem samferðabrautir fyrir þá sem fjölmenna í ökutæki í samfloti 3 eða fleiri og draga þar með úr bílaumferð með bættri nýtingu. Markmiðið tillögunni að minnka umferðarteppur í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Með samferðabrautum yrði áhersla lögð á að flytja sem flest fólk á milli staða á hverjum tíma en ekki sem flesta bíla. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið við að lesa upp bókun og þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason óskað eftir því að lesa upp gaggbókun við bókun borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég reyndar játa það að ég heyrði ekki við hvaða lið borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir var að bóka, en hér er allavega gaggbókun við þann lið. Þeir finnið út úr hinnu. Meirihlutin minnir á að skóla- og frístundaráð hefur haft gott samráð við foreldra, íbúa, kennara og skólastjórnendur varðandi tillögugerð skólastarfi í norðanverðum Grafarvogi.
Eins og kemur skýrt fram í skýrslu starfshópsins sem meðal annars leita álits allra þessara aðila í ítarlegu rýnihópaferli, auk þess sem kennarar, skólastjórar og foreldra áttu fulltrúa í starfshópnum. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að lesa gagnkbókun og þá les næstu upp bókun borgarfulltrúi Viðreisnar og fyrir hönd meirihlutans upp bókun Diljá Ámundadóttir. Hvað segirðu? Já. Er það ekki hérna? Gerum við hérna. Í ágústmánuði undirritaði verkefni. Já, þetta var komið, eða ekki? Já. Afsakið. Forseti minnir borgarfulltrúa á að nefna við hvaða lið Ég skal gera það, já. bókunin á við. Þá er það lið 4 til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokksins og Flokk fólksins rekstur grunnskóla í Staðarhverfi. Það var búið að lesa hana. Klukkan er orðin margt. Það er orðið augljóst. Það er liður 7 til að borgarfulltrúa Flokk fólksins notkun frístundakorts verði í samræði við markmið þess og afnám skilyrða vegna fjárhagsaðstoðar. Og hefst lesturinn. Frístundakort... Nei, Forseti biður borgarfulltrúa að hafa hljóð í salnum meðan að bókanir eru lesnar upp og ég gef borgarfulltrúanum Diljá Ámundadóttur aftur orðið. Þá liður 8. Frístundakort eða stuðningur sem Reykjavíkurborg veitir öllum börnum sem í henni búa. Fyrir nokkrum árum þegar hagur margra heimila í borginni þrengdist í kjölfar efnahagshruns og þörf heimila fyrir lengri viðveru barna í skólum meðan foreldrar stundi vinnu var svo krafa hávær að hægt væri að nota frístundakortið til að greiða fyrir frístundaheimili. Orðið var við því og hefur það reynst vel. Það getur verið góð leið að minna foreldra á tilvist kortsins og þau standi sennilegri til að halda áfram notkun þess, þó barnið sé ekki lengur í frístund. Eðlilegt er að fjölskyldur sem eiga rétt á þeim stuðningi noti hann ef þau þurfa þjónustu sem fellur að möguleikum kortsins. Áður en að sækja á annan stuðning. Nú stendur yfir vinna við endurskoðun á reglun sem gilda notkun frístundakortsins og tillögunni vísað til menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Og var þá ekki allt komið, kæru kollegar? Þá hefur borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir lokið við að lesa bókanir og þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir óskað eftir að koma upp og lesa bókun. Forseti, það var ein bókun eftir. Þetta er við lið nr. 7 tillögu Flokks fólksins. Því miður getur staðan oft verið þannig að fátækir foreldrar þurfa að treysta á frístundakorti til að greiða fyrir dvöl barna sinna á frístundaheimilum. Það er mikilvægt að tryggja efnahagur standi ekki í vegi fyrir því að börn geti lagt stund á þær frístundir og tómstundir sem þau hafa áhuga á og að Reykjavíkurborg geri allt sem í hennar valdi stendur til að tryggja slíkt geti orðið að möguleika. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að lesa bókun. Ekki er fleira á dagskrá og telst þá fundi lokið og forseti slítur fundi klukkan 22:50. Þetta er